Halló, velkomin í Ekkert að frétta, þátt 200. Nú gerist hluturinn. 10 tíma þáttur. Við erum tveir hérna, Tommi tæknimaður og Tom að segja þér að þú þurfa að fara lengur til vinstri. Þú ert að koma aðeins lengur til vinstri. Á, hér. Nei, hinn áttina. Þannig að Tommi líka með mikrofón, hann getur talað. Já, allavega komið sæl og velkomin í þátt 200. Sko, þetta er búið að vera alveg smá martur að skipuleggja þetta. Þetta er ekki uppáhaldið mitt að skipuleggja svona drasl. Það er skemmtilega að gera þetta. Það er skemmtilega að gera það, ég veit ekki það alveg. En við erum byrjaðir, velkomin, mjög gaman. Hérna, já, þáttu 200, hvað er frétta? Það er ekkert að frétta. Nákvæmlega, love it. Ég klapp. 200. skipti. 200. skipti. Hérna, já, það er bara fínt að byrja þetta. Sko, við erum að taka upp núna 10 tíma streymi, 10 tíma podcast átt. Þannig að hérna, það er margt sem getur farið úrskeiðis í tækni og svona, og við ætlum að reyna að gera eins vel og við getum, en við ætlum að sjá bara hvað klikka fyrst. Það er í rauninni það. Og við erum að reyna að halda upp í hérna productioni. En það er líka, þú veist, við fórum ekkert svona einföldustu leiðina. Nei. Það hefði bara verið svona, já, við erum bara 2 með eina myndavél. En nei, við erum 2 og svo pluss 4 gestur eftir og 2 aðrar myndavélar. Já. Við vorum ekkert að gera þetta eins einfalt og það þurfti að vera. Og bara svona öll samskipti við fólk. Eða þú veist, við gestina og fólki sem er með okkur. Appelsínuguli? Nei, það er slökkt á appelsínugulumagnum hana. Við erum að kveikja á honum. Nei, þetta er fyrsta skilur teknidóti. Heyrur ekki sjálfur, Tómas? Ég sé ekki og heyri sjálfur, sko. Það er ekki gestur. Ok, þetta er fyrst, Björgvin, hafðu ofana fyrir gestunum? Já, það er svo gott, ég var búinn að undirbúa svo mikið til þess að segja þetta kemur upp, sko. Já, flott. Er það komið? Ok. Nei, ég ætlaði bara að segja að þetta var alveg svona þetta var svona hugmynd sem kom og þetta var svona, ekki bara að gera þetta. Og svona, þetta verður ómikið vissin. En svo svona, gerum þetta. Já. Látum bara vaða. Ég veit ekki, mitt svona, stærsta vandamáli er svolítið að vanmeta vandamálin sko, að einhverju leyti. En svo, já, og tala við fólk og nú er ég að fá skilaboð og manneskja sem er að koma eftir sem að spyrja, erum við í mynd? Og ég bara, glimti ég að láta vita að við erum í mynd. En það er alltaf lagi, ég held að henni sé alveg sama. Það er bara fyrir eftir, hún er bara að pæla hvort hún er að klæða sig
Já, næs bara- fötuð ekki næs sko. föt, algjörlega. Allavega, byrjum, 10 tíma þáttur. Við erum með svakalega dagskrá í dag, en áður en við gerum það, þá er ekki seinna væna en að fara yfir styrktaraðala þáttarins í dag. Mhm. Hver eru þeir? Björgvin? Þeir eru löggan. Löggan. Oh Já. shit, ok, Þarna- löggan. Það er leiðilegt, þú veist, við vorum búin að bóka þá og svo Já. kom kveiksþátturinn út. Já, mjög leið, þetta er Þetta í er svona- rauninni synd, sko. Og Georg Helgi Selja náttúrulega er í rauninni að taka okkur niður. sko, Já. þessa þætti. Við komum illa út úr þessu, en við Já. gátum ekki hætt við. Já, löggan. Þetta er fyndið að því venjulega er sko, er henni borgað til að gera eitthvað. Já. En núna er hún að borga okkur Já. til þess að tala um sig. Já, og reyna svona að koma orðsporinu á hærra level. Já, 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 Ég, einmitt. þannig að, Löggan, þegar þú þarft að einhvern sem þú treyst þegar landið er undir og þú treystir traust rýrum traust lögreglan, þetta er slagur þeirra. Já. Þeir eru hættir með lögum skal land verja. Þetta stendur núna svona í Já. 4 hringi kringum stjörnuna. Já, það er svolítið staðan. Sko, já, það sem er að fara að gerast inn í dag, að við erum bara að koma okkur á stað og ég er ennþá að vakna og eitthvað svona. Rauðin dagsins í dag er Bleik og Monster. Bleik húa, Bleik og Monster. Það er afmælisþáttur. Þetta er 200. þátturinn okkar. Við erum búin að gefa út 200 þætti, við erum örugglega búin að gefa út yfir svona 500 klukkutíma efni. Ég held að það sé alveg óhætt að segja það. Sko, 10 tíma þáttur. Okkur langaði að gera eitthvað sérstakt í tilefni að 10 tíma þætt, af afmælisþættinum og við vorum í sundi, já, eins og við vorum að tala um áðan og þessi hugmynd kom upp og akkur ekki. Og fórum að plana það, þannig að nú erum við með dagskrá og hún hefur breyst aðeins í gegnum dagana, en ef að fara yfir dagskrána bara. Já, förum snögt. Er það ekki bara best? Við byrjum hérna á okkur að taka smá svona intro bara á þáttinn, sem er bara næs og við að kynna, við ætlum kannski að tala um einhverjum fréttir og eftir og eitthvað svona, en fyrst og fremst bara drepa 10 tíma. Það er svolítið það sem þetta snýst um. Það er svolítið það sem lífið snýst um. Já, að drepa basically. tíman. Það er bara að drepa 10 tíma, 10 tími senn. Svo klukkan 12, þá hefur við vonað á fyrsta gestunum okkar. Og við erum með þetta svona á klukktíma fresti, svona sirka. Og fyrsta gestirnir verða Björk Guðmundsdóttir, en ekki tónlistakona. Nei. Heldur vinkona Því okkar miður, já. og leikari og spunaleikona og grínisti, Björk Guðmundsdóttir. Og Steini Skúladóttir, vonandi, hún hefur ekki svarað okkur í gær og í dag, en ég bind fullar vonir við að hún mæti, í það minnsta mæti Björk, sem er gaman, en Steini ætti að mæta, vonandi. Og svo klukkan 2, Björk og Steini ætlaði að vera með okkur til 2, og klukkan 2 þá mætir Alexander Jarl, vinur minn sem ég er að vinna með, og ég ætla svona að reyna að fá hann inn í kvíðakast með svona existential spurningum. Það er svona markmiðið mitt. Af því við ræðum oft eitthvað svona sko, og ég veit að hann er alveg að títra á mörkunum að vera að hugsa stundum of djúpt inn í eitthvað svona af hverju erum við til og eitthvað svona. Og þú veist, af hverju er ég að gera það sem ég er að gera og eitthvað svona. En markmiðið mitt er svolítið að reyna að brjóta hann í dag. Og hann verður með okkur til 3 og inn á milli erum við með smá auglýsingar og smá auglýsingarnar okkar eru sendar inn og þið getið ennþá senda inn smá auglýsingar á bara Instagramin okkar með því að senda okkur skilaboð eða senda okkur posta getafrétta@gmail.com og þar getur sett inn bara svona texta sem er 30 orð max og við lesum það upp í skjáauglýsingatímunum okkar. Getur þú gefa okkur dæmi um eitthvað svona hvernig skjáauglýsing hljómar? Já, bara brauð, snúðar og fleira. Bakari Sveins, Suðurgötu 12. Já, það er bara nákvæmlega þannig sem Eitthvað svona.
eitthvað svona. Þetta bara, þú veist, það sem heyrir á RÚV fyrir fréttir. Já, og svo, en þú veist, það má líka vera bara, ekki auglýsing, bara kláði, klór, kláði, ég með kynfæra vörtur, kláði. Já, í rauninni bara skilaboð sem þið viljið koma framfæri. Já, og basically það sem við lesum upp. Já, smá auglýsingar koma þarna og klukkan 3 þá mætir Vangadans og Vangadans er grínhópur sem Hákon Örn og Inga Steinunn skipa og eru uppstandar og spunuleikarar. Þau ætla að koma til okkar og taka við þáttinn og ég og Björgun og Tómas ætlum vonandi að bara fara út úr húsi og bara leyfa þeim að gera sitt, sko. Og ég í rauninni veit ekkert hvað það er. Ég spurði hvort þið vildu hjálp, eitthvað svona, vil ég að við undirbúum eitthvað fyrir ykkur og Inga sagði hérna, já, verður kannski næs og Hákon sagði, viljum við það nokkuð. Þannig ég veit ekki alveg hvort þið vildu að ég undirbyggja eitthvað fyrir þig. Það verður svolítið eins og Troy í Community að koma tilbaka á pizzakassana. Já, það verður bara eldur út allt. Já, þegar við komum tilbaka, við ætlum að fara í sund, sem sagt. Og Tommi að vísa í hérna víðfrægt mím, þar sem, já, Childish Gambino kemur heim og það kviknaði öllu. Það er basically það sem ég að búast við. Svo klukkan 5 er von á eldklárum eftirsóttum sem eru grínhópur og listahópur og spunahópur sem ætlar að koma og vera með okkur og við ætlum að gera svona alls konar með þeim spjallansveðar og svo fara í svona leikja dagskrá, meira svona activities, sko. Svo komum smáauglýsingar, við fyrir í pizzasmökkun með Bjögga og við Bjöggi fórum að kaupa í svona framandi pítsur í gær, svona alveg óhætt að segja, svona pítsur fyrir hugraka og við ætlum að smakka þær með eldklárum. Smáauglýsingar, Ásgeir Brynjar, frændi minn og hagfræðingur ætlar að koma og segja okkur af hverju heimurinn er að fara að enda og hvenær hann endar og af hverju peningar skipta þar máli. Svo eru klukkan 8 er síðasta slottið okkar, þá er Björgvin með hugvekju eða pistil sem hann ætlar að lesa og svona leynidagskrárlegur þá líka. Svo eru síðasta smáauglýsingarnar og svo eru dagskrárlok og við skrifum dagskrárlok hérna inn í dagskrána sem er til að vísa í sjónvarpsfréttirnar. Það er alltaf á RÚV, það stendur alltaf með síðasti liðurinn er dagskrárlok sem er það ekki neitt sem er mjög fyndið og sko við erum að fara, sko við sendum út fréttatilkynningu, ef við ekki bara byrja á því eða? Jú. Og hérna sko við erum alltaf með alltaf síðasta snúningi eins og vanalega og fréttatilkynningin okkar fór út klukkan 12 í gærkvöldi, eitthvað svoleiðis. Einmitt. Og ég var svona búinn að vera í viku svona að velta fyrir mig hvort við ættum að senda og hvort að við ættum að auglýsa þetta yfir höfuð og eitthvað og svo tók ég bara rispu í gær sem ég bjóð til einhverja auglýsingar og eitthvað og svo sendum við út fréttatilkynningu í gær sem þú skrifaðir og svo fattaði ég bara klukkan 4 í nótt eða eitthvað við sendum einhver mynd með og ég bara svona, er einhver að fara að vilja birta frétt með einhverju mynd? Þú veist, það þarf einhver mynd, sko. Það er náttúrulega, það er mjög góður punktur. Þú veist, þannig að ég hugsaði, þetta er strax dautt. Og ég hef ekki séð... Nei, þetta er hvergi, sko. Við sendum þetta á Vísi og við sendum þetta á MBL. En þú veist, þegar þið heyrið fréttatilkynninguna þá held ég að það segir sér líka alveg sjálft af efni tilkynningarinnar að þetta var ekkit endilega líklegt til þess að vera... Nei, þetta var kannski ekki líklegt til árangur. Þannig að hérna má bjóða þér að lesa upp fréttatilkynningun okkar til fjölmiðla og sem hefur verið mætt af mikilli hörku og í rauninni bara svona hræðslu af þeim. Já, eða þöggun, það má segja þöggun. Það má segja að við höfum verið þaggaðir niður. Þannig að gjörðu svo vel. Lestu hérna fyrir okkur. Ok, sko við höfum séð fyrir okkur fyrirsögnina hyggjast kollvarpa hefðbundinni fjölmiðlun á Íslandi.
og þetta hefði tryggt okkur fjöldan allan á klikkum, Mhm. fjöldan allan á áhorfum. Ekki bara okkur, þetta hefði tryggt vísi fjöldan allan að klikku, Já, fjöldan allan af auglýsingum sem fólk var að sjá þá í Einmitt. gegnum þessi klikk. mhm. Þannig að vísir er í rauninni sem er að tapa á þessu. Í rauninni. Og ég sé að það eru 4 að horfa á streymi núna. Ok, Þeir væru 40, 400, 4000. 4000, come on. Þú veist, þið vitið. Uh, En ok, ég les þetta bara. já. Grín og heimspeki hlaðvarpið ekkert að frétta heldur upp á þau tímamót næsta sunnudag að taka upp sinn 200. þátt en fá íslensk hlaðvarp hafa verið jafn langlíf þrátt fyrir lítinn en þó diggan hóp hlustenda. Að baki hlaðvarpinu standa verkfræðingurinn og spunarleikarinn Stefán Gunnlaugur Jónsson, verkfræðingurinn og húsgagnasmiðurinn Björgun Brynjarsson og verkfræðingurinn og fyrirtækja eigandinn Guðmundur Orri Pálsson. Til að fagna þessum tímamótum ætlar hlaðvarpið að standa fyrir 10 klukkutíma beinu netstreymi í bæði hljóð og mynd. En útsendingin hefst klukkan 11, sunnudagsmorgunin 11. maí og mun standa til klukkan 21. Fjöldi gesta mun koma til þeirra í settið, til að mynda grínistarnir Steini Skúladóttir og Björk Guðmundsdóttir, Grín tvíeikið Vangadans sem Inga Steinunn Henningsdóttir og Hákon Örn Helgason skipa og fjöllustahópurinn Eldklárar og eftirsóttar. Þá mun hagfræðingurinn Ásgeir Brynjar Torfason koma og ræða heimspólitíkina og stöðu heimshagkerfisins. Auk þess verða tónlistaratriði, matagerð í beinni og flutt verður hugvekja. Þú veist, hver myndi ekki vilja þetta Hver allt myndi ekki saman? vilja þetta? Þetta er náttúrulega bara, þetta er stórgóð dagskrá, þetta er eins og bara 17. júní í Garðabænum. Já. Mínus hoppukastalar. Mínu hópskassan. Með þessari útsendingu hyggst hlaðvarpið kollvarpa hefðbundinni fjölmiðlun á Íslandi. Þessi útsending mun marka tímamót í fjölmiðlasögu Íslands. Fyrir það fyrsta verður þetta lengsti útgefni hlaðvarpstáttur Íslandssögunar en þar að auki hefur fjölmiðl með enga tekjulind aldrei áður haldið úti svo langri mynd útsendingu áður, segir Stefán Þetta er Gunnlaugur. ekki eins og satt. Við erum bara að Hei, stríða hvenar í hefur 10 vísir tíma. látið sannleikan stoppa Nei, sig? það er reyndar alveg hárrétt hjá þér. Eða MBL? Það er alveg hárrétt hjá þér. Spurðir hvort þeir búist við því að útsendingin muni laða að stærri hóp hlustenda, stendur ekki á svörum. Já, við búumst fastlega við því að verða komnir með ráðandi markaðslutdeild á fjölmiðlamarkaði áður en útsendingunni lýkur, segir Stefán og Björgun bætir við. Stöð 2 gæti þurft að kalla út auka mannskap í þjónustuverið annað kvöld til að taka á móti uppsögnum á áskriftum. Já. Að lokum bæta þeir við að lögaðilar og einstaklingar sem vilji koma á framfæri auglýsingu eða öðrum skilabóðum sem verði lesin upp í þættinum geti gert það með því að senda að hámarki 30 orða auglýsingu á netfangið ekkertafrétta@gmail.com. Og ég held að þetta hafi bara kjarnað þetta nokkuð vel. Og við sem sagt sendum þetta út á alla helstu miðlandsins, höfum fengið vægast sagt dræm viðbrögð og í rauninni þögguna tilburði. Þannig að við tengjum rosa mikið við svona þessi erfiðu stöðu sem fólk hefur verið að lenda í undanfarið. Já. Við höfum aldrei fengið styrk frá fjölmiðla sjóði eða eitthvað. Nei. Við erum svolítið í sama bát og Margrét Friðriks. Ok. Ok, við erum í öðrum bát og við svona siglum Já, samsíða. siglum við sumi á. Ok, algjörlega. Já, þannig að við sendum þetta út og sko, við höfum ekkert mikla reynslu af því að senda svona fréttatilkynningar, en mér skilst, okkur var tjáð, að maður ætti bara að skrifa upp kvótinn sjálfur, sem er alveg frekar fyndið teika á fjölmiðlun og bara hvað þetta er weak, bara svona veikt að mörguleiti. Er, þú veist, bara fólk getur bara sendin bara nákvæmlega svona eins og það sé viðtal, eins og það sé frétt og beinar tilvitnanir. En þú veist, ég sagði ekki, þú veist, ég sagði ekkert af þessu eitthvað svona orðrétt, skilurðu, og og svo bara setur það í quotes og þá er eins og blaðamaður hafi mætt til þín, sko. En ég meina það spara þeim svo mikla vinnu. Það sparar þeim mikla vinnu og ég veit að það er ástæðan fyrir þessu og þú veist, ég veit líka að eins og MBL gefur út vikulega grein upp úr, þú veist, podcasti Sölva Tryggva og eitthvað og það er allt bara sendt inn af honum sem bara skrifað upp sjálfur, skilur við. Og þetta er í rauninni eina leiðin til að fá athygli að einhverju leyti. Það er enginn blaðamaður að hlusta á þú veist, ekkert að frétta og hugsaðar ég verð að skrifa pistil um hvað þessi gaur voru að segja. Nei. Þannig að algjörlega, og við sendum þetta út, við sjáum hvort að einhver býtur á agnið, en eins og ég segi, við sendum enga mynd með þessu. Þetta er alveg, þetta er rookie mistake, sko. Já,
Þá hefðu þeir bara átt að senda, já, þetta er geggja, getið þið senda okkur mynd. já, Þú veist, ég hefði búist við því. reyndar Ég er alveg sammála því. En sko, hvað erum við að gera? Þetta er fyrsta hollið okkar. Þannig að já, við ættum kannski bara að byrja. Tómas, hvernig líður þér? Bara mjög vel. Viltu setja á hérna myndavél á þér? Þannig að áhörðundur geta séð hvernig þú ert að díla hérna í þessum harða heimi sem við búum í. Já, við getum bara sett á þessa hér. Þá sér fólk mig hérna út í horninu niðri vinstra megin. Tommi, við fengum semst Tómas til að vera með okkur sem eins konar tæknimann og til að keyra þetta, og hann er í rauninni producer á þessum þætti og á að sjá að öll tækni standi sig og sé í góðu lagi. Áhersla á. Já, Þannig að þetta er í rauninni allt mun hans ábyrgð ef eitthvað klikkar. þetta er í rauninni allt á hans herðum og eins og ég skildi þá bara gengur vel. Mér sýnist það. Sýnist bara allt vera í frekar góðu standi. Ok, frábært. Já, hvað? Býtum við? Jú, ég ætti að skrolla það. Og það er líka bara fínt að segja, við erum bara að hita upp svolítið núna. Mér heyrst bara hljóðið bara vera flott í okkur. Já. Ég er bara frekar ánægður með það. Ég er svona aðeins að skoða bara. Þið eru þess heiðurs aðnjótandi, ég ætla að horfa á tölvuna, að vera í viðvist mín. Vissuð þið það? Ég loksins áorkaði eitthvað í lífinu. Það er rétt hjá þér. Og það tókst fyrir 30 aldur. Það tókst fyrir 30 aldur, það tókst fyrir fyrsta burnout og já, viltu segja hvað ég gerði það? Ég get sagt ykkur hvað hann Stefán gerði. Stefán tók þátt í bikarmóti í kraftlýstingum, klassískum kraftlýstingum, án búnaðar og gerði sér lítið fyrir og setti Íslandsmet í backpressu í flokki 120 plus og í rauninni, ef ég skilda rétt, þyngsta backpressa sem hefur verið tekin á Íslandi án búnaðar á móti á vegum kraftlyftingasambands Íslands, sem sagt ekki styramót. Og hvað, 211 kíló? 211 kíló. Hvað var metið? 210? Já, metið var 210. Ok, basically. Geggjað. Já, takk. Æðislegt. Takk fyrir þessa kynningu, Björgvin, ég skal taka við núna. Þetta er allt hárrétt. Mér gekk mjög vel á síðasta móti og setti Íslandsmet í backpressu. Það sem er svolítið pirrandi við kraftlyftingar er að það er svo mikið að mismunandi flokkum og mismunandi típum og eitthvað. Þannig það er eins og þú þurfir alltaf að setja einhver svona lýsingar á hvernig típu af... Já, einhver svona varnaglar eða svona... Já, svona næstu varnaglar. En basically þyngsta backpressa sem er tekið án aðstæðar. Án kreatíns. Án kreatín. Krakkar, gerðu þetta án kreatíns, án þess að drekka próteinduft, ekki byrja að nota kreatín og aldrei borða prótein. Aldrei borða prótein, bara kolvetni. Og bara gekk vel og hafði mjög gaman af. En hérna, þú veist, það eru alltaf eitthvað svona, það hefur verið tekið þyngri backpressa ef þú ert steramaður eða ef þú ert í búnaði. Og búnaðurinn, ég veit ekki hvort að fólk átti sig á því, þá svona ferðu í treyju sem er alveg nýþröng, sko. Og hérna, þú veist, þetta er oft bara svona stuttermabólu frá 9. áratugnum. Bara alveg bara svona mjög þröngur og svona upp á maga og þú svona dansar svona disco sem oft keyrir þyngdina upp, sko. Þetta er bara eins og það er með gorma fasta við þetta er í rauninni svona stálbrók sem svona strekkir upp vöðvuna þína, henduna þínar, þannig að þeir eru svona fastar í svona stöðu sem er beint upp og svo þegar lóðun kom að þá svona spennir treyjuna niður og hún hjálpar þér upp. Þannig að ég nota þetta ekki, en þetta var mjög vinsælt síðustu kannski 30 ára, þetta er hægt að vera vinsælt núna. En svo eru líka stera kallar hana úti og það er, ég veit ekki alveg hvaða skoðun ég hef á þessu en sko ég veit ekki hvað ég stend með eitthvað svona að leyfa stera eða leyfa ekki stera í sinni eigin deild einhvern veginn. En það, sko,
mann finnst þess að kraftliftingar séu svolítið svona einhvern veginn eina íþróttagreinin það sem einhvern veginn bara svona já ok, það steradeildin og það clean-deildin Já, einhverju og leyti það sem steradeildin allar þessar strongman keppnir vestfjarðavíkingurinn og allt það væntanlega sterakeppnir Það eru sterakeppnir Það eru allt sem að Hafþór Júlíus gerir eru sterakeppnir Já, það fyrir utan lyfjaprófa IPF sko og það eru sterakeppnir og þú veist, það eru sko, kraftlendingar og strongmen svona aflraunir, vesturvíkingurinn og eitthvað er ekki það sama Nei, en það eru svipar greinar oft stundum, já en það sem gerist oft líka er að þú veist, eins og Hafþór myndi halda powerlifting keppni skilurðu og hann gerir það reglulega og þá taka þessi sterastrákar þú veist, mjög stóra tölur Já. og setja svo Instagram-reikningin sinn eitthvað number one powerlifter in Iceland já. sem ég veit ekki alveg hvað mér finnst þú veist að einhverju leiti jú, þú tekur hæstu þyngdina en þú veist ekki einhvern veginn svona íþrótta innan íþróttagreinarinnar þú veist meira bara svona þú veist já, ég veit það ekki Þú ert ekki íþróttamaður, þú ert bara eitthvað svona frík Já, Þú ert að segja það ekki, Þetta voru þín orð Nei, þetta er það sem ég er að segja líka þú veist, ég hef enga sterkar skoðun að hvort fólk eigi að taka stera fólk má alveg taka stera eða vill og mér finnst alveg að þau eigi að fá líka bara sinn stað til að keppa skilurðu en þetta er ekki að sama að vera bara svona og að vera hrein íþróttamæður sko. Og líka þú veist það er óhjákvæmilega þetta er líka að einhverju leyti ekki sniðugt skilurðu þetta er meiðslahættan og bara þetta er hættulegt þetta er heilsufarsáhætta og líka bara þú veist maður sér það bara þegar Hafþór sem er svona einn okkar stærsti steramæður hann tekur smá pásu í nokkur ár og fer í boxa og eitthvað kemur svo aftur byrjar að dæla í sig og heldur svo kraftlýtingamót og er búinn að vera þú veist bæta á sig fullt af vöðvum mjög hratt og heldur kraftlýtingamót og á fyrsta kraftlýtingamótinu sínu þá tekur hann backpress og slítur brjóstvöðan á sér vegna þess að þú veist vöðvanir hans eru orðnir svo fucking sterkir en festurinn hans eru ennþá eftir á sem er ógeðslega algengt í steranótkun þannig að þú veist að bara fyrsta mótin hans í kraftlýtingum þá bara meiðir hann sig út af steran eða þú veist út af steran þetta er bara þetta er ekki smart sko en að því sögðu það er ekki cool eða töff eða neitt að því sögðu þá þú veist er ég líka þú veist er ég ekkert að dæma fólk að vill taka stera sko en það er alveg þetta er aðeins önnur íþrótt sko þannig mér finnst eiginlega að þú ætlar að setja í story hjá þér eitthvað number one powerlifter in Iceland að þú setjir stjörnu number one steroid powerlifter in Iceland frábært, Tómas, ég sé að þú ert bara með sjálfaði hérna á skjánum í tölvunni hvað er Tómas að gera í tölvunni núna? Ég er bara undirbúa smá prep Undirbúa preppið Æðislegt Það er komið núna, þannig að þá erum við fyrir eitthvað góð Lýstu vel á það Sko, ekki nóg með það þá var ég lyfjaprófaður líka í fyrsta skipti Piss í glas On command Það er ekki frábært Já, virkilega gaman og bara heiður í rauninni heiður að vera spurður sko. Þetta er eins og að fá fullt af spurningum hvort að ég vilji koma á prom skilur við Viltu piss í glas og hann er búinn að setja upp svona úr svona pappír og svona líma pappír á vegginn sem stóð á viltu piss í glas fyrir mig sem stóð á öllum veggnum í íþróttahúsinu og ég stóð viltu fá mig en þá var ég bara kem niður af pallinu basically og tala um mömmu og hérna Kristjánu og þá kemur gaur og potar í mig og segir viltu koma með mér piss í glas afsakið wow og tekur mig sko og þegar hann er búinn að pikka í öxluna þér ég veit ekki hvort þú vissið þetta leið og hann er búinn að snerta þig þá er svona bond myndað á milli ykkar sem er ekki brotið fyrir þú hefur pissað í glas þannig að hann má ekki sko missa þig úr augsýn ekki eina sekundu eftir að hann pikkar í mig og segir viltu gerðu það elsku Stefán viltu pissa í glas þá svona
fjúsust við saman Svo síl já og og hann já þarf að fylgja mér eftir þú hefur farið í lyfjapróf Ég fór í lyfjapróf þegar ég setti Íslandsmet í boðhlaupi þá var út í Ísrael þannig að það þvagsýni af mér til lengstur út í Ísrael ég veit ekki hvort það sé þar en já, það er einmitt það eru reglur sko í frjálsum íþróttum að allavega á Íslandi ef þú setur Íslandsmet þá þarftu að fara í lyfjapróf já og ef það er boðhlaupsveit sem 4 saman þá á að velja random 1 úr liðinu til að fara í lyfjapróf og þarna var ég fyrir valinu Það er alltaf þú Það var alltaf þú sem varst Það er vegna að ég er steralegasti gæinn í liðinu já. En já, það er með, ég átti mjög erfitt með að pissa í glas on command ég þurfti alveg að bíða í svolítið tíma já, eða þú veist, ég þurfti alveg svona að drekka svolítið vatn sitja fyrir utan herbergið eitthvað gæinn alltaf eitthvað, ertu ekki að vera tilbúin? Nei, ekkert eitthvað mikið en smá eitthvað En þetta var þannig, skilur, hann var tilbúin að bíða í 4 klukktíma gaurinn frá lyfjaeftirlitinu sko. Það var bara partur af vinnunni hans og ekki bara vinnunni hans, heldur hobbyinn hans í rauninni og hann sagði mér finnst þetta bara svo gaman og ég Fyrst og fremst ákomaður piss og ég spurði, já ok, er þetta vel borgað? Ég fæ ekki borgað fyrir þetta ég er bara gaman og svo leit ég á nafnspjaldið hans og það stóð Páll Magnússon pissustrákurinn hjá lyfjaeftirlitinu nei, alls ekki, hann var mjög næs og við vorum 2 kallmenn hana sem voru teknir inn í svona búningsherbergi og þurftum að svara einhverjum spurningum eitthvað svona, hvað tekuru þú veist, bara í rauninni tekuru lyf, tekuru Hvað tekur í bekk? Hvað tekur í bekk? Hvað tekur í bekk og eitthvað svona og mér var ljúft og skylt að svara þeim spurningum og þarna fekk ég momentið mitt þannig fekk ég Julia Roberts momentið mitt sem var you made a big mistake huge þegar þú veist allir svona átta sig á því sem ég hef gert en það var setja Íslandsmet og ég var spurður tekur ekkert kreatín og ég sagði nei ég ger þetta allt bara með því að borða og allir voru bara what? Meiri sem pissustrákurinn heldur yfir sér pissinu what? Misti bakkan af öllum sínunum að þið höfðu bara ekki séð og var á langlögut og skutust úr pókanum nei, þetta var nei en þeir voru aðalega hissa yfir því að ég tæki engin vítamín af því þau hefðu bara áhyggjur á heilsunni minni ekki einu svona lýsi og ég bara nei þannig að það var engin impressed á neinu þessu sko en já, svo býðum við bara hana og það er bara þangað til að þarft að pissa og þeir höfðu mikla áhyggjur af því að pissið væri of útþynnt sko að því að hann svona tekur pissið og svona smakkar aðeins og ef það er undir 0,05 einhverju pissuprósentu sem ég veit ekki Þetta er bara ppm, þetta er bara styrkur á þá náttúrulega mögnum með eitthvað pissuprósentu magn ppm Hversu mikið piss er í pissinu hversu mikið kemur frá punktnum og hversu mikið kemur frá blöðrunni og þeir testuðu þetta allt og þú veist svo já ég náði bara að pissa frekar fljótt eða svona, ég þurfti bara að býja 40 mínútur eða eitthvað en ok, það sem ég fannst áhugavert við þetta prósess er að þetta er ógeðslega elaborate prósess á það þú veist, í hvaða sko krukku þú pissar og hvernig þú lokar henni og þær eru merktar og þú þarfst að bera saman þú veist, númerið á pissunni í krukkunni og pissunni á blaðinu þar sem þú skrifar undir og eitthvað svona þú veist, og þú ert beðinn að gera þetta allt til að verifæja að þetta sé allt legit einhvern veginn, ég sem pissarinn á að fara yfir allt þetta ég veit ekki alveg af hverju til þess að eitthvað svona sanna að sé ekki svindl sem bara pottið að take it up, solva sig frá öllu að þú veist, þau hafi tamperað við það þú berð ábyrgð á því að það komist til þeirra án þess að einhver sé bara að gera eitthvað við það algjörlega, en þú veist ég veit ekkert hvað var pissið mitt eftir að þetta fór skilur pissumaður það var búið að síla það það er búið að síla en þú geta alveg opnað sílið sett einhverju svona einhverju dropa, einhverju
TRT úti og loka svo í næstu dollu og svo teki límmiðar og þú veist prenta út nýja límmiðar, þú veist þið gætu það alveg, ég veit ekki hvað pissukallar það er svona blek í sílinu, þannig að þegar það brotnar þá legur svona dropi ofan í og þá litast pissið og þá vita það að það sé búið að tampera sko. Brother Við vorum ekki að biðja þessar upplýsingar Nei, en þú veist, mjög góð punktur, það örugglega þannig sem það virkar, en hvað ef það ekki þannig þú veist, hvað ef þið komið bara með bara heima tilbúna pissukrukkur fyrir mig til að pissi, skilurðu, þú veist, ég veit ekkert það. Hvað þetta bara matarsóta krukka sem búið að taka limmi hérna? Gæti vel verið, skilurðu, ég veit ekkert hvernig ferlið á að vera sem leikmaður í leiknum, skilurðu, þau gæti að hafa verið bara elaborate, þetta gæti líka bara að hafa verið gauður sem prenta út nafnspjald sem stóð á lyfjaeftirliti, skilurðu. Pissustrákurinn, skilurðu, ég veit það ekki. Og þú bara eitthvað, ég var að láta hann fá síni og þau bara vitum ekkert hvað gaurið er. Hvað er að tala en hérna, en ég, þú veist, ég treysti því að þetta piss komist á rétta staði og það er í rauninni eina sem ég get beðið sko. Ég ætla að minna ykkur á að þegar þið gerið like-þum þá kemur svo like-þum öll upp á skjáin á streaminu. Í alvöru? Það var að koma svo like-þum. Hættu Ekki grínast. Það er Mac feature. Ég ætla að sjá hvað það gerir svona þá kemur svona flugeldasýning. Sjáum hvort að það kom ekki þetta núna en það var að koma þetta skjáður, þetta fyndið. Sko gaman en þetta var pissu ævintýri mitt í tengdi þessu lyfjapróf. Mér fannst það virkilega skemmtilegt ferli og hann virkilega þurfti að horfa á bununa að koma út pissukatið mitt. Það var líka mjög gaman og hann bað mig líka rétt áður en ég byrjaði að pissa að svona lyfta bollunum mínum upp og svona halda honum meðan ég pissaði svona eins og maður væri svona 5 ára. Bað hann að setja buxurnar líka alveg niður. Já, setja buxurnar alveg og lyfta bollunum alveg og pissaði í glasið og svo svona tók hann mynd á síma sinn. Hélt hann líka? Nei, en hann var með svona stuðningur og hann var með svona gamalmenna kló sem hann notaði til að halda í tippið. Að hann var fagmaður. Nei, hann stóð bara yfir mér og horfði á mig pissa, það er einu sem hann gerði. Virkilega gaman. Hafðið þú jafn mikið gagn og gaman að því þegar þú fórst í þitt lyfjapróf? Já, sko núna er alveg nokkur ár síðan, þannig ég man kannski ekki alveg svona öll smáatriðin, en þetta er samt mjög svipað ferli og það sem ég fannst skemmtilega held ég er að ég fekk að velja glasið sem ég pissaði í. Var ekki þannig hjá þér? Jú, ég fekk að velja. Já, það eru sett 3 glös fyrir fram að þig og þetta er svona hluti af þessu gagnsæðisferli, þú færð að velja glas, þannig að þú velur það sem þér finnst vera með besta blekhylkinu eða eitthvað svoleiðis. Algjörlega. Sko, já. En það sem að, sko, þegar ég fór í þetta próf, þú veist, ég viss alveg að ég væri alveg clean, þú veist, það eina sem ég tók á þessum tíma var kreatín sem ég viss alveg að væri alveg legit og svo, þú veist, drakk ég stundum amino, þú veist, energy, bara svona koffíndrykkur en þú veist, með mörg svona efni, þú veist, jú, það er einhver innihaldslýsing en maður veit í rauninni ekkert hvað er þarna í, sko og ég var alveg smá svona þú veist, svona smá kvíðin yfir því bara svona hvað ef það er eitthvað í þessu amino drasli sem er að fara að fella mig og bara eitthvað K-þromboþíónín og maður bara eitthvað já, bara eitthvað þannig rugg ég veit að það er allir að drekka amino og þess voru á þessum tíma þannig að þú veist, ég hafði engar áhyggjur en það var samt bara eitthvað svona, oh fuck, ég var ekki búinn að tjekka listan af innihaldsefnunum í amino energy en svo þú veist, fekk ég aldrei neinar niðurstöður ég held að þú veist, þú fær engar niðurstöður nema bara að þú fallir kannski ég fæ niðurstöður þeir eru búin að breyta prósessinu þannig að núna fær fólk niðurstöðuna sínar sendar heim en það er kannski líka þetta er íslenska lyfjaeftirlitið en þú veist ég var hérna úti í Ísrael og það er kannski annar prósess þar en kannski eru bara með sama prósess og húð og kyni með sem þýðir að þú veist ef þú færð ekki neitt þá er allt í góðu það var þannig það var bara svo stressferðli þá til að maður fær ekki svar það er gamla prósessi sko hræðileg ferðli þeir voru að tala hinn strákur sem var með mér og var með að tala þetta hvað hann var bara stressaður í viku bara, þetta er sama á svona þegar löggan kemur við hliðina þér eða eitthvað þú veist, þú verður bara svona automatist stressaður þó þú hafir ekki gert neitt af þér og þetta er sama hérna, þú veist, maður veit alveg að maður var ekki að taka neitt en það er bara eitthvað svona hvað ef að ég tók stóra sopa drykknum hérna hjá Magga í vinnunni og hann var eitthvað en líka, ég færði bara látið taka þagpröfu bara þegar ég farið til læknis bara fór til heimilislæknis, það var eitthvað vandamál í gangi hún lét mér taka
þvagpröfu sem ég gerði kom með bara pissa allt eitt til í hennar. sig og eitthvað, Já. Og það var einmitt það sama, þú veist, ég fekk aldrei neitt að vita eitthvað úr þessari þvagpröfu. Nei. Og svo, þú veist, þegar fór til hennar aftur, þú veist, árið setna og ég spurði bara hvað með þessa þvagpröfu. Já. Það var svona, já, þú veist, ef það er ekkert þá látum við ekkert vita. Nei. Sem er mjög óþægilegt, eitthvað svona, því maður bara býtu, gleymd hún bara að setja þessa þvagpröfu í prófun, þú veist, er kannski eitthvað bara alvarlegt í gangi, en hún bara gleymdi þessu eða eitthvað. En sko, þú átt einhvers staðar mögulega, þú átt í fyrsta lagi að geta beðið að fá að sjá það. Já. Að þetta eru þín gögn, en svo veit ég ekki hvort það er orðið þannig núna að þú ætti að geta séð, þú veist, að þú getur séð hver, bara inn á heilsuveru eða eitthvað, sjálfur, að þessi birt. Ég er ekki alveg klár að því. Heyrðu, okkur að rigna inn hérna nýjar smáauglýsingar hjá okkur sem eru sendar á Instagramin okkar. Ekki hika við að senda inn smáauglýsingar til okkar og þið getur gert það í gegnum Instagram skilaboð eða í gegnum ekkert@gmail.com og þær kosta tæknilega séð 100 krónur en mér finnst mjög ólíklegt að við rukkum fyrir þetta gjald en hérna við settum það bara að því okkur finnst það fyndið þannig að hérna ekki hika við að bomba bara líka til þess að þú veist fólki sem er að senda inn auglýsingar finnst að vera að fá eitthvað fyrir þetta kostar aðeins þú veist algjörlega það er svona ekki síst það sko þannig að við tökum fyrstu smá auglýsingarlestur held ég bara eftir smá en sko fréttir við erum búin að bladra henni í 45 mínútur og við erum að hita okkur upp þetta er það sem ég er búin að vera að segja ykkur kæru hlustendur við erum að klára fyrsta klukkutíma af 10 þetta mun líða svona sko og við erum bara að hita okkur upp og við erum með fréttir hérna sko það eru 3 vikur síðan við tókum síðast þátt mikið vatn hefur runnið til sjávar og það er ekki síst vegna hnattrænar hlýnunar og ég bið ykkur takið ykkur tak hættið því að losa svona mikið sérstaklega stóru iðnaðarfyrirtækin þetta er ákall til ykkar sko við vitum Rannveig Rist þú ert að horfa Rannveig Rist ég veit hvað þú býr í háhæð í Garðabænum þú býr í stóra húsinu í gömlu götuna Spjögga og ég veit hver maður þinn er já algjörlega þannig að hérna mikið vatn hefur runnið til sjávar og marga fréttir komið í ljós og ekki tími til að tækla neina eða, já, tíminn ég vilji ég hugsa, getum alveg sagt það líka en það var þannig tímabil það sem var uppreisn í íslenskri erfðagreiningu eða uppþot í íslenskri erfðagreiningu það var valdarán Kári Stef komdu með þinn besta Kári Stef og segðu hérna hásætinu var stolið af mér í skjóli nætur hásætinu var stolið af mér í skjóli nætur og það er svolítið færiskur skjóli nætur stolið af mér það eru Kári Stefánsson hásætinu var stolið af mér í skjóli nætur eitthvað svona ég get nú alveg sagt að ég bjóst við þessu ég bjóst við þessu einhvern veginn svona þetta er Kári Stefánsson hérna svona Kári Bubbamorf eða einhver án eggjahvítunar efnis 100 hlutar hann notar svo skemmtileg orð hann notar hann segir ekki prótín hann segir 100 hlutar hann segir ekki prótín hann segir eggjahvítu efni hann segir ekki piss hann segir uppáhaldsdrykkurinn minn og hann segir svona mjög skrýtna hluti en hérna já hann semast kemur í ljós á föstudegi eða eitthvað að honum er kollvarpað og meðan hann er úti í Kaliforníu meðan hásætið í rauninni stendur autt á Íslandi í rauninni það settist bara einhver í hásætið það settist einhver í hásætið og bara þetta er pissublautt hugsaði þetta er svolítið svona Game of Thrones vibe einhvern veginn í þessu ég ætla bara að kóla það samt núna ótengt ég held að piss verði húmor dagsins í dag mér sýnir stefna að ég pissi grín dagsins það er ekkert að hjálpa fyrsti klukkutíminn er bara búin að vera piss allavega já og hérna já honum er sagt upp basically af það á einhver íslenska erfðagreiningu já eitthvað bandarist fyrir Amgen eða eitthvað já Amgen sem er lyfjaþróunar fyrirtæki eitthvað þannig að Tómas þú ert nú lyfjaþróunar maður
Já. Með meistaragráðu í lyfjaþróun. Er þetta hot fyrirtæki? Ég held það, ég held að sé nokkuð stórt. Samt miklu, sko, á íslenskum skala er þetta alltaf svona, þetta er stórt, og svo er þetta svona, já, en þú veist. Já, þetta er ekki Pfizer eða AstraZeneca eða eitthvað. Þetta er samt alveg svona, ég held að sé að banka, sko. Stóru nöfnin í lyfjaþróunni eru náttúrulega bóluefnafyrirtækin, sko. Jú, Janssen, þar eru peningarnir, sko. Þú veist, þau Sputnik. höfðu peningin til þess að taka þátt í þeim leik líka, sko. Þú veist, það var örugglega önnur fyrirtæki sem vildu hjálpa, en voru bara, við höfum ekki tök á þessu, sko. En Kári Stefánsson segist alltaf að, sko, íslenska erfðagreining sé leiðandi fyrirtæki í erfðarannsóknum í heiminum, eitthvað svona. Er það satt? Vist, er íslenska erfðagreining leiðandi fyrirtæki í erfðarannsóknum á mannageninu í heiminum? Sko, mér líður eins og leiðandi séu ekki gott orða því leita að þeir eru ekki at the forefront að draga aðra með sér, en það sem þeir eru að gera held ég að sé rosalega áhugavert bara á minni skala. Já, ok. Ég held kannski, ég veit ekki hvort að þú veist, það sem þeir hafa er kannski að þú veist, þeir eru basically búin að rannsaka genamengi heillar þjóðar. Og það er eitthvað sem enginn hefur gert. Nei, það er alveg satt. Þú veist, ok, ég gefi þetta lítil þjóð, en þú veist, samt heil þjóð. Já, þetta er eins og þú myndir rannsaka eitthvað svona eitt lítið útkverfi í New York. Já. Og ert bara með rosa góðan skilning á því af hverju fólki þar hegða sér eins og það hegða sér. En þar sem þú ert að gera ráð fyrir að fæstir flytji út úr útkverfinu. Já, og halda sér þar. Halda sér þar bara í þúsundir ára. Ég meina, íslenska erfðagreining er stærsti fiskurinn og eini fiskurinn í tjörninni, allavega í þessari tjörn. Já, einmitt. En þú veist, jú, þú veist, ég veit ekki nein sérstök fyrirtæki sem er að sjá bara erfðarannsóknir. Nei. Hérna 21andMe og eitthvað. Já, eru þau ekki farin á hausinn? 23andMe. Það er smá tæknileg, eða eiginlega ekki tæknileg, svona hardware. Þess að praktískir. Hardware erfiðleikar hérna. Það má alveg búast við því. Sko, og ancestry.com og eitthvað svona. Nei, hérna, já, þetta var svona stóra fréttin, en svo kom hann tilbaka eftir helgina. Þetta gerði semst á föstudegi og svo kemur hann tilbaka á mánudegi og fer í eitthvað drottningaviðtal hana í Kastljósi og þá dregur hann voða mikið í land, sko. Og mér finnst svolítið Kári vera þannig. Hann er með svona stórar fulleringar og sko, myndin sem allavega ég fekk upp í hausina með fyrir helgi var, ég var rændur, þetta er stríð, þetta er samsæri, eitthvað svona bla bla bla. Samsæri? Og svo, þú veist, eftir helgi er hann svona, hérna, ég sagði þetta aldrei, þetta var ekki svona. Það sem ég sagði var þetta, það er það sem ég meinti, eitthvað svona. Og þá dró hann í land og ég veit ekki hvort hann sá að sér eða hvort hann var tekinn á teppið bara, nú gerir þú þetta eða þú færð bara engan arð úr fyrirtækinu næsta bla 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 eða eitthvað, skilurðu. En þá dró hann svolítið í land og sagði, og var miklu meira svona talaði jákvæðri hátt þetta allt saman. Mér finnst líka, sko, sem ég hef heyrt frá honum, eða hann frá fólki sem hefur eitthvað hitt hann testar þig alltaf. Já. Það er svona óopibert, svona hann reynir að stuða þig, sjokka þig og ef þú bregst rétt við þá færðu prik og ert á svona já, þetta er fín manneska. En ef þú bognar og þá mun hann bara rúlla því, sko. Mamma talaði líka hún hefur oft setið á fundi með honum að þú veist, hann man eftir þegar það gagnast honum. Þú veist, hann veit alveg hver mamma er en þú veist, stundum bara lætur hann eins og hann vitið ekki og svo þegar þú veist, hann virkilega þú veist, þegar það eitthvað aðkallandi fyrir íslenska erfðagreiningu, kannski verið að tala eitthvað svona siðfræði mál og mamma í einhverju nefndi eitthvað og hann þarf að, þú veist, vita hver hún að smjaðra eða hvað það þá veit hann það, sko. Mamma Stefáns, gaman að sjá þig. Móðir sterkasta bekkpressumanns landsins. Já, það er náttúrulega leiðilegt að, öll fjölskyldum mig þarf núna að breyta nafninu sínu. En hérna, Kára sagt upp, það var eitt, sko. Herri, sko, mér langaði að nefna, það er annað Íslandsmet sem var að falla í vikunni og það er hérna þingmenn að slá Íslandsmet. Já. Lengsta fyrstu umræður í þinginu eru veiðigjöldin. Til hamingju, vonandi farið þið líka í lyfjapróf. Mér skilst það að sé alveg þokkalega mikil fíkniefnanotkun á Alþingi, sko. Já. Bara svona í hreinskilni og sérstaklega
Ertu bara að tala bara kókain? Já, einhver svona örvandi til að halda manni gangandi sko. Svona stimmefni sko. Og náttúrulega ekki allir, ekki Tommy í búllunni skilurðu. Hann myndi aldrei. Hann slævandi sko. En að sé alveg komið fyrir, þú veist, bara svona kannski meira heldur en fólk býst við dæmi sko. En ertu að tala svona eins og þú veist að fólk sé einhverjum svona örvandi eins og einhverjum svona amfetamínefnum þú veist eins og svona ADHD-lyfjum sem það fær einhverstaðar já, eitthvað svona sem náttúrulega bara amfetamín og líka þú veist kókain, örugglega bara svona til að halda ekkert að segja að Snorri Másson sé að taka í nei, ég ekki að segja að hann sé að gera það en ég að segja að það eru líkur á því að muni gera það og það eina sem ég að segja við sjáum graf Snorri Másson að taka í nefið ok, hvað meira væpstrákunir, heyrðu frétt í vikunni getið þið trúað þessu æfingin gekk vel what? Ótrúlegt æfingin gekk vel væpingin ég var sko þetta ekki holla útgáfan af Silvíu Nótt það svona mín spurning holla útgáfan ég held að Silvíu Nótt hafi bara verið holl Silvíu Nótt var náttúrulega gjörningur Silvíu Nótt var listræn gjörningur ég skil það fullkomlega en listræn gjörningur börnin sem fíluð hana skilja þau það nei og ég veit að sko fólk að krakkar elska væp og þetta alveg phenomenon og þetta masculinity phenomenon fræðingur já, ekki feminine phenomenon að þetta eru tveir strákar en erum við pítsu líka á Dominos ég kosta því í ger já, það nýja fengi veistu hvernig pítsa nei, hvað pítsans, væp pítsan rjómaostur, skinka og pepperoni þetta er svona þetta er bara barnapítsa strákapítsa þetta er barnapítsa sko og en þetta er nýja þengi líka Dominos að gefa út pítsur fyrir alls konar til sem þú veist eins og með hana alheimsdraumin hana FM 95 blöðastrákanir ötti blöða vinir góðgera pítsan og bara þú veist ég held þessu bara að prófa og testa sjá hvað virkar að tíminn til komin til að fá ekkert að pizza mögulega og það verður ekkert að pizza á eftir það pizza smakkun á eftir nefnilega það styttist nú í gesti en eftir 4 mínútur þá verða fyrstur lestur af smáauglýsingum og Björgvin, þú tekur sannlega bara fyrsta lestur en það ekki alveg strax en sko væpstrákurinn voru líka að opna búð í Kringlunni sem náttúrulega smá clickbait þetta eitthvað svona pop-up shop en þetta bara varningur þetta bara varningur það samt í fyrst skipt sem það eitthvað svona í kringum í kringum Eurovision held ég ég man, einhvern tímann fór ég veit ekki fyrir jól eða eitthvað þú veist niður í Kringluna og þá var svona einn pop-up búð æskæðisbúð röð langt fram á gang eða þú veist bara og þú veist þeir náttúrulega bara að selja merch bara einhverja peysur og eitthvað ræðsl og þetta var hann rétt fyrir tónleikana eða í höllinni eða eitthvað svona selja peysuföt peysuföt og íslenska þjóðbúningin æskæðis íslenska þjóðbúningin æslenski þjóðbúningin með hérna skotthúðuna en já þannig að þetta er bara fínt þetta er náttúrulega bara markaðssetning þetta er það og annað markaðstóð sem gerist í vikunni var það að allir miðlar loguðu þegar Pedro Pascal fór á tippið í Vesturbæjarlaug og miðað við mann eins og mig sem er oft í Vesturbæjarlaug þvílík synd að missa af manninum í pottinum það hefur verið alveg ágætt það hefur verið skemmtilegt að fá að taka svona smá bara svona daginn það hefði verið næst sko, ekki það að ég sé eitthvað mikið að segja daginn einu sinni við Ingvar þegar ég sé hann í lauginni en bara það hefði verið gaman að sjá Pedro Pascal við hliðina á sér vera að baða sig sko. kyntröll og sko líka svona ljúft kyntröll hann ekki svona Arnold Schwarzenegger fættur að lifa hann var humble og bara svona virðist vera næs þægilegur þó ég get alveg sé líka svörtu hliðina á hann ég get alveg sé dimmu hliðina það sem hann með eitthvað læstan inn í kjallarann snöggreiðist rennur heitt blóði hjá Pedro Pascal
Nei, hann sást víða í Vesturbænum og einhvern veginn kemur það mér ekki óvart að þessi Vesturbærin sérstaklega. Ef hann væri Íslendingur, þá væri hann Vesturbæingur á Kaffi Vest með stuttu hælasokkana sína og fyrir Vesturbæjarlaug. Já, það náttúrulega allir leikararnir fara bara í Vesturbæjarlaug. Það náttúrulega í fyrsta lagi þannig. Búa líka bara allir í Vesturbænum held ég, sko. Það meira og minna þannig, sko. Og já, Ingvar náttúrulega fremstu meðaljafningi þar, sko. Er ekki einhverjar svona, einhverjar lúxusíbúðir á leigu þarna einhvers staðar í hús, bara svona eldri hús sem einhver á? Jú, örugglega. En það náttúrulega, sko, við Sjávarsíðuna þannig stóru einbýlishúsin sem Björk átti eitt af þeim, sko. Eitthvað á Nesi eða eitthvað mörgulega? Já, út á Nesi. Þetta já, en mér finnst bara synd að hafa mist á honum að við hefðum. Finnst þér ekki stundum eins og bara ef þú myndir hitta stórstjörnu að þú myndir vera svo góði vín myndir ná svo vel saman, við erum á svo sama leveli og hún myndir segja við þig ég hérna bara í nokkra daga en ég að tengja svo mikið við þig, viltu ekki koma og sína mér hvernig að vera Íslendingur eitthvað svona jú, einhver félagi minn var einhvern veginn að tala þegar hann hefði verið á djamminu og hitti hann að gauðin sem lék Harvey Specter í Suits og það var einmitt svona það er mér svo góðu gaur viltu ekki taka með mig kókain sagði leikari það já, það er leikari við vinn minn og það var svona svo góð, viltu ekki taka með mig líf já, ef ekki að fara tveir saman inn á klósett þetta sem einn ferminn svo mikið við þig, viltu ekki taka með mig kókain það var svona það næsta sem ég séð þessu sko heyrðu, tími á smá auglýsingar Björgvin þannig að kæru hlustendur, nú skiptum við yfir á smá auglýsingaskjáin og vonandi þegar við komum aftur þá verða Steiney og Björk komnar Steiney var að senda á mig, hún er alltaf að koma líka En hvað hvað ég byrjaði bara efst og lesum niður þannig að ertu komið með á skjáin? Er tónlistin komin að stað líka? Er í vinslu? Mikilvægt Já, hún er að spilast en ég sé náttúrulega heyri ekki neitt hana. Hotsheep.is Last minute deals on tours and experiences. Hotsheep.is Iceland's hottest tours at cheaper price. Sigraðar döðlur og hnetur. Komið og fáið ykkur sigraðar döðlur og hnetur í Agraba. Agraba, töfrandi upplifun. Rif, hryggur, lærisneiðar og lundir. Við útvegum mannakjöt við öll tilefni. Afgreitt eftir pöntunum. Kaupfélag Suðurlands. Vantar þig veikindaleyfi í vinnunni? Við erum með allar gerðir inflúensu og kórónuveira á lager. Hringdu fyrir hádegi og við sendum einhver til að hósta framan í þig samdægurs. Veikindaverksmiðjan, Síðumóla 23, sími 554 7000. Samband íslenskra kvótakónga vill óska Guðrúnu Hafsteinsdóttur og félögum góðs gengis á komandi þingfundum. Áfram Guðrún, við treystum á þig. Mjá, mjá, voff, voff. Furries samfélagið á Íslandi. Áttu kvóta og langar helst að borga sem minnst afnotagjald á notkun sameiginlegrar auðlindar þjóðarinnar til að geta fóðrað eigin vasa. Þá erum við hér fyrir þig. Samtök fyrirtækja í sjávarútvegi. Diskar, tannheilsa, brók og svengd á tilboði út vikuna. Nafnorðabúðin, Skipholti 32. Útsalan hefst á morgun. Gerðu góð kaup á notuðum nærfötum fyrir sumarið. Aldrei þvegið, vel þegið. Verslun Hólmsteins, Skagaströnd. Ekki missa af hinum árlegu vortónleikum Cancelkorsins þann 20. maí næstkomandi. Öll helstu lög kann ég vest verða tekin í kórútsetningu. Sérstakur heiðursgestur er Auðun Lúthersson. Ingólfur Þórarinsson stjórnar. Ásættanlegt úrval af tölvum, prenturum, símum og öðrum tæknivörum. Ekkert í líkingu við Elko samt, án djóks, af hverju ferðu ekki bara í Elko? Tölvutek.
Máttu hálka vegna friðlegrar bláskeljabaráttu? Engir segja sumir, en 12 er aðalega viðlíkingaminstur. Mosfellsbær. Sími 11 bíll, 70 og líkja, 70 og grill. Þá get ég ekkert gert Rubik's Cube á meðan. Þú mátt á þennan og ég tek þennan. Og þú tekur þennan. Þú getur gert Rubik's Cube. Já. Nice. Erum við live? Það er alltaf að vera stimma Oh. Ok. Eða þú veist, ég kann þetta svo lítið sko. Heyrðu, velkomin. Hérna, við erum live
og við erum búin að tvöfalda áhorfendutölur okkar síðan áðan sem fucking veisla. Ok, hvað erum við að tala um? Við erum að tala 6 manns. Í alvöru? Og það voru 2 þrír erum áðan. við. Þannig að 4 aðrir. 4 aðrir, mögulega. Ég held að þessir 3 sem voru áðan voru mögulega við 3. Já, voru pottið við 3. En þetta alltaf gerast. Nei. Sko, við sendum út fréttatilkynningu klukkan 12 í nótt. Á hvern? Á sko Vísi og MBL. Ok. En það sem Þið gáðu þeim alveg bara fullt af fyrirvara. við alveg sko. Og en við settum einhver mynd sko. Já, það þeir bara, geggjað. Gerum fréttir þetta. Já, þeir eru örugglega að pæla í því sko. Þannig að við erum ekki kannski búist við því að þeir svara okkur. Heyrðu, hafð þú ekki áhyggjur af þessu? Ég er búin að gera þetta miklu verra heldur en þú getur nokkuð tíman ímyndað þér. Ok, frábært. Ég er svo mikið að rústa öllu sem þú er búin að gera og ég veit ekkert hvernig ég á að gera það betra. Sko, já. Er þetta ekki eitthvað að gera alltaf? 2 til hægri, 1 til vinstri eða eitthvað svoleiðis? Sko, þú ert líka með 4x4 kubb, sko. Oh my god, það er svona, það er alveg ekstra skref. Af hverju gera lífið erfiðara þegar getur verið auðveldara? Nákvæmlega, af hverju ekki verið bara 1 sem eitthvað sem er Nákvæmlega, sem er leystur. Nákvæmlega. Af hverju fékkstu þér ekki þannig? Takk fyrir að vera með okkur, Steini. Takk. Að þetta er bara svona live, þá get ég bara talað um hvað sem er. Eða það er þetta að vera, þið viljið hafa þetta dálítið agað. Ég þarf að vera dálítið öguð. Já, Steini, ég verð að grátbiðja að vera smá agað. Ok. Ekki eins og vanalega þegar þú ert, sko. All over the place. Nei, þetta er live, þannig að allt sem þú gerir er komið á netið, sko. Instantly. Og ég veit ekki hversu fljótt YouTube er að filtera og sensora, sko. Þannig að ef að, þú veist. Mér ef ég fer úr að neðan núna. Já, ég sé það. Þannig að það lifir. Þá kemst það inn á YouTube í smástund. Já. Ó nei. Ó nei. Tommi er hérna með okkur, hann ætlar að vera tæknimaður en hann er núna morgunkortsmaður. Ég er að reyna að manna þessu skeið. Og hann kannski áttar sig ekki á að það heyrist náttúrulega voru lítið í honum ef hann talar ekki. Já, hann er að leita skeiðum. Það eru í eyjunni. Einu vinstramegin held ég uppi. Já, vinstramegin hana. En sko, Steini. Ég held ég að koma hérna einu snáður en satt manni hvað skeiðarnar eru. Því að það er mikilvægt, ég aðtöðu alltaf fyrst því ég kemur heimsók. Hvar eru skeiðarnar? Hvar eru skeiðarnar? Ertu með vel skipulagt eldhús hjá þér? Já, ég myndi segja það. Ég er bara frekar ég er skipulagsfrík, sko. Ég veit þú ert Excel-frík, sko. Já, það er bara, og sem er einmitt hlut af því. Hvað sér þau? Það væri nótlis að fólk myndi alltaf sjá eitthvað skipulað. Já. En þú veist, ertu með, ég veit að fólk pæla mikið í feng shuiinu í eldhúsinu. Já, ekki í eldhúsinu reyndar, ég pæla mikið í feng shui, ég er búin að vera að pæla í því í stofinu og svefnherberginu. Svona orkuflæðið. Já, og ég er, þú veist, minn uppáhalds tiktokari, það er hérna, nú mann ekki eins og hvað hann heitir. Það er lestagurinn með GoPro-vélina og allir. Nei, er það eitthvað feng shui-gur? Nei. Það er feng shui-gur á TikTok, hvað heitir hann? Hann er alltaf svona Mr. eitthvað. Já, hann tekur alltaf eitthvað svona, fólk sendur einhverja klippur, hann tekur einhverja klippur og hann svona býr til einhverja svona. Já, og það með svona miniature eitthvað, færi það hingað, og ég bara fæ það í hvert skipti, sko, þegar ég sé TikTokinn hans. TikTok, þessi myndbönd, þau pirra mig svo mikið. Það er bara eitthvað við, bara eitthvað svona væpið. Já, ég veit ekki hvað, ég veit að ég er örugglega í miklu minni hluta, en það er bara eitthvað svona. Þetta er ekki ASMR fyrir eitthvað svona þægilegt. Nei. Áhugavert. Það er eitthvað bara svona. Ég tengi meira, mér finnst alveg smá næs, sko. Þetta er geðveikt satisfying. Já. Svo þetta er stundum annað, það sem er gauðir sem er búið til svona 3D rendering af kannski íbúð sem eru kannski 3 fermetrar og er að segja eitthvað svona, hvað getur við pakka mörgum til að búa í 3 fermetra íbúð? Og er búin að svona stapla á svona einhverju rúmum og svona, við getum eitthvað 20 manns. Og búin að rendera alla svona raunverulega manneskjur inn í íbúðina sem er mjög skemmtilegt, sko. Ok, ég myndi fíla þetta líka. TikTok er ekki með þetta. Já, Nennar að senda mér næstu að þú fær. Já, ég skal senda þér næstu að ég fæ. En ertu með hausinn í átt að, í rúmuninu? Já. Hausinn í átt að hurðinni? Sko, já, layoutið á herbygginu mínu, þú veist, það er mjög lítið af því að það var sko, ég breytti íbúðinu minni. Crazy. Já, ég fór í massa framkvæmdir og ég færði eldhúsið þar sem að yfir í svefnherbergi og svefnherbergið yfir í þá eldhúsið. Og þá er það miklu minna núna fyrir vikið og
og þá rosa lítið í feng shui fræðunum, þá hef ég ekki mikla möguleika hvar ég get sett rúmið sko. Þannig ég bara með það á þeim stað sem að það getur verið og ég líka búin að þú veist, og þá það sko hérna því að maður vill ekki, kemur Björk og ég klára að tala feng shui. Já, ég var að klára. Þú verður að klára. Þá sko þá að því að maður má alls ekki láta maður má helst ekki að láta þú veist hausinn vera undir glugga að því að þá koma eins og hann segir nú manni hvað hann heitir Ég talar einhver apa eða eitthvað já, hann talar alltaf monkeys and birds come and attack you já. Já, þú veist, úr glugganum að þú veist, og það sé bara svona þá sljakar ekki alveg jafn mikið á að því þú veist að það einhver sem getur verið að koma já, kemur bjöllan herru, kemur gjallan já, ég sagði reynda bjöllan en gjallan, já kemur bjöllan velkomin Björk Hæ, ég að tala feng shui við Björk náttúrulega bjökum saman já, komdu hérna og takk þennan bláa mic þannig og joina okkur heyrðu, stuðsnúra það örugglega betra þá að ég taki þennan ok, og látum micana ganga bara, komdu hérna ég tek bláa, sjá þér Björki micana ganga við svo fyndi, ég vissi ekki að það var í alvörni live það bara í alvörni live ok, Tommi, heyrist ekki í okkur öllum alveg örugglega núna Sælir velkomin, myndavel þarna já, við erum að tala feng shui ok, love it og Steini að segja okkur frá feng shui í íbúðinni sinni ekki trufla að fara hæ, vá, við hefum ekki sést í svona 2 mánuði eða eitthvað og heldur ekki við nei og heldur ekki við já, ágríns, ég orðin körfubolta fanatic já damn ég veit að það var leikur á 50 daginn sko, líka stólanir eru alveg áhorfendurnir í Tindastóli alveg crazy, sko já, þarf að kveikja á þeim getur að hækka í og gætur þetta að kveikja þeim Björki eða hækka í þeim svona já og þessi líka ekki og kveikt á kveikt á þessari kamera það er kveikt á þessari þarna nú heyrist í mér what? halló, 1, 2 1, 2, 1, 2 já ok, þannig að það heyrist í okkur öllum hérna og já viltu það? nei Jörgur, það ekki það er það var í slæm frábær hljóðmaður hvernig ok, þú stoppar okkur ef það er eitthvað þú ert sérstakt bara orðin landsbyggðartúta já, það er ég ótrúlegt náttúrulega hef eiginlega alltaf verið það af því að mamma og pappi ólust bæði alveg upp á Sveitabæ sko. og þú ólst upp í Hafnarfirði já, true that sem er líka alveg Háfjóð, Háfjóð City segir endur alltaf við hliðin á Hrafnistu já, og Björk með sínu fólki þannig að spila bridge já, ég fer reglulega á Hrafnistu að spila bridge kanntu bridge? nei, kunnu þið bridge? ég kann bridge, ertu að leita hóp já, af því þetta er huge sko þetta er huge stemmi og líka að því ég er að hugsa ég veit að þegar ég verð gömul þá mun ég vilja spila bridge já, þannig ég vil byrja að undirbúa mig núna algjörlega þannig að þegar ég kem inn í gamla fólks algjörlega þá sé ég best þá Ég er hugsa það saman með golf sko. já, nei, þetta er Já. lífstílinn sko, þú veist, ultramarathon svo fyrir golf og svo fyrir bridge skilur, eftir því sem þú líður lengur á lífið sko. Já. en ég verð að klára feng shui já, sorry ég get ekki haft rúmið mitt undir gluggarum með haus undir gluggarna þegar þá koma the monkeys and birds and attack you maður má ekki hafa, þú veist, nema ef maður þá setur kannski einhver svona þungar gardínur fyrir aftan eða þú veist, einhvers konar svona höfðagafli eitthvað svoleiðis þannig að þá líði þér betur þú mátt alls ekki hafa rúmið þú veist, þannig að það er, þú veist, ef að ok, þú ætlar að leika hurðina hurðin er svona þá má rúmið þetta ekki vera hér nei, þú veist, og höfðagaflin hér nei þetta kallast eitthvað svona the death position ah. já, að þá er bara að þá opnar einhver hurðina og kemur og drepur þig já, ef að rúmið er beint fyrir aftan hurðina já, bara beint einmitt þú veist, þetta er allt í lagi held ég já, en það er betra eitthvað svona og þetta er heldur ekkert æðislegt af því að þá þegar þú kemur inn þá bara horfir beint í einmitt augun á manneskinu já þannig að mitt rúm er svona það er svona, hérna er höfðagaflin og hérna er hurðin og þá er svona, en samt þetta er frekar óvæntugt af því að það fyrsta sem fólk sér að það opnar það er bara andlitið mitt já og bara hvar ég á að stinga ef ég er með hnífinn sko en mér finnst þetta oft svo mikið mér er það meira bara eitthvað
Góðan daginn. Innbrotsþjófarnir þurfa að sjá þig í góðu ljósi þegar þeir mæta, sko. Hver að koma inn í herbergið þitt? The birds and the monkeys. The birds and the monkeys. Okay. Ég veit ekki, nei, bara ef einhver myndi koma. Algjörlega. En mér finnst þetta oft mála upp í þessum myndböndum eins og þú veist, þú verður að láta rúmið þitt hérna af því annars þegar morðingjarnir koma þá er auðveldara með að drepa þig. Það einhvern veginn, mér finnst það svo algeng ástæða fyrir miklu af þessu feng shui, sko. Já. Hvern flæður orka morðingjarna þegar hann mætir inn í húsi? En mér finnst þetta samt, ég ætla samt að segja að þetta make a sense. Já. Og mamma mín var að segja mér þetta að sko afi minn, hann var arkitekt, hann dáið núna og hann fekk ein jólin, þá var gett vinsælt eitthvað svona feng shui hérna og hann fekk víst eitthvað 3 feng shui bækur og hann var geðut móðgáður að hann var eitthvað að skoða þessar bækur og hann var bara eitthvað, hvað er fólk að gefa með þetta? Auðvitað veit ég þetta, ég er arkitekt. Þannig að þetta er líka, þetta er ekki bara einhver sem er eitthvað að geða þrættu við morðingja. Þetta er líka eitthvað svona orkuflæði í herbygginu og eitthvað þannig, sko. Þetta er það og ég bara vegna að ég var að segja að ég fíla ekki þessi myndbönd. Ég held að það sem pirrar mig er rökhugsunarheilin minn sem er bara eitthvað svona, þú veist, ég veit að það eru ástæði fyrir þú ættir að raða hlutunum mismunandi í herberginu en eitthvað svona orkuflæði er ekki gild ástæða fyrir mér. Það þarf að vera eitthvað svona, það þarf að vera eitthvað svona long way to go. Þetta er bara heilin af mér, sko. Ok, nú þurfum við að rannsaka þetta, Bjarki. Nú þurfum við að sálgra Bjarka. Tökum sálfræðitíma hérna. Af hverju trúir ekki orku? Trúir ekki á orku, að þessi mismundi orka frá fólki? Fuck, ég er bara alveg að segja. Þú koma sko með mér í attack mode. Þetta er svo mikið confrontation. Ég er nefnilega, ég get sagt þér, ég var hana á þessum stað. Þannig ég verið beggja alveg. Af því þú ert alveg mikið orku kona fyrir mér. Ég veit það, ég var í sálfræði og þar, sálfræðin seimaði svo mikið allt þetta, sko. Og svo byrjaði ég alltaf í. Og ég man að bekkjarsystur mínu voru með eitthvað svona stein og kristall og ég var bara svona yfir þetta hafinn, skilur. Já, en þetta er svo mikið skugginn manns, þú veist, að en ég skil samt líka að þetta sé mjög weird. Sko það sem ég get sagt er að ég er með svona svipað ég er náttúrulega ég er með svona raunvísindamenntaður þannig að þú veist fyrir mér er orka bara eitthvað svona mjög vísindalegt hugtak. Bara hjúl. Já, það er bara hjúl. Orka er bara hæfileiki til þess að framkvæma vinnu. Þetta er bara vísindalega skilgreiningin á orku og hún er ekkert annað en þetta. Þannig að ég skil alveg þegar fólk segir eitthvað svona það stafar að vera góð orka. Ég veit alveg hvað það þýðir og ég skynja alveg góða orku frá fólki. Sem er hjúlir í. Góður í vinnunni. Já, og þegar við erum á sviði í improv og einhver segir það var svo góð orka, ég veit alveg að það er enginn að mæla einhver hjúl upp á sviðinu, sko. En ég hef mitt farið til sálfræðings og sem var með einhver svona svolítið svona mystískar pælingar og ég gata bara ekki, þú veist, ég þurfti að fá einhverju svona vísindarlega útskýringu af því sem var í gangi í heilanum á mér, sko. Þú veist bara let's go, það er búið að rannsaka þetta, það er búið að segja þetta virki. Já, make a sense, þú útskýr hvað þetta er að gera, þá make a sense. Já, ég er svolítið þar, sko. Þannig að ég veit alveg þegar hann talar um einhverju orku og eitthvað svona, ég veit alveg hvað hann á við, en ég vil bara fá einhverju aðra útskýringu. Ok, en getum við ekki farið þinn vísindalega heili, sem að við erum held í öll með. Já. Við erum þetta svona, við erum öll á náttúrufræðibraut. Við vorum alltaf bæði í efnaverkfræði. Við vorum bæði í efnaverkfræði. Anna aðeins lengur en þig. Steiney, þú kláraðir önn, eða hvað? Ég kláraði ekki önn, ég var í önn. Efnaverkfræði þá í HÍ, eða? Í HÍ, sko. Leðilegast sem ég gert. Já, fólk talar ennþá Steiney í HÍ, sko. Mesti missir sem háskólinn hefur fengið. Þegar Steiney hætti. Prófessornir grátbáðu þegar maður verið áfram. Sko það sem að hefur nýst mér í þessu er að því að við þurftum að vera í svona verklegum tímum í efnafræðinni og svo vorum við að gera eitthvað skets fyrir Kanari þar sem að vísindamenn og þá gæti ég verið eitthvað heyrðu, ég veit stað þar sem lítur út eins og vísindastaður. Þetta er location scoutingar það sem þú fékkst út úr náminu. Vá. Geggjað. Það er allt sem að við. Já, þetta er svona 75.000 krónar virði. Þetta location scouting. Þetta er Slumdog Millionaire moment. Mér finnst það samt 100% 75.000 krónar virði fyrir að geta sagt fólki að ég væri í efnaverkfræði. Já. Þegar fólk var instantly bara algjörlega. Efnaverkfræði er svona orð sem fólk skilur ekki einu sinni, sko. Nákvæmlega. Nei, ég veit ekki. Segja mikið af þannig orðum. Ég veit ekki einu sinni hvað
hvað að gerast? Þetta eins og verkefnafræði, Enginn bara veit öfugt. Nema öfugt. Efnaverkfræði. Hvað sagði þú Þetta eins og verkefnafræði, nema öfugt. En takk fyrir að vera með okkur. Núna mistum við 3 ára. Bye bye. Ég þarf Monster. Bye bye. Við erum með Monster í húsinu. Við getum gefið Monster. Það er Monster, Tommy. Ef þú ferð í herbergið sem er Eða kaffi, það er kannski skrítið. Í miður live showi. Bara hvort vekja í lagi. Vinstri, alveg til vinstri. Því Monster er svona eitthvað svona grípur en það heyrir svona í kaffivélinni og eitthvað svona. Ég var spæð því. Í skápnum, stóra skápnum. Hvað er margir að horfa núna? Hvað er margir að horfa núna? Þú vilt ekki vita. Og eru margir búin að detta út? Það sem við gerum líka er að við setjum þetta inn seinna. Þú veist, þetta verður allt byrt, sko. Við erum hægt og rólega að komast í gegnum þetta. 4 að horfa. Það eru fyrir við mistum. Við mistum 2. Eftir að ég kom. Það eru örugglega erki óvinir mínir. Já. Nei. Ég held að Endurventionum myndi fá rosalega views. Já, sko við erum að byggja þetta upp hægt og rólega. Hægt og rólega. Fólk er rétt að skrifa það fram. Já. Kannski leið að ég byrja að tala skilnaðin minn. Þá svona flæðið fólk inn. Eitthvað sem orðum gekk ekki, stór vinstri eða... Sko, það er herbyggi. Já, og stór skápur. Og inn í honum eru monsterar. Ég er sko líka til í bara kaffi, ef það er einfaldar. Ok, það er kaffivél þannig að Tommy getur kannski hellt upp á. Legend. Tommy ætlar að hella upp kaffi. Slökktu bara á mæknum þannig að heyrist ekki í vélinni þegar hún byrjar. Þið 2 sem eru að horfa, 2. Við erum að finna út úr þessu. Við kunnum mjög vel að meti. Vá, við erum svo þakklátt fyrir þolinmæðin ykkar. Það er nú eitthvað sem ég get sagt núna bara með býðum til kaffinu. Er að maður á aldrei að segja eitthvað svona sorry hvað ég er sein. Maður á alltaf að segja takk fyrir þolinmæðina. Þetta er eitthvað sem er kennt í... Ég er svona að þakka fyrir og þá er fólk eitthvað svona... Þá fær fólk svona, ég er ótrúlega góð manneska. Í staðan fyrir að fá svona, vá, þú ert ótrúlega eðlileg fyrir að segja. Eða hljóma svona smá eins og eitthvað emotional manipulation. Já. Þetta er það. Við eigum að vera að vinna sem mest með það. Þetta er kennt í eitthvað svona sölustörfum og eitthvað svona, bara eitthvað svona, já, þakka fyrir í staðan fyrir að segja sorry. Þú ert aldrei að segja sorry í sko sölu. Þú ert aldrei að segja sorry í lífinu. Þú ert aldrei að segja fyrirgæðu. Eða er eitthvað sem búin að læra, það er að segja aldrei fyrirgæðu. Það er svona skildi Björk. Já, ég var alltaf bara, takk fyrir þolinmæðina, en ég þarf að skilja við því. Mér finnst þetta góð pæling, sko. Já, svona sérstaklega ef þetta er eitthvað svona, ef þetta er ekki eitthvað svona, þú veist, það sem er að fara yfir mörg fólks, eða eitthvað, takk fyrir þolinmæðina. Nei, þetta er meira svona ef maður er, einmitt, seinni eða... Já. Eða hérna... Takk fyrir þolinmæðina. Þú setur þetta í annað perspektíf. Já, mjög oft segir, þannig að þetta er eitthvað sem ég... Takk fyrir þolinmæðina, einmitt. En svona, leiðu þú búin að heyra þessa setningu nokkru sinnum frá sömu manneskinni, þá ertu... Já, þú náttúrulega vilt kannski ekki alveg, þú veist, stundum, ef þú ert alltaf og segja, skilur að þá kannski byrja bara að segja, ég ætla að fara að taka til mín málum, sko. Kemur seint í tíma, takk fyrir þolinmæðina. Já, takk fyrir þolinmæðina allir, oh my god, ég er svo þakklátt fyrir ykkur. Já, einmitt. En hvað eru þið búin að vera að bralla? Bara í lífinu? Í lífinu? Síðan við sáum síðast, þá Já. var það... Hvernig sást þið síðast? Ég held bara á improv-sýningu eða eitthvað. Já. Söngleikja sýningunni. Þarna... Sem var Herra Færeyjar. Nei, einni eftir það. Hvað var það aftur? Þetta var ekki Herra Færeyjar og svo kom hérna það sem við Hákon vorum bara 2. Já, jú, kannski. Nei, var ekki Vikket þarna? Nei, það var Ós þarna. Já, Ós, já. Það kom á milli. Já. Hvað var það? Galdarkallin í... Í versluninni Kós, já, versluninni Já, ég mitt. Þetta versluninni Kós. Já, ég mitt. Ég skráði mig á leiklistanum, skeið. Bring it! Ég er að gefa high five út af því að það sýsti myndavöld. Hvað, improv með það? Nei, já, Þorsteinn Bakmann. Hei, hvernig er það? Það byrjaði í gær. Þannig að kenna Chekhov. Heyrðu, sko, ég nefnilega, að því að maður gestur á improv-daginn og ég hugsaði, mér langar að læra það sem hann er að nota. Hann er sko geggjaður og líka Chekhov er ótrúlega skemmtilegt og þetta er svona byggt ótrúlega mikið svona leikliði. Eða, veist, þetta er svona meira að nota ímyndunarblið heldur en að vera eitthvað, hvernig leið mér þegar amma mín dó eða eitthvað, þetta er meira bara eitthvað svona, ok, nú er ég græn í augunum og svona sjá og þú bara nota þitt ímyndunarafl
út frá því hvað þér finnst. Akkurat, ef það virkar fyrir þig. En ertu þá ekki smá alltaf eins og þú sért bara á einhverju? Þegar þú ert bara í eigin heimi bara eitthvað, ég er með græn augu, eitthvað. Jú, ég er enda að nota þetta yfirleitt bara eitthvað svona að reyna að toga hína mannskina. Eða þú veist, maður áhelst held ég að setja þetta eitthvað svona á hína mannskina. Já, til þess að komast í. Gísla á þig. Notar þú Chekhov-tæknina þegar þú ert að almennt? Ég held ég gera það bara óvart. Já. Kannski svona bland af mörgu sem já, stundum er maður með monolog, þú veist, til þess að fara ekki mitt eitthvað svona inn á við, þá er ekki að svona ímynda sér einhverja mannesku, þú veist, sem maður er að tala við, sem er kannski 6 ára þú, eða eitthvað 6 ára þú karakter sinns, eða ímynda sér að, ég held að mamma henni hafi sagt þegar hún er í fjöllinu hafa vakað í Bubba, þá ímyndar hún sér að sé svona risa hvalur fyrir aftan hana, svona. Ég held að, mér minnir hún hafi sagt þetta, ég vona að ég sé ekki fara með fals hér. En hver, þú veist, á móti Chekhov, er method, er það svona andstaðan, eða þú veist, mér líður eins og hann var að tala um Chekhov, þá ertu svona, þú getur bara svona farið mjög fljótt inn og út úr einhvern hlutverkum, meðan að minn skilningur og methodum er svona, þú ert eitthvað bara svona, það er bara þú. Já, sko, method er rosa mikið, bara eitthvað svona, þá ferðu bara og ert þessi manneskja. Þú veist, þú ert bara, þú bara ferð alveg inn í einhvern veginn. Já. Ég nota ekki mikið method, bara út af mér finnst þetta smá, stundum getur þetta orðið eitthvað svona, þá ertu að nota eitthvað úr þínu eigin lífi. Já. Svo svona, þetta er eins og þetta fyrir mér. Þú veist, eins og þú ert að búa til high stake situation í einhverju. Þú veist, þá þarftu kannski að ná í eitthvað úr lífinu sem þú þekkir. En eins og með Chekhov tryggera sjálfa þig einhvern veginn. Já, þú veist, og kannski er ég, þú veist, svo er einhver hérna að hlusta sem hefur farið í method skóla og eitthvað, nei Björk, þetta er ekki rétt, þú veist, ég er að tala út frá bara því sem ég get alveg garantera að einhver af þessum 4 fór í method skóla. Svo mikið, sko. Cynthia Jones, ert þú að hlusta? Ok, kommentin er að hrúast inn. Ó nei! Þetta er ekki rétt hjá mig. Björk, þetta fara með fals. En svo er hérna Chekhov, þá getur þú sko, þú veist, þá getur þú byrja að brjóta hluti með líkamannum, þú veist, og þá finnur þú fyrir reiðinni. Já. Þú veist, þannig ef þú ert bara, þú veist, ég hata þig, segir þá setningu nú oft eins og þú sért að lemja eitthvað, þú veist. Já. Hata þig, þú veist, þá ert ekki í einhvern veginn, nú þarf ég að vera reiður, þá ertu meira í bara, ég ætla að negla hamri í þessu setningu. Þetta var, þú veist, fyrsti tíminn á þessu námskeið var í gær, og þetta var allt mjög svona líkamlegt, og nálgast tilfinningarnar og allt í gegnum líkamann. Sá það líka þegar hann var að spinna með okkur. Hann var svona líkamlega, mikið í líkamannum einhvern veginn. Já. Ég veit ekki, þau voru kannski ekki á þessari sýningu. Jú, ég var á sýningunni, sko. Ég misti henni. Já. Þú varst á tindastólsleik. Já, ég var einhvers staðar í tindastólleik. Einmitt. En sko, nú, þegar Stefán er loksins komið með kaffið. Þú fékkst bæði, Monster og kaffi. Það verður að dekra á sjómlíðuna. Einmitt. Við erum búin að ræða hérna leiklistartækni. Já. Hvað er þetta langt námskeið? Þetta eru 4 skipti. Ok. 4 vikur. 4 vikur, byrjaði í gær. Yes. Og hvað er þetta? 3 tímar í senn eða? Já. Og hvað kostar þetta? 30 skall. Sem er alveg bara gott, sko. Það er ekki neitt. Nei, eiginlega ekki, sko. Ég minn eini. Af hverju var ég að missa? Ævintýrið sem við lendum í hérna bakvið er að ég held henni yfir kaffibólla yfir allar innstungunar okkar. Shit. Sem allir bollin er svona skítur. Já. Ég var eitthvað, ég ætla ekki að kommenta á þetta. Nei. Svo ertu byrjað að það sjálfur. Já, ég byrjaði það sjálfur. Fyrirgeðu Björk. Ég mun aldrei eftir að gefa þér skítuðan bolla. Eins gott fyrir þig. Nei, hérna, ég fór að tjekka námskeiðið sem Óli kendi, ekki á Þorstinni. Það var mjög næs, sko. Hann var mikið að vinna með svona að líkamlega liti og orkur og eitthvað svona. En hvað með byssuna? Form. Já, Chekhov's gun. Já, við töluðum með pissi í byrjunum á þættinum, eins gott að við sjáum pissi í lokin. Þegar þú sérð byssu einhvers þar í byrjun á handriti, þá viltu sjá að það sé skotið úr henni einhvern tímann í myndinni. Þetta er svona líka hérna í improv, eða þú veist, svo við tala um þetta. Já. Allt sem er sagt, þá verður að þú sjá það. Já, eða þú veist, eða hérna koma með payoffið að því. Það komur svona expectation frá árundum. Já, og þú veist, þótt að sé bara minnsta expectation, bara eitthvað.
og mér finnst Inga ógeðslega góð í að sko, einmitt, einhver segir eitthvað og hún bara kemur með payoffið bara mjög fljótt Inga Steinin, hún er að fara að koma eftir svo bara takk ég eftir hverju einasta orðið, það kemur allt aftur sko. Hún er eina af þessum 4 hún er komið með þetta allt aftur hún kemur með þetta allt aftur velkomnar Steiney Björk, takk fyrir að vera með okkur þetta er introð okkar 28 mínútur ég er búin að vera í hálftíma Steiney hérna þekkir okkur úr spuna og Björk gerir það líka í rauninni þetta eru spunuvinnur okkar mikið af fólkinu sem er að koma hérna á eftir eru spunuvinnur okkar en þið eru líka grínistar og leikonur grínistar handritshöfundar grín langaði með að væri kannski svona topicið hjá okkur í dag að það make sense þó við þurfum nú ekkert svona topic til að guida okkur við finnum nice topic eins og feng shui og Chekhov og orku tindastóll stóladir en mér langar að spyrja ykkur vitið þið hvað lítri af léttmjólk kostar í dag? Hversu svona in touch eru við 495 Í hvað búð ertu að versla? Krónu Ég er að versla í krambúðinni Ok, þá geta það verið rétt bensínstöð Sko, það er ógeðslega langt síðan ég keypti mjólk ég er búin að kaupa meira svona eitthvað möndlumjólk þannig ef ég ætla að giska að lítir af kúamjólk þá myndi ég segja 350 Damn Það kostar 220 ok, ég sko kaupa alltaf það er þá ekki skrítið að bændur sé ekki að fá nú mikið laun Vá djöfull er þetta úti Calling it out Hækka búvöruverð hérna, nei það er alveg rétt og þetta er örugglega eitthvað tollar á Ísland stoppa innflutning á útlendri mjólk allir útlensku mjólkir sem fyrir að koma hérna yfir landamærin er einhver Helst ekki Nei, sennilega ekki Danski mjólk Danska mjólkin Hún kemur sterk inn Ég reynda að keypti danskan ostum daginn eitthvað frá eitthvað eða sænskan það var rosa góður Þetta eru góðir ostunir sem koma frá Evrópu Við erum ekki það góð í Við erum ostum ekki hérna á Íslandi, sko. Heyrðu þið, hafið þið smakað sveitabitann? Það er alltaf keypt inn á mínu heimili núna því ég er með litlum sveitastrák Það hljómar eins og flatkaka með smjöru og hangikjöti Sveitabitinn Sveitabitinn Þetta er stór og djúsi ostur Svo soðið brauð með kæfu lifrakæfu Soðbrauð er reyndar Soðbrauð, let's go Sveitabiti Ógislega Sveitabiti En ég fekk mér kókamjólk daginn, hún var æðisleg Ég var bara djöfum mjólk góð Það er líka bara smá sykur í kókamjólk Maður má bara vera að drekka kókamjólk alltaf Já, maður má drekka kókamjólk alltaf Sko, to be fair Ég elska það Það er enginn að banna það neitt Ég elska það bara í það er bara smá sykur í kókamjólk Maður má drekka kókamjólk alltaf Það er það sem ég hugsaði að ég var eitthvað að þetta er svo góð næring þú veist, mjólk er svo svona, þú veist, það er náttúrulega fitan í og prótínið og dyrru eitthvað svona segðu bara, þetta er allt sem það þarf og kalkið og þú veist, það er miklu meiri næring finnst mér, þú veist, ég fæ miklu meiri orku og kraft úr, þú veist, mjólk og kókamjólk heldur en möndlumjólk, skilur við Já, einmitt þú veist, þetta er bara eðlisfræði þetta er bara efnafræði algjörlega þetta er bara starffræði þetta eru allar fræðirnar allar fræðirnar Þetta eru vísindin algjörlega og tekur bara lengri tíma líka að mjólka möndlunar sko. Þannig að sko, ég veit ekki, við verðum með It was so bad Þetta was so bad Við verðum með mjólkur smökkuna eftir, ég veit ekki hvort þið trúið þessu Í alvöru? Með hérna eldklárum erum við búin að kaupa rjóma nýmjólk, léttmjólk, undan henni fjörmjólk og svo ætlum ég að vera með vassteintan rjóma af því ég vil meina að rjómi ekki missu rjómi er ekkert annað en mjólkurþykni Þannig að þetta er bara Stefán er búin að vera að bústa þessari kenningu núna á mig í 2 ár okay. Rjómi vel þeyttur er ekkert annað en útþunnt smjör Nákvæmlega Þannig að ég smýr brauðið mitt nú hugsa ég sko það sem þú varst að segja áðan með vísindaheilan ég er bara eitthvað, nei rjómi er bara mjólk án undanrennu Nákvæmlega Það er nákvæmlega sem er það sem það er og undanrenna er rjómi með vatni Hvað segirðu? Undanrenna er bara rjómi með vatni það vantar, rjómi og undanrenna er sikkur hluti Þetta er eins og djús Það er bara, þú setur þyknið í glas og svo setur þú vatn út í og þá farið djús
ef Stefán vill líka þá halda því fram að þú síður mjólk. Þú veist starffræðiefnið þarna sem ekki rétt. And I'm offended. Já, efnaverkfræðingurinn að skína í gegn núna. En við munum komast að öllu þessu á eftir þegar það verður taste test. Og þegar fólk fer að giska á það að útþynnti rjóminn sé límjólk eða léttmjólk, þá eigi þið eftir að éta orðin ofan í ykkur, sko. Ég hlakka til að hlæja þér þegar þau munu ekki segja það er steins. Má koma aftur og bara fylgjast með þessu. Já, velkomin. Við ættum að smaka þetta og svo eitthvað, nei, mér finnst þetta ekki gott. Nei. Það þarf að vera smá sykur. Já, það er bara prófum. Já, algjörlega. Nei, sko, ok, en sakniði frumlegri umbúða á mjólkinni og bara vöru hönnun yfir höfuð. Mér finnst það orðið svolítið döll, sko. Sko, logo náttúrulega alveg klálega orðin. Já, sko það sem mér fannst geggja við mjólkina, það var náttúrulega að það var alltaf eitthvað svona fyrir mann að lesa. Já. Það kom aftur. En það komið aftur, ok. Þetta veit ég. Þetta kemur mjög mikil mjólk inn á mitt heimili. Já, með sveitastrák. Með sveitastrákin. Það að kaupa ný mjólk. Ég hefði haldið að Drengurinn að drekka ný. kemur mjólkumæðurinn ekki með í flösku til ykkar. Ég hefði haldið. Er það ekki með belju í Nei, veistu. garðinum? Ó, ég var að fara að taka þetta. Bara tengdamömmu mína. Nei, sko, Þú veist að hafa eitthvað svona slipping through your Já, I know. Nei, Það segir við erum að mjólka við tengdamömmu. eitthvað belju. Ég hefur ekki mjólk á tengdamóður sína. Þetta er sko, þetta er hræðilegt, Ég krakkar. veit það. Það eru allir bara, ok, grín. Þetta er hræðilegt tæmi. Þetta er það. Herri, Fólk er að horfa, það vill ekki grín, það vill heyra Já. eitthvað svona, það er alveg Er þetta ekki- hárrétt. þetta er svona verkfræðipodcast. Þetta er heimspeki podcast. Þetta er Já. heimspeki podcast. Nei, en sko grín, krakkar. Hvað er fyndið fyrir ykkur? heyrðu, ég var að horfa á Rehearsal, The Rehearsal 2 í gær. Rugglað dót, sko. Þátt 3, er þið búin að horfa á hann? Ég er búin Ég að... hef ekki heyrt þetta eins og Ég er... Nathan Fielder, hefur séð Nathan for You? Já. Hann sem þetta er búin að gera aðra serjur, Ok. meðal annars The Rehearsal. Já. Og hann er komin á þannig stað að hann fær bara endalist budget og hugmyndirnar hans eru, Bílar. Sko, það eru galnar. Maðurinn er psykopati, sko. En á besta mögulega. Já, besta mögulega hátt og það er bara, þú veist, allt sem gerir, þú veist, það er eitthvað eitt atrið þar sem hann er búin að láta byggja risastórt sett. Atriðið er kannski í 10 sekúndur. Já. Og það var bara þetta sett, allt þetta fólk var fengið, allir fengur laun fyrir og svo bara, og þetta var 10 sekúndur og þetta er búið. Já. Og þetta er bara eitthvað, Já. þú veist, ég veit ekki, það er ekki, þú verður bara að horfa til þess að skilja, sko. Sko, Nathan for You voru þættir þar sem Nathan Fielder var að fara inn í lítil svona litla businessa og reyna að hjálpa þeim með alveg svona brengluðum hugmyndum. Já. Og eins og í fyrsta þættinum fór hann í ísbúð og pælingin hans var að koma með ís með kúkabræði af því það myndi fá fólk inn hurðina. Eða sægi úti, komið inn, við erum með ís með kúkabræði. Fólk myndi vilja koma inn. Og þetta er allt svona eitthvað svona pælingar. Hann gerði líka lét skrifa bók, svona fekk ghostwriter til að skrifa bók fyrir sig líkamsræktar æðið sem er flutningar. Vertu fitt með því að flytja húsgögn fyrir viniðina, eða eitthvað svona. Og komst inn í svona fullt af einhver svona talkshows í Bandaríkjunum, bara svona alvöru, þetta er svona blanda, blörra raunveruleikan einhvern veginn, blanda af alvöru dóti og svo því sem hann er búinn að skrifa. Og svo sérðu svona alvöru viðbrögð hjá fólki við þessu. Af því það veit ekki alveg hvort þetta er satt og ég held að margir bara trúi að þetta sé satt. Hann er með geggja pokerface. Ógeðslega gott pokerface og það er bara svona einstaka sinni sem maður sér að brotna. Hann er bara eitthvað psycho. En það sem hann gerði á síðast ári var að gera nýja þætti sem heitir The Rehearsal. Þar sem hann fer gjörsamlega offurum og bara fram úr sér í sko budgeti og pælingin hans mín pæling ég ætla að hjálpa fólki að konfronta erfiðar aðstæður með því að leyfa þeim að æfa sig á nákvæmlega eins aðstæðum í öruggu umhverfi fyrirfram. Ég hef séð allavega 2 þætti á fyrstu seríu af þessu. Og þetta er með gaurinn sem er að fara á date. Þetta er algjörlega brenglað af því að hann býr til bara svona nákvæmlega einsett og ræður leikara til þess að sko shadow'a kaffihúsafólk, starfsmenn í bara 10 tíma bara til að vera önnur manneskja og svo bara til þess
til þess að geta sett manneskjuna sem þarf að díla við erfiðu aðstæðunar í nákvæmlega eins kaffihúsasetting eða eitthvað svona. Sko uppáhaldið mitt í Rehearsal 1 þannig með þennan gaur, það var þegar að Nathan var að hjálpa honum að vita svörin við quiz spurningunum en hann mátti samt ekki láta að segja þannig að hans vandamál var að hann var alltaf maður sem var alltaf í trivia spurningum eitthvað og hann, ég man ekki, vildi spyrja einhver stelpa á stefnumóti eða viðurkenna fyrir hann hefði svindlað eitthvað en pointið var alveg að Nathan þurfti að láta hann vita svörin þannig að hann var alltaf svona að því hann hafði áhyggjur að það standa sig ekki nógu vel já. Þannig að þú veist, og þá var Nathan eitthvað ég ætla að hjálpa honum að hann muni pottet standa sig vel en hann má ekki vita að ég sé búin að hjálpa þannig að hann verði ekki skammið sín ekki að því hann vill ekki svindla þannig að hann var eitthvað svona það væri nú gaman að vera í Nepal það sem hæsta fjall í heimi sem 10.894 metrar það væri gaman að vera þar núna eitthvað segja skrýtnar setningar við hliðin á gaurnum þannig að hann síi inn í undirmeðvitundina staðréttina það er ógeðslega fyndið eitthvað þjófur eitthvað byssuskotið í Kína var til eitthvað já byssupúður fundið upp það var í Kína allavega, þetta eru sko það ekkert sjónvarp eins og Rehearsal akkurat núna, þetta algjörlega uník og ég sammála þetta fyndið sko. Verðið þið aldrei hrædd að þetta sé að gerast í ykkar lífi? Jú, sko þetta að þetta sé Rehearsal núna? Nei, að þú veist bara að það sé búið að sé allir að leika controlling you að við séum leikarar að þú Truman Show eitthvað Truman Show pæling einhver sko Truman Show syndrom thing eftir að fólk sá myndina það ekki tengt bara OCD eða eitthvað svoleiðis? Mögulega en fólk var þetta líka svipað sko eftir að fólk sá Avatar þá var þunglindi mjög algengt hjá ákveðnu fólki vegna þess að það hugsaði ég mun aldrei upplifa jafn litrikan og fallegan heim og Pandora í Avatar þess plánetan í Avatar myndinni og bara svona ég fastur í raunveruleikanum mínum hér á jörðinni þannig að þau eru basically bara að upplifa helvíti já þau eru bara að upplifa bara svona einhvern veginn í hausnum á mér til raunveruleiki það sem mér langar að lifa en ég fastur í einhvern veginn alvöru raunveruleikanum og ég veit að ég mun aldrei komast þangað einhvern veginn, það svona pælingin og það líka sjálfsögðu ástæða fyrir því að við erum með sko svona fullorðið Harry Potter fólk sem bara svona við erum með hana annan raunveruleika sem mér langar svo mikið að lifa í sem Harry Potter heimurinn þar sem þú ert tekin í heimavistaskóla og fara að gleyma öllum áhyggjum og fara í einhvern annan heim nema áhyggjum þínar örgulega tífaldast af því það er bara fucking hættulegt að vera í Hogwarts já á 10. áratögnum þetta er alltaf öðruvísi núna það er búið að reka alla hana cancelled já miklu meira öryggi núna vinnu eftirlitið tók þetta í gegn já tók þetta allt saman ekki lengur einelti nei, ekkert svo leiðis engin snákar í Hólrasakerfinu en því Harry Potter drap allt sem var hættulegt já, hann var vinnu eftirlitið heyrðu, talandi Harry Potter ég er bara alveg að fara að tala um allt annað ég var að skemmta ég var að veislustýra árshátíð SHÍ sem stúdendaráðs hjá Háskóla Íslands aldrei verið eins hrædd við neitt gegn af því að þú veist, þetta eru bara ég man ekki hvað það voru, 400 manns eða eitthvað, 600 manns Gen Z þú veist, og ég var bara eitthvað fuck, ég veit ekki hvað þeim finnst fyndið, eða þú veist þannig ég fór bara á minn besta vinn ChatGPT og spurði bara hvað finnst Gen Z and Millennials og hvað kom upp? Og það kom upp að við gerum mjög astnaleg svona caption undir myndir á Instagram eitthvað það er happy hour einhvers staðar í heiminum eitthvað svona ég var með næstu búin að setja svona lífið og hjarta já ég var eitthvað þetta strókaði út og gerði bara ekki neitt því ég var eitthvað ég get ekki gert neitt undir lífið, hjarta og ég svona heyrði einhvern svona annan horfa á myndina og lesa þetta og ég var eitthvað nei, ég vil ekki neitt dæmi mig í dag lífið, hjarta er reyndar fáránlega gott ekki rétt skoðið af því lífið stundum bara lífið það er bara alveg satt elska lífið annað sem að tala þú veist að þau væri ekki að taka mjög miklu svona ábyrgð eða þú veist
Nei, það sem þau sögðu var að við varum of mikið eitthvað svona að vinna og fókusið á eitthvað vinnuna og eitthvað svona og það sem ég sagði við þau var eitthvað svona en hver á íbúð, ég eða þig? Fóruð þið að hlæja eða voruð þið bara eitthvað? Þau voru öll hauslaus, ég var búin að skrifa mjög langan mónolog eitthvað svona með einhver grín þetta þú veist, millennials versus Gen Z það var enginn að hlusta og ég þurfti bara að droppa því og vera bara eitthvað en hver eru best og þau eitthvað Vélin hérna reyndur veislustjóri hérna þetta var eins og að því ég hef líka kynnt skrekk tvisvar ég þurfti að fara í bara ok, hvað á ég skrekksorkan hver eru best og allir bara Vélin fuck já Vélin sko ekki best bara að segja nei, hvað var þetta? Stigma! Já, stigma Hvað eru það öskra? Vélin? Nemendafélögin Hvað hét aftur Vélin, í nörd sálfræði? Er það ekki eitthvað tengt Freud eða eitthvað? Jú, örgulega Mamma mín eins og heita eitthvað Fúría eða eitthvað Ödipus eitthvað efnaverk, það var hvarf Já, það var, þegar ég var þarna, þá var eitthvað svona þú veist, þú máttu velja hvarf eða vélin því það vissi enginn einhvern veginn hvað það var sko. Ég var í hvarfi það var fyrsta verslustjóragigið mitt það var því ég verslustýrði árshátíð hvarfs meðan þú varst í þessa einu önn sem ég var í það? Wow, she's a legend She is a legend nei, en þetta samt alveg eitthvað sem ég býst við að læri með reynslunni í svona giggum þú veist, hvað orka á ég að grípa í hvaða aðstæðum var þetta standandi eða sitjandi? Þau voru sitjandi en þau höfðu auðvitað farið í fyrirpartíð til þess að drekka af því að þau þurftu að borga fyrir áfengið þannig að þau voru all bara þú veist, og örugglega nemendafélög með sín fyrirpartíð og eitthvað svona þannig að ég þurfti að vera bara ok, burt með allt tal inn með alla stemmingu og tónlist við gerum svona partybingo og þau dýrkuðu það við gerum leik, þú veist, þau líka dýrkuðu það bara eitthvað af því að þau eru bara ennþá í einhverjum svona frum heila það sem er bara ég er bestur, ég er betur þú en sko ástæðan fyrir ég fór að tala þetta eitt af því sem var á þessum lista það var að Gen Z finnst millennials tala mjög mikið Harry Potter það var oh my god and we've already done that það er satt og mjók það er alveg sveita viti já, en hvernig er svona að þetta er alveg stór partur af vinnunniðinni þú hefur gert þetta líka veistlustið staðins ég er búin að vera að gera svolítið mikið af þessu ég er svona komið smá ógeð núna heyrðu, annað sem ég sá talaðir þú fyrir lúðurs tilnefningar árið 2020 já vel gert, ég sá það hún kynnti sem sagt hún var rödd lúðursins heyrðu, ég var eitthvað sko ég og Villi kynntum, við vorum bæði sko að kynna inn áhugavert ég skil kynnar á lúðurinu ég man ekki, ég var að skoða eitthvað fyrir þennan þátt ég held ég að vera að leita einhverju tengdu íslensku efni eða eitthvað og hérna var að skrolla eitthvað og klikkaði á eitthvað svona lúðursvídeó bara ég kannast þessi rödd og það var bara Björlan en hérna já, sorry, já, þið eru svolítið að veislustýra partur af vinnunni ykkar og þú veist, hvernig hugsið veislustjórun það, þú veist, er það passion fyrir því eða er það eitthvað sem þið þurfið að gera eða er það eitthvað sem þið lítið á til að halda ykkur á tánum mér finnst ég taka þetta í tímabilum eins og ég bara rakst fyrir daginn ég var eitthvað að leita einhverju e-mail og rakst fyrir tilvílun í e-mailinu mínu sem e-mail sem ég hefði sendt 2020 þar sem einhver var að biðja mig koma í viðtal eitthvað fyrir viðskiptablaði það að vera veislustjóri og ég svaraði bara eitthvað ég held þú ætti frekar að tala við eitthvað Sögu Garðars eða eitthvað svona því ég forðast það eins og heitan eldin að veislustýra núna hins vegar í vetur þá er ég búin að vera bara get ég ekki fengið fleiri gegn? Halló, má bjóka mig, ég er ekki að góða þessu, halló, gefið mér fleiri gegn, eitthvað svona. Þannig að já, ég er búin að vinda kveðja mínu kross og núna dýrka ég að veislustýra, en þetta er alls konar. Af því þú veist ekki, þú veist, jú, með reynslunni þá lærir mjög mikið, þú veist, ok, þetta virkar, en sérstaklega þú ert að byrja og eina leiðin til þess að læra þetta, það er bara að gera þetta og gera þetta í mismunandi hópum, af því að þá ertu ekki sammála mér? Jú, ég er svo sammála, ég var að hugsa bara, þetta er nákvæmlega eins hjá mér, ég var bara
fyrst bara alltaf að skýta á mig fyrir alla vistustjórnir og bara fannst þetta ógeðslega erfitt og þú veist, maður var að gera mistök og svo byrjar maður að pæla bara í þessu bara þetta bara eina leiðin til að verða góður í öllu er bara að gera þetta, gera mistök, læra þeim, gera þetta aftur og aftur og aftur og aftur þegar maður er að horfa á einhvern sem er ógeðslega góður í einhverju þá sér maður ekki þessa byrjun sem allir þurfa að gangi gegnum bara, og þetta á líka við spunan og bara uppistand og leiklist og allt og það er þú veist maður byrjar líka að treysta sínu innsæi bara hvað þarf þessi hópur stundum þarf maður bara að sleppa takinu á okkur sem maður er kannski búin að búa til heilt atriði og maður er bara, þessi hópur er ekki að fara að fíla þetta atriði þannig maður þarf einhvern veginn í staðan fyrir að bara eitthvað svona keyra áfram þannig maður bara sleppa takinu því og einmitt bara gera eins og þú varst að tala Steiney, þú veist, bara fara í einhverju leiki eða eitthvað og það, þú veist, og mér finnst ógeðslega gott einmitt að vera, og það kemur líka með reynslinni, þú veist, að maður er með eitthvað svona upp í erminni, skilurðu, þess að ég á eitthvað svona kassa, þú veist, sem með gati og maður setur hérna bortenniskúlur inn í og þú veist, það er svona keppni hver er fyrstur að hrista rassinn, þú veist, eitthvað og þetta er, einmitt, gefst mjög vel sérstaklega hjá svona eldra fólki það finnst þetta galið en þú veist, eins og það til dæmis, ég tek það alltaf með mér bara af því að þú veist, ef að einmitt ég bara sé bara, heyrðu, ok, það er engin fókus hérna, ekkert sem ég segir þau að meðtaka, en þau munu fíla þetta, eða þú veist, eitthvað svoleiðis. Þannig að þú veist að hafa svona, ég tala um að vera með fullt af einhverjum svona mismunandi tólum í verkfærakistunniðinni og þá getur þú gripið í. Og það getur ekki gert, þú veist, og þú getur ekki ætlast til þess þegar þú veist að gera fyrstu veislustjórnina þínar og þú sért komið með gett margt í verkfærakistuna. Þannig að, já, þetta er svona, einmitt, bara eins og einmitt, með spunan bara, og það þarf svo mikið að bara reka sig á og prófa og finna sína rödd í því og einhvern veginn hvað er mínir kostir og bara á því eiginlega fyrir allt í lífinu að bara það er vinna, eða þú veist bara þú getur æft í eiginlega öllu og þú veist, þú getur æft í að vera finnar, þú getur æft í framkomu, þú getur í rauninni æft í að líða betur, eða þú veist, bara svona það er bara allt sem þú getur einhvern veginn þjálfað upp með hugarfarið, sko. Ég hef séð þig veislustýra á vinnustað sem ég var nýbyrjar að vinna á og þú varst bara mjög góð, sko. Kekja, takk. Hvað var það? Gangverk í gamla bíó einhvern tímann fyrir 2-3 árum. 3 árum mikla. Eitthvað svoleiðis. Einmitt. Það var mjög gaman að svona sjá þig. Ég er alveg betri núna. Ertu alveg betri núna? Já, af því að þá var ég svona að byrja að fara að taka aftur að stað. Ég var búin að vera bara, ég hata veislustjóður aftur svona og svo núna þá er ég bara eitthvað it's so easy. Mér finnst svo margir í kringum okkur vera að gera þetta. Þetta er svona einhverju leiti svona the corporate gigs, skilur við, til að borga reikningana. Algjörlega. Þetta er 100% það, sko. Já. Þetta er bara mjög vel borgað. Þú veist, enda líka ertu að biðja manneskjuna að koma bara, heyrðu, þú færð hérna eitt tækifæri til þess að gera þetta sjó og þú veist ekki nákvæmlega hvernig, þú veist, hvaða aðstöðu þú veist að gangi inn í. Þannig að þú veist, þetta verður að vera mjög vel borgað til þess að maður sé til í að setja sig í þessar aðstöður, sko. Er þetta þing í útlöndum? Ég veit það ekki. Lítum í Evrópu eða eitthvað. Að ég hef oft verið eitthvað svona, þú veist, einmitt að fólk að spyrja mig hvað ég er að vinna við og þú veist að ég geri þetta alveg frekar mikið og þá er ég eitthvað I'm an MC Master of Ceremony for corporate like companies eða þú veist, where they have their annual feast eða þú veist, bara eitthvað sem bara ekki þing í nýstar þetta er ekki þing í Bandaríkjunum, sko. Annual feast, 3-day weekend where we eat a pig. Nei, þetta er ógeðslega áhugavert, sko. En þú veist, hvað skiptir meira máli í svona eins og þessum gigum? Er það húmor, eða er það, þú veist, stemning, eða þú veist, þú ert vantilega ekki, þarft ekki að vera með uppistand, þú ert meira bara svona að halda upp í stemningu. Það er sem gott að eiga uppistand, en það er ekki nauðsynlegt finnst mér, þú veist, og ég er bara nýbúin að gera uppistand, bara núna í haust byrjaði ég að búa til uppistand, en þú veist samt margt sem maður er að gera, þú veist, maður á eitthvað svona, þú veist, ég veit að við Björk eigum báða svona upphafskynninga sem við erum að kynna okkur, þú veist, það sem er eitthvað, þetta er brandari sem virkar einhvern veginn. Já, þá nær maður fólki inn, eða þú veist, ég held að fyrstu sekúndurnar, svona fyrstu mínúturnar eru ótrúlega mikilvægar. Ég gerði mistök einu sinni á árshátíð. Ég vil bara segja frá því núna að því no shame. Það er svo gott að segja frá því líka. Já, ok, þetta er versta veistustjórn sem ég hef fuck yeah, let's go. Ok, sko ég held að það væri gett sniðugt að byrja út af þetta var fyrir hérna rútubílstjóra
ætla ekki að segja hvað fyrirtæki af því ég manna það ekki, af því ég í blackout eftir þetta og ég hugsaði það var alveg gett fyndið að koma inn í karakter sem rútubílstjóri þannig ég fekk lánaðan eitthvað jakka og yfirvaraskegg eða þú veist, ég fekk ekki lánað yfirvaraskegg, ég keypti yfirvaraskegg og byrjaði fyrstu kynningu og í fyrsta lagi þá vissi enginn hver ég var af því ég var ekki múin að kynna mig inn sem veislustjóra og í öðru lagi þá einhvern veginn tókst mér að gera þennan karakter sjúklega unlikable þannig það var bara svona og reyndar, það var ekki mín mistök en ég spyr alltaf þessu núna ég var sagt að þetta ætti að vera á íslensku en flestir töluðu ensku þannig ég mætti útlendingum sem skildu ekki fólk var bara hvaða maður er komin upp á svið að tala í mikrofónin og ég skil hvað hann er að segja já, og hann er í gerfi þannig að þetta er kona í gerfi, af hverju já, þannig mitt megin þú veist, í staðinn fyrir að taka loft í fyrstu kynningu fáðu með mér, bara hætt Björk bara stemming þá voru þau geðveitt confused þannig í næstu kynningu þurfti ég að vera eitthvað þetta var ég þetta var ekki Kalli Guðmundsson rútubílstjóri þannig þeir sem að byrja að veislustýra eða pæli þessu ekki koma inn í karakter í fyrstu kynningu kynnið ykkur bara náðu þeim á ykkur band þau eru full nú þegar þau þurf að því mér líka, þú veist að ég verð að segja fyrir Björk sem gerði þetta að mér finnst það hljóma eins og mjög góð hugmynd að koma inn sem rútubílstjóri en svo er þetta náttúrulega alltaf maður veit ekki hefur fólkið á þessum vinnustað húmor fyrir því einhvern veginn og þú veist það sem að verður maður vera búin að vinna sér inn traust að þau treysti manni þú veist það er það sem ég gerði ekki ég var bara mætti það verður svo auðvelt kompátt að vera bara hver var þetta? Anyway, ég er Björk veislustjórinn einmitt bara henda mér við skulum drepa Karl Guðmundsson ég kveikti í honum hérna bakvið en fékkstu, hvernig finnst ykkur að díla við þess akkurat þetta moment þegar þú ert upp á sviði og þú fattar að þú ert ekki að hitta heyrðu þá bara reynir maður að koma sér út sem fyrst já. Eða þú veist, annarkvort þú veist ég stundum í spuna er það ekki í boði sko nei, sko út af því ef þetta myndi gerast í dag þá held ég að ég myndi bara berskjalda mig alveg þú veist, ég myndi bara taka gerfið þú veist, á sviðinu og vera bara eitthvað ok, þú veist, að gera grín af því að þetta virkaði ekki eða þú veist, ég myndi fara inn í bara þú veist, þú ert að tala um aðstæðna þar sem fólk er bara að byrja að púa og eitthvað það var reyndar ekki púað, fólk var bara svona hvað maður er þetta, eða hvað kona eða þú veist, ég skil ekki, þú veist, fólk var meira bara svona já, bara taka af skeggja og eitthvað, heyru já, bara þetta er ég allan tíman eitthvað, þú veist, keir upp stemminguna þú náttúrulega myndir aldrei byrja svona núna nei, ég myndi aldrei gera það ég ætla aldrei að gera þetta aftur en ég ætla að segja, það sem ég myndi gera þú veist, þegar það er að ganga illa þú veist, að það er ekki eitthvað að hitta að það bara, og mér finnst það koma mjög mikið af sko improv-reynslunni sem við þurftum að díla við í byrjun sem var bara þegar við vorum bara ennþá ekki að kunna mjög mikið í spuna en það voru áhorfendur og maður þurfti bara basically að læra bara að fake it till you make it að þú veist að spuni er svo ógeðslega stór partur af því er confidence og annar mjög stór partur er náttúrulega hlustun og þú veist og það er þetta sko að hérna ef að þér líður vel á sviðinu og þú veist þú gefur áhorfendum signalið bara heyrðu ég er slök þannig að þið getur verið slök þú veist það er rosa mikið sem ég nota í veislustjórn bara þú veist það sem það er bara sjáðu bara ég er alveg þú veist þessi brandari virka ekki það er allt í góðu ég er að halda áfram ég veit að ég er að koma með fullt af fleiri góðu þú veist og sami í spunanum bara ó þessi brandari virka ekki allt í góðu þú veist bara þetta er svona flugfreyju syndrómið sko þú veist ef að flugfreyjan er róleg það róar aðra í vélinni sko og mér finnst það líka bara eiga við þú veist í uppistandi og svona það er bara það sem maður er að koma fram bara
svo er það aðeins öðruvísi leiklistan því þá ertu líka að leika karakter fólk þá að horfa á svona annað en hitt þá eru þau að horfa á þig þú veist Steineyju algjörlega, ógeðslega góð pæling sko. Ég held bara svona hrósa á Steineyju bara svona mesta commitment sem ég hef séð allan í spuna á sviði oh my god var einhvern tíman á einhverju sýningu ég man ekki alveg kontekstið því mér en ég man bara að þú sko þú einhvern veginn þróaðist yfir því að svona leggjast í jörðina og vera bara öskrandi yfir eitthvað og sem meikaði bara fullkomlega sens í senunni skilur, þetta var ekki Steini að taka eitthvað kast á sviðinu þetta var bara, þú veist, og bara þetta var svo fullkomlega bara að gefa sig á vald bara atriðisins og bara completely bara inn og áhorfendur voru sko að grenja úr hlátri man ég oh my god, mannst eitthvað í hvað þetta var ég man þetta eftir mjög svipuð momentir líka með þig þar sem að þú varst bara það var söngleikur þú stóðst bara fremst og þú varst bara þú veist, að belta út í salin ég man eftir þessu líka ég man eftir þessu líka það var bara einhvern veginn allt bara einhvern veginn þú veist maður sá bara 100% sjálfsöryggi það var bara eitthvað svona henni alveg saman allt sko algjörlega sem var ógeðslega bara imponerandi sko það virkar sko en svo er þetta náttúrulega ótrúlega fín lína líka að maður þarf líka einhvern veginn að bera virðingu fyrir áhorfendunum skilur og maður þarf að vera að hlusta á hvað fíla þau og þú veist ekki bara þú veist þannig að ég segi þú veist gera hlutin af confidence en svo er líka þeir sem að fara inn í confidence af eitthvað sem bara áhorfendur eru greinilega ekki að fíla og þá er það líka þú veist þannig að þetta er ekki einhvern veginn þetta er ekki bara eitthvað svona já þú gerir bara þetta og þá er þetta komið einhvern veginn þetta er svo mikil æfing líka í að finna út úr því einhvern veginn er ég með þeim þú veist, eitthvað svona þessi við tölum ofta í improvinu er the shared experience sem er fólki, þú veist, í salnum er að deila upplifinu með okkur á sviðinu og við getum ekki bara verið að indulgja bara í því sem okkur langar að gera á sviðinu heldur þetta snýst allt þetta sameiginlega upplifinuna hjá okkur og þetta er hugtak sem við lærðum þegar við fórum til LA frá James Mastriani heitir kennarinn sem tala mikið þetta já, sem er mikill grashaus já, ég held að það sé meistari en jú, grashaus það var náttúrulega ótrúlega þegar ég sá sko, að ég var búin að ég fór á námskeið hjá honum í LA og þetta var svona vísindaheilminn sprakk við að fara hjá honum af því að hann var bara með svona reglur og þú veist regluverk og ég bara svona fekk allt í henni bara eitthvað oh my god, ég get bara nota þetta á allt þetta er bara eins og þú veist að diffra eða eitthvað þetta er reglan eitthvað svona og og sem by the way vinkonum litla systir mín er í stúdentsprófum í MR núna hún var lærð fyrir ólesna í alvöru já og hún var eitthvað má ég gefa það dæmi aðtöða hvort þú manst og gaf mér diffrun á dæmi og ég myndi hættu í alvörunni ég myndi ekki munna sko ég get alveg sagt það núna þú veist að maður átt að diffra 3x í öðru 6x já wow. 3x í öðru, jú, ok wow, boom nei, ekki 3x í öðru, ekki 6 jú, 6x, já, ég held að það 6x í öðru já, boom þá er það að taka, þú veist 2, setja fyrir framann margfalda og mínus 1, þú veist það er crazy en ok, allavega, ef við bara aldrei að fara að nota þetta aldrei mun þetta nýtast nema til þess að vera eitthvað í einhverju podcast ég mani þetta eitthvað en ok, hvað var ég að segja hún Mastriani Mastriani ok, vá hvað ég fór langt frá Mastriani, allavega ég hef búin að vera ég hef bara geðveitt impressed ég hef bara, vá, hann er svo með þetta eitthvað svona svo fór ég á sýningun hans Too Effing High sem var sko bara, sem er hans bara helsta markmið það er bara að gera gras meira common og hann var nákvæmlega eins hann kom inn og hann var bara og það var eitthvað, hvað er þetta skalunum 0-10 friðin og hann var bara, ég er svona 8 og ég var bara, ha? En þú ert alveg eins og þú ert alltaf þú ert að kenna mér og bara eitthvað oh my god what? það er eitthvað grashaus sem er búin að en er þetta ekki ógeðslega dýrt? Gras? Ég veit það ekki, ég hugsa ekki í Bandaríkjunum eins og í Kaliforníu þar sem þetta er legal svipað aðeins dýrara heldur en nikotín ég er hjá fólki sem er mikið í nikotín eða eitthvað ímyndaði mér I don't know, ég veit það ekki en prósessi ykkar eins og við uppistandsskrif að því fólk er með svo mismunandi prósess
Eru þið skrifarar eða eru þið, þú veist, eins og einhverju fara bara upp á svið og reyna að spinna eitthvað og svo skrifa, hlustið á ykkur eftir á, takið ykkur upp ég veit að þið hafið gert bæði upp í stand ég hef heyrt ykkur báðar gera settin ykkar en svo hafið þið vantilega þróað eitthvað síðan þá en hvernig svona, eru þið með prósess? Sko, ég var fyrst eitthvað svona, já, ég þarf ekkert að, þú veist, ég ætla bara go with the flow, eitthvað svona, og svo var ég bara, neips, þú veist, þetta, það virkar í fyrsta skipti þegar það kemur svo hæ, og það svona, og svo, þú veist, gerur það aftur og þá bara tekst það ekki. Já. Þannig að, þú veist, mér finnst mjög gott að, þú veist, skrifa, flytja svo fyrir fólk sem ég treysti, eins og ég og Steini við gert þetta, og þá getur þú veist endur skrifað og hlustað og þú veist aftur farið yfir og séð ákveður þú veist að skerpa stundum þú veist of mikið skrítið eða fólk, eða þú veist bara ég trúi þig ekki, hvernig þú sagðir þetta þú veist það skiptir svo miklu máli hvernig þú flytur uppstandið og líka bara bara að fá inn þessi punchline eða þú veist Og ertu það ofta að flytja bara fyrir fáa og svona analýsera vel eða finnst það er að fá feedbackið úr hlátri áhorfenda? Já, stundum, þú veist, allavega í þau fáu skipti sem ég hef flutt uppistand þá, þú veist, finnst mér gott þegar ég er búin að æfa það það mikið að ég get verið frjáls og þá bætist inn kannski eitthvað auka sem ég nota þá alltaf, þú veist, en þú veist skýtur maður inn gríni sveitastrákin já, sveitabiti en þú veist, ég veit ekki ég er ennþá að reyna að finna ég var komið með eitthvað uppistandi mitt byggðist aðalega á því hvernig líf mitt var úti í Vermont og út frá skilnaðanum og svo fattaði ég bara í miðju uppistandi einhvern tímann að ég bara ég er ekki tilbúin að flytja þetta efni þannig síðan þá hef ég svona aðeins bakka út bara til þess að finna aftur bara hver mín rödd er inn í hvað mér langar að þú veist flytja því maður þarf að hafa gaman að þessu eða maður þarf að elska efni sitt finnur svo mikið fyrir ég bara hann langar ekki að og hún þú veist áhorfendur byrja bara að vera bara ó nei þetta er sorgarsaga og byrja bara eða þú veist það var það sem ég upplýði síðast ég flytja ég var bara Ég man að Ari Eldjón hann kom og var gestur á improv þegar bara hafði komið bara í fréttum þú veist bara daginn áður eða þú veist nokkrum dögum áður bara eitthvað hann væri að skilja og þau væri skilin og þú veist það fóru allir bara eitthvað oh my god hann er skilin eitthvað og hann kom eitthvað var eitthvað að grína bak og var eitthvað að segja eitthvað svona að því að hann var frá að vera með monolog hvað það kemur eitthvað skilnaður eða þú veist eitthvað og það var eitthvað svona ég man ekki alveg af hverju en hann sagði basically eitthvað ég er ekki tilbúin að tala það er ekki alveg strax sem ég mun fara að gera þú veist uppistandi skilnaðinn ég man svo vel eftir að hann sagði þetta að ég er ennþá að bíða mér langar að heyra uppistandi skilnaðinn en einmitt það munur að taka bara 5 ár eða eitthvað sko. Algjörlega hann er svona mér finnst hann er með fullir ég veit ekki hvað ég á að segja hann er heyrðþýpp þjóðarinnar sko. hann er grínari þjóðarinnar grínari Eldjón þjóðarinnar með forsetanum til eitthvað Noregs og Danmörku reyndar Vigdís var að fara ég var einmitt að hugsa og hún stóð sér geggja vel Vigdís fór núna Vigdís er nýja Ari þið heyrðu það fyrst en að þið eru grínistar og eru búin að vera í gríni mjög lengi en eru kannski ekkert búin að vera það lengi í uppistandi eða að gera uppistand þannig að það er kannski svona ný vídd í gríninu fyrir ykkur finnið þið fyrir eitthvað svona þetta er allt annar vöðvi eða eitthvað því þú hefur alveg skrifað grín sketsa og já þetta er annað þetta er öðruvísi og það er svo fyndið að fólk er bara eitthvað spuni uppistand sketsa þetta er allt svona bara það sama einhvern veginn og við fáum alltaf allavega ég væntanlega þið líka hvernig gengur uppistandið og eitthvað svona skilur og þetta er bara allt annað sko og einmitt líka bara eins og Björk var að tala þú veist að maður far fyrst og bara eitthvað ég ætla bara svona að winga þetta og bara gera þetta alltaf út frá og það er hræðileg hugmynd einhvern veginn don't do that eða þú þarft alltaf að vera með bara eitthvað kannski bara ef þú ert mjög fullur þá kannski gengur það eða eitthvað eða þú ert bara fullur af confidence og ert ekki að lesa þetta er ekki að ganga vel og getur þá haldið bara en að því leið þú byrjar að finna bara þetta er ekki að virka þú veist, og hefur ekkert eitthvað ok, þessi brandari mun kannski virka ef þú ert ekki með neitt planað þá er það svo erfitt ég trúi því en hvernig, þú veist er einhver svona alveg svona
sorry, þetta smá svona pop podcast hérna spurning en vond atvik á sviði tengdu, þú veist, annarkvort spuna eða uppistandi eða eitthvað, munið eftir einhver eins og þú varst að tala áðan. Ég man eftir einu sem við lendum í spuna, verstagiggi sem við höfum tekið, allan ég hef tekið, var, ég veit ekki hvort að þið voru með, ég man það ekki, en það var þegar Samfélagshópur kom frá Akureyri. Og nei, ég var ekki með. Það alveg svona legendary want gig, sko. Þau komu líka í kjallarann sem hefði átt að vera eitthvað, ok, þau eru að koma á okkar heimasvæði, þetta ætti að vera betra. Já, þetta var bara, það var Samfés, allir gagnfræðaskólanemar frá Akureyri keyrðu í bæinn. Og það var kom upp einhver hugmynd hvort það var hægt að hafa sérsýningu bara fyrir þau. Krakka á aldrinum 8-10 ára. Og 8-10 ára? 8-10 bekk, sorry. Já, ég var bara... Hvað? Þau hafa ekkert að gera á Samfés. Ok, gott að hafa hérna fólk sem heldur maður accountable, sko. Það var bara öskra hérna, já, hérna 8-10 bekk. Og þau... og það ekkert, þú veist, það ekkert að því að hafa þennan aldur í salnum ef það eru alls konar annar aldur með þeim, finnst mér að einhverju leiti, bara svona til að sína fólki að það í lagi að hlæja, sína hvenær á að hlæja, hvernig á að haga sér, þú veist, bara svona blandar yngri krökkum með inn í venjulegan áhörðahóp, en hafa heilan sal af gagnfræðaskólanemum crazy. Hvernig var þetta? Ég var ekki þarna, sko. Nei, þetta var bara, við ætlum að vera með, þú veist, Þetta skrekks aldurinn, sko. Já, það algjörlega. virkar bara eitthvað, hver að fara að vinna og þau að fá öskra skólan sig, þau eru bara að pæla í sér, sko. Algjörlega. Og það bara það sem við hefðum átt að gera. Spurning hefði bara átt að vera eitthvað crowdwork og svo bara eitthvað. En hérna, þetta var bara, þú veist, allir reynir að vera cool. Orðin sem við fengum voru, þú veist, Hitler, Afganistan og hérna meira svona í þessum dúr og ég held að við höfum endað í alvörun að spila Hitler, sko. Bara því það öskraði enginn eftir það. Skilur við, það líka tók enginn, það kom ekkert annað orð. Og svo bara hló enginn neitt að einhverju sem, þú veist, þau eru líka potið ekkert að horfa á ykkur, þau eru bara að horfa á hinn, eru hinnir að hlæja, þessi sem cool, hann ekki, ok, þá ætlum ég ekki að hlæja. Og svo var, þetta hræðilegt og bara spjall aftast og maður sá bara svona ljósa á símanum á fólki aftast og þú veist, ef maður leit út í salin, það var svo ógeðslega vandræðilegt. En áttu þið enga góða spretti? Nei. Nei, eiginlega ekki. Ég man það ekki. Við vorum kannski 9 eða eitthvað. En ég man bara eftir þetta fórum við á barinn og vorum bara shit. Ég held að Óli hefði verið með okkur allavega og eitthvað. Og það var bara alveg bara svona, þá man ég bara eftir að hafa stað á sviðinu, bara þú þarf að komast í gegnum þetta. Það eru 5 mínútur búnar, 20 mínútur eftir, svo hlé, svo þú veist í hlénu vorum við bara ok, við ætlum að taka 2 set, við tökum bara 1, bara stutt, bara klárum þetta. Og hérna, oh my god, þið ætlum að taka þetta átt að vera fyrir og eftir hlé, fyrir og eftir, full on sín, já, í stað þess að bara taka bara. Já, og við bara styttum sýninguna, en svo, þú veist, eftir þetta, þá var ég í partíi og hitti einhvern fullorðinn mann sem var að fylgja þessum krökkum. Og hann sagði við mig, þau voru ógeðslega dónaleg, við skömmuðum þau, basically, eftir að þau fóru af sýningunni. Þetta ekki svona sem að hegða þér í leikhúsi og bara, hérna, þetta var ekki lagi, hvað þau gerðu. Eða þú veist, það var bara, þetta var ekki lagi. Og svo sagði hann, sýningin, mér fannst það bara fín, eða þú veist, hún var bara góð, skilurðu. Hann sagði ekki eitthvað svona, eitthvað, eðlilega, þið voru umuleg. Hann sagði, mér fannst það bara gaman, sem fullorðinn maður, skilurðu. En það var bara, þú veist, einhvern veginn, það vantaði bara skilningin á hvað þau væri að gera. Það hefði kannski bara þurft að vera bara eitthvað, hei krakkar, þið þurfum að sitja og hlusta núna, það er bannað að vera í símanum. Þau eru líka sko á þannig aldri að það er svona, þau eru ennþá svona skilir, þú veist, þegar það eru kennarar sem segja en þá gera þau það, sko. Þú veist, og svo verður það aðeins eða svona fyrir það að rjáttlast af fólki. En oh my god. Þetta verður svona það sem að þarf bara að vera bara eitthvað, ok, heyrðu, hvað þurfum að gera í þessum aðstæðum? Ekki það sem gerum venjulega. Já, ekki það sem við gerum venjulega og bara aðlaga, sko.
bara reyna að gera góða sögu eða eitthvað, þú veist, bara ekki reyna að vera fyndin, bara eitthvað knytta ís, ég veit það ekki, bara hvað finnst okkur gaman. Ég á svona horror sko sögu af, en það með Reykjavíkudætrum, og við spilum á grunnskólaballi í Hafnarfirði, það voru allir grunnskólarnir saman, 2008-10. Og þetta svo hræðilegt sko. Og þetta var hérna Gauti var nýbúinn að gera hérna tweet að við varum feit pæling sem gekk ekki upp. Það var eins og barnaafmæli þar sem öllum væri boðið. Vond tónlist er vond tónlist. Það var harsh. Og það var bara eins og það væri búið að gefa svona skotleyfi bara. Og það voru og þetta var, við komum þarna, þú veist, og bara búin að spila á alls konar stöðum og bara gaman og eitthvað. Þetta er versta gig sem við hefum nokkuð tíma tekið, af því að það var hópur, strákahópur sem var búin að bara hópa sér saman og var bara að hekkla okkur allan tíman og þú veist, og við hefum bara, þú veist, í rauninni eftir á hyggja það var bara, við hefum bara átt að fara af sviðinu strax, en að því að stóðu fremst stelpur með símanni sína, geggja spenntar að sjá okkur að taka upp og bara, oh my god, geggja að sjá Reykjavíkudætur, en maður var svo ógeðslega torn og þeir voru bara að púa á okkur, þeir voru að kasta í okkur plastflöskum og gúrkum. Alvörunni? Þannig þetta var bara planned? Þetta var bara, já, ég held það bara, að þeir hafi verið bara, þú veist, ég held að það var ekki eitthvað mjög mikið af gúrkum, en það var allavega gúrka sem kom upp á svið. Og svo voru þeir að segja, þú veist, að þá var líka nýlega komið út lag sem heitir Næs í rassinn, þú veist, sem var ekki á settlistanum okkar, af því við vorum að fara að spila í grunnskóla. Maður er ekki að tala um enda þar smök við grunnskólanema og þeir voru bara næsi, rassinn, næsi, þú veist, þeir eru alveg búin að gera research, skiljið. Áhugavert. Og við endurum gáum inn eins og þið að leika Hitler, að við fórum bara að tókum næsi rassinn og voru 2 strákarna sem komu upp á svið, voru að hrista rassinn, við vorum bara, oh my god, kannski fáum við kæru á okkur núna. Hvað ertu að hugsa meðan þú ert að performa þarna? Þú veist, þetta var bara eitthvað svona hvað er þetta? Eitthvað er ekki hérna við ætlum að taka, og þú veist að líka vera eitthvað heyrðu, hætti þessu eitthvað að reyna að vera í einhverjum þú veist, en svo bara eftir á, þú veist, þetta var aðalega, ég man bara aðalega mómenti eftir á þess að það bara hvað gerðist? Af hverju kom enginn? Af hverju var enginn að, þú veist, engir kennarar eða þú veist þú veist, hérna, að því að fullt af kennurum af hverju voru þeir ekki að taka þá til hliðar, af hverju voru ekki að segja hei, ekki kasta flöskum og gúrkum, af hverju hætti það að hérna púa, hætti það að skemma tónleikana, skilurðu, en svo kom sko að því að var einhver kennari sem var þarna sem síðan skrifaði reiðan status á Facebook þetta, hvað við værum vondar manneskjur og ég bara eitthvað, heyrðu, ég var 25 ára þarna, skilurðu, og sumar voru 18 ára þarna, þú veist, þetta var bara við vissum ekkert hvað við áttum að gera. Þannig að þetta var þið væri vondar manneskjur? Já, af því að við tókum náttúrulega næsi rassinn og það voru 2 strákar sem kom upp og svið og voru að hrista rassinn. Þú veist, þetta var vel tæft en við vorum í panikmót, við vissum ekkert hvað við áttum að gera, þannig að við vorum bara, ok, gerum þá bara það sem þeir vilja. Já, viljið þið koma upp á svið þá? Já, ok, komið þá upp á svið. Þetta var, það er ekki tækt að bottom line, þessi aldur, horror. Algjör horror. Bara, það er þannig og þetta er svona aldurinn í heild er horror og svo eru einstaklingarnir mjög næs, skilur, finnst mér. Já, þegar við komum saman sem hópur. Og þá eru þau bara lítil mús, þeir eru allir bara, ef þú talar við á one-on-one, þá bara, oh my god, en þau koma saman. Þú veist, og pæli, þú veist, í gamla daga, þetta var bara, þú veist, Egill Skallagrímsson, hann bara eitthvað 12 ára var að höggva mann og annan, maður skilur alveg. Þetta er rosa hormón í gangi þarna. Það er mjög stutt síðan. Þú veist, þau voru bara, ok, nei, já, við bara, að þá var aldurinn til þess að fara á Þingvelli og eitthvað, það var bara þessi aldur og þá varstu með kostingar rétt og gast búðið fram og bara eitthvað. Það er viking, sko. Þau eru bara, dúm í hóið. Já, dúm í hóið, það er svo gott, sko. Svo er ekkert langt síðan við áttum annað frekamáttgig sem var í Noregi. Já. Það var þar voru við saman öll. Já, það hérna en sko þú veist, það var ekki mér leið verð á samfélagsgiginu þetta er í Noregi en það var samt ekki frábært gig. Sko, ég held það sem hafi gerst var að við vorum að fara inn á þeirra
heimasvæði. Við semst fórum í heimsókn til Noregs, hópur frá Improv Ísland, í leikhús að heimsækja spunuleikhús í Noregi sem að gera Þetta Andri Teater og ég mæli mig að fara á sýningar með þeim, þau voru mjög skemmtilega. Mjög skemmtilega sýningar, en á norsku reyndar. Þeirra sýningar snýrist rosa mikið að það var leikstjóri sem stjórnaði senunum og það var meira svona eins og leikhússpuni eða svona leikhússport og bæði shortform og svo svona lengri svona sögur bara sem einhver leikstjóri var að stjórna og áhorfendur ganga þá inn í þetta leikhús og hafa bara vanist því að sjá svona spuna svo komum við með spuna frá New York eða þú veist UCB style spuna og á ensku með íslenskum hreim og þau skilja ekki leikreglunar þannig shared experience strax off þú veist við hefðum þurft meiri tíma bara í að útskýra bara svona þetta að fara að ganga fyrir sig en þau þurft ekki að útskýra þau gætu farið beint inn í spunana því áhorfendur hafa komið hana áður og séð þeirra gerða á spuna en líka bara af því að þau eru með norskan húmor eða þú veist þau vita hvað annar reynslubanku bara þú veist þetta bara eins og að vera með þú veist líka bara eins og að þú ætlar að vera með uppistand á ensku eða eitthvað þú veist þá þarf að vera bara eitthvað þú þarf að vera svo ótrúlega skýr af því að maður veit ekki var hann að mismæla sig eða ætla hann að segja þetta skilur það eitthvað var þetta óvart algjörlega þannig að þetta bara þetta var mjög trikki og við vorum með mjög mikil tímaþröng stöðum bara því fá bara 20 mínútur á því að samfara þú veist eitthvað en einmitt okkar gengur dálítið út á að vera eitthvað fá salin með okkur í lið við erum að fara að gera þetta getum við fengið aðeins frá ykkur en hjá okkur var það þurfti að vera eitthvað ok, það sem við ætlum að gera getum við fengið orð, ok, við byrjum og þú veist og þau bara eitthvað hvað að gerast og mér finnst mjög típist fyrir okkar sýningar þær verða alltaf betur og betur salurinn hlægir alltaf meira og meira eða oft þannig í gegnum sýninguna að því við hittum hann upp, við fáum hann með okkur í lið og undir lokin hann on board og við erum bara að sprudla svolítið og hafa mjög gaman engin tími fyrir neitt svoleiðis þarna hann var ískaldur og það voru strákar á fremsta bekk sem blindfullir og ég allavega sem leikar á sviðinu sá bara ganga út í miðjusetti hjá okkur en þá skilst mér að þeir hafi verið reknir út fyrir læti þeir gengu ekki út af því að þetta var leiðilegt ég hélt það í miðjusetti að þeim fannst þetta það leiðilegt að þeir gengu út og svo komst við að því eftir sýninguna að þeir hefði farið inn á klósett kúkað með opna hurð og tekið kókain hjá speglinum What? Ég var ekki búin að heyra þetta þannig að þetta voru algjöru veisludrengir Vá, það er svo mikill veisludrengur að kúka með opna hurð Ég veit það að taka svo kókain beint eftir Mér skilst það sé nýja trendur að kúka með opna hurð Þá ert það kókain þá ertu í rauninni að svona þú ert að gefa svona nod á hína sem taka kókain Ég að taka kókain Þú taka kókain Algjörlega en hvað kveikti áhugaðan hjá okkur ég man bara þegar ég sé spuna skilur í fyrsta skipti einhvern veginn hvað þetta svona kitlaði mann ég hugsa að það hafi verið í menntaskóla í svona leiktu betur og örugglega sjá bara mjög lélegan spuna en ég hef hugsað örugglega líka bara af því manni fannst eldri bekkingarnir smá celeb á þessum tíma og bara sjá einhver svona celeb vera það var bjöluna eða? Já, mögulega Já, við unnum leiktu betur ef að þú þegar ég var busi Já, þá hef ég ekki séð það en ef þú tókst þátt í leiktu betur þegar þú varst á síðasta árinu Ég held ég hafi ekki tekið þátt þá hef ég ekki séð hana þá en það voru einhverjir strákar þannig sem voru Dolly sennilega og eitthvað og fleiri og bara svona, ok, þetta er að kveiki eitthvað og svo að sjá þú veist fyrstu sýninguna sína líka í kjallaranum fucking veisla og svo var ég núna að leysa af á námskeiði kenna spuna 100 einn tíma og var að tala við strák þar og hann var að segja mér þetta er svo crazy hann var að segja mér svona hann er að uppgöta spuna hvað hann er bara verða ástfangin af þessu og hann var að segja mér þetta var bara eins og hann væri að lýsa ógeðslega fallegt og hann var að lýsa einhver svona stelpu sem hann er að hitta að því hann var bara ég bara get ekki hugsað neitt annað ég bara það kemst ekkert annað af og bara þú veist ég er að mæta á alla sýningar ég er bara svona þetta er bara eitthvað svona töfrar
orðin sem þú varst að nota sjálfur þegar þú varst að lýsa þinni það hljómaði líka eins og að vera að lýsa þetta svolítið þannig þegar maður sér þetta fyrsta sýninga já algjörlega magnað sko allan fyrir mér finnst þetta geðveikt bara svona sport og bara líka fyrir svo mikið bara í lífinu sko ekki síst bara svona komast út fyrir það einhvern mann og eitthvað svona en líka bara þú veist húmor og núvitundin í þessu og eitthvað svona og svo bara hvað gaman að horfa á þetta og bara svona allt þetta blandast saman í þetta þú veist hvernig var þetta hjá ykkur að þið komið inn í þetta bara á day one basically skilur inn í spunum hérna á Íslandi já ég fæ bara sko Dóra það byrjaði 2013 Dóra heldur námskeið á Lunga þar sem Pálmi og Geinar fara og svo sumarið eftir 2014 þá heldur hún námskeið nei já hún hefði líka haldið eitthvað námskeið fyrir þar sem Gummi og Blær og Kata og eitthvað svona hefði farið allavega Gummi sendir á mig við höfum verið saman í MR bara eitthvað heyrðu Kata á þetta námskeið það hérna spunanámskeið þú myndir fíla það og ég var bara eitthvað ok var ekki búin að vera neitt í leiklist síðustu árin og og ég man einmitt fór á þetta námskeið þetta var í júní 2014 eða mæ og ég fekk svona oh my god þetta er hægt þú veist að ég hef alltaf verið þú veist einmitt eitthvað í herranótt í menntaskóla og eitthvað svona og ég var alltaf svo mikið að ströggla því ég þurfti alltaf að læra helvitis text þá var ég bara hver er næsta lína þú veist og ég fekk aldrei frelsi að vera bara að leika vera bara líkamann því ég var alltaf hver er næsta lína og líka hvernig er rétt að gera þetta eins og það veri ein rétt leið að leika og spyrja leikstjórinn eitthvað var þetta átt að vera svona þú veist vísindaheilin en svo þarna þú veist einmitt í spunanum að það sjá bara það er allt í boði og þetta er allt að verða til með þú veist í hópnum í þú veist rýminu skilur já það var alveg geggjað já algjörlega ég man bara eftir ég var náttúrulega ég reyndi við pröfurnar í LHÍ og komst ekki inn og ég man að það var svona moment ég var svona ég verð að verða sterkari að taka leikstjórn bara sleppa takinu og hætta að vera svona mikið svona já þetta er bara svona textin á bara að vera svona og svo sá ég þetta námskeið sem Dóra var með ég held að ég hef farið 2014 og ég bara þetta verkfæri vá hvað ég er ánægð ég komst ekki inn í LHÍ af því að þetta er svo mikið gjöf að fá þetta inn í leiklistina að geta í rauninni bara þú ert búin að læra allar línunar þá ertu bara þú veist þetta er bara það sem ég nota sem leikona þú veist þú ert bara 100% sleppa takinu öllu bara að fylgjast með mótleikarna þínum og bara veist ekkert hvað er að fara að koma næst og ég veit það ekki bara svona að fá þetta confidence í því líka að sjá bara að það geta allir verið fyndnir eða þú veist að finna einhvern veginn bara þú veist það er ákveðin tækni sem hægt er að yfirfæra og já ég veit það ekki þetta er bara vá ég er bara að fatta núna ég er svo ótrúlega þakklátt ég verð bara smá meir að hafa farið í spunan af því að þetta er bara og eiginlega stærsta hrósi sem ég fæ alltaf sem leikona er bara vá hvort góð ég að taka leikstjórn en það er bara því ég bara demdi mér í þetta bara að geta verið frjáls að geta sleppt takinu einhvern veginn það er ekki sko og líka ekki vera hræddur við hið óvænta einhvern veginn já og það er svo gaman þegar maður fer inn í spuna sinu og þegar maður næra að vera fullkomlega frjáls og er ekki að grípa í gamlar hækjur heldur bara eitthvað já við erum að fara þangað ég hef aldrei dottið þetta í hug og við erum að fara í þessa já það er ekki sko það er ógeðslega gaman þetta er sko að hlusta á okkur tala þetta er svo mikið köld sko þetta er svo crazy og Tommy sittur hérna bak við tölvuna og er bara þetta er svo mikið köld sko. sem er alveg og það er alveg satt en þetta er líka alveg svona köld sem ég er alveg tilbúin að kvitta undir sko og eins og varst að tala sko hvað geta allir lært þetta að við höfum þið hafið kennt spuna myndið þið geta kannski óhá spuna þetta er svona aðeins hliðarspurning heldur væru þið tilbúnar í að kenna námskeið sem héti þú veist hvernig verð ég fyndin haldið þið gætu sett saman námskeið þú veist mér finnst náttúrulega bara spuna 101 vera alltaf það námskeið sko þess að það er bara að sjá þig
bara með því að sleppa tökunum þá kemur eitthvað og það líka spunni 101 svo mikið þú veist þar maður alltaf að segja bara ekki reyna að vera fyndin, ekki reyna að gera skrítið farið inn í það sem ykkur eðlislægt og það poppar alltaf eitthvað upp út af því í lífinu þú veist þegar maður fer þú veist það alltaf eitthvað fyndið sem gerist og maður byrjar að spotta það þú veist maður bara að þjálfa upp hennan vöðva þú veist maður kannski í jarðarför hjá ömmu sinni og gerist eitthvað og maður bara þú veist þetta getur verið skets þú veist ef maður þróar hann áfram algjörlega en hafið þið einhverjum svona sérstakar nálgun hvernig hugsiðum ykkur sem kennara haldið svona ykkar upplifuna ykkur sem kennara veru eru þið kennan, ég hef nú kennt Bjögga hvernig kennar ég? Mjög góður kennari ströng nei, sko, ég man svona eina hérna eða svona, ég man ekkert endilega eftir mjög mörgum svona nótum sem ég fengi ekkert endilega, þú veist, svona síðast allt inn einhvern veginn smá en þú veist, ég man svona eftir einhvern veginn nótum sem þú gefur eða svona hefur við fundist og ég held að sé svona einn sem ég man eftir einhvern veginn svona og ég hef tekið eftir þessu oftar að fá nótu inn í miðri senu og geta leiðir þetta strax í staðinn fyrir að fá það þú veist, eftir á og þá var svona já ok og svo hættum maður að hugsa það þú færir nótuna og þarft að díla við hana strax í momentinu sko. Side coaching já nákvæmlega og mér finnst ég held þú gerir það svolítið sem mér finnst það næst persónulega algjörlega það svona maður þarf að finna jafnvægið í því sko svo oft líka fólk bara þú veist, og maður segir eitthvað, gera þetta, þau eitthvað, ég var að fara að gera þannig að og svo líka bara svona einmitt að leyfa líka fólki að upplifa bara ég veit ekki hvað ég gera, ég veit ekki hvað ég er að gera og þú veist, og svo við það átt að hugsa þetta bara algjörlega en já, ok, nice já, fólk þarf að rekast á líka að fatta það sjálft að það virkar ekki að gera og einmitt, og það svona að segja, þú veist, einmitt eins og þetta þegar við vorum að byrja í spunanum að því að það var bara við höfum enga til þess að líta upp til nema hvors annars og þurftum bara að gera þetta og þau vorum bara rosa mikið svona ein á báti og eitthvað að þá var það líka bara að þurfa að finna svona confidence hjá sjálfum sér einhvern veginn og finna styrkin í sér það var engin annar að fara og ég man á tímabili, ég var alltaf að biðja það ég var alltaf eitthvað, þessi ekki að gefa mér pláss þessi ekki að hlusta hugmyndina mínar eða þú veist, eitthvað svoleiðis en svo að fatta bara, nei, heyrðu, þetta byrja hjá mér ég verða að bara taka ábyrgð á mér damn, taka þetta með eitthvað út í lífi líka ég verð að taka ábyrgð á mér mér finnst svo margt hægt að svona mappa yfir í lífið úr spuna ég veit það en það er köstið sko, the improv lords thank you en sko, já, improv námskeið bara eldsnögt eru alveg svona sérstakur staður það er svo skemmtileg svona samansögða af samfélaginu og það eru svona ákveðna típur sem mæta hana þú veist, það er eldri manneskjan sem bara einhvern veginn að reyna að komast út aftur og það þú veist leikarinn sem að reyna að bæta við ferilskránuna sína og svo þú veist verkfræðingarnir, minnst kennarar, lögfræðingar og verkfræðingar alveg lúmst algengt og og svo líka bara svona típuna sem að sér hverjir líka verkfræðingar koma já, verkfræðingar, algjörlega Sagður lögfræðingar kennarar, hvað sagði, ég man ekki kennarar, lögfræðingar og verkfræðingar svo manneskjan sem þú ert að tala sem hefur aldrei pælt í leiklist kemur í improvið og fattar bara ég er listræn, ég má vera listræn og bara blómstrar og verður bara eitthvað maður er eitthvað, þú getur í alvörunni farið í pröfu allavega og maður hefur alveg séð það gerast bara, hvað heitir hann áttur? Hann var komist inn í allavega núna hann byrjaði í spun, ég man eftir að ég hafa kennt honum og hann var bara ekkert í leiklist allt inn bara leikari eða þú veist maður er það oh my god, nú er ég gett forðið, hver er þetta? Ég man ekki hvað hann heitir sorry, þú ert að hlusta þú veist hver þú ert Snorri Másson en ég held að hann væri geggjaður í spunar já, hann væri alveg sko þið verið að covera sko 5 af 5 í, þú veist, ég fór þarna 101 núna bara í janúar og það var einmitt bara lögfræðingur, kennari, verkfræðingur manneski sem pottið við bara svona þetta er gaman og svo eldri manneskjan og svo svona hybrid af báðu þetta er nefnilega alltaf þetta er alveg oft svipaða típur sko og maður svona oft spottar
þú veist, já þetta þessi típa, já þetta þessi típa og ógeðslega gaman bara og svo, þú veist, sér maður gaman að sjá líka fólki svona halda áfram í samfélaginu sko. Mér langar reyndar að gera eitt núna. Ég ætla að segja með kennsluna því ég var að kenna núna sketsanámskeið. Já. Og þá svona, það aðeins öðruvísi. Þú veist, svona hvernig maður útfæri það einhvern veginn, hvernig maður að kenna það og eitthvað svoleiðis. Þú veist, og mér finnst það svo, mér finnst það ógeðslega áhugavert að kenna og ég á mjög mikið svona love-hate relationship við það. Meðan ég er að gera það, þá finnst mér það mjög gaman og ég er bara eitthvað svo investið, ég er stundum dálítið þreytt eftir að ég er búin að vera bara eitthvað oh my god, þú veist, eitthvað að reyna að gera bara koma með bestu mögulegu kommentin og eitthvað svona og svo núna þá var ég að kenna þetta sketsanámskeið og það var bara mjög mikið svona uppsetninga, þú veist, allir að skrifa sketsa heima og svo lesi yfir og bara hvernig getum við bestað þennan skets eitthvað og þá var það svo mikið, þú veist, þetta er líka svo mikið jafnvægi að þú veist, að halda uppi andanum, að fólk haldi sko hafi, haldi í konfidensi sitt og viti, já ég er á réttri leið einhvern veginn, að ég fann alveg stundum og þú veist, einhvern tímann þá var ég eitthvað smá hörð og þá bara mæta fáir í næsta tíma þú veist, mér finnst það líka í spunum þú veist, þú veist, að maður verður að muna að hrósa fólki og bara, heyrðu þetta er erfitt eða þú veist, þetta er alveg margt að muna þetta er samlokan, sko, hún virkar samlokan virkar, ger þetta vel þarf að bæta þetta, en þú gerir þetta vel þá er ekki eitthvað já það er fáránlegt hversu samloka virkar sko. Og ég er einmitt svona á það til vísindaheilin ég segi alltaf ég er einhver lítið vísindastrákur ég er alltaf með saman svarið það sem ég er eitthvað svona eða þú veist, ég veit ekki, þetta er svona það sem ég er bara eitthvað þú verður að fá að vita ég þarf að kjarna þetta strax eitthvað en maður þarf að nefnilega, ég þarf að þú veist að muna þetta mitt alltaf að líka muna hrósa við, af því fólk auðvitað er alltaf að gera líka fullt vel sko. Algjörlega, ég var með ógeðslega mikið skrifa sko sem við getum gert eins og til dæmis að pitcha fyrir einhver sketsum fá feedback let's go. En ég veit ekki hvort, ok, tökum kannski 1 eða 2 og svo langum að prófa smá leik með ykkur ok, mér finnst þetta er mjög loose pitch, þetta er ekki elevator pitch sem er svoðast niður mér finnst bara eitthvað fyndi við Instagram vikunar á öllum á öllum fréttamiðlunum að þið verum með okkar helstu fréttamiðla eins og Vísi og MBL og jafnvel DFF sem birta í hverri viku eitthvað svona Instagram posta frá stjörnum Íslands eitthvað svona stjörnulífið og eitthvað svona en það sem velja sem covermyndir á sko vefinn sinn til að láta fólk klikka eru alltaf rassar alltaf rassarnir þannig soft pornmyndir sem er lewd en ekki krúd skilur, þetta myndi leifast á þú þyrstir ekki OnlyFans fyrir þetta en það myndi hjálpa skilur, þetta eru oft eitthvað svona þannig myndir en það gefur líka til kynna að það eru einhverjir sem eru að catera þetta það er einhver ritstjórn bak við rassana og mér finnst einhver fyndin pæling að fylgjast með ritstjórnafundi á rassamyndinar á Vísi Býtu, það er, ritstjórn á Vísi sem er að velja hverju er bestu rassana já, hverju er bestu rassana, hvað myndir koma eitthvað svona, heyrðu þessi var að já, bara hún var að útskrifast, hún heldur á gráðinu sinni og hvar er rassin á henni eitthvað svona, skilur já börna þetta, eitthvað svona það er þetta photoshoppa fötina náðu í teknumálinn kallaði hann inn, hann er í fríi kallaði hann inn eitthvað svona þessi var að fá Nóbelsverðlaun það er engin rass eitthvað svona það þarf að kalla til yfirmann rassamála og það kemur eitthvað út úr skápnu sínum eitthvað bara það verður sko einhverja rassa rassavísir sko algjörlega, mér finnst það eitthvað fyndið en er þetta líka eitthvað svona bara eitthvað þú veist þessi var að missa ömmu sína rass eða þú veist, ég er eitthvað svona bara eitthvað svona, ok, rassamyndirnar er að virka í stjörnulífið, prófum bara á fleiri vígstöðum mér finnst, ég myndi alveg sjá það sko, það væri þannig innan skams er allt Vísis forsíðan bara rass, bara saman hvað fréttin er bara rass mér finnst líka bara áhugavert þetta, þú veist, út frá áhrifavöldunum sjálfum bara eitthvað, ef þetta á að komast inn þá verð ég náttúrulega að sína rass algjörlega bara eitthvað, en ammaðinn var að deyja, það verður sorry maður, verð að fara á rassin ert í bikini undir, sorry amma eitthvað svona mér finnst það alveg fyndið svo var ég með annan sem var Af hverju
varstu ekki á sketsanámskeið hjá mér? Mér langaði ógeðslega að mæta. Já. En þriðjudagar voru einu lausu kvöldin í vikunni minni. Og ég var svona, ég get ekki. Ég bara geta ekki. Vá, það hljómar einmitt eins og það væri fullkomið. Já, það hljómar einu lausa kvöldin í vikunni. Eða sko, burnout fyrir 30. Og ég þarf smá tíma til að, þú veist, ekki fara í burnout. Hvað er svo mikið gerir hjá þér? Ég er að lifta og keppa í því. Sýna spuna. Ég er að taka upp þetta podcast. Og í fullri vinnu. Og svo, þú veist, á ég líka kærustu og hérna, þú veist, það sem líka, maður þarf að sinna sambandinu. Og það er full vinna. Ég meina, það þarf að sinna sambandi, skilur og hérna, allavega, en ég hef farið á sketsanámskeiði. En mér langaði ógeðslega að fara aftur og rifja þau. En þú veist, við bara verðum að velja og hafna. Þú hefur farið, þá ertu, then you're excused. Ok. Og þriðjudagskvöld þurfti að vera fyrir date night. Já, eða þú veist, bara til að, líka bara fyrir geðheilsuna, sko. Og fyrir geðheilsuna. Já, það er mikilvægast. Algjörlega. Takk fyrir að vera komið svo hreinskilisvar. Já, það er bara það þannig. Og kapsjónið undir þessu er lífið hjarta. 100%. Já, með annað sem var, ég er obsessed á Spaugstofunni og hef verið frá því ég var lítill. Og amma og afi voru á sveitabæ og við fórum oft helgar til þeirra og þau voru alltaf búin að taka upp Spaugstofuna á svona vaffaðarspólur. Þannig að ég og bróður minn fórum oft og horfðum bara á sömu vaffaðarspólunar aftur og aftur á Spaugstofunni og ég bara elska Spaugstofuna. Þetta er bara mjög stór hluti af mínu svona komisku lífi. Já, og hérna það sem hefur fengið mig til að hafa áhuga á að búa til efni, búa til leiklist og eitthvað svona eru hérna blooperarnir sem þið sýndi alltaf í lok þáttana. Það var svo gaman hjá þeim. Ég hugsaði eitthvað tímann eitthvað, þetta er fake. Já, ég hugsaði líka, en svo hugsaði ég, getur ekki verið fake, það er of gaman hjá þeim. Og hérna, þetta er svona smá baksaga mig, þannig ég er mikill Spaugstofumaður. Og mér finnst eitthvað fyndið við, ég sé fyrir mér að par að koma saman eða svona one night stand. Og þau eru heima í honum og koma inn í herbyggi og svona hægt og rólega, þú veist, er hún að pikka upp fullt af einhverju svona Spaugstofu svona hérna pósterum og einhverju svona svona Spaugstofu, svona mesti Spaugstofu aðdáandinn, sko. Svona merge. Já, svona merge og þau eitthvað svona Netflix og chill. Já, ok, hvað með Spaugstofu á ríð eða eitthvað, skilur og hérna setja, þú veist, Ragnar Eikos í gang eitthvað svona obsessed á Spaugstofunni vibe, sko. Ég hugsa strax það eru tvær leiðir sem þú getur farið með þetta, örugglega fleiri. En mér dettur í hug, þú veist, veit heimurinn á Spaugstofunni er ekki málið, skilur, er þetta mapping á eitthvað annað, þú veist, eða er þetta hann með þetta myndi skrítið og svo verður alltaf meira og hann endar á að segja eitthvað, getur við please riðið og ég fer í Ragnar Eikos búning, eða þú veist, að fara úr því bara að sé hann er með þetta að þetta er smá skrítið því hann er kannski ungur eða þú veist, er þetta ekki ungt fólk? Jú, ég myndi það ekki fyrir þér að þú veist, já, að fara í þetta út frá twisted logic eða þú veist, það sé einhver útskýring annar bakvið. Ég held að það sé góða punktur, en kannski er þetta karaktergame. Svo er hann með mann á bakvið tjöldin já, sem undir rúminu að íta eða eitthvað svoleiðis. Já, maður bakvið tjöldin var einmitt sko liðið hjá Spaugstofunni. Já, alveg rétt. Já, maður þarf að, já, svona núans. Gaurinn inn í hraðbankanum að rétta út peningin, allt sem var automatík, það var alltaf bara að setja gaur inn í það. Ég er með annars skett sem tengist því, sem er maður bakvið tjöldin, sem er maðurinn sem er í myndavélunum og öllum sjálfsturtandi klósettum. Já, sem þarf að horfa á streymi af öllum klósettum á Íslandi og þegar hann sér að einhverju búinn þá sturtar hann niður fyrir þig. Og hérna, þetta er ekki skynjar eða þetta er myndavélbak. Þetta er myndavél. Allavega. Ég var strax hérna, þetta sé svona eins og hann hérna, þú veist, þetta er, við erum komin hérna til hans Óla. Já, baksins, já. Hann er maðurinn bak við allar sturtanir, já. Mikilvægt starf, þú veist, ég var alveg sjálfur þurft að fara á klósettið og þá hefur enginn sturtað. Sturtlast alltaf sem En sko, en ég forvitin með Spaugstofu, hvort það ætti að vera twisted logic eða character game, sko, að því ég er eitthvað, ok, það er alveg, það er ekki kannski það skrítið að vera aðdáandi hérna aðdáandi ykkur og svo, þú veist, en svo hægt og rólega
bara er þetta fettis eða hver er útskýringin eða þú veist en það er líka, já ég held að þetta spila þetta bæði já, ég held bara að skrýtna er kannski líka þú veist það er kannski mapping frá superfan á þú veist K-pop stjörnur eða þú veist Justin Bieber eða eitthvað af því það er skrítið líka að sé Spaugstofan og Karl Ágúst Úlfsson og Siggi Sigurjóns skilur að það er einhvern veginn svona K-pop bandi sem þú elskar einmitt af því það er svo gjörsamlega miðaldra að vera einhvern veginn Spaugstofu frík já svona mappa bara eitthvað superfans Taylor Swift fans eða K-pop sem væri líka hægt að spila sko. Og mögulega eitthvað blanda þessu sem ég fannst fyndi það síðasta sem ég langar að pitcha fyrir ykkur er mjög svona svolítið óþróuð hugmynd sem er meet cute í rauðu viðvöruninni meet cute þetta er hérna svona moment í bandarísku bíómyndum þar sem stelpan svona missir blöðin sín á jörðina og það er einhver strákur sem hjálpar henni að taka upp og hendurna eru svona mætast eða eitthvað og eru svona neistar og svona hæ eitthvað þetta er svona romantísk eða þau eru á bókasamni og reyna að ná í sömu bókina eða eitthvað svona eða tekur bókina og það myndast gat og horfir inn þetta er meet cute þetta er svona stef í bíómyndunum and they're cute og hérna eitthvað svona nema íslenskt útgáð því væri að þetta er að gerast í rauðu viðvöruninni þannig að þú veist reglífarna flækjast saman eða eitthvað fíkur á hann eða eitthvað og hérna og svo þegar þeir byrja að tala þá heyrist bara svona vindhljóð í mæknum eða eitthvað og þannig einhver svona fleiri svona eitthvað svona opna þú veist hurðin hún fíkur upp og fer í bílinn hjá henni manneskjunni en mér finnst líka að þetta verða allt svona misheppnað af því að þetta er íslensk rauðviðvörun þetta er ekki alveg rómatík líka þú veist þá komur björgunarsveita fólk og reynir að rífa þau sund eða þú veist eitthvað svona en hvað ef þetta er þú veist hvað ef þetta er trailer bara úr einmitt svona bandarískri mynd nema allt er íslenskt og þú veist eins og bara í notebook að það mómenti þegar þau mætist í rigningunni þú veist það væri ógeðslega fyndið að þau bara hún gæti ekki hoppa á hann og þegar hún væri bara fjúk í burtu og reyna öskru upp í vindi heyrir ekki neitt ég er bara 100% og hérna og hvað er búin að smíða hús fyrir hana og hérna ég veit ekki, hvað verður það? Steypa einhver staðar upp í Mosó byrju, hann var búinn að smíða hús fyrir hanna já, í notebook, ef við erum að mappa beint yfir notebook sko. En bara, sorry, ég gati ekki fengið byggingarleyfi fyrir þetta eitthvað svona það er ekkert villist teika sko. Fluttan inn einmitt, svona expanda þetta ég fekk ekki lán til þess já, þetta var svona smáhísi einmitt pínulítið blokkar einmitt, ég pantaði einingarhús fyrir þig frá Bifröst, eitthvað svona alveg eins og ég mér langar ég eitthvað nammi eða eitthvað við erum svo mikið nammi sko Steiney, farðu í hana skápinn lengst til vinstri niðri og dragðu hana, hérna alveg ég þarf líka að pissa já, farðu að pissa, já, endilega pissaðu bara láta ykkur þetta, ég ætla að kúka með opna hurð bara go for it, kókain greinilega já, sko, Steiney er hérna komin djúpt hún í nammiskúfuna mína og hún er að sjá Tim Tam og hún er í rauninni að upplifa minn helsta veikleika sem er að fara svangur í búð og kaupa allt og mikið nammi af því ég borða ekkert rosa mikið nammi sjálfur og hérna á það til að kaupa of mikið þú mátt fá allt sem þú vilt já, Steini er að spyrja hvað hún megi fá af namminu sem já og já, en hún er semst ég er með kúfulla nammiskúfu alveg bara kúfulla og hérna þetta gerist þegar ég fer svangur í búð og ég hef talað um þetta þú ættir að gera heilan þátt bara nammiskúfuna þína það fara að sína áhörundu hvað er nammiskúfuna við getum sínt áhörundum við getum tekið hérna símamyndavelina og fara með hana sko getum gert það en veistu Tim Tam þetta er ástralskt ég bjó í Ástralíu já við grunaði það þess vegna er þetta ástralska Tim Tams því að ég veit að þú veist ég held það já það er ástralska Tim Tam og svo að þú veist á Evrópumarkaði var seldur einhver svona öðruvísi Tim Tam sem voru ekki alveg ég held að þetta sé ég er sko búin að fá mér svona ég keypti mér svona daginn og þetta var alveg eins og það var eins og ég minningur ég bjóð þarna þegar ég var 17-18 ára Tim Tam er svona hérna ástralst Oreo einhvers konar
En þetta og ef þú brýtur það í tvennt og gerir eitthvað, þá getur þú kallað Tim Tam Slam eða eitthvað. Þau kalla eitthvað svona, ég man ekki. Hvernig finnst þér? Mér finnst það gott. Ég hef alveg smakað. Taste test? Ég já, mér hefur alltaf finnst þetta geggjað, sko. Er það? Hefurðu borðað þetta áður? Þetta bara nýkomið í Krónuna, held ég. Nei, ég hef farið til Ástralíu og fengið Tim Tam. Svona góð Staðavík. Þetta nýkomið í Krónuna, held ég. Ég veit ekkert það, en mér finnst það. Þú veist, ég sá það bara daginn. Já. Tim Tam, þú fórst bara til að borða Tim Tam til Ástralíu, er það ekki? Jú, ég fór, já. Ég var bara einn dag í Sydney. 4, eitthvað svo leiðis. Listen, við erum ekkert að pæla í hlustendum live. Nei, sorry, ég alltaf að spyrja. Við setjum þetta allt á miðlana, sko. Kæman kemst ekki aftur í skáp, ég ætla eitthvað svona að sjá þetta sópa. Sko, við tróðum svolítið í skápinu í gær því við erum með smá matreiðslu lið á eftir. Þannig sem við ætlum að gera pizzasmakk og eitthvað. Og keyptum í pizzur og mjólkursmakk. Appelsínsmakk. Sko, mér langaði að taka lið þar sem ég læti ykkur keppast hversu vel ég þekki hver aðra. Let's go. En svona tíminn alveg að fara að hlaupa frá okkur. Þannig að við getum kannski freka farið í leikinn búið til punchline fyrir setupið. Þannig að ég gef ykkur setup sem ekki með punchline sem til. Þetta, sko, við ætlum að nota þetta í smökkuna eftir. Fyrir Bjölla var að spyrja hvort þú mætti borða Rauðkál. Nei, já, reyndar líka. Þannig að ég ætla að gefa ykkur punchline sem ekki með neinu sérstöku. Ég ætla að gefa ykkur setup sem á ekkert punchline og þið ætla að búa til punchline. Ég hef eitthvað að tygga í mikrofónu. Þannig að fyrsta setupið mitt fyrir punchline sem þið ætla að búa til punchline fyrir Björki er líka með. Hann hefur ekki heyrt þetta. Ég fíla bílinn minn eins og ég fíla mennina sem ég deyta. Harða og heita. Hérna ég vil að það heyrist svona þegar ég er með þeim upp í rúmi. Með opið aftur í. Ok, já, gott að keyra Wow. Ok, næsta setup er svona, hver er munurinn á skítugri pungklíf og íslenskum uppistandara? Hvað segirðu? Hver er munurinn á skítugri pungklíf og íslenskum uppistandara? Það er betri lykt af pungklífinni. Já, fuck já, let's go! Let's go! Annar Hvað með? Nei, það meikar ekki sens. Ég ætla að segja hérna annar er ekki með pung. Jú, það meikar sens. Þetta er bara rétt Það svar. er faksjóli. Þetta er ekki brandar. Vísindaheilin. Ok. Ég ætla að segja pungklífin er allan með harða skél. Hvað er þetta sem þið eru að borða? Þetta er ástralskt svona súkkulaði keks. Ég elska þetta. Og Steiney bjó í Ástralíu, sko. Þetta er ávanabillandi, sko. Ok, næsta setup er svona ok, ég veit ekki hversu gott setup þetta er, en prófa það. Ég elska við sem öll eitthvað að borða á sama tíma þetta er að gerast. Hlustendur elska örugglega. Chatið er örugglega að vera going wild. Já, chatið. Hérna Vilja hlustundur koma með fyrirpart? það væri æðislegt, sko, en þá þurfum við að engagea hlustendur. Sjá hvort að einhver svari. En já, fyrirparturinn er svona. Amma kom inn til mín í gær með hendunar fullar af hestaskít. Er þetta eitthvað? Það var actually komment á hann á chatinu. Ég hef ekki verið að fylgjast með því. Ég var ekki að fylgjast með því. Hvað var kommentið? Það kom spurning hvaða ráð myndu þið gefa einhverju sem er að byrja í spuna? Fuck já. Ok, við fyrir fyrsta botna. Fyrsta botna og svo svara ráðinu. Amma kom inn í herbergið mitt með hendurna fullar af hestaskít. Þetta er ekki frábært setup, sko. Við kennum það alveg. Og Æ, mér dætti alltaf svo
eitthvað lút, eitthvað sikk í hug. Ok, Já, komdu með það. Allt í boði. Þetta er ekki fyndið. Jú, það er bara betra. Eitthvað sikk. Amma kom með hendunar inn til mín fullar hestaskít og sagði Akkur er þetta í rúmunu mínu? Let's go. Love it. En þetta er bara eitthvað sem hatar ömmu sína. Sem við hestin skítir þannig að það er sagt og segir ok, amma kemur inn með hendurnar fullar af hestaskít og segir væri þetta eitthvað fyrir jólamatinn? Mjög gott. Og háskólabíó trillist þegar Steini segir þetta. Þetta fer í verkfærakistuna. Já, þetta fer í verkfærakistuna. Ó, vítu. Já. Nei, vítu. Hérna, amma kemur inn til mín með hendurnar fullar af hestaskít og segir Ó nei, þetta er ekki kökurnar. Let's go. Hún er með Alzheimer. Já. Þetta meikar sens. Já, meikar sens. Ég kom með amma kom inn til mín með hendunar fullar af hestaskít og hún sagði sjáðu hvað afið gaf mér. Oh, nice. Like it. So ok, getur því að hún er með Alzheimer. Ok, eitt í viðbót hérna. Ég var í jóga daginn og prumpaði óvart þegar ég fór í Lótusstöðu. Þá sagði jógakennarinn Let it all out, baby. Nice. Þessi er við. Björk er búinn. Við getum svarað spurningunni sem var á YouTube-chatinu. Á meðan þeir hugsið. Segð þetta eins og bara, ég þarf að fara. Ég var í jóga daginn og prumpaði óvart þegar ég fór í öfuga Lótusstöðu. Þá sagði jógakennarinn. Öfug Lótusstöða? Ég veit það ekki. Ég var bara að búa eitthvað til. Ég er ekki mikið í jóga sjálfur. Sko, byrja í spuna til að svara spurningunni. Við fengum spurningu á tjátinu. Hvaða ráð myndið þið gefa einhverjum sem er að byrja í spuna? Reps. Já. Það er munur á að líka spinna á æfingu og spinna á sviði. Þannig að ef þú getur mæta á jam, ef við höldum einhvern tíma spuna jam aftur. Spuna jam er svona þá svið á staðnum og hver sem má koma upp á svið og horfa og taka þátt. Ég mæli mikið með því. Og já, reps, gera mikið. Bara stofna hóp, byrja að æfa, fá kennara til að kenna. Eða sko, þú veist, og náttúrulega klára fyrst öll námskeiðin og svo myndi ég segja að þetta væri næsta skrif, að þú veist. En horfa á spuna. En líka þú veist, ef þú ert búið með kannski 2 námskeið eða eitthvað og það er ekki 301 á næstunni, að þá klálega búið til hóp og halda áfram að æfa, sko. Algjörlega. Er þetta sem jógakennarinn sagði? Já. Þetta er botninn á. Þetta er botninn á brandaranum. Þetta er botninn á brandaranum. Gæt. Bara að æfa. Takk fyrir spurninguna. Getur gert betur. Já. Hærra, meira. Já, bara eitthvað svona, já, ég held það, bara mjög mikið að, þú veist, æfa og þú veist, og hlusta, þú veist, á podcast og hérna, það er hægt að kaupa, þú veist, ég mæli mjög mikið með, þú veist, að þegar við gerum einmitt spuna hérna á Íslandi, koma sýningar, mjög gott, þú veist, að sjá bara spuna og sjá hvað getur verið alls konar, því að þú veist, það er eitt sem að læra á námskeiðunum, svo sér maður á sýningum og maður eitthvað, þau voru ekki að gera það sem ég var að læra á námskeiðinu, þú veist, að sjá að þú veist, þetta er náttúrulega líka lifandi form og eitthvað svona, en maður þarf svona að líka svona finna sína leið í þessu. Mæli mjög mikið með líka að horfa á, þú veist, þá upptökur af hérna sýningum úti í New York og Los Angeles af því að það bara svona stækkar heiminn mann svo mikið að sjá hvað margt í búði. Herðu, næsti gestur er að koma. Herðu, já, ég verð að botna þetta með jógað. Já. Og þú getur Já, ég líka. Ég prumpaði þegar ég fór í öfuga Lótusstöðuna og jógakennarinn sagði velkomin í klúbbin. Nice, love it. Herðu, Alexander, vinnur okkar, er mættur hérna til að taka við keflinu. Þetta er Alexander Jarl. Þetta er Alexander Jarl. Það er frægur rappari í húsinu. Já. Það eru 2 frægir rappari í húsinu. Alveg sama. Hver er hér? Já, og mátt það. Já, ég.
Afsakið, það eru 2 frægir aðfarar í húsinu. Annar er ég. Við ætlum að fá okkur til þess að gera svona rappa. Ok, þetta var hilarious. Nei. Hérna, já, þannig að, sko, Eða þú veist, ég mun tapa, ég er hræðilega frístala. Eða þú veist, eins og bara saman bara þegar ég er að gera sönglingarspuna, ég bara get ekki rímað fyrir mitt lítla líf. Nei, ekki Nú maður heldur. alltaf taka eftir því þegar koma næsta sýningu. Alexander, þú getur tekið kannski þennan mæk. Stelpunar eru búin að vera hérna að spjalla við okkur í 2 tíma. En við ætlum bara að taka rappa. Ok. Þannig ég ætla að tapa. Ég skal beatboxa undir. Já. Ég er fræg fyrir hvað ég er góð í beatboxa. Það er ekki að koma að það við hliðina Björk. Já, ok, gott, Jóna það bara. Hann er í nokko, hann er... Já, Það er mjög heitt. við getum opnað út af svalir. Tommi, getur opnað út af svalir. Það er smá chaos hérna. Við erum, Ég tók bara eftir því ég var að halda á timtamni, það var svona bráð. já, bráðlega strax. Go nuts. Já. Það er bara næs. Og þú getur tekið hérna mækinn sem er... Þetta gerist alltaf. Og við erum að... Já, við erum að bjóða hérna Alexander velkomin í þáttinn. Ég talaði við Alexander á föstudaginn og spurði hvort hann vildi joina og hann sagði já. Og svo spurði hann mig hvað ætlum við að tala um og ég sagði landsbyggðin. Og það var eins og svona lífið svona aðeins svona lag Hann út missti úr smá. augunum á honum. Ok, sko, ég er með smá... Þú getur líka bara tekið þetta úr. Já, ekki bara taka... Jó, takk það bara úr. Já. Mækurinn heit... Þetta er svartur mæk með svarta snúru. Þetta var, já, það var þetta ekki þetta. Ég er sem sagt sko Ártúnsbrekkubarn. Já. Þú ert ekki í sveit. Nei, ég ólst upp í miðbænum og vesturbænum. Þegar ég var 23 ára, fyrir utan reyndar ég fór einu svona kepp á Akureyri körfu. Já. Þegar ég var 23 ára byrjaði ég að skoða landið sko. Já. Og þeir eru fórst að túra, var það ekki? Jú, ég er að segja það, það Já. er bara þegar að tónlistin fór í gang sko. Já. Þannig að þú veist ekki hvað sveitabiti er. Sveitabiti. Æðislegur ostur. Æðislegur ostur. Já, nei, ég hef bara aldrei heyrt um þetta. Juicy feitur ostur. Ok, er þetta bara innpakkaður ostur? Já, þetta er bara svo gott inn nema sveitabiti. Ok, Ok, já, stemning. Já, stemning. Gött. Eitthvað sem komið báðan. En hérna, sko, en ég hugsaði, ok, ég get ekki látið Alexander vinn minn þjást hérna með okkur að tala um landsbyggðina. Við erum að vinna saman. Þannig að ég hugsaði, ég bara gerir nýja þátt sem er bara með svona þungum existentialískum spurningum um lífið og hvað það er að vera til. Ég er ekkert eðlilega til í það sko. Já. En mér langar samt fyrst, Að rappa. sko ég sá bara í, já ég leið mér aðeins að hérna, sko, nei, ég vissi ekki hvert tilefnið var. Nei. Þú sagði mér að þú væri að fara að streyma í 10 klukkutíma, Já. ég vissi ekkert hvert tilefnið var. Já, Svo sá ég á Instagram já, 200 þættir. já. Það er alveg tími. Það er tími, sko. Takk, takk. Og er þetta einn þáttur á viku? Einn þáttur svona meira á minna viku. Við höfum tekið alveg svona mánuð hér og mánuð þar sem við tökum pásur, sko. En ég hef, já, við höfum... Er þetta hingurinn? Nei. Þetta er hingurinn, Þetta er einhverjinn. Annar af hinum gaurunum. Annar er hinugurinn og býr í Hollandi. Já, einmitt, ég vissi það sko. Og er ekki hér. Ok. Þetta er Tómas, hann er tæknimaðurinn okkar í Blessaður, dag. Tómas. Það þarf bara einn á tæknina. Ég er líka sjálf rosalega góður á tækni. Gott að fá mig inn. Ég sé það er fyrir ykkur búnaður. Það er líka næsta spurning sem ég hef. Sko, hvar er konaðinn og hvað finnst henni um þetta allt saman? Kona mín, sko, hvar er ég að byrja? Kona mín er á námskeiði núna, sem betur fyrir. Hún kemur á eftir. Hún elskar þetta ekki, ég get sagt ykkur það. Ég get alveg sagt ykkur það. Og, þú veist, hún er Hún samt vinnur með svona... Já, hún er alveg... Já. Algjörlega, og hún er alveg þolinmóð núna, sko. En ef þetta væri mikið lengur, þessar græjur, það væri ekki lagi. Þú veist, það væri alveg... Það voru þreytt, sko. En þetta er búið að vera svo mikið vesen að stilla upp þessum græjum og eitthvað. En bara, hefur gengið vel hingað til, held ég. Og bara við erum að rúlla og bara mjög næs. Hvaða dagskráliðir eru búnir? Sko, Ertu búin að borða 100 egg? ekki búin að borða 100 egg, ekki búin að berjast við górilu heldur. Nei, sem gerist það eftir. Við vorum að botna brandara, viltu Já, botna brandara? Við vorum að botna brandara. Ok, hvað er við? Ég kem með setup sem á ekkert punchline. Þetta er ekki partur á alvöru brandara. En því að ég að botna brandaran. Og ég átti hérna nokkuð punchline eftir eins og
Hvers vegna fór hundurinn á date á þess að taka með sér veski? Er sett upp fyrir brandara sem ekki til. Ok, ég skil, ok. Og engin pressa að það verður að vera fyndið. Ok, það bara að vera satt. Það eru næsti dagskrálið. Ég var að hugsa kannski eitthvað svona að því að hann var að fara að hitta tík eða eitthvað eða vildi ekki eitthvað Af því að feminismi. Af því eitthvað svona hundar og hund, eitthvað svona það eitthvað, hundar hitta tíkur eitthvað þannig það með eitthvað Ég þetta nýjum lið. Ok. Hvað liðurinn heitir Vogue. Hvað finnst ykkur Vogue? Að ég svo confused. Okay. Ég trúi ekki að ég sem mættur ykkur að hlaðvarpstemningu að ræða Vogue. Steini, ég er svo ánægður að Steini spurði því, sko, það ekki ég. Þetta er svona mjög dæmigert gauðra hlaðvarps umræðefni, sko. Sem við höfum svo aldrei tekið. Nei, við höfum reynt að forðast það einhver liti. 20. þátturinn, about time. Ok, en sko ein spurning sem kom upp á vinnustanum okkur daginn var að félagi okkar keypti sér miða á uppistandarinn Louis C.K. Eða allavega vinahópurinn var að fara á Louis C.K. Ég hef hort í augun á honum. Þú hefur hort í augun á honum. Var það fyrir eða eftir atvikið? Fyrir. Það fyrir atvikið. Þannig að þetta var skemmtilegt. Var það partur af sögunum sem þú sagðir okkur daginn? Já, sko þá sá ég hann. Já. Og hann hélt hurðu opnum fyrir, eða dyrum opnum fyrir mig. Crazy. Af því hann þekktur fyrir að vera í dyrakarminum þegar hann fráði sér. Að horfa í augun á. Já. Hann stóð í dyrunum. Hann var þú veist að fara upp á svið þannig að hann var alveg bara í sónum. Já, ok, hann var í fötum. Ég elskar líka að hafa sko leikið fötum. Hann var í fötum. Það var allt á. En svo var það sko nefnilega nokkrum dögum seinna, eða kannski viku seinna eitthvað, þá var ég bara að labba út á götu, sé eitthvað rauðharðan mann og það er Bjöggi, nei, og og ég bara eitthvað svona horfi á hann og ég bara, já þetta er Louis C.K. og hann horfið tilbaka á mig hann segir þetta Steini og hann sagði, er þetta Steini? Nei, og svo og ég eitthvað svona horfi, þú veist, líti aftur tilbaka og þá lítur hann líka aftur tilbaka á mig og ég okkar mætast, svo fyrir við upp á herbergi hans og hann rúkar sér í Já, einmitt. Það var æðislegur dagur, já. En þetta var áður, það var skemmtilegt þarna. Þetta var skemmtilegt, sko. Býtu, við vorum nú saman út í LA þegar var ekki Kanye leit á skóna mína. Heyrðu, þetta var á tímabilinu líka þegar Kanye var að láta hana konuna sína klæða sig í mjög skrýtnum fötum og það var bara að skrifa upp grein fötin sem hún var í þegar við sáum þau. Já! Og þess að ferð á Cheesecake Factory. Já, sáðu þið á Cheesecake. Já, og hann tók svona í þú bara mannst hvað, þú veist. Hvað það var? Þessi frétt kom. Ég hef aldrei heyrt þetta. Nei, ok. Ég veit ekki, einhver sagði cheesecake, sko, ég er að greið boltan á lofti. En gaurinn elskar cheesecake, sko. Hann var bara að rúllaði hana inn, sko, og, já, við bara snertum hann, sko. Það tók, sko, tvíbökuna á, ég var í svona barefoot shoes. Svona hvítum, svona ekki með það sem tætnar eru, þú veist, heldur svona, sem eru svona hans meira flottir. Já. Ég var ekki viss hvort að hann væri að horfa á það með svona disgust eða þetta er hugmynd. Eða hugsa, já, næstu Jesus. Ég held að hann hafi hugsað, þetta er hugmynd og hérna að þú veist að það verða allir komnir í svona barefoot type of shoes eftir svona 2 ár. Já, pottið, hann er að spá fyrir það, sko. Ég held bara á næsta ári. Algjörlega. Nei, en þú veist, er í lagi að hérna, hver er svona ykkar skoðun á því að fara á Louis C.K. núna? Hann var slaufað fyrir þetta. Já. Málið er að ég held hann sé raunverulega eftir þessu. Já, ég veit það. Hann er ekkert svo galinn einstaklingur. Nei, einmitt. Ég myndi alveg fara, skilur. Ég kaup ekki með hann, en ef einhver býður mér, þá mæti ég. Vá, þetta er ótrúlega, þetta er erfið spurning. Þetta er það, sko. Ég myndi ekki dæma neitt fyrir að fara, sko. Nei. Ég sko fór hérna Chelsea Handler, vitið hvað hún er uppistandari. Hún er með uppistand í Hörpu í kvöld. Ok. Wow. Já. Þú veist sem er hjúts, það er ekki uppselt. Ég var bara eitthvað að því að ég sko líti mjög mikið uppi til hana sérstaklega sem sko sjónvarskonu og bara hvernig hún tekur viðtöl og eitthvað svona og ég bara hort mikið á það og bara finnst hún geggjuð. Þannig ég var eitthvað smalaði vinahópnum mínu, við menntaskóla bara heyrðu förum saman á þetta uppistand, ég bara keypti með fyrir okkur allar eitthvað og svo er einn sem var eitthvað
hún nýbúin að köpa mig að bara, heyrðu, hún pro-Ísrael? Og það fyrir ég að googla og þá var bara Chelsea Handler, bara sionisti og ég var bara eitthvað, ég get ekki farið, sko. Þannig ég hringdi í Hörpu og bara, heyrðu, get ég fengið endurgreitt? Og þau létu, eða þú veist þau endurgreittu, sko. Ok, crazy. Já. Þyrfti að setja bara einhverja síðu, bara can I watch X og svo bara farið lista bara svona, þetta er svona riskfaktor og En þú veist, þetta Og er sú náttúrulega síða er til, aðeins annað, sko. skilur Já, við. pottþétt. Þetta er klálega annað, en ég er bara eitthvað svona, einmitt, að þurfa að eiga, þú veist, þetta moment að bara eitthvað, einmitt, þetta er samt listamenn sem ég líti upp til, en bara eitthvað, nei, ég get ekki, ég get ekki tekið þátt í þessu, eða þú veist. Nei, algjörlega. Þetta er ógeðslega erfið umræða út að, þú veist, maður vill að fólk taki ábyrgð, þú veist, já, og það sé raunveruleg eftirsjá, eða þú veist, að hérna, já, að þetta sé, að maður, út af því, ef manneskjan er drull og heldur bara áfram að gera sitt, þá er ég bara, ég get ekki. Já, en svo eins og Alexander var að segja, þú veist, hann er búinn að vera eitthvað, bara sér eftir þessu og er búinn að vera bæta ráð sitt, held ég hef ekki alveg búinn að finna. Já, Alexander segir það allavega. Ég er alltaf, staðræðin í þessu. En sko, af því að svo er það líka, þú veist, það sem ég held að umræðan sé svo mikið núna, það er bara eitthvað, það má samt ekki bara eitthvað vera eitthvað, jæja, nú mátt þú aldrei tjá þig aftur, eða þú veist, það verður að vera líka náttúrulega umræðan og þú veist, við verðum að geta að tala saman og það er búið að vera alltaf erfitt síðustu ára að einhvern veginn svona tala saman að það sé bara, það er einrétt skoðun og ef þú ert ekki með hana, þá mátt þú ekki segja neitt, eða þú veist eitthvað svona. Þannig að það er held ég svona feysi sem við erum í núna, nú erum við aftur, þú veist, það er svona bakslag í bara, heyrðu, jú, það má, þú veist, það má fara á sjálfljóðsíki, það má eitthvað. Já, pendullin er svolítið að sveiflast tilbaka, og svo held ég að muni svona eitthvað jafna sig og við munum vera eitthvað, já, það er ekki svona ykt í þessu átt og heldur ekki svona ykt í þessu átt. En sko líka fólki sem hefur verið cancelað, sko, hvað svona sýnilegast, er oft fólk líka sem er í fjölmiðlun, er, þú veist, atvinnugreinin er að koma fram og að vera sýnileg. Þannig að, þú veist, þetta er rosa erfitt af því þau vilja ekkert heita örugglega heldur en að fá bara að vinna sína vinnu aftur og koma aftur og vera sýnileg fyrir framar fólk sem, þú veist, á erfitt með að sjá þau, skilurðu, og það er, þú veist, spurningin, þú veist, er áttu rétt á að fá að vera frægur eða fá að koma fram, þú veist, og er það réttur sem allir einstaklingar hafa og líka, þú veist, þessi cancel culture er náttúrulega voða mikið, þú veist, við höfum aldrei haft tól til þess að taka einhver svona afgjörandi ákvarðanir sem samfélag, nefnum bara, svo kemur internetið og það gerir okkur kleift að gera svona skipulaðar herferðir án þess að neitt ríki komi að því, heldur bara svona fólkið getur myndað einhver svona sveiflu í samfélaginu og þetta er þetta er haglabissa en ekki riffill, sko. Þú veist, við kunnum ekkert að fara með þessa skriðþunga sem er bara einhver heil bylgja á internetinu sem er bara, það er bara allt eða ekkert einhvern veginn þegar hún ræðst á, sko. Ég meina sænski þjóðmálaráðarann hérna sem satt í 5 klukkustundir. Hann var ráðinn hérna inn og svo bara kom, það var einhver séfréttin við bara, neip, hérna er nektarmynd á hann sem ég fekk á Tinder fyrir 5 árum. Og hann bara, ég get ekki verið þjóðmálaráðara, hérna, ég verð að segja nei takk. Út af því hann hefði orðið svo, það hefði svo auðvelt að kúa, þú veist, einstaklingin. Og þeir voru bara nei. Þá ertu komin í ójafna, eða þú veist, þá ertu komin í góða stöðu, sko. Já, þá mátti ekki. En svo erum við að lenda á því tímabili þar sem að maður getur bara farið að generata þetta. Já. Allt saman. Þú hefðir getað bara hent þessari mynd upp og við hefðum raunverulega ekki getað vita munin, sko, hvað það sé raunverulegt. Já, með AI. Það er creepy. Við erum alveg að lenda það sem að bara, gögn eru bara eitthvað. Algjörlega, og líka generata, sko. Það er svolítið gott. Já, að einhverju leyti. Já, ég held það, sko. Eða þú veist, það er mútur verða erfiðar. Mútur verða erfiðar og þetta verður, já, algjörlega. En líka þetta generata, sko, bara svona samfélagsherferðina á netinu, bara með einhverju bottum og eitthvað. Bara, það eru allir að tala hvað Alexander er bla bla bla, skilurðu, og það er enginn að tala um það nema bara einhver botta herferð, einmitt. Og við erum að kaupa þetta núna, en ég held bara eftir svona 1-2 ár að við verðum bara basically búin að defunda internetið, eða allavega þessar, sko, herferðir, þessar falsherferðir og raunverulegar. Hvernig þá?
hætt að taka mark á þeim. Já, þú veist, þú getur ekki tekið mark á einu en einu. Þú þarf bara að fara út í kjötheima og spjalla við fólk til að fá einhverjar álfur upp eða eitthvað sem þú kaupir. Hvað fólki finnst í raun og veru. Hvað það er bíla. Það er frábært. Ég er búin að vera að bíla eftir þessu. Heimurinn er búin að vera svo ógeðslega leiðilegur í 7 ár. Það er búin að vera ömurlegur. Ég er mjög spenntur fyrir þessu. Þetta er bara, flottu market, sko, þá getur enginn nota það. Flottu market, þá getur enginn nota það. Það er bara þannig, sko. Ekki lína. En hérna, já, algjörlega. Já, hérna. Ég er svo ánægð að það var svo djúpt og heimspekilegt. Já, maður. Ég þarf keks. Það ná mér aftur á jörðina, sko, það er að gefa mér einn tim. Ágríns. En ég vil í alvöru samt að við tökum rappa. Í alvöru? Já. Hvað sagði þú? Ég verð mjög léleg í því og ég held að Alexander verið mjög góður í, en mér finnst það svo fucking fyndið tæmi. Ég veit ekki hvað. Ert þú til í það? Sko, sett upp scenarióð fyrir mig fyrst. Þannig að Björk beatboxar. Það er hræðileg hugmynd. Nei, ég get staðið við það. Ég get sett beat í gang, sko. En maður sýnir ykkur hvernig ég gera það. Þetta er svo gott content. Sorry, alveg, ég er engin pressa. Að við erum live, sko. En það er ein regla, það má ekki setja þetta á TikTok. Ok. Ég get líka tekið rap-battle við í Steini, ef þú vilt það. Ég er þetta ógeðslega til að heyra Stefán rappa líka, sko. Ok. En erum við að fara bara... Heyrðu, við getum verið með rap-battle. Já, bara við og ekki hér. Það er þetta stemning og við dæmum. Já. Við getum verið að vera með smá coaching session áður. Já, hvað er gott að gera? Ég er að segja, sko, það sem ég finnst fyndast í þessu, það er að ég sé að setja sjálfa mig í þessar aðstæður, af því að ég sökka í að freestyla og þess vegna finnst mér svo fyndið að vera full of confidence að vera eitthvað ég skora á þig. Ég sagði við þig að það væri rap-battle og þú fékkst tauga á það og svo bara hálfur sekund setja bara nei, ég ætla að gera þetta. Það er bara þegar maður fær tauga á það, þá er það bara, þá er þetta rétt, þá verður bara að gera það. Sem er kannski smá vírus í haustum á mér að hugsa þannig. Nei, sko, Steini, ég er til að rappa þig. Það eru mína forsendur ástæða fyrir ég vil gera, en Alexander, þú verður að segja, er þetta eitthvað sem þú gerir yfir höfuð? Ég freestyla með dóttur minni fyrir svefn, sko. Já, ok, þannig að þú ert í æfingu. Hún er í betri æfingu en ég, sko. Ég er beatboxarinn þar, sko. En ég freestyla ekki af, sko, hérna á almannafæri. Út af því að ég hef enga stjórn á því sem að kemur út og ég kem mér síendurtekið í klandur. Þannig að ég afþakka og ég skal bara taka ellið þetta skiptið. En já, ég tapa, það er 1-0 fyrir þér. Og ég fæ tvöfalt vaffir. Þú fær tvöfalt vaffir, dubbið eins og við segjum, en for the greater good. En Stefán hins vegar, gerði þessi líklega. Já, við ætlum að batla. Ok, Björki, þú ert á mæknum. En Stefán, það er bannað að setja á TikTok. Það er bannað að setja á TikTok, þetta verður bara á YouTube. Þetta er bara fyrir live fólkið. Já, ok. Hvað erum við marga hérna í beinni á hverja núna? Hætti að spyrja maður, það er enginn að horfa hérna. Ég veit, það er máli, sko. Það eru 5 manns. Nú er ég mjög spenntandi, þú sagðist beatboxa fyrir dóttur þína. Já. Það eru 5 manns og við erum með... Getur þú tekið svona coaching, hvað ert að vinna með? Ég er að vinna með kikið hérna... Já, það var smá skröld í þessum, sko. Ég veit að það var svolítið svona... Nei, þetta var ekki leið. Við erum alltaf örugglega að stúta hérna hljóðinu okkar. En ertu að gera búff hljóð, eða búff? Já, þetta er eiginlega bara búff, en bara eins snöggt og þú getur. Svo er hattinn. Sko núna munu viewsin sko rjúka upp. Já, þetta er klippan, sko. Vertu tilbúinn að ná klippinu. Bara skráðu tímasetningarna niður. Ég sko, út af því það sem kemur hjá mér er ekki sko bassi, heldur trompet yfirleitt. Það er skröldið þarna, sko. Já, mér langar að ná samt að geta. En svo er snerillinn. Snerillinn það er allir með mjög sérstakann snerill, sko. Getur þú komið með eitt snerill? Ok, hver er snerillinn þinn? Ég veit ekki hvað það er. Ok, þetta er alltaf snerill, sko. Þetta er snerill minn. Já. Hvernig er snerill þinn? Ég ætla að segja að reyna að kopja það sem þú gerir. Ég er með... Shit. Þetta varð allt í henni mjög real. Þetta var allt í henni mjög miðaldra. Waka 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 waka
Gæðu Steini þetta. Nei, ég get þetta ekki. Heyrnartól hana. Ég fæ heyrnartóla. Og svo erum við með eitthvað royalty free freestyle hana beat sem við setjum undir. Það er búið að heyrast mjög illa í mér, alla hana þátt. Já, við heyrum sem sagt ekki beatið, við fáum bara a cappella. Já, ég held að við getum kannski fundið heyrnartól fyrir Alexander til að vera dómari, sko. Mér finnst að Alexander ætti miklu frekar bara að beatboxa, hann er geggjaður beatboxari og er í æfingu. Spurning hvað gerist við hljóðið, sko. Við þurfum bara að lækka í. Prófaðu, ég heyri það. Við þurfum bara að lækka í, sko. Og gerðu svona. Þetta er svo gott, sko. Þetta er allt skoðu. Come on. Ég sko í eyrunum já, en hann er að spæka hérna hjá mér. En þegar maður að halda svona frá. Það er bara vald. Já. Það er sko miklu meiri stemming. Ok, gerum það bara. Það er miklu meira svona eins og þeir gera á götunum. Nákvæmlega. Jó. Þetta er eins og á bílaplaninu í Kringlunni árið 2004. Oh my god. Máttu þurfa aðeins með þegar þú ert að beatboxa, það er alveg leið. Ok. Það er bara ekkert reaksjón í andlitinu á þér, ég er að reyna Ég er að bíða, sko. Já, ok. Þetta er mjög fínt. Já, það sem ég gerði áðan, sem þetta fyrir svona 17 sekundur. Já, það er til leiði sem við nefnum. Ég var ekki bara að stara á skjáin. Góður áhörundur, Tesla ég veit ekki af hverju ég er að gera þetta. Jú, ég veit það. Hver ætlar að byrja? Ég skal byrja. Þú ætlar að byrja? Ef að Steini er sama. Nei. Er eitthvað með krónu? Þú byrja. Já, heyrðu já. Við þurfum að flippa coin, sko. Ég verði að knúsa kotta fyrir þetta sessjón. Þetta er stressuð, þetta verður svo ógeðslega óþægilegt. Heads or tails, Stefán? Ég tek lónuna, fiskana. Steini er skjaldarmerki. Já, ég fíla skjaldarmerkið. Ok, ég byrja. Let's go. Fiskar. Let's go. Okay. Yeah. Ég býð ykkur velkomin í mitt hús, þið takið upp með mér, það er engin lúsin í því. Bara taka L, bara taka vaff, L og vaff. Alexander er að beatboxa, Steini ætlar að fara að tapa þegar hún fer á mækin og ég tek við þegar hún er búin af því. Beint upp á svið, borða bara lambasvið. Það er bara ég og kindin, kissana á munnin. Beint upp í mig, ég borða bara sviðasultu. Alexander er að boxa, það er bara eitt til að gera. Wow. Íslenski Harry Mack. Vá, þetta var jéttinn, sko. Sko, það sem ég er að hugsa. Hey, beint inn í þetta. Það sem ég er að hugsa er að ég hef kannski átt að vera, þú veist, frá því að ég sagði við erum að fara að beatboxa, þá hefði ég átt að byrja svona að hugsa einhver orð til að ríma og eitthvað svo leiðis. Ég er ekki búin að vera að gera þá, ég er ekki ennþá byrjuð, af því að ég ætla að vinna með að spinna og bara sjá hvað það kemur. Ég er í flæðinu, ég er í orkunni, það er svo hér. Ok, ég átti að byrja strax, Jó, Stefán, farðu. Farðu! Yes. Ekki fara samt. Fuck já. Þetta var stefning. Þetta var ekki gott stemming. stef. Er þetta búið? Ef að knúsa. Allir ekki gera meira. Ef að gera meira, oh my god. Ok, gerum aftur. Það er redo. Rewind. Já, ég vil sjá Steini Þetta er lose special yourself. bara fyrir live. Tapa sér. Ok, má ég gera hana? Waka, Áður ég waka, að waka, waka. Þú mátt taka það. Ok. Viltu eitthvað sérstakar takt? Viltu reggaeton? Já. Viltu reggaeton? Ok, bara fyrsta. Ég ætla að koma með eitthvað úrval, sko. Já, ég er Ég tek bara það fyrsta. Er ég í mynd? Nei. Jú. Af því að þetta verður ekki. Ok, let's go. Ok. Pape, drop the beat. Waka, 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 waka. Hey Stefán, ertu labbað að dabba kúk? Það var mjög ópjessi, mjög hratt. Þetta var nú verið fyrir cancel. Oh my god. Þetta má ekki. Ok, kjósum. Clip it. Clip it, guys.
Vá, mér fannst svo gott hjá Stefáni að vera rosa mikið að nota eitthvað svona alltaf sviðasulta. Já, þú veist. Það var alveg flæði í gangi, sko. Já. Það var alveg eitthvað hana. Þið þurfum ekkert að afsaka þið ætla að kjósa Stefán. Hei, ekki. Sko, það er ekkert persónulegt. Ekki diskáta orðið. Þetta er dagurinn af Stefáns. Þetta skiluru 200 þættir. Takk maður. Og bara, ég veit þú veist, í alvörunni ert miklu betri. En takk fyrir að gefa mér þetta með því að gera þetta núna svona. Með því að fara í full on shaggy þarna í... Yes. Bara til hamingju. Takk. Og passaði þið næst. Já, ég ger það. Vá. Herru, hérna, ég var að taka einn vibe check leik. Ekki, þurfum að hlusta á vibe? Nei. Einhver einn lokar augunum. Okay. Við hinn veljum tölu. Þú þekkir það. Ég þekki það. Og svo opnar hinn augun. Þannig að við vitum öll töluna. Og hann á að spyrja, segjum að Alexander lokar augunum. Hann spyr þá okkur matur. Já. Og þá segjum við mat sem okkur finnst passa við töluna. Þú veist, ef að talan er 5 þá maður að segja hvað matur? Matur. Hvað matur er 10? Já. Ok. Ég var í þessum dagur, þetta er mjög skemmtilegt. Já. Ok, ég hef aldrei farið í þetta. Ok, þannig að Alexander. Og ég... Loka þú augunum. Ég loka augunum. Við veljum tölu. Ok, við erum búin að velja tölu. Sástu? Ég sá ekki neitt. Ég sá ekki neitt. Ég er alltaf fyrir mér hvað ég að byrja, sko. Og hversu langt maður á að ganga. Ég held, byggjum okkur upp. Eins langt. Svo alveg... Ok. Ég vil að gangi mjög langt. Ok. Því ég veit ekki, ég skil ekki hvað það gæti því. Nei, já, ok. Við verðum að byrja auðvelt. Já, við verðum að byrja mjög auðvelt. Hver vil taka auðvelt? Björk. Áfengur drykkur. Þetta er svo leiðilegt, sko. Nei, þetta er bara basic. Ok, við bara byrjum svona. Já, byrjum svona, ok. Já, mjög gott. Flatur slots. Já, hann er flatur, sem sagt. Sem sagt slots. Ok. Þá er ég með eitt góðan. Steini. Já. Íslenskur... Shit, here we go. It's gonna start some beef. Íslenskur... The shade. Ég sko, þessi kom einu sinni, sko, Íslenskur celebrity. Sem makiðinn heldur framhjá þér með. Já. Þannig að það væri frábært, þú veist, það væri 10 að það væri Bogi Ágússon, skilur við? Já, það var þetta er alltaf góðu. Já, og svo, þú veist, það verður einn, þá bara, what? Ok, já, frábært, love it. Ok, já, samþykkið er Bogi Ágússon, manni finnst það í lagi. Það er klárlega í lagi. Já, það er 10, skilur við, Ok, mér langar að segja hérna, hundurinn Lukas. Ok, þannig erum við komin út fyrir mína þekkingu. Hundurinn Lukas er hver? Það var sérst gerð rosa stór svona fréttaherferð í kringum árið 2008 eða 2010 týndan hund. Sem var ekki týndur? Sem var ekki týndur. Já, alveg rétt, já. Svona lítill hvítur, einhver svona... Á Akureyri? Já, svona dúlluhundur einhver. Ok, þetta er stórfurulegt svar. Þetta er stórfurulegt svar. Það pældi bara í því að maginn hefði haldið framhjá með hundinum Lukas. Já. Það verður ekki að hlæja, það verður ekki geggjað. Þetta er bara svo absúrt. Það verður ekki geggjað svo. Djamviskubitt, þar sem að 10 er gott, segir svo að ekki það mikið, skilju, 10 er bara, þú hérna... Ógeðslega gaman. Þú vaknar og ferð í ræktina? Já, basically, skilju. En byrju, hvað gerður á djamminu? Já, þú gerðir eitthvað sem að olli þessu djamviskubitti. Og hann segja hvað hann gerði. Þannig að ef þú vaknar með djamviskubitt og svafst hjá Beyoncé eða eitthvað, þá verður það 10. Já. Það verður gott. Já, en þú veist. Þetta er gott. Hvað gerður á djamminu? Þannig, já, 10, já, þá er ég ánægður. Þá ertu ánægður, sko. Þetta ger ég að því að talan ykkar er auðvitað mjög lág, sko. Hey. Ég þurfti aðeins að... Steini er Lukas #1 fan. Fucking hot. Bara fá að vera. Það er reyndar, ok. Hot dog. Sko, til að taka upp hanskan fyrir Lukasi, þá, sko, það er alltaf engin afbrýðisemi sem að verður til hana. Þetta er eiginlega bara sjúkt, skilur við. Tökum upp hanskan fyrir Lukas. Þannig að Lukas er bara 5, sko.
Að ég segja mannesku, já. Nei, Lúkas er bara Lúkas er, það er negla, búið sko. að, hérna, festa. Peningurum hefur verið kastað. Það er negla. Já. Hvað gerir á djamminu? Sko, ég myndi segja, ég kannski, já, ég vil segja, ég vakna, sko, en mér langar að segja að þetta sé djammenskupitið sem ég með. Og það verður að vera satt. Ég vakna inn á klósetti á skemmtistæðnum sem ég endaði á morguninn en það er búið að loka Þú kemst ekki út heldur. Já. Ok. Var þetta í febrúar eða? Já. Ok. Já, ok. Ég er með hugmynd sko, Stefán. Já. Fordómafullur hlutur sem að þú missir út úr þér á Improv Ísland á miðvikudags sýningu einhverju. Holy shit. 10 er Kramer Já. að missa sig hérna Laugh Factory. Já, 10 er bara það versta sem ég get mist út í mér. Já. Ok. Ok, þá er þetta bara... Þú veist, en já, þú þakkar mér fyrir það, skilurðu. Ég hefði getað snúið fyrir því. Já, þú hefði getað... Hey, ég hefði ekki að gefa nautið fyrir það. Ok, þá er það að ég myndi segja hérna... Það verður að vera fordómafullir, samt, skilurðu. Já, algjörlega. Það væri hérna... hvað þarf marga haffyringar til að skipta peru? Vá. Það er bara... Þið eru bara í... Þið eru að slefa í tvistin, sko. Boom! Virken! Boom! Ég er veit kannski Lúkas ásinn. Já, ég er svona -2 kannski. Já, ég sagði -2. Nei, ekki að þú reyður þetta makið. Já, makið, já, ok, það er skápa. Hver er þá ásinn ef að Lúkas er tvistin? Hæna, já. Já, eða hérna... Nei, hver er ásinn? Einhver svona... Gunnar í krossinum eða eitthvað? Skilur þetta er verra en hundurinn. Það er það sem ég er að segja, því að það er ekki svona einhver svona undirliggjandi afbrýðisemi, sko. Er ekki? Jú, það er klálega verra, skilur. Ingo Veðurguð væri verri líka. En myndið samt, ef ég spyr ykkur núna, myndið frekar ríða hundi heldur en Gunnar í krossinum? Let's go. Real questions. Stóru spurningarna. Nú er allir sem eru að horfa að Þetta er svara. bara heimsbyggileg spurning. Já, við viljum fá svör á YouTube. Já. Við erum bara í beinni á YouTube. Já, öll bara, kommentið inn, hvað segir chatið? Hvað segir chatið? Það hrynur inn hérna á chatið. Ég held það. Frekar hundi. Frekar hundi heldur en Gunnar í krossinum. Já. Þetta er Í náttúrulega sama ógeðslega. scenaríói, eða Maggi heldur fram hjá þér með... Nei, þú þarf að sofa hjá. Já, ok. Já, frá kallmanns perspektífi, sko, klálega, hundurinn. Það er bara allan daginn hundurinn, sko. Myndið þú frekar svo hjá Gunnar í krossinum? En býta Gunnar getur gefið samþykki, sko. Já, hundurinn getur ekki gefið samþykki. Gunnar er líka bara manneskja. Hann yrði að gefa samþykki hjá mér. Hann er bara manneskja. Voice of reason. Nú þarf ég bara eitthvað að hugsa hvernig fer þessi athöfn fram. Ok, já, ég held að rétt, Banna að setja þetta á TikTok. Þetta er að kveikja á gömlum strákaklefa tráma, sko. Já, svolítið, sko. Já, hérna, þú neldir þetta, sko. Ok, hvað ég gerir næst? Já, ok, gerum einu viðbót. Þannig að Steini lokar augunum. Hvað? Ok, let's go. Búið að segja hlustendum. Nei. Steini sá. Ok, loka aftur. Já, og ég... Okay. Þið voru sko búin að segja mjög mikið eitthvað svona já, þetta er komið, eitthvað. Já, sorry, þetta var óskýrar signal. Ok, þú mátt opna núna. Þú mátt opna núna. Þú þarf að segja þrisvar. Þú mátt opna núna. Já. Ertu búin að segja hlustendum? Já. Ég sýndi... Talan var 5. Safe. Ok. Björgi. Ef að þetta væri hérna spunaleikari, hver var... Nei, þetta er Oh, there we go. Burning some bridges. Keep it in the family. Það er svo bara spunaleikar að horfa á þetta, sko. Ég veit það. Ég er ekki að djóka. Ef þetta væri hérna... Þetta væri... Ég held að það sé alltaf gott að byrja bara á einhverjum svona basic. Já. Og svo skríða upp í höndina svo var hjá mannesku. Getur þú komið eitthvað svona súkkulaði? Ef þetta væri þáttaserja.
Hvaða sería? Þetta verið þáttaserja. Það er svolítið persónubundið. Já, ég myndi segja það kannski bara... Það er beauty við leikinn, sko. Þú ætti að þekkja manneskjuna og... Ég myndi segja að þetta sé svona, þetta er CSI Miami. Ok. Ég sé það. Einmitt, þetta er persónubundið. Ég veit að ég átti með einhvern veginn á því hvort að Bjöggi sé kannski CSI Fanatics. Eru þið að tengja við þetta svar? Eiginlega, sko, en þú veist að CSI Miami fer ekki á neitt skala, sko. Já, ég get alveg séð þetta, sko. Ok. Ég sammála alls þetta líka. Þetta er þriðji bleiki monsterinn. Hún drakk einn. Ok. Björk drakk einn. Ég er bara ágjörður, sko. Ok. Já, alveg, ég bara stjórn. Ef þetta er flugfélag. Þetta er flugfélag. Hvaða flugfélag er þetta? Ég myndi segja bara SAS. Ok. Held ég. Ok, þetta er einhvers staðar í miðunni. Viltu súkkulaði? Nei, takk samt. Ég var aldrei að samþykja að fá nammi frá. Sko, mér finnst Alexander með svo góða spurningar svona daldið... Menn eru með reynslu. Við tókum örgulega svona 17 stykki í Portugal. Ok, ef að þú vaknar daginn eftir djam og ert með tattoo, hvaða tattoo er þetta? Það sem að 10 er bara frekar nice tattoo, bara þú veist, það er bara mjög flott, bara mjög artistic og þú bara, vá, heyrðu, þetta er bara æðislegt og 0 er... No regrets in my asshole, eitthvað svona. Já. No regrets in my asshole. Já, jafnvel verra en það. Það er 0. Já, það er 0. Lukas var kannski 0. Ok, 0 er no regrets in my asshole. Já, 0 er, bara Lukas tattoo. Getum við fengið mynd af Lukasi? Ég held að hann sé nefnilega alveg frekar sætur hundur. Hann er mjög myndalegur hundur, sko. Tattoo, já. Og 0 er versta. Já. Ok. Þetta er, við erum að tala um svona... Ó, nei. Fannst... Er þetta ekki sætur hundur? Er þetta eitthvað djöfis blendingur? Ég skal setja skjáin. Þið haldið áfram að tala. Þetta eru svona 3 fuglar, hefur ekki séð þannig? Það er svona... Sem er að fljúa? Já. Svona eitthvað... Já, sem eru svona... Og hvar væri þeir á líkamann? Bara hérna á öxlinni. Ok, þetta er algjört svona mellow dæmi. Ok. Má ég bara fá þessar 4 spurningar? Eða eins margar ég vil? Nei, þú fær bara eina á mann. Bara eina á mann? Ok, þannig að þessi verður virkir að því ég er smá lost. Ok. Nei, þetta er versta. Hvað er þetta? Eitthvað shih tzu eða eitthvað svoleiðis? Kínverskur smáhundur. Líka sagði misþyrmingu á hundinu, sko. Þau hafa ekki hugmynd, sko. Þú myndir frekar ríða á þessum heldur en Gunnar í krossinum. Frekar ríða þessu. Ok, getum við fengið Gunnar hlið við hlið, samanburð? Já, mynda Gunnar í krossinum líka. Ég veit ekki hvað ég er á hnjánum hérna. Hvað? Herðu. Gunni í krydd. Þetta er nú bara myndalegur maður. Getum við fengið að sjá hérna? Var hann ekki að segja það? Eitthvað ekki stanna, eða eitthvað svona? Wow, iconic. Iconic. Ekki stanna. Take your pick, pick your poison. Ég vil hundinn. Það þurfa allir að segja á sama tíma. En sko, ég verð eiginlega sko, þetta verður þannig heimi að hundurinn svona, hann veit hvað er að gerast. Já, hann gefur mér samþykki, þessi hundur. Hundurinn byrjar. Já. Ok, já, þeir byrja. Gunnar myndi byrja og Lukas myndi byrja. Herðu, allir tilbúin að gefa svar sitt? Stefán, ertu tilbúin? Þú ert líka svara. Já, hérna... Ég sé partur af dæminu. Ok, 1,
2 og Lukas. Já, það er einróma ákvörðun. Nei, þeir sögðu báði Gunnar. Ég sagði Lukas. Ég sagði Gunnar. Bjöggi við. Ok, herðu, svaraði fyrir því. Gunnar er manneskja. Já, ég held að það sé bara það. Björgun tekur ekki þátt í bestiality. Þú hefur alltaf verið til nú þegar. Þér finnst þetta ekki svo slæmt. Já, þetta er ekki fyrst ekki sem ég pæli í þessu, sko. Ok, já, síðasta spurningin. Ef að þú þarft að gera Hér kemur rap spurning. Já, þú þarft að gera rap. Ef þú þyrftir að gera rap freestyle núna við mig, hvernig myndi það hljóma? Nei, þú þarft að gera feature með einhverjum. Ok. Oh fuck, í heiminum? Já, þessi Nei, manneskja. á Íslandi. Á Íslandi, ok. Þessi manneskja, já. Því þetta er bara ég að búa til content. Frekar en ég muni vita eitthvað sérstaklega. Jú, kannski við munum þetta segja mig. Þetta mun segja mig mikið, ég verð að spyrja þessu. Já. Þannig að, og við, hlustendur fyrirgefaði líka þó þetta, þú segir vitlaust nafn, skilur. Eða þú veist. Hvað er vitlaust nafn? Ég veit ekki. Einhvern sem þau halda mikið upp og finnst þú setja hann of lágt eða, já, var ekki aðalega það. Það er enginn að búast við held ég að þú gerir, skilur. Nei, það er mitt. Þó að þú segir það. Ég er drawing a blank með íslenska tónlistamennsku fyrir utan fyrir utan Ingo Veðuguð og fyrir utan, já, úff. Kannski ekki alveg þar. Svona meðan þú hugsar þá var ég að fatta að það er mjög mikið af fólki með svona tattoo. Já, rosa einmitt. Ég hugsaði þetta sko. Múðga mann og annan úti? Nei. Ég held að sé enginn eitthvað ógeðslega stoltur af okkur þessi tattoo þó þið séu með það sko. Er bara einhver búinn að svara með Lukas versus Gunnar eitthvað þeir sem eru að hlusta? Nei, ok. Nei, fólk vil kannski ekki líka mikið vera opinbera hvað. Nei, þetta er alveg persónulega spurningar sko. Já, við erum að bíða, tónlistamanni. Ég er í álfunni drawing a blank á íslenskum tónlistamannum. Eina sem að ég er að hugsa akkurat núna er eitthvað hafðfyrst rapband sem ég sá á prikinu í gær. Það var ógeðslega mikil stemning. Það var ógeðslega gaman. Þeir voru ekkert það góðir en þeir voru stemningsmenn. Ég veit ekki hvað þeir heita en það eru þeir. Svaraðu spurningunni. Já, er þetta bara svona 5? Þetta er 5? Sprite Zero Clan er alveg svar sko. Vel gert. Er þetta 5? Þetta er 5, já. Vá, þetta var geggjað. Búm. Þetta var alveg, já. Það var mjög CSI Miami. Hvað var það aftur? SAS flugfélagi. Já, nákvæmlega. Fuglatatúið og svo fegstu samviskubit. Já. Sko. Og einmitt. Það er stemming, satt ekkert það, þú veist. CSI Miami er raunverulega ógeðslega gott svar af því að þú horfir bara á hann, þér er alveg sama. Þú brosir kannski 2 og 3 svar en þú nennir alls ekki öðrum. Þá er hann dottið niður í kannski 3. Þú ert ekki að fara að taka 2 CSI Miami í röð. Já, einmitt, þannig að væri hægt að hafa spurninguna og þú verður að horfa á alla seríuna í einu. Þá væri þetta hræðilegt, eða ekki? Já, þú er ekki alltaf sama uppbygging. Binja. Ég reyndar, þú veist, þegar ég var, ég veit ekki, 12 ára, þú veist, þá átti ég CSI Miami á DFD og ég binjaði það, en þú veist, það er 12 ára, þú veist, eða eitthvað. Þetta er æðislegt. Já, þetta er svona... Horatio Kane er bara töff gæi. Já, hann er það, sko. Þetta er svona guilty pleasure sería, sko. Ok, sko, spurning sem mér langaði að spyrja Alexander, en náttúrulega við erum bara... Erum við að fara? Nei, ekkert frekar. Sko, við erum að fá takeover. Við ætlum að fara, ég ætla að gera það. Takk fyrir mig. Ég ætla líka að fara. Af því ég er að fara heim til, nei, kannski mamma hlusta. Nei, mamma er ekki að hlusta. Ég ætla að fara, út í það er mæðradagurinn í dag. Já. Það er mæðradagurinn í dag. Vá. Ekki gleyma því. Veitu, mamma Bjarkar var að segja Lukas. Ekki gleyma því. Heyri, takk fyrir mig, djúðlega gaman að vera með ykkur. Takk fyrir að koma. Og við tökum debrief einhvern tímann af þessum upptökum þegar við hittumst næst. En eins og þá er bara show must go on og Nú er ég svo meðut að það er langt síðan þú vildir að við færum. Ég vildi ekki að þið færuð, sko. Alls ekki, Steiney. Ok, nú
núna eru þær loksins farnar hlustendur og við getum byrjað hérna Byrja strákaspjall en sko við fáum nú byrja klefin við fáum takeover eftir klukkan 3 þá koma 2 aðrir sem ætla að leysa okkur af Hákon og Inga Steinun ætla að koma en þangað til erum við með Alexander hérna takk fyrir að vera með okkur takk fyrir að fá mig og já þetta ég var ekkert viss hvort þú myndir nenna að koma hérna í þetta spjall en svo auðvitað er maðurinn til í að koma og spjalla við aðra menn í podcasti Ég er að koma sko rjúkandi ferskur úr bara í miðri pappahelgi Já Sendi konuna og barnið í nostru Þær eru að mála diska núna Já Ég held að ég sé bara að fá stig fyrir það og ég get verið að leika mér inn á meðan Þetta er bara Er þetta sól úti sem er að draga mig út sko? Já, algjörlega og það er, þú veist það er ekki oft sem við fáum þessa sól og bara geðveikt að hún lætur sjá sig við sleppum þér eftir smá en sko, hérna ég var búinn að búa til fullt af einhver spurningu fyrir þig og við getum svona hægt og rólega að hoppa í gegnum þær og það væri alveg fyndið að taka sko svona speedrun af svona existentialískum spurningum þannig að bara stutt og hnit með svör Bara já og nei Bara já og nei basically Af hverju heldur að sé eitthvað til frekar en ekkert og hvernig er þú veist hægt að útskýra það án þess að grípa inn í Guð eða eitthvað svoleiðis Getur fengið spurningan aftur? Þú veist af hverju er eitthvað Vilt þú ekki bara nota Jú þennan svo þetta ekki rekst í Þú veist af hverju er til eitthvað Já í staðan fyrir ekkert Já, ég held að þú sért bara Ég held að þetta sé bara einhver flækja í tungumálinu Já Ég held að það sé stemningin sko Ég er ekkert viss að þetta sé raunveruleg spurning nema bara einhver afleiða af lélegu mennsku tungumáli Já Þannig að þú veist Næsta spurning Það sé bara merkingarlaus spurningir Já, ég held það sko Ok Lifum við í heimi sem er ákvarðaður fyrirfram? Eða þú veist, erum við Frjáls vilji Já, frjáls vilji, basically Í rauninni Til að taka þetta aðeins niður sko Já, sko mér finnst þetta að vera verkfæri sko Þessi hugsunaháttur, skilur Og ég tileika mig báða bara eftir hendur sem ég sko Hver raunin er Svo verða öll svörin verða svona sko Já, þú veist, skiptir ekki máli skilur Eftir hvernig þú lítur á það Hver veit En það er samt svarið mitt, þú veist Já, þú meina þá að þú veist Það er í einhverju kringstöðu þægilegt að hugsa Þú veist, þetta gerðist bara Þetta var alltaf að fara að gerast Þetta var alltaf að fara að gerast og þannig getur maður komist í gegnum alls konar einhvers konar dráma eða hvað það er sem maður er að gangi í gegnum skiluru En svo er það alltaf einhvern veginn að taka málin í eigin hendur og þú ætlar samt að trúa því að hlutin munu bara fara eins og þeir eiga að fara að þá kannski leggur þið ekki allan fram eða hvað er það skilur Sko ég held að þó að fólk sem trúir því að allt sé fyrirfram ákveðið það samt, þú veist, og trúir því að frjálsvilji sé einhver svona blekking í hausnum að þér að það samt vinnur með hana þú verður að vinna með hana, þú getur ekki bara lagst í dvala og gert ekki neitt Þess vegna hafið þið hitt svona fólk sem að trúir báðu, hvori tvekja sem er bara svona, já þetta er á einhverju svona þú veist, í einhverju svona, já ég get alveg ákveðið að taka upp þetta glas sko, ég er í stjórn hér sko, en í stóra samhenginu sko það pyrrar mig Þá verð ég píldu svolítið svona Já ok, segðu mig meira Let's get into it Já, hérna, þetta er Já, einstaklingurinn sko upplifun Ég hef enga stjórn á því hvort þetta nammi fari ekki Hvernig sem, þú veist, raunin er sko En þá, þú veist virkar hann alltaf þannig eins og einstaklingurinn upplifir sér hafa frjálsan vilja en í stóra samhenginu var það aldrei hans ákveðinni Það eru líka alveg rannsóknir sem sína þar sem að fólk er inn í einhver svona MRI skanna eða eitthvað svona þar sem eru að skanna heilabylgjur og það er beðið um að taka ákvarðanir ein er eitthvað svona að þú sér 2 tölur og þú ræður hvort þú margfaldar þar eða deilir eða pluss eða mínus eða eitthvað og þú sérð í skannanum, heilabylgjunum áður en manneskjan tekur ákvörðunina hvaða ákvörðun er að fara að taka það eru mörg svona dæmi til En hvað þýðir það þá að taka ákvörðunina? Því að þú meinar áður en hún segir það upphátt Já, áður en þú mentally nótirar ég er búinn að taka ákvörðun Þannig að þú sér já, það er eitthvað svona þáttakundir eru beðnir eitthvað svona nótir á einhverju klukku nákvæmlega hvenær þeir
þeim finnst þér hafa tekið ákvörðunina og þú sérð á heila skannanum einhver svona spæk, einhverju bylgju áður en að þeir segjast hafa tekið ákvörðunina. Þannig að þetta svona spurningum hver ert þú, eða þú veist, ert þú virkilega að taka ákvarðanir eða það bara flæðið, einhvern veginn upplifun þín svo að þú heldur þú sért taka ákvarðanir en bara svona flæðið í heiminum bæði betra, næsta spurning. Bæði betra. Hægt að vera cool á hopphjóli? Herðu, ok, ég reyndar búinn að vera að vinna með, já, það hægt. Það hægt. Ég sé menn. Það? Já, ég sé menn. Það þú getur ekki verið cool á eigin rafskútu. Ef þú átt rafskútu ég er algjörlega öndverður með því. Ég skrifaði þessa spurningu í handritið og fyrir mér, ég búinn að fylgjast með fólki á hopphjólum. Það engin cool á hopphjóli. Fólk bara misleim. Cool fólk sem venjulega cool verður aðeins minna cool. Fólk sem ekki cool verður bara aðsnaðlega að mínu mati. Ok, ég skal koma með dæmi. Já. Það ákveðin jaðarmenning sem að ákvarðar hvort hlutir séu cool eða ekki. Hvort sem að þið séu sammálaðis eða ekki, þá þetta bara staðreynd. Það ákveðin jaðarmenning og það hjólabrætta menningin. Já. Okay. Þeir ákvarða tísku, tónlist, allt saman. Þegar að hjólabrettagaur fer á hopphjól og hann er að surfa götunar, það bara geðveikt. Þeir eru með eitthvað svona halla, skilurðu, þú veist, þetta í fyrsta lagi alveg bannað, þú stendur ekki þetta alveg bannað. Þetta að bíða í liftu eftir að vera komin á næstu hæð, það sem þetta Ég ekkert að njóta mín, ég bara að reyna að komast á næsta stað, sko, ég vil bara einfaldlega fara. Þetta eru báðir fætir hlið við hlið. Við erum með mynd. Hvoru fyrir framann hinn. Ég að segja. Maður verður að taka smá hliðaskref, þú verður eiginlega að halla þér aðeins aftur líka, skilurðu, og svo ertu hérna. Alls þetta með alvöru sínu kænslu sko. Og þú veist, þú rætar, það líka eitt sem vanmetið í þessu lífi, það gott ræt. Hafið einhvern tímann verið að keyra og það bara geðveikt að keyra af einhverja ástæðu. Stundum maður bara að renna sér og það geðveikt. Stundum maður á hjóli og maður einmitt bara, eins og þessu félagi hérna, að bíða eftir að vera komin á næsta stað. En stundum þá maður bara eitthvað hoppar aðeins upp kantinn, tekur smá lyftir upp framhjólinu, skilurðu, þegar maður að fara niður hann. Gott ræt eitt af besta sem ég veit í þessu lífi, sko. Stundum fæ ég það á hopphjóli, stundum ekki. Já. Varstu að skeita? Hvernig var það? Af því við fórum, þegar við vorum í Portugal, sýndur okkur einhverjum skeitparka og eitthvað svona. Já, það var fyrsta ástin mín, sko. Ég fekk hérna eitthvað Birdhouse Tony Hawk hjólabretti sem ég keypti í Bandaríkjunum, Minnesota, gamla daga. Kom með það, var á skateparkinu í Skerjafirði, gamla daga. Ég mikill vert maður, sko, þegar ég bara alltaf stór og brotættur. Og hef verið frá því að ég var alveg 17 ára eða eitthvað. Þetta eru upp til hópa svona litli tittar, sko, sem eru frábærar í skeitinu, sko. Skoppa bara upp aftur þegar þetta, sko. Já, einmitt. Við erum ekki þar, ég og þú. Nei, langt frá því, sko. Ég bara eitt fall og það bara mælir á Richter í veðurstofunni, sko, eitthvað. En sko, en þetta alveg rétt hjá þau með trendsettið í, þú veist, einhvern veginn tísku og bara svona í hvað cool, sko. Það eru þessar jaðaríþróttir og skeit hefur verið lengi. Þú tekka bara, skilurðu, eins og gott dæmi eru buxur. Hvaða buxur eru inn? Þú fylgist bara með hvað skeitararnir eru í. Þeir byrjuðu að koma með skinny jeans áður en að skinny jeans voru þing, svo voru við öll í þessum ógeðslegu skinny jeans. Þeir byrjuðu að fara að víka þess á allir, þú veist, allir elta þetta, sko. Já, einmitt. Þannig að já, það er alveg satt, sko. Þetta eru náttúrulega samt bara einhverjir stónerar upp til að hópa, sko, maður ekki gleyma því. Þeir eru þeir eru ógeðslega cool, þetta eru algjörir hálfvitar, sko. Er þetta svona mentality sem mér alveg sama? Er það eitthvað sem það náttúrulega stjarnfræðilega cool að vera bara drullu sama, sko. Ég held að það sé oft það sem að tengja, sko. Ég fekk einhvern að svaggar svona osmósan á svaggar sem ég hef fengið í gegnum lífið, þú veist, hvernig ég hef svona dreigið að mér einhver svaggar, var í gegnum körfuboltan og við skulum hafa eitt af hreinu, ég hef aldrei verið cool, en þú veist, svona, það voru alveg svona gaurar sem voru aðeins meira með það heldur en ég, sem voru í körfunni, sko, maður gæti svona aðeins fylgst með þeim. Tommi alltaf kannski að loka hurðinni. Ég skal loka hurðinni. Já, komið sláttu þig. En þannig ég bara svona, þú veist, körfubolta, af hverju eru körfuboltagaurar cool?
Eru þeir með sama, þú veist, það er náttúrulega bara íþróttagaurar? Já. En Karvan hefur alltaf verið með smá svakir líka. Karvan er cool. Fótbolti er ekki cool. Nei, fótbolti er ekki cool. Fótbolti er ekki cool, hefur aldrei verið cool, sko. Og handbolti í rauninni ekki heldur, sko. Handbolti er eiginlega minnst cool. Það er bara smá nördar sem í handbolta, sko. Það hefur Karvan náttúrulega, þar sem malbygg, þar er þetta hendur körfu, sko. Þú veit ekki hendur fótboltavelli hvað sem er og svoleiðis. Fótbolti er eiginlega cool ef hann er á möl. Góður punktur. Af því að í Brasilíu er fótbolti cool af því að þar ertu líka bara með einhver mörk einhvers staðar í favelum skiluru og menn eru bara í strítbolta bara svolítið eins og í körfunni. En það er allt önnur íþrótt sko. Það er allt önnur íþrótt nefnilega. Ég er að hugsa hvort að körfubolti sé cool vegna þess að hann er mjög tengdur við bandaríska menningu og bandarísk menning er mjög svona mótandi menning í heiminum á meðan að þú veist fótbolti er meira England allan eins og við skynjum hann á Íslandi. Já, einmitt. England er ekki cool sko. Ekki þannig sko. Sögulega hefur England aldrei verið cool. En England heldur þessu. Skarkar þar alltaf fundið. Já, en svo hafa þeir, þú veist, síðustu reyndar 15 árin hafa verið bara svolítið frekar góð fyrir England, myndi ég segja, sko. Það er svona, aukin fjölmenning, náttúrulega. Já, einmitt. Þeir eru með hana, hvað hétu þættinni sem voru hana breska, svona ghetto... Top Boy. Já, algjör veisla. Algjör veisla. Já, það er svona... Ég fór í kaffihúsi, Top Boy kaffihúsi daginn sko. Það var upplifun. Hackney er náttúrulega rosa gentrified sko, en það er samt svona stemning sko. Já, var þetta í frægu London-ferðinni? Cool. Já, þetta var í henni. Næsta spurning. Já, sko, hversu lengi myndir þú vilja lifa? Eða þú þarft að setja tölu á það? Þú fengir bara algjörlega velja. Sko nú er ég ekki með þetta, sko, hvað myndi skeitirinn segja, sko, því að hún er drullu saman. Hann alltaf væri ekki hérna, sko. Nei, skeitirinn væri aldrei í podcasti. Hann væri bara sól úti. En sko, bara svo við klárum skeitirindæmið, það má ekki gleyma því að vera drullu sama er ekki raunverulega að vera drullu sama. Það er lúk sem að þú heldur uppi, sko. Það er alveg hugmyndafræði bak við. Og þér er í rauninni ekki sama að líta út eins og þér sé ekki saman. Einmitt. Það skiptir í máli að líta út eins og þér sé ekki saman. Einmitt. Það er strax orðið svona smá The MH Conundrum eins og þeir kalla það. Fuck já. The MH Conundrum. Eða eitthvað. Kalla þetta í fræðasamfélaginu. Já. Herri, ok, hvað var næsta spurning sér? Já, hvað myndir þú vilja lifa lengi þá fengir að velja bara? Ef þú fengir að setja töluna. Já, og akkurat eins og og segjum þú sérpar frekar hress allan þann tíma. Já, ok, ég er, þú veist, já. Þannig að þú ert ekki orðin... Ég er ekki með þessi 7 brjóskloss, 2 ónýtar mjaðmir og... Nei. Er ég ekki að eldast líkamlega á svipuðu róli? Nei, þú veist, ef þú myndir segja kannski 300 ár, skilur þú ert ekki orðin bara rík og einhver svona uppfórna hveiti, skilur þú? Já, mér er farið að finnast þetta alltaf styttast rosalega hratt, sko. Ég væri alveg til í auka 100 ár. Já, þannig að 130 eitthvað væri... Drauma Já. Ég meinti sko auka 100 við það sem að ég mun lifa. Stefán meinti það líka. En reyndar sko meðal meðal aldur karla í fjölskyldinu minni sem ég sá á Íslendingabók fyrir árið síðan er 37 ára. Í alveg? Í fjölskyldinu minni, já. Okay. Þannig að þú varst til að dead on með Ok, það var ekki það sem ég meinti sko. Já, ok, ég veit ekki hvort það er venjuleg, þú veist. Er það einhver mikill ungbarnadauði eða þú sem verið að skekkja það? Nei, þetta eru hjartaáföll og svo náttúrulega vantar helmingin af fjölskyldinu minni. Ekki það að þau hafi, við skulum ekki fara að hanga. Já, nei, ég skil ekki. En já, ok, þannig að 180 er kannski talan. Já, ég er að sjá fyrir mér eitthvað svona milli 150 og 200 eitthvað. Minnst það bara alveg gerulegt, þú veist. En ok, þú veist, kemur inn í jöfnuna að fólki í kringu því deyr? Já, ég meina, jú. Þú veist, er þetta bara stemming og svo kemur bara langa við mættur? Ekki gleyma honum, hann er að koma líka í partíi, skilur þú veist, hver er væpnið þar? Alexander 5-faldir langa við mættur. Já, shit, hann er að fara að rappa af. Bara, já. Við okkur langar bara að tengjast við heilaflugurnir okkar og upplega minningar einhverju annara og bara hlustið á mig rappa krakkar. En þá í skeitirfötunum krakkar. Skeitirar eru að búa til kúl. Útviðar buxur krakkar. Hlustið á mig. Í 7. skiptið, komnar aftur. Ok,
hverjar eru í alvörunni líkunar á því að við séum í simulationi? Ok. Bara svona alvörunni líkunar á því. Álfurinn líkunar á því. Heldur. Ég meina þessa spurningu. Ég meina það, sko. Ég meina það, sko. Þú verður að svara. Já. Þú veist, er þetta bara pæling bara feit pæling sem gaman svona pæli í, en við veitum alveg að þetta ekki satt? Eða í alvörunni... Má smakka hana Monster hjá þeirra? Já, fáður. Fáður hérna. Eða þetta, þú veist, þetta alvörunni pæling þar sem, þú veist, þú mátt bara klára hana ef þú vilt, sko. Nei, það sem við erum, þú veist, það líklegast að við séum í simulationi ef við ímyndum okkur bara. Þetta ógeðslegt, sko. Ég trú ekki að þú kaupir, eða þú veist, keftir þú kippa á þessu? Kassa? Já, ég kefti kassa? Ég kefti kassa, sko, á þess að hafa smakað. Já, ok. Þetta ekki þinn orkudrykkur. Þetta ekki hvað væri þinn go-to? Hvítur. Monster engu síður? Já, hvítur Monster. Svo finnst mér reyndar hérna blóðappelsínu kollabinn, svolítið góður, núna. 9? Já, ég finnst það. 9, mér finnst það ekki. Já, hann er bara út allt einhvern veginn, maður tekur hann stundum, sko. Já. Ég er að reyna að forðast þessa spurningu. Já. Ég veit það, sko. Þegar sko síðast rættu við þetta við Stefán fyrir svona 2 árum. Ég var að vakna, sko. Já. Ég var að vakna, sko. Fyrir svona 3 mánuðir síðan bara, fuck, hvað er ég búinn að vera að gera, sko. Ég myndi segja bara 50-50, ég vil spá í líkindum. Já. Annarkvort erum við toppurinn á simulationinu eða við erum einhver staðar í röðinni, sko. Já. Flýgur fuglinn eða er honum flogið? Já, flýgur fuglinn eða er honum flogið. Algjörlega. Og þá endum við í einhverjum D&D pælingum líka, sko. Erum við að, hvað erum við raunverulega að tilbiðja, sko? Já, hvað erum við raunverulega að tilbiðja? Það er alveg... Það að slökna á mér. Mér finnst alltaf... Ég að fara. Þetta að gerast. Ég á simulation theory lag sem að ég gerði þarna 2023 eða hvað var. Þegar við vorum að ræða þetta. Já. Ég var líka bara alveg í því að skilur það ekkert, þú veist, þú lappar í miðbænum og sérðu alla þessa túrista í allir í sömu úrbónum og allir að lappa einhvern veginn á sama vegginn haldandi að það sé hurð og þú veist, þá ekkert, þú veist, það er mjög auðvelt að missa sig, sko. En ég á eftir að gefa það lag út, sko, það lítur að verða að því einhvern tímann. Við hefum nú alveg talað líka svona NPC og bara hvað þetta lúkkar svo mikið eins og þetta sé tölvuleikur, sko. Bara hreyfingin og einhvern veginn svona hjarðhægðunin á fólki, sko. En svo þetta svo ótrúlega heimskuleg pælinga því að augljóslega erum við að smíða simulation út frá því sem við sjáum upprunalega, fattar við? Einmitt. Já, á maður ekki bara eitthvað borða súkkulaði og drekka Monster og vera ekkert að spá í þessu? Það er svolítið pælingin, sko. En sko mitt markmið með þessu var svolítið að fá þig hingað inn og bombardaði með svona spurningum til þess að fá þig aðeins til að, þú veist, aðeins að reyna að brjóta, sko. Og hérna... Eyðileggja helgina. Svona... Já, þú ætti að taka follow-up episode. Það sem ég er ykkur í manni. Já, ég er svona semi, sko. Það var svona eiginlega pælingin mín að því ég hugsaði að fyrir þá bara all in í þetta, sko. Og, ok, önnur spurning. Býðum með þetta, já. Er alltaf einn sannleikur við öllu? Þú veist, er alltaf eitthvað eitt satt í öllum aðstæðum? Nei, hvað er satt? Skilgreitu satt fyrir mér. Þú veist, það sem gerðist, skilurðu? Eða það sem, þú veist... Hvenær, nákvæmlega. Ég meina, það er spurningin, sko. En þú veist, þú veist, við erum ofta að leita sannleikanum. Og er bara einn sannleikur til. Að því fólk talar ofta upplifanir. Þú veist, fólk hefur mismöndu upplifanir. En það er kannski ekki sannleikurinn. Já. Þú veist, það er ekki endilega það sem gerðist. Það er bara það sem fólk upplifði. Það er mitt. Og upplifanir geta verið mismunandi. Já. Þær eru mismunandi, sko. Þær eru innvortis. Þú ert að tala þá bara eitthvað svona sannleik, skilur. Eru þessar 10 krónur hér eða ekki? Það er það sem við vilt vita. Já. Skilur. Já. Ég held að sé ekki satt. Ég held að sé ekkert satt. Þetta sé ekkert satt? Ég held að sé ekkert satt. Nei. Þú ert væntanlega hinum megin. Það sé einhver einn sannleikur. Já, ég meina ég meina það er í þessu simulationi, þá er eitthvað sem var simulatað. Og það er sannleikurinn, skilur við. Já. Sem við lifum í. Já, ok. Það var ekki eitthvað annað simulatað. Þannig að einhver staðar lifir þessi sannleikur. Einhver staðar átti eitthvað sér stað. Og það er sannleikurinn. Ég get alveg verið sannfærður, sko. Já. Ég get alveg verið sannfærður.
En eða eru til margir sannleikar? Eða eru til engin sannleikar? Þú veist, vandamáli hérna er að þú ert að tala skoðanir, skilur, og hérna upplifanir. En það eina sem við höfum til þess að mæla þessa hluti. Já. Þannig að við getum bara rifist mismunandi upplifanir. Já. Þannig að það ógeðslega eitthvað pointless líka að ræða. Það endar allt í sko. Þetta er pointless, næsta spurning. Já, næsta spurning. Getum við gert montage af þessu? Bara supercrap. Já. Anyway, hérna, nei. Góðum aðra. Okay. Svo þarf ég að fara að stökkva eftir 7 mínútur þarf ég að fara. Algjörlega, bara go nuts. Hversu auðvelt áttu með að búa til svona mentalínu í hausnum að þér frá þeim þú sem þú ert núna til þess þú sem þú varst þegar þú varst 10 ára eða eitthvað leiðis. Sérðu svona samfelluna í hvernig þú ert upp að því sem þú ert núna? Vá, þetta er rosa góð spurning. Hvaðan fékkstu þessa? Ég var bara, þetta er eina af þeim sem ég fann ekki neitt þar, heldur var bara svona að hugsa Nei, ég á mjög erfitt með þetta sko. En ég hef spáð í þessu og hérna, ég hef oft spáð í því hvað ég á erfitt með þetta en mál er að ég hef lifað svo mörgum lífum. Ég bara þannig gerður að ég flyt og ég er með nýju fólki og ég er í nýjum hobbyum, greinum. Ég bara einhvern veginn út allt og þráðurinn pínu týndur sko. Hvað segirðu? Ég hugsa stundum þig sem sko útikissa. Já, flækingskissi. Já. Flækingsköttur. En þú veist, kemur alveg heim, skilur já. En ert útikissa sko. Já. En hérna, já, en hvenær byrjaðir þú þá, þú veist, hvar heldurðu bara núna, skilur síðasta skeiðið í þínu lífi, hvar áttu svona heldurðu, hversu langt aftur geturðu farið til að hugsa, þú veist, þetta er continuityð sem ég er núna? Er það ár? Nei, ég get alveg farið, ég get alveg rakið til svona 21 árs aldur, myndi ég halda. Já, svona ákveðnir atburðir sem að leiða af sér eitt og annað. Já. Ok, þannig að hérna svona frá, segjum upp úr 20 eða eitthvað svoleiðis, þá ertu með svona ágætt continuity á hver Alexander er. Já. Einhvers konar. Já. Og það er sami, þá svona í rauninni sami Alexander frá þeim tíma og er núna. Nei, alls ekki. Ég get samt rakið. Já, þú getur rakið þróunina. Já. En klálega glænýr Alexander á 3 ára fresti sko. Já. Á 3 ára fresti. Bara dropp. Bara nýtt brjóskljós dropp sko. Já. Það er second brjóskljós endur. Það er 3 brjóskljós að pakka að fara að droppa núna á. Það hit the stream sko. Já, þetta er. En þú? Sko ég skipti lífinu mínu í alveg svona frekar svona hólfaðar einingar sko. Já, og er þetta fastar tímaeiningar cirka eða er þetta bara? Já, sko ég myndi alveg segja, sko síðan við byrjaði í menntaskóla finnst mér ég hafa einhvern veginn verið með svona stöðugt continuity í sjálfum mér, sem einhvern veginn svona meira fullorðinn einstaklingur. Já. Svona upp að því var meira svona hérna svona demo-levelið sko. Þú veist, er einhvern veginn kennslu-levelið sko. Og svo í menntaskóla, ég veit ekki, ég held bara að það hafi verið tekin út á svo mikill þroski og líka bara svona, kannski seinni hlutin af menntaskóla var líka bara svona einhvern veginn, persónuleikin þróaðist rosa mikið sko, fas og framkoma. Ég misti af þessum þroska sko. Ég tók menntaskólan rosa einhvern veginn tvístrað, ég fór í þá alla og gaf mér alveg tíma í þetta. Ég byrjaði líka ekki að drekka eða neitt svoleiðis, menn eru rosa mikið í þessu í menntaskóla, en ég var eiginlega bara í körfunni, þannig að ég var ekki djúpur í þessu fyrir, þannig að ég tek það aðeins seinna sko. Já, þetta er allt eitthvað tímabil sko. Já, þetta er það sko, en ég myndi segja að svona nýjasta continuity er, já, kannski síðan einhvern tímann í kringum COVID 2020, 2022. Já, klálega. Við erum með post 9/11 og svo erum við með post COVID. Þetta eru ákveðin tímabil sko. Og svo erum við með ástandi sko milli 9/11 og COVID. Já. Sem er svona smá fever dream dæmi sko. Já. Með einhverju hruni og eitthvað svona. En samt í heildina mögulega bestu ár mannkynsins. Það gæti vel verið nefnilega. Mögulega sko. Nefnilega, og þú veist, við erum
við erum að uppgötva tækni á allt annan hátt, internet þú veist, að verða almanna eign og þessar snjallsímar að koma og við erum einhvern veginn bara að uppgötva það sem þú veist, mannverur og svo kemur COVID og nú bara post-COVID og það alveg svolítið svona dystopíst vibe í mörgu sko. Rosalega. Og við erum að verða svolítið þreytt á tækninni. Hún ekki eins spennandi, hún ekki eins ný, hlutinni ekki eins ferskir sko. Og við erum þreytt okkur öðru. Já. Við erum mjög þreytt okkur öðru sko. Þannig að það alveg spurning hvernig þú veist, sú þróun fer sko. En já, þetta voru svona helstu spurningan sem ég með. Jú, síðasta spurning, fyrir ekki. Eru geimveru til? Ég var að eyða kvöldin í gær með besta vini mínum sem er eðlisfræðingur. Hann alveg sannfærður sko. Og á svona degi, á svona sunnudegi þar sem ég var að fá mér bjór í gærkvöldi með eðlisfræðingum mínum, þá ég alltaf geimveru með einn í lífinu sko. Svo jafnaði ég mig, skilurðu, en á mánaðarfresti þá kíkir hann og hann sannfærir mig sko. Ég ætla að segja já í dag. Og alveg bara svona en þetta eru svona pælingar, geimverupælingarnar sem að svona önnur kynslóð innflytjenda ekkert að velta sér eitthvað mikið upp úr. Skilurðu? Ég bara svolítið að borga leiguna, skilurðu? Ég að fara í krónuna og sjá hvað hrísgrónin kosta í dag og já, núna sér konan í þetta sko, ég með fætunar upp á Malm IKEA-borðinu. Veistu, við keyptum þetta í góða hirðinum þegar við vorum nýfluttið inn. Það var svona 2000 skall. Ég segi að ég með sama borð. Ég alltaf 8 eller 7 svona borði gegnum tíðina. Þetta alltaf svona borði sem maður fær sér svona, og svo ég ætla að fá mér eitthvað betra en við verðum að vera með eitthvað fyrir. Algjörlega. Ég maður að spurninga því ég hef aldrei komið heim til. Ég væntanlega heima hjá þér núna. Þú ert heima hjá mér. Okay. Við vitum ekkert hvað byrjirna sko. Það hefði getað verið þið tveir sko. Ég veit ekki af Lúkas ennþá uppi. Uppi. Hvernig að hafa þetta svona? Algjör snilld. Það? Já. Þú getur, sko, ég hafði smá áhyggjur. Og var að velta fyrir, því mér langaði að halda stofinu opinni. Já. Þannig að hafa sófann í horninu, skilurðu. Til þess að hafa meira svona pláss og eitthvað. Þannig þetta var mín lausn, hugmynd. Þú ert eiginlega ekki með neina aðra lausnum að setja sófann þarna og sjónvarpið hér. Já. Annars ertu bara að tróða hluti upp fyrir glugga sem alveg bannað. Og loka svolítið á allt, sko. Þú ertu bara að minnka herbergið allt mikið. Þau sem við keyptum voru með sófa sem lokuðu allir stofinni. Þannig ég bara, gengur ekki alveg. Og þetta var mín lausn. Þetta ekki rosa elegant af því ég þurfti að setja burðarbita af því þetta. Ég sé hann nefnilega sko. Apple TV á honum. Þetta krossviður sko, hann heldur engu. Nei, okay. Hvað hérna hinum meginn þá? Er þetta svefnherbyggi hérna eða? Sko, þetta hús byggt fyrir hlustendur sem sjá ekki neitt, þá bara gott að útskýra. Þetta hús byggt í hlutum, þannig að það útveggur á, næstu íbúð hér. Þannig að þetta ekki einhver svona milliveggur inn í húsi, þetta algjör útveggur og svo næstu... En okkur þá krossviður? Og svo, þannig að það fullt af leiðslum og eitthvað bak ok, þú draga hann í gegn. Já. Ég skilji, það líka ógeðslega skemmtilegur 70s gangurinn þegar maður kemur inn, þessar flísar og þetta. Lyktin líka, maður finnur þetta bara. Já, þetta klassík, sko. Þetta alveg klassík. Ég nefnilega, þú veist, verandi í miðbænum og vesturbænum, þetta ekki þar, sko. Langt síðan að ég upplifði þetta, sko. Já, ég á alvöru líka svona húsfundum, sko, nýlega og það alltaf gaman að fá svona eldri konur sem eru með bara fínt að mæta á fundi að því þá fær það að tala, skilur, og fara að segja eitthvað sem kannski ekki mikið að hitta fólk almennt, sko. Það ekki bara að rífast. Já, gott að fá smá vettvang til að rífast. Til að rífast, sko. Berjast formin, sko. Já, nei, það nú enginn að gera það. Ekki? Nei, það er svo vandræðilega þögn þegar fólk, eitthvað, það þarf einhver að bjóða sig fram í gjaldkera. Þögn. Það bara setið. Og ég hef enga tími í þetta. Já, ekki heldur. Og sitja. Þetta er alveg vinna. Þetta er vinna, Djöfis vinna, sko. Þetta er bölvu vinna. Ég ætla að bjóða mig fram næst. Ég satt af núna, sko. En sko, þú þarft að fara að rúlla. Ég þarf að fara að gunna. Við þurfum að taka smá auglýsingasessjón. Þannig að við þökkum Alexander fyrir að koma. Takk fyrir að koma. Takk fyrir mig. Takk fyrir að vera með okkur í þessu 10 tíma streymi. Sko, vanalega myndum við vera með kannski meiri dagskrá fyrir þig í venjulega þætti. Ég á eftir að koma bara í venjulegan þátt einhvern tíma. Þá skal ég rappa.
Já, fuck já. Fuck. Þið heyrðu það fyrst hér. Og hérna, en svo eftir smá koma Vangadans og tekur yfir. En Alexander, thank you so much, my friend. Sjáumst á morgun. Yes, takk fyrir mig. Settu á bara smáauglýsinga. Yes sir. Og tónlist. Ok. Held ég. Ég skal lesa núna. Hvert komstu á það? Ok. Já, ég byrja bara. Alexander, bara takk. Já, mjög gaman. Lækkið, vinsamlegast lækkið fyrir hönd fólks sem viðkvæmt fyrir hávaða, biðjum við landsmenn vinsamlegast að lækka í viðtækjum, lækka róminn og lækka í sér ostan. Kær kveðja, Sus. Við minnum á íbúafund í Grafavogi vegna áforma byggingu nýs vændishús við Rimaskóla. Komdu og lát þína skoðun í ljós og tryggjum að málið fái ánægjulegan endi. Félag Melludólga. Atelier Agency vantar þig áhrifavald eða aðstoð við að vera sýnilegri á samfélagsmiðlum? Heyrðu í okkur. Atelier Agency. atelierAgency.is. Þegar þú skeinið eftir númer 2, myndirðu sleppa því að skeina rassaskoruna? Nei, þá skaltu ekki sleppa því að flossa. Floss. Ekki dansinn, heldur þráðurinn sem fer á milli tannana. Dr. Kristjana Ben. Hlaðvarpstjórnendur athugið. Sýnið nærgætni þegar rætt klósettmál og líkamsvessa. Ekkert fliss þegar rætt piss. Það að vera mál ekkert gaman mál. Klósettmála nefnd. Gelluvinnustofa vantar þig tíma til þess að setjast niður og setja þér ásetning í góðum gelluhóp. Skráðu þig á næstu gelluvinnustofu sem fer fram í haust. gelluvinnustofa.is. Bardal.is. Vilt þú vera sýnilegur á samfélagsmiðlum? Vantar þig aðstoð við að halda viðburð eða góðan fundarstjóra? Bókaðu bolla með Kristjánu Bardal. Bardal.is. Hlaðvarpstjórnendur athugið. Sýnið nærgætni þegar rætt klósettmál og líkamsvessa. Ekkert fliss þegar rætt piss. Það að vera mál ekkert gaman mál. Klósettmála nefnd. Hotsheep.is. Last minute deals on tours and experiences. Hotsheep.is. Iceland's hottest tours at a cheaper price. Sykraðar döðlur og hnetur. Komið að fáið ykkur sykraðar döðlur og hnetur í Agraba. Agraba, töfrandi upplifun. Rif, hryggur, lærisneiðar og lundir. Við útvegum mannakjöt við öll tilefni. Afgreitt eftir pöntunum. Kaupfélag Suðurlands. Vantar þig veikindaleyfi í vinnunni? Við erum með allar gerðir inflúensu og kórónuveira á lager. Hringdu fyrir hádegi og við sendum einhvern til að hósta framan í þig, samdægurs. Veikindaverksmiðjan Síðumúla 23, sími 554 7000. Samband íslenskra kvótakónga vill óska Guðrúnu Hafsteinsdóttur og félögum góðs gengis í komandi þingfundum. Áfram Guðrún, við treystum á þig. Mjá, voff, furries samfélagið á Íslandi. Áttu kvóta og langar helst að borga sem minnst afnotagjald af notkun sameiginlegrar auðlindar þjóðarinnar til að geta fóðrað eigin vasa? Þá erum við hér fyrir þig. Samtök fyrirtækja í sjávarútvegi.
Já, við erum með giffarúla á lagi, sko. Já, reyndar akkurat núna erum við að rístarta upptökum hérna. Vista. Það er skömmu sem það mista alltaf þessa tökum.
hvernig líka? Jú, það líka hvernig mér, jú. En þú líka alveg verið að hlæja og eitthvað. Já, ég hlæði kannski líka. Ég er búin að sjá það með næsta sko, lega fólki tala. Já. Þetta hafa þið bara hér. Já. Og svo eru þau hér. Ég var að hlusta á podcast þar sem það er alltaf einn sem er bara að hlæja. Þetta er þessi á streamið. Ég var með hengt þessari hugmyndu upp, það sé örugglega næst fyrir að vera. Halló? Þeir eru stundum bara Já. Þetta er ekki rétt. Það er ljúga. Lígarar. Það er kannski bara að tjekka, bara passa að hafa augun á hvort að það sé verið að taka upp hérna. Já. Og svo bara að tjekka stöku sinna hvort að eitthvað fyrir úrskýðis. Ef það slokknar á þessari vél, Já. það er alltaf lægi. Við þurfum bara að koma aftur, slökkva og kveikja á henni. Já. Ætti alltaf öru lægi. Annars bara snúið þessari við og notið hana sem... Já. Þú bara þú hefur fullt stjórn á að, Já. manipulera þetta eins og þú vilt. Ekkert mál. Ok. Hvað sést? Við öll? Já. Við öll hérna í sófanum. Öll hérna. Já, svo sést hérna í horninu. Já. Sko, við kynnum til leiks Ingu Steinunni og Hákon Örn og Andrés Þór hérna sem við erum með takeover á þættinum. Ég veit ekkert hvað það ætlaði að gera. Og þið viljið hafa það bara þannig. Já. Hérna og við ætlum að fara út. Þannig að hérna Þú sést ekki. við ætlum að fara út. Já, nú sést ég, já. Og já, bara gjörðu svo vel. Takk fyrir. Svo sjáum við ykkur eftir og kannski spjöllum aðeins við ykkur. Já. Við komum kannski eftir klukktíma? Já. Eitthvað? Gett. Ok, sjáumst. Sjáumst. Góð skemmtun í sundi. Góð skemmtun. Ó. Anna, þetta er eina sem má ekki gerast í þig. Já, ég heiti Inga. Já, ég heiti Hákon. Og Er þetta að byrja? Já. Já, sorry. Og ég heiti Andrés. Já. Hvað má fá sér á þessu mönsi hérna á borðinu eða? Ég er í mynd. Þetta er allavega, það er Haribo-póki en hann er óopnaður. Já, ég skil. Ok. Hann er opinn. Já, sniðut. En, já, við erum mætt hérna. Og Andrés er á tækninni. Já. Takk. Já. Í þennan stór ammalis þátt. Já. Hérna, tímamóta þátt. Já. Af ekkert að frétta. Já. Og við kannski ekki bara byrjum að spyrja bara Hákon og Andrés hvað er að frétta? Bara gott, sko. Ok. Já, ég var á æfingu áðan. Já. Nice. Æfingu áðan. Svo er ég að fara að vinna á eftir. Já. Hvað varst að æfa? Ég er í svona cover hljómsveit. Við erum að æfa Queen og Elton John. Já, nice. Og ég er að spila trommur. Geggjað. Og hvað, eru tónleikar í vændum eða? Já, það er sko einhvern tímann tónleikar en okkur vantar ennþá bassaleikara. Þannig þú ert að auglýsa eftir einum slíkum? Já, en ef það er eitthvað bassaleikara að hlusta þá eða horfa, þá með ég endilega hafa samband. Já, en Hákon, hvað er að frétta? Það er bara gott að frétta held ég. Ég er svona að reyna að koma þessum mæk einhvern í þægilega stöðu. Já. Má ég stinga upp einu? Já. Ef Inga þú fer aðeins meira til vinstri og Hákon aðeins meira til hægri. Þannig? Já. Það er svona ramminn aðeins svona og Inga kemur aðeins hægri. Já, svona. Þá er þetta ramminn svona líður ykkur vel. Já, mér líður vel. Þá er þetta aðeins svona flottari rammi held ég. Ok, geggjað. En hversu nálægt þarf mækurinn að vera? Er alltaf lægið hans í hér? Já, það hljómar bara vel. Það hljómar bara vel, ok, gett. Ok, geggjað. Mér er svo gaman að þeir voru að fara núna strákanir og nú erum við bara heima hjá Stefáni. Já. Getum kíkt í skúffur. Þeir sögðu okkur að kíkja í skúffur ef okkur vantaði eitthvað. Gerið þið það hjá öðru fólki? Kíkja í skúffur? Já, eða eitthvað svona þegar þið farið inn á klósett og opna skápa eða eitthvað svoleiðis. Nei, ég gerði ekki. Ég gerði það ekki heldur. Ok, grunsamlegt. Mjög grunsamlegt. Ekki heldur. Gerðu þið þetta? Nei, ekki heldur sko. Nei, bara vinkunum mínar voru að tala um að þær gerir þetta. Já, bara njósni fólk heima. Já, bara svona. Einmitt.
Og hvað er það að reyna að finna? Það eru bara forvitnar og ég skil alveg þessa forvitni, þú veist, að opna einhvern skáp og sjá bara kannski inn á klósetti og sjá eitthvað krem og eitthvað sem er ekki heima hjá manni eða sem eru heima hjá manni, þessi nota líka svona eða eitthvað, ég veit það ekki. Ég held að það er ekkert að gera þetta af illkvittni. Nei, ég veit ekki. Nei, en þetta er eitthvað svona, mér líður eins og þetta sé bannað í biblíunni eða eitthvað. Já. Þannig að þú skalt ekki sniglast í skáp nágrannaðis. Já. Svo er náttúrulega bara gullna reglan, þá eru þær bara tilbúnar að einhver sé að fara að opna skápana þeirra. Já, sko, mér finnst það fólk sem er með svona ljóta heimsmynd, sem svona grunnar annað fólk græsku og svona, það sé svolítið að bara spegla sína eigin heimsmynd í öðrum. Áhugavert. Eins og gaurinn hana sem var að njósnum alla, sem var í Kveik. Þú veist, heldur hann ekki bara allir sé að njósnum sig? Já. Og þetta sé bara svona heiminu sé bara svona. Það bara, ef einhver kærir einhvern, þá fær hann einhvern til að njósnum hann. Ég veit ekki. Já, þannig að spilti lögreglumaðurinn. Já, bara. Að hann heldur að allir lögreglumenn séu spiltir líka. Vá, við erum strax komin mjög djúpt. En ég myndi kannski gera þetta heima hjá ókunnugum. Ég er svona að reyna að sjá fyrir mér einhvað scenario þar sem ég væri eitthvað sniglast í einhvern skáp. Það væri held ég helst heima hjá einhverjum ókunnugum sem ég þekkti ekki, en ég geti aldrei gert þetta ef ég væri eitthvað passa hús vina minna eða einhverju partí eða eitthvað. Nei, mitt. Algjörlega. En ég var að gista heima hjá manni í New York núna páskana. Já, einmitt. Við tókum svona íbúðaskipti. Og ég var heima hjá manni sem bjó í Brooklyn. Ég sniglaðist nú ekki mikið á honum. En hann bjó í svona íbúð sem hann kallaði Plant Paradise. Og hann var með plöntur út allt og bækur út allt. Og hann var bæker líka. Bæker með bækur. Og hann bjó í svona frekar svona fátæku hverfi sem er verið að gentrifæja núna. Þannig að við býðum spennt. Já, við býðum spennt. Hann var í mjög svona flottu húsi í mjög fátæku hverfi. Og ég fann það bara á bókunum hann inni hvað hann var með mikið samviskubit. Þú veist, það var ein bók þannig sem var bara mjög ofalega á borðstofuborðinu sem hét bara White Guilt. Og ég var bara, hann þarf að lesa þess á hverjum degi fyrir svefnin, sko. Og White Guilt, við vorum með hérna Masculinity bækur og How to Take Care of Her, A Book for Plants, eitthvað svona. Her? Já, plantan er hún, eða skilur. Þannig að það var gaman að sjá, sko, samvinskupið hans manifestað í bókunum heima hjá honum. Já, einmitt. Algjörlega. Já. En þá kannski líka, þá veit maður að fólk gæti verið að, ef maður er að gera svona skipta íbúðir eða, þá veit maður að fólk gæti kynkt einhvers þar. Þannig þá kannski tekur maður aðeins peningaskápinn og fylur hann eða. Ert þú með peningaskáp heima þér? Eru þið ekki með peningaskáp? Þið búið saman, eru þið með peningaskáp? Ég er ekki með peningaskáp. Þið eru með peningaskáp. Nei, við erum ekki með. Ert þú með eitthvað sem ég veit ekki af? Nei. Ef þið væru með peningaskáp. Þetta er þetta góð spurning. Já. Ert þú með eitthvað í íbúðinu sem Andrés veit ekki af? Og síðan tökum við öfugt til þín, Andrés. Nei, við erum náttúrulega nýbúin að flytja tvisvar. Já. Þannig ég held að það hefði fundist þar. Já, ég held að sé ekki neitt. Nei. Sem er kannski smá leiðilegt. Já. Nei, mér finnst það bara skemmtilegt. Já. En þú ert þú að fela eitthvað heima hjá þér? Ekki frá Helenu, sko. Nei. En frá skattinum. Frá skattinum, já. Ég er með eitthvað lausafé. Já. Ekki mikið að því. Í kottaverinu? Já, ég er með hérna óskattskilt lausafé í kottaverinu. Já. Það er að taka til. En hvað segir, við erum í beinni á YouTube. Já.
einmitt. Og hérna já, það já, nei ég er mjög forvitin að vita, þú veist, hversu margir að hlusta, en ég veit að ég ætti kannski ekki að vera að pæla í því, en kannski ef að einhver að hlusta og þekkir okkur eða þekkir okkur ekki en vil kannski spyrja okkur að einhverju, þá má alveg henda það ein spurning. Já, ég veit ekki hvernig það sé gömulega ný, en það hérna einn sem spyr á chatinu. Já, það svona YouTube chat. Já, svona live chat. Já, geðveikt. En ég get ekki séð hvenær það kom. Ég kann alltaf ekki að segja það. En þú veist ekki hvort hann sé að spyrja okkur eða eitthvað áðan. Nei, það hvað ráð myndið þið gefa einhverjum sem að byrja í spuna? Já, þetta mjög góð spurning. Kannski átt hún að koma til Steinar eða Bjarkar, en við getum alveg svarað þessu. Við getum svarað henni líka. Já. Ég myndi segja, þetta enda mjög góð spurning. Af því þegar maður að byrja í spuna, maður að læra ógeðslega mikið af reglum og það getur verið svona yfirþyrmandi eða svona spunareglum, skiljið, og það getur verið yfirþyrmandi, en að bara svona halda alltaf áfram að stíga fram í senur og pröfa sig áfram og gera mistök og læra því, og bara því meira sem þú ert að spinna og stíga fram, bara því fyrr nærðu utanum þetta, og maður er mjög lengi að ná utanum þetta og manni finnst maður að vera komin með þetta, svo maður eitthvað, nei, ég er alls ekki komin með þetta, og maður fer í gegnum það alveg nokkur sinnum, þannig ég myndi segja bara spinna eins mikið og maður getur og vera svona óhræddur við að gera mistök, af því það skiptir engu máli ef maður er að gera spunamistök. Klálega. Það er bara einhver að fara í baklínu að redda þér eða eitthvað. 100%. Ég er sammála, ég er bara ásakið, Pepsi Max, ég myndi segja bara, hún Dóra Jó var að kenna mér á námskeiði mjög snemma og hún sagði bara í byrjun námskeiðisins og sagði hún, þú veist, ég beði ykkur um að standa, ég beði alltaf nokkur um að fara upp fyrir hverja æfingu og það eru allir að fara upp alltaf, þannig að standi bara upp strax og farið upp og þá missum við ekki tíma í að bíða eftir að fólk standi upp. Já. Þannig ég myndi segja bara startu alltaf upp, farið alltaf inn í senur, verð alltaf í baklínunni, gerðu mistökin, að það eru ekkert til sem heitir mistök á þessu stíði. Nei. Bara gera endalaust, gera meira. Algjörlega. Og ekki taka, þú veist, nótur eða eitthvað sem fer illa of nærri þér, ekki láta það hafa áhrif á þig. Nei. Þú veist, það er bara, tekur því ekki að vera eitthvað, þú veist, maður fer heim eftir einhverja æfingu eða eitthvað námskeið og maður er eitthvað, hverju var ég að gera þetta og ég hef fyrir eitthvað að gera þetta þarna og það eru allir bara pæla ógeðslega mikið í sér í þessum fasa. En það er líka, þú veist, með nótur, af því að mér finnst þess að eftir að hafa verið í listaháskólanum þar sem maður fekk bara, þú veist, nótur og spurningar við öllu sem maður gerði, skilurðu, sem var svona mjög þroskandi, myndi ég segja, og mér finnst ég orðin fyrir eitthvað góð í að taka nótum eða gagnrýni eftir það allt. Af því mér finnst mjög erfitt að fá nótur og eða fannst það kannski líka sérstaklega, finnst það ekki jafn erfitt núna, en ég held að þú veist þessu fólk sem er ekki vant í að fá gagnrýni eða nótur, að það sé svona kannski aðeins erfiðar að bara taka því þegar maður síðan kemur á spunanámskeið. Ekki það að einhver hafi sagt það við mig eða gefa það til kynna, ég er bara að draga ályktanir, sko. Að það gæti verið einhver sem þú veist, er ekki vanið því að fá nótur og svo allt í einu er byrjað að gefa þeim nótur og það er kannski, ég skilji hvert ég er að vera. Já, þetta getur haft mikil áhrif á mann, en það á bara ekki að fá mann til að hætta, sko. Nei. Svo myndi líka bara eitthvað sumir, bara maður er aldrei komið með þetta. Nei. Það er bara leið og heldur að þú vitir allt, þá ert svolítið búin að tapa, sko. Já. Spuni er í eðlisínu bara uppgötunarferli, þú ert að uppgöta endalaust. 100%. Bæði í reglunari spuna, en líka bara eitthvað inn í hverju senu fyrir sig. Já. Og ef þú heldur að þú sért bara komið með þetta og þú kannt að gera spunasenu, þá slekkur á þessum krafti í heilunum. Já. Og mér finnst ég aldrei vita nákvæmlega hvað ég er að gera þegar ég gerir spuna, sko. Algjörlega. Og maður þarf líka að halda sér svolítið í formi, finnst mér. Já. Þetta er líka alveg svona þannig sport. Já. Þannig þú veist, þú ert ekki að fara að mæta og vera jafngóður í spuna ef þú tókst þér, skilur, mánaða pásu eða eitthvað. Þá þarftu svona aðeins að eitthvað svona kveikja eftir á þessu, kannski svona aðeins svona
smá ryðguð eða eitthvað. Þetta bara eins og ef maður að mæta í ræktina, ekki búin að mæta í 2 mánuði, þá verður fyrsta æfingin ekki jafn góð og þannig að þessi sem þú tókst fyrir 2 mánuðum. Algjörlega. Eða eitthvað. Og þetta kannski svona, þetta fyrsta levelið. Já. Farin í alla senur, gera mistökin. Já. Svo myndi ég segja næsta, finna svona like-minded fólk. Já. Og reyna að komast að einhverjum æfingum, reglulegum, sem að snúast allir það bara að hafa gaman og halda þessu við, sko. Sammála. Það er svo gott að læra reglurnar. Það búa til skokkhóp, sko. Já. Það er svo gott að læra þessar reglur og síðan, brjóta þær þegar maður er farin að fylgja þeim. Já. Að pröfa þá að gera einhverju senu þar sem maður þekkir ekki hina manneskjuna eða eitthvað, maður er eitthvað, já, þetta er aðeins erfiðara, en hvernig get ég látið þetta virka? Einmitt. Þannig þetta er mér finnst líka kannski næsta skref vera að taka þig alltaf svolítið með inn í senuna. Mér finnst það vera mjög gott sem crazy og líka straight, sem venjulegi og þessi með skrýtna heimspekina. Að þú sagði einhvern tímann í einhverju svona þegar maður er venjulega manneskjan í senu að maður sé ekki einhvern veginn bara ekkert og skrýtna manneskjan sé alltaf að varpa einhverju á mann og maður er bara svona að bregðast við því að vera einhver persóna að vera kannski einmitt maður sjálfur. Að svona taka allavega einhver svona já, ég get ekki útskýrt það betur, sko. Nei, einmitt. Klálega, já, einmitt, af því að sko mér finnst svo gaman að hugsa straight mannin sem aðalpersónuna í sketsinum. Já. Og í senunni, af því að þá rammar senuna allt öðruvísi inn. Já. Ef þú hugsar, ok, hvernig myndi þessi karakter sem verður rödd skynseminnar þessa senu, útskýra, þú veist, það er mannska sem er að fara að segja söguna við vini sína seinna, kvöld eða þegar hann kemur heim bara, heyrðu, veistu hvernig ég lenti í dag? Já. Ég var í Krónunni og það var kona sem vildi bara gera þetta eða eitthvað. Einmitt. Og ég sagði bara, heyrðu, viltu ekki hans róða niður eða skilur. Já. Þannig þá fer maður að hugsa senuna allt öðruvísi af því að mér fannst það svo leiðilegt að vera straight maðurinn stundum af því ég var eitthvað, ég er bara einhvern veginn svona tæki fyrir crazy manneskjuna að spila sitt og ég er bara svona hliðar eitthvað, ég er svona gírstöngin, skilur ég get, þú veist, aðeins hjálpa til við að hraða á senunni eða gefi crazy mannum eitthvað til að bregðast við. En það er miklu fyndnara ef maður ímyndar sig bara, ok, ég er bara að lifa mínu lífi, svo lend ég í þessum aðstæðum. Og maður er bara, hvað ert að skilur, þá verður alltaf einhvern svona aðeins hjartengdara. Já, algjörlega 100% sko. Svo líka, já, þú veist, Andrés, þú ert búin með 2 námskeið. Já, ég er búin með 2 námskeið, já. Og ert kannski svona nýbyrjaður í spuna. Já, það má segja það. Engin spurning, djók. Hvað ráð myndið þú gefa? Hvað ráð myndi ég gefa? Já, ég er bara samanlega skilja að bara stíga mikið fram og já, og líka bara hver hvað. Já, algjörlega. Ekki gleyma því. Já. Og eitt sem ég myndi líka ráðleggja þeim sem eru svona að taka sér fyrstu skref er að ekki vanmeta sko grunnveruleikann. Já. Og að hvíla. Já. Af því að oft, þú veist, það getur verið erfitt þegar maður er að byrja að finna game og stundum þegar maður finnur game þá verður maður svo spenntur og maður er bara, já, og þetta fekk hlátur og maður bara svona rígheldur í gameið og maður hættir ekki að tala um það og maður talar um gameið í kannski mínútu eða 1,5. Já, og allir í árættislega bara Já. Að bara, þegar það er komin hlátur á gameið og er orðið skýrt hvað er verið að vinna með, að bara sleppa því og bara skoða bara einmitt, hvar erum við? Já, einmitt. Ég myndi líka segja svona til þess að geta leikið mjög nákvæmt að þá þurfum maður að hafa áhuga á heiminum og öðru fólki og samskiptum og reyna að fylgjast með bara í lífinu þegar þú hittir eitthvað skrítið lið eða lendir í skrítnum aðstæðum. Bara aðeins að vera eitthvað býta, hvað var skrítið við þetta? Bara, og hvernig, þú veist, bar manneskjan sig sem var eitthvað undarlega eða veit eitthvað við. Já. Og bara, þú veist, ég veit ekki, þegar ég var í MH á fyrsta ári í leiklistanámskeiði og ég kenni líka í Borgarleikhúsinu og þar hef ég látið krakkana gera þetta. Fór í Kringluna og völdum okkur eina mannesku og eltum hana. Og allir átt að elta eina mannesku. Já.
fylgjast með henni í smá stund og svo labba tilbaka gegnum kringluna í hináttina sem manneskjan. Það er mjög góð æfing. Það er ógeðslega gott sko. Já. Af því að þá tekur maður bara eftir bara svona litlum hlutum bara allir labba aðeins öðruvísi, allir bera sig aðeins öðruvísi. Já. Þú veist, og ég var mjög lengi að vinna með spuna að setja svona áherslu á einhvern svona líkamspart til að svona, þú veist, prófa að koma bara inn með bringuna fram, sjá hvað það gefur mér. Og bara fór ég að bregðast allt öðruvísi við í senunni ef ég var svona fastur í mig, fannst ég alltaf vera eitthvað að gera það sami í öllu senum. Já, einmitt. Það bara, prófum að setja hérna ennið fram og prófum að setja hérna hægra hnéð fram og svona. Á þess að ætla að fara eitthvað svona að haldra eða eitthvað í senunni, ég fór ekki að gera það, en bara eitthvað svona, bara svona þetta þessi fyrstu moment sko, þau gefa mér alltaf eitthvað. Já, algjörlega. Vá, góð spurning. Nú erum við búin að svara þessari spurningu sem var kannski til okkar, kannski ekki. Já, hann bætti sem við, hann var mjög til í að heyra frá ykkur líka. Ok. Þannig hann ætlaði að spyrja Steinu og Björk. Hann sagði það ekki sko. Okay. Hann ætlaði að spyrja Alexander Jarl. Já. Við getum kannski svaraði hvaða ráð við myndum gefa einhverjum sem er að byrja í rappi. Já, einmitt. Það er bara að stíga fram. Já. Stíga fram, bara læra reglurnar og svo gleyma þeim. Já. Og hver hvað. Þú ert nú búin að fara á 2 rappnámskeið. Já, einmitt. Og bara fyrst bara að segja hver þú ert, hvar þú býrð og hvað þú átt að gera. Já. JC, Brooklyn, rapper. Já. Wow. Fallegt. Frábær spurning. Já. Við erum með 2 tíma til að fylla upp í af efni hérna. Sem er æðislegt sko. Ég get talað bara endalaust. Hvað eru margir að horfa núna? Það eru held ég það eru 4 að horfa. Það eru 4 að horfa, ok, gett. Wow. Það er frábært. Það er frábært. Vil ég spyrja eitthvað þessa 4? Sko við viljum fá svar frá ykkur. Við viljum ekki spurningar. Við ákvaðum að skrifa niður, eða fór svona, það var kannski í svona framhjálaupi. Það var smá óskrift, það var eftir improv-sýningu í síðustu viku. Þá er maður með smá heilaþóku. Það var maður með heilaþóku, ég var með heilaþóku. Og við vorum að fara að taka upp eitthvað galið TikTok með Birnu. Já. En við ræddum, ég allavega skrifaði 5 umræðefni. Já. Hugmyndar umræðunum til að taka í podcastinu. Já. Ég skrifaði 1 eftir sýninguna, svo skrifaði 4 í bílum á leiðinni. Já. 1 í gær og svo hinn 4. Já, ok, ég með 6 umræðefni. Ok, vel gert og takk fyrir það því að ég bara var búin að gleyma þessu samtali. Já. Ég myndi ekki eftir því og ég er ekki með neitt. En ég get klárlega að þú veist bara spunnið. Já, sagst það undirbúið eitthvað. Já. Ég ætla bara að lesa upp mín 5. Já. Og við getum bara valið hvort við erum að tala um eitthvað eða ekki. Já. Fyrsta sem ég skrifaði var Severance Season 2. Já, af því að við töluðum um það daginn. Já. Og þá sagði Andrés þegar við vorum að segja honum frá því, hann sagði þetta hljómar þessu podcast. Já. Þið ætti að vera með podcast í vinnunni. Já. Þannig að ég skrifaði það. Já. Næsta sem ég skrifaði er að fara í bíó með vinum. Ok, til ég að ræða það. Það er bara svona óháð myndinni, bara svona upplefunin að fara í bíó með vinum. Já. Hvernig það er. Ok. Næsta sem ég skrifaði var bíómyndin Sinners. Já. Sem við fórum á í gær. Já. Synapse. Synapse myndin. Já. Og við getum tekið svona spoiler free eða bara spoiler review á þá mynd. Trammar, besta samgöngulegin? Spurningamerki. Ok. Vangavelta. Og svo skrifaði ég Bakarðslaupið. Já, af því að við vorum að tala um það í bílnum. Já. Og ég var með sterka skoðun að því. Já, þú var svo reið að ég var eitthvað save it for the pod. Já. Hvað viljið þið tala um? Ég vil byrja að tala um að fara í bíó. Já, með vinum. Óháð myndinni. Óháð myndinni og svo kannski getum við fært okkur yfir í Sinners og á meðan geta kannski þessi 4 sem eru að hlusta sagt okkur, þú veist, hvort þau séu búin að horfa á myndina eða ekki. Eða bara ekki, kannski eru það að gera eitthvað annað á meðan þau eru að hlusta. En að fara í bíó með vinum og þú ert að tala um upplifunina. Já, bara svona, já. Sko, mér er oft mjög fínt að fara í bíó þegar ég er þreytt en vil gera eitthvað. Já. Og finnst ég kannski vera að þrá eitthvað svona smá félagslega tengingu en ekki mikla.
Þú vilt finna fyrir vinum en ekkert endilega eitthvað eigi samskiptum við þá. Já, eða svona, ég til ég að tala við ykkur án og myndum byrja. Já, ekki að með myndinni stendur. Nei, svo byrja myndin þá erum við ekki að tala saman. Og svo kannski eftir á þá er kannski bara svona stutt spjallu myndin og síðan Já, nei, algjörlega. Það er bara stundum þarf bara það. En stundum, ég verð samt að taka fram að stundum tekur maður líka bíóferðir þar sem maður eitthvað, ok, förum síðan og setjumst fáum okkur bjór og spjöllum myndina og eða bara eitthvað við verðum að keyra löngu leiðina heim sko, og fara yfir myndina. Já, mér finnst það mjög skemmtilegt sko. Já, ég er sammála. Mér finnst gaman að fara í bíó þegar ég nenni ekki alveg að gera eitthvað annað. Já. Og ég kann mjög mikið að meta sko hléið í þessu samhengi. Ok, þú ert prófhlið. Ekki alltaf. Sko, almennt ekki prófhlið. Nei. En þegar ég er svona í svona svipa ástandu þú veist Lísa, fyrir eitthvað þreyttur, nenni ekki alveg að tala við fólk, en þú veist, langaði samt alveg að hitta vinni, þá er næs að fá hléið upp og geta verið eitthvað, heyrðu, þú veist, kemur hléið einhver segir eitthvað, þetta var nú góð mynd, þetta skrýtir endir. Já. Eins og þú gerir í gær. Já. Þegar hléið kom. Grínast með að myndin væri búin. Mjög gott þið með að stela þessum. Og svo er ofta einhver svona plaggöt frammi sem hægt að taka myndir við, þú veist, taka mynda sér með Minions eða eitthvað. Já. Þú veist, það er svona skemmtilega upplifun. Við gerum það líka í gær, það var þarna svona Karate Kid. Já. Svona sparkmælir. Já. Hversu hátt getur þú sparkað? Það er skemmtilegt. Og hvað náðu þig? Ég var sensei, þú varst meistari. Já, Inga náði meira. Ha? Nei, þú náði meira. Þú náði meira. En þú? Já. Ég held að þú náði meira en ég. Bíddu, við tókum þetta upp á slow motion myndbandi í símanum. Já, ég held að þið sé að mismuna. Getum við fengið það inn á YouTube eða? Nei. Já, örugglega. En svo var eins og Anna-Lísa, hún æfði karate. Ok, en hún var með gott spark. Hún var með gott spark, hún náði hæðst sko. Já, hún náði mjög hátt. Þú ert í sensei. Ég ok, ég náði svipa hátt og þú, en ég hoppaði. Það telst þeir ekki með. Það viltu sína, ég get snúið þessari myndi alveg. Já. Svo lappar upp að henni. Og setja þetta bara upp að myndavélinni. Já. Já, ok. Hvaða myndavél segirðu? Já, þessi? Þessi, já. Ná, ég þarf ekki að tala með hann ef einhver er bara að hlusta. Jú, ekki að horfa. Endilega. Þessi. En við fórum á Sinners í gær í Smárabíó. Já. Og það er búið að breyta í smálendinni þegar maður kemur að henni. Ég get stækkað hennar að mann. Það eru framkvæmdir. Svona. Þannig maður fer ekki upp sama rúllustiga og maður gerði það áður þegar maður er að fara í bíóið. Já. Já. En það var alltaf læg. Já, byrju, og hann þú að ná. Já. Já, ef þú ert bara að hlusta en ekki að horfa, þá bara læt ég allan að vita að já, sensei, náður sensei, nei. Hallin næri ekki við sensei. Já, ég næði ekki að tala. Hann er Inga. Vá, þetta er svo flott. Já, Inga næri alveg við sensei. Það er svona rétt svo. Þetta er hérna. Ok, nú er bara þögn. Já, þú getur líka að fara í þessa myndi af sína hana. Nei, þetta er svolítið. En já. En við fórum á Sinners. Ok, mér finnst meira sem við þurfum að taka. Ok, af því að mér finnst líka, þú veist, stundum fer maður í Bíóparadís. Já. Þá vill maður ekki fá hlé. Þá vill maður horfa í gegn. Já. Ég fór á þarna Lynch-myndirnar. Þá verið að sýna þær í Sambíónum. Þá var alltaf hlé. Já. Þær eru vissilega, þú veist, voru flestar frekar langar. En það er smá erfitt að mér fannst smá erfitt að taka pása meðan maður var að horfa á Lynch-mynd. Já, það er alveg svindl. Það er smá svindl. Já. En þú veist, ég var samt þakklát því ég er með litla pissublöður en það komið mér alltaf stórt gos í bíói. Oh my god, já ég tengi svo mikið. Þú veist bara því ég veit að ég mun vilja drekka allt gosið.
og þú þarf þá að fara af myndinni í meiri mynd. Já, eða bara vera í spreng. Já, það er hæðilegt. Það er hæðilegt. Ég sko fengi bara blackout í bíó því það var svo miklu spreng. Já. Ég bara man ekki eftir endan á myndinni. Nei, hvað mynd var það? Það var, ég get ekki talið hversu margar sko. Það er bara endirinn er bara ekki með. Já. Mitt. Já, ég svona almennt mjög fylgjandi pásum því bara mér finnst bara svo fínt að fá pásu alltaf sko. Já. Hafið séð myndina, ég sá þetta einhvern tímann eitthvað svona man at concert is enjoying the show but really wants to go home. Ég er að svo típa alltaf bara mér líður bara að frábær mynd en ég er alveg til í bara að það sé búið og bara er í leikhúsi og stundum nefnilega hef ég farið í leikhús og einhvað myndin enda svona skringilega skilur eins og það var ekki búið að nýta alla endana skilur og allir voru hún endaði eitthvað svo skringilega en þá er ég átt bara svo ánægða bara já flott bara búinn bara ég fæði að fara heim hún er allavega búinn mitt nei ég tengi sko mitt, já, en við fórum á Sinners í gær. Já. Ég verði að segja bara, þú veist, ég skemmti mér alveg að horfa á hana. Mér leiddist ekki. Nei, mér fannst svo gaman að fara á þessu mynd í gær, sko. Já. Ég var svona búin að vera að hugsa að fara á hana mjög lengi. Já. Ég vissi svona að hún er ekkert endilega geðveik. Nei. En það var búin að vera gaman, þú veist, fyrir bíóið. Já. Kaupa mönsið og djóka í sætunum og svo byrja myndin og maður eitthvað hvað er að gerast og svo bara margt mjög vel gert í þessari mynd og maður eitthvað það er svo gaman að vera hérna bara á semi-hryllingsmynd bara hérna með vinum mínum bara þú veist það var alveg smá stemming sko Michael B. Jordan sko hann hefur bara krafist þess að fá að leika 2 hlutverk í þessari mynd Heldur það? Ég held að hann hafi verið bara eitthvað mér langar að leika 2 gaura Það þurfti ekki það þurfti ekki 2 gaura það bara eitthvað einn er með rauðan hatt og hinn er bláan hatt já, einn átti að vera vondur en hinn góður en þeir voru báðir vondir átti einn að vera vondur og einn góður ég bara túlkaði það út frá búningunum þeirra eitthvað svona djöfullin og engillin og það var eitthvað svona djöflatal í byrjun eitthvað svona tónlistir hérna djöfullin mér fannst þeir bara að vera báðir svona góðvondir Já, ég er samlega nefnilega, mér fannst þér báður vera góðvondir en ég var bara svona að reyna að lesa í þessar litir, skilur eitt væri rauður og eitt væri blár Það er margt í þessari mynd, ef maður byrjar að lesa í það og greina það, þá hrynur það, sko Já Þú veist, það er bara, það er ekki hægt Sko, engin myndlíking í þessari mynd gengur upp Nei Það er ekki ein myndlíking sem er eitthvað, wow, ok, það make sense núna Sko, ég allan að skemmti mér allan að Ég beðast ógeðslega gaman Já, það var gaman, þú veist, ég bara skemmti mér allan en mér leiddist ekki og bara fínt að kíkja í Sambíó og horfa á þessu mynd En hvert fóruð, hvað er Sambíó fóruð? Sambíó sal 4, S4 salurinn Já, í Kringlunni eða? Nei, Smáralindinni Nei, ekki Sambíó fyrir ekki, nei, Smárabíó Já, þetta er Smárabíó, ég er Þetta er ekki Sambíón, já Þetta er ekki Sambíón Nice S4, ekki S-Max Nei, S4 Sem er flottasti salurinn þeirra Já sem er ekki IMAX eða neitt sko en hann heitir bara S-Max S-ið stendur fyrir Smárabíó sko S-ið í S-Max stendur fyrir Smárabíó, vissið það? Nei Þú veist, IMAX er svona alvöru kvikmyndatækni og svo er Smárabíó að gera upp salinn sinn og þau er eitthvað að fá IMAX Nei, ég held að það sé ódýrt eða eitthvað, ég veit ekki hvað ég veit ekki hvernig þau ákveða en þau ákveða að kalla salinn S-Max heldur bara þegar hljóman svo IMAX og svo var eitthvað að googla S-Max þegar það var opnað ég er eitthvað, hvað er S-Max? Það er ekkert til sem heitir S-Max það veit ég hvað við það er bara Smárabíó ég held kannski að þetta væri eitthvað svona HD, full HD eitthvað að filma, IMAX, S-Max en þetta er bara Smárabíó Max þú veist, þetta er bara það besta sem við bjóðum Smárabíó Maximum En hvað eru IMAX salir á Íslandi? Hvergi það er engin ekki einu sinni í Smárabíó nei hérna í Eiríksvöll nei það er hvergi sko en hverju gera IMAX myndir fyrir utan Christopher Nolan til dæmis hérna Ryan Coogler sem gerði þessa mynd já og Dune, við fórum á Dune part 2 í IMAX Chinese Theater í LA í fyrra það var geggjað það er bara, vá, ég væri til að horfa á hvaða mynd sem er þar bara því upplifunin er svo góð sko Risatjald og líka bara mikið af fólki í bíóinu já þú veist, við vorum bara að fara það var eins og að fara í leikhús bara
það var bara eins og að fara í leikhús, bara svona heyra í öðru fólki hlæja og það var eitthvað gaman við það sko. En það kom mér óvart í gær eftir Sinners þegar ég fór hún á Letterboxd og merkja við að ég væri búin að horfa á hana hvað allir voru að gefa henni hátt þar sko bara fólk sem er bara þú veist, fólk sem ég er að followa sem er bara eiginlega alltaf að gefa kannski 2 stjörnur, 3 stjörnur var bara þarna 4 og 5 Já, hún er með 4.2 í meðal á Letterboxd ég sá það líka í gær þegar ég fór að merkja hana en allir sem ég voru að followa voru eitthvað 2,5-3 ár sko. Já, það var eitthvað svona já, ég held að Tumi Gonzo, ég er að followa hann hann sagði eitthvað skil ekki hæpið og ég var smá þar líka af því að bara svona fín mynd skiljið en ekki eitthvað ekkert eitthvað crazy sko. En ef að taka svona, mér langar að við reynum að gera svona eins og í alvöru kvikmyndapodcastum þar sem segja svona í byrjun hvað myndin er svo gera það svona spoiler free smá spjall og svo fara það inn í spoiler territory Já. Ok, Inga, getur þú núna útskýrt hvað myndin er svona ímyndaðar að sé svona trailerin sé í gangi yfir hún segir bara Sinners er mynd sem fjallar Ok, Sinners gerist á plantegru, hvað segir maður? Já, eða ekki? Jú, og við byrjum á því að fylgjast með strák sem er prestsonur og elskar að spila á gítar og pappans er ekki alveg nóg hrifinn af því að frændur hans séu farnir að pikka hann upp og láta hann spila á svona, ég er ekki að fanna með þér. Sinners er ný bíómynd með Michael B. Jordan má ég prófa? Sem gerist á plantegru í Mississippi síðustu aldamót þar síðustu kannski í myndinni fylgjast við með ungum dreng sem elskar að spila á gítar undir Samuel en pappans er ekki sáttur með það og svo koma 2 frændur hans aftur í bæinn sem eru búin að vera að vinna í Chicago í 7 ár aftur í bæinn og eru nýbúin að kaupa millu sem hann ætla að breyta í klúbb við fylgjumst með einum degi þessi mynd gerist á einum degi öll myndin gerist á sólarhring á rúmum sólarhring þar sem að þeir eru að undirbúa opnun skemmtistæðarins og hitta þar personur úr bænum og ber þar hæst að nefna Slim munnhörpu og hljómbásleikaran má ég bæta einu við? Varstu búin að segja nú byrjar þú upp á nýtt og við tökum aðra til þannig þeir eru tvíburar frændur þeir eru tvíburar Michael B. Jordan leikur báða og þeir eru svona gangsterar þeir eru smá gangsterar þeir eru búin að vera að vinna með Al Capone eða ekki? Jú í Chicago og þeir eru með írskan bjór og ítalst vín sem er stálu ok, en má ég segja núna því að nú ætlum við að byrja að spoila spoiler territory núna ég ætla að spyrja chatið það er lagið chatta við byrjum að spoila er þetta að gera svona eitthvað jingle eitthvað ok og nú ætla ég að byrja að spoila það komur ógeðslega mikið óvart af því að ég vissi ekkert þessa mynd áður en ég fór á hana nema að Michael B. Jordan verður leiki í henni og það kom mér mjög mikið óvart þegar þú veist það var búið svona það voru alveg búnar kannski svona 40-50 mínútur á myndinni bara mjög mikið á myndinni þetta er löng mynd þegar ég fatta þetta er vampírum það er svo seint það er ógeðslega seint það er mjög seint og eitt sem ég var líka að hugsa í gær mér svo fyndið eitthvað svona þú veist vampírur þetta er eitthvað svona sem 12 ára stelpur voru að elska fyrir kannski svona 10-15 árum og mér svo fyndið bara þú veist það var gert svo mikið grínaði þá og það var svona litið niður á það nú er svo ótrúlega mikið af einhver svona vampírdóti og það er svona cool að fíla vampíru núna og ég þú veist það eru margar stelpur sem eru búin að vera að fíla vampírur í mörg ár Nei, Twilight svolítið eðilaði þetta fyrir vampíru fans sko. Já, sem maður getur alveg svona smá skilið Já,
En samt og þú veist, ég vildi bara benda á þetta er mjög góð ábending. Þetta er bara svona take hjá mér, það má alveg ræða þetta. Já, mér finnst þess að það hafi verið svona ágætis straumur af vampíru-kontenti svona gennum tíðina. Já. Ég er mjög mikill áhugamaður vampíru líka. Já. Og mér fannst ekki nógu mikil virðing borin fyrir konseptunum vampíra í þessari mynd. Nei, ok. Það var ekki fyllt vampíru-reglunum til hlítar, fannst mér. Fannst það ekki? Með þannig hvítlauginn og bjóða inn og... Það var það sem virkaði. Já. En þú veist, ok. Já, einmitt. Þetta er það sem ég er að tala um áðan með að það gengur ekkert upp í þessari mynd. Já. Það er hérna, einhver er bitinn. Já. Eins og bara, þau komast hana inn á barinn. Já. Og það eru tveir sem eru bitnir held ég inni í, eða einn allavega sem er bitinn inni í húsinu. Já. Einn sem næri að vera boðið inn, býtur annan. Já. Og þegar hinn vaknar til lífsins, hleypur hann út úr húsinu. Hinn inni... Þegar sá sem var bitinn inni, hún stakk, bróðurinn. Já. Manstu, hann er bitinn inni, svona inn í herbygginu eitthvað, hei, vil ég ekki hleypa mér út? Og þeir eru eitthvað, þetta er ekki bróðurinn, þetta er djöfull. Já. Hann hleypur aftur út, bara svo við getum haft 20 mínútur sem þau eru eitthvað, ekki bjóða þeim inn. Já, það er rétt. Af hverju hljóp hann út? Hann var inni, hann hefði bara bitið alla strax. Það er rétt. Og af hverju, ok, ég hef séð What We Do in the Shadows, myndina. Ég hef séð alla þættina, ég hef séð alla Twilight myndinar, ég hef séð Interview with the Vampire, ég hef séð Nosferatu, og svo hef ég séð Van Helsing, hvað segir þú? Buffy, ég hef séð eitthvað Buffy, langt síðan. Minn skilningur er sá að þegar þú ert bitinn af vampíru, að þú með þína vilja og þína þrár sést ennþá til staðar inn í líkamanniðinum, en svo þarftu bara að vera inni á daginn og þið langar ógeðslega mikið í blóð af mannesku, er það ekki? Jú. Og það sem gerist er að fyrstu dagarnir, vikunar, mögulega árin hjá þér þegar þú ert bitinn af vampíru fara í að vera bara eitthvað, nei, ég er vampíra. Já. Og svo eitthvað, ég get ekki gert neitt, og svo kannski fyrstu vikunar ertu bara að borða rottur og eitthvað, en það er ekki nóg, skilurðu, þannig að þú ert nú verði ég bara að drepa mannesku. Í þessari mynd, þú ert bitinn, 5 mínútur seinna ertu vaknað til lífsins og þið langar ógeðslega mikið að drepa allar hinnar aðalpersónur í myndinni, bara strax. Já, veistu hvað ég á við? Og það var líka eitthvað svona allar vampírunar tengdust. Já, þær voru hive mind sem er ekki vampíru þing. Nei. En það er svona zombie þing. Það er, kannski eitthvað zombie eða bara eitthvað, ég veit ekki eitthvað bíflugna dæmi sko. Já, en það var allavega þegar hann meiddi þarna aðal vampíruna, þá meiddust þær allar. Það voru þær allar í sársauka. En það dóu ekki allar. Þær dóu ekki allar, nei. Þannig það er líka smá skrítið. Já. Einmitt. Ég skildi ekki af hverju það þurfti að vera vampírur í þessari mynd. Þetta mátt vera eitthvað annað, þetta mátt vera bara... Kannski draugar, eða svona vofur, eða djöfullinn, þú veist. Það er meikaði meira sens þar sem að einn gælan sagði á einu tímpúti. Hún sagði, ég hef heyrt um það að þú getur sáliðin deyr, en vofa tekur þinn stað í líkamannum. Svo segir hún seinna, nei, þetta er ekki það, þetta eru vampírur. Það hefði verið mega miklu meira sens og verið skemmtilega, en þá hefur mistið hana atriði þar sem allir þurfa að borða eina garlic, hvítlaug, og að þurfti að hleypa þeim inn eða bjóða þeim inn. En sko, býtu hvert verið að fara með þetta. Vampírur þurfa, ég ætla að segja bara af því að mér fannst þessi mynd geðveik sko eiginlega fyrir hlé, sérstaklega. Ég mér finnst ótrúlega skemmtilegt að sjá þessa sögu sem gerist á plantekur í Mississippi, þar sem að þetta fólk, bara svart fólk í Bandaríkjunum, býr bara við þessar hræðilegu aðstæður og er að reyna að lifa þær af, og ótrúlega skemmtilegt, þú veist, skemmtileg umfjöllun bara rasisma og samtíman, skilur í gegnum það, og þennan draum, þennan strák sem söng ógeðslega vel. Já, hann söng ógeðslega vel. Og svo var þessi mynd líka einhvern óður til bluesins sem var ótrúlega fallegt líka og skemmtilegt. Ég var ekki að þetta er eiginlega geðveikt. Þau taka hennan unga strák, hann er 15-16 ára og hann þarf að velja svolítið á milli svona trúnnar og þess að spila á svona börum og við erum að fá alls konar línur eins og bara eitthvað, þú veist, ég þekki marga tónlistamenn, enginn þeirra er hamingjusamur. Og þú veist, og svo er Ku Klux Klan þarna inni, fáum að sjá sem að gerast, fáum að heyra sögur bara, einn er bara að segja bara, hann
við vorum hérna mjög ríkir og við spiluðum, fengum endalaust af pening og svo var hann bara hérna hengdur á lestastöð og reyndur og bara ótrúlega svona powerful mikilvæg sagfræðileg moment geggjuð saga og svo koma vampírur og ég bara af hverju eru vampírur að þessi Sammy strákur var ótrúlega servandi þannig ég skil alveg svona að einhver leiti á hverju sumi fílaði þessa mynd það það sem var svona áhrifaríkt það var áhrifaríkt og það var spennandi og það væri líka þú veist semi bara nóg eða skilji það væri bara nóg af hverju í staðan fyrir að koma af hverju kom ekki einmitt bara og svo kemur í ljós að þessi gauður sem seldi milluna hann var bara svindlaði og hann er yfirmaður Ku Klux Klan og þeir ætluðu alltaf að koma morgunin eftir og drepa það á og drepa alla sem voru hann inni einmitt og svo koma þeir í lokin og þá er hann eini maðurinn sem lifið af vampíru ára svona sem er Michael B. Jordan báðir eða annar týpurinn bara það er Hindeyr hann verður vampíra hann deyr samt ekki, hann lifir endalaust sem vampíra og hann drepur alla klansmennina mér fannst það geggjað atriði það var flott atriði sko ég fíla, þú veist, mér fannst bara svona gaman að sjá hann drepa þessar ljótu menn það var geðveikt en þessi mynd hefði getað þeir hefði getað komið nóttina og það hefði snúist bara hvernig áttu að meika leifing sem svartum maður í Bandaríkjunum veistu hvað bara verið smá kommenta á rasisma og það hefði verið nóg og það hefði verið miklu áhrifaríkara því að vonda vampíran var líka írskur og var líka að syngja lög og svo var þetta lore að ef sumir eru það góður í tónlist að þegar þeir spila þá koma andar fortíðar og framtíðar og allir eru saman en það kallar líka á vondarverur og maður er eitthvað af hverju kallar það á vondarverur hvað er vondarveran komin til að gera hvað er markmiðið hennar 100% sko á margt svona ósvarað þú veist eða það var bara svona eins og það segir bara margt þegar maður fer að tala það sem bara svona make ekki alveg sense og líka bara þú veist þessi endir þegar þau eru einhvern veginn komin í 90'sið eða eitthvað 60's það var, ég skil ekki, var þetta ekki 67 eða eitthvað það var þetta 90 eitthvað, þau voru þetta nú klædd ég held að það var 90 og eitthvað því að bara með hvernig þau voru klædd getur verið, mér fannst ég að lesa eitthvað 60 og eitthvað ok kannski ekki, en mér fannst það allan að með að við fatavalið að það væri að það væri í 9. en byrja aldrei að gerast í kringum aldamótin jú, eða sko svo er hann orðin svona gamall kall þannig strákurinn og hann er að spila á einhverjum bar eða á einhvern bar og þá kemur einn tvíburinn sem lifði af og er vampíra og er það svona eitthvað cliffhanger endir nei, bara svona hann spila lag handæðum og svo faraði og þau eru eitthvað með allar plötunar þínar en þess að gömlu upptakan er svolítið léleg og ég fíla ekkert að rafmagnsgítardót sem hann búin að vera að gera undanfarið þannig að hann lætur hann spila lag sem hann spilaði í byrjun myndarinnar fyrir sig en er þetta eitthvað þekki ekki Robert Johnson söguna ég meina gæjan sem var eitthvað svona ekkert spes gítarleikari og svo fer hann og hann er svona sagður hafa selt sálu sína selt djöflinum sálu sína kemur svo tilbaka og er eitthvað svona frábær geggjars blues gítarleikari svona upp úr aldamótunum skilur það 1920-30 það er góð að ég hef ekki það nei og hann var einmitt svona svartur blues gítarleikari en ég verði að segja þú veist þrátt fyrir þetta allt þá þú veist fannst mér bara allt í lagi að horfa hana þú veist mér leiddist ekki og það var heiðarleg tilraun til að sko til að gera eitthvað skemmtilegt og ég meina þú tókst alveg þetta var alveg gaman og eins og ég segi mér fannst ógeðslega gaman að fara í bíó sko mér finnst kannski aðalega bara þú veist það kom mér kannski mest og óvart þegar ég fór að skoða hana á Letterboxd og hún er með 4,2 og bara this kind of movie that reminds you why you fell in love with movies in the first place nobody's ég veit
Hvað stendur hana? I didn't know that I was starving till nei, ok, þetta bara eitthvað skrítin reviews. Hvað er það að lesa? I didn't know. Þetta bara dónaleg reviews líka. Nei, ok. Ég hef ekkert að lesa þeir. Nei. Yeah, we've got a banger on our hands, folks. Segir einhver. Wow, absolutely loved this. Truly jaw-dropping. Og þú veist, þetta alveg eitthvað svona cultural appropriation og eitthvað svona fyrir alveg inn á það. Já. Og það líka, þú veist, mér fannst það líka svona spennandi í myndinni. Já. Já. Mér fannst eitthvað flott við það, mér fannst eitthvað spennandi við það. En mér svona leiði kannski eins og einmitt að svona myndlíkingin, hún stóðst ekki undir sér eða skiljiði. Nei, einmitt. Það var smá svona eins og byrjaði ný stuttmynd, þannig að stutt eftir hlýja. Já, mitt. Það sem að vampíruna koma. Já. Og svo það búið og svo kláru allt hitt. Já. Að því fólk sko að dýrka þessa mynd. Já. Sem er geðið, það er bara frábært. En ég bara það er bara gaman þegar maður skilur ekki alveg. Já, það væri gaman ef að þú myndir elska þessa mynd. Já, og við værum að ræða saman. En við erum eiginlega með sömu skoðun. Já, það er rétt. Þannig það er ekki alveg jafn gaman. Já, en að þetta sé eitthvað af því að það hafa bara verið mikið svo ofurhött í myndum og þetta er kannski svona frumleg, eða ekki frumleg saga heldur svona orginal saga, þannig og skilji. Já, það er svona þannig sko. Því það hafa verið mikið góðum bíómyndum. Já. Sínustu ár, en kannski ekki endilega svona í mainstream. Já, einmitt. Svona blockbuster samvíkinu. Já. Þá kannski er þetta eitthvað öðruvísi tónn. Þetta er alveg ekki einhver svona blockbuster samvíki. Já. Og kannski líka bara eitthvað við sem við horfum alveg á, þú veist, eitthvað svolítið mikið af myndum, myndi ég segja. Já. Eða hvað, er það ósamlega? Ég veit ekki. Ég held að þið horfið meira myndir en ég. Já. Ég er meira svona letihugur. Þetta var smá svona eins og leikstjóri vildi gera eina mynd, stúdíó vildi gera aðra mynd og Michael B. Jordan vildi gera þriðju myndina. Þetta var svona allar þær myndir í einni mynd. Já, þetta voru margar myndir í einni mynd, það er rétt. Stúdíó vildi gera eitthvað svona blockbuster. Já. Leikstjóri vildi gera eitthvað svona fjalla planteikurinnar og bluesið. Já. Og Michael B. Jordan vildi leika tvíbura. Hann vildi leika tvíbura. Einn með rauðan hatt, einn með bláan hatt. Hann hefur labbað inn í stúdíu að vera eitthvað, ég vil gera mynd, ég vil vera tvíburi. Einn með bláan, einn með rauðan hatt. Og þau eitthvað, ok, og hvað með vampírur? Já, einmitt. Og hvað ef ég tek vélbyssu og drep Ku Klux Klan 30 menn, einn með eina byssu í lokin. Það þurfti að vera, sko. Og svo er einhver eftir og ég segi, áttu sígarettu? Og hann segir, baka þér. En svo gefa hann með sígarettu. Og svo deyr hann svona meðan að reykja sígarettuna. Já. Sem er það sem gerist, sko. Og þá hittir hann barnið sitt. Hvað var það? Akkur... Ég fílaði það. Eða það? Já, eða þú veist, ég var eiginlega bara grátandi þegar hann fekk að hitta barnið sitt. Já. En það þarf ógeðslega lítið til svo ég fær að gráta, sko. Já. Og oft er ég eitthvað, þetta er mjög asnalegt, en samt er ég að gráta yfir því. Já, einmitt. En ok, er ekki komið nóg á Sinners, eða? Jú, en mér fannst alveg að lenda á mörgu þannig sem ég var til að tala sko, þegar við vorum að tala Sinners. Já. Eins og bara vampírur. Já. Og vampírur í bíómyndum og þáttum. Já. Og... Mér veist líka að þú segja þetta svolítið fyndið. Já. Vampírur. Já. Hvað segir þið? Vampírur. Já. Þú setur svona áherslu á P. Það er svolítið skemmtilegt. Vampírur. Ég er að setja áherslu á A, þetta. Já, ég er að reyna það. Vampírur. Já, ég tek M og P saman. Já. Vampírur. Já, vampírur. Ég er búin að taka eftir í allan tíman. Vampírur. Það segir þið vampírur. Já, vampírur. Vampírur. Já. Vampires. Kannski eru við eitthvað svona... Vampírur heldur bara íslenska leiðin. Þeir eru að segja vampires. Vampírur. Nei, ég veit ekki. Vampírur. Við getum ekki talað um þetta. Nei, já, einmitt, vampírur. Já, vampírur. Ég hugsa bara þarna... Vampírur, hljómar eins og eitthvað svona
að vera van en byrju, ég fór að hugsa um Hexíu Detrix, en hún er alltaf nörd. Já, hún er nörd. En hún er líka með svona ofnæmi fyrir hvítlauk. Já, það? Já, ok, einmitt. Að því ég las líka eitt review á Letterboxd Sinners, og þar var einhver að skrifa að ég er svo ánægður fylgdu reglunum þú veist, vampírur í þessari mynd. Vampírur? Já, vampírur. Og þau gerðu það, þú veist, þau voru hann að brenna í sóljúsinu. Já, en svo er rétt hjá þér eins og með þegar hann hleypur strax út og allt þetta. Já. Þú veist, þær urðu allar psycho strax. Já. Það er ekki eðlilegt fyrir hann. Nei, já, fyrst er það líka svolítið veiklulegar, eða ekki? Jú, það er eitthvað svona, ó nei, hvað er við orðið? Já. Ég er orðið vampíra. Já. Eða ekki? Jú. Vampíra. Ég er orðið vampíra. Nei, þú veist. Er þetta ekki orðið vampíra? Actually, það verður vampíra, ekki vampíra. En er einhver svona rétt leið til að vera vampíra? Ef þú veist, ert þú bara byggjað út frá því að þú séð þessar myndir Twilight og... Já, svolítið. Já, einmitt, af því að þú veist, það sem er alltaf tekið er að þú þarft að drekka blóð og ef þú býtur einhvern annan þá breytir henni í vampíru. Já. En svo er svona hitt svona þættir eða myndir ákveða svolítið hitt, þú veist, sjálf. Eins og í þannig að, hvað heitir aftur vampírumyndin, það sem eru svona, þeir eru bræður, hérna þættir, Vampire Diaries. Já. Af því hann er alveg að mæta í skólan og allt. Já. Ó, ég hef ekki séð það, Vampire Diaries. En hvað mynd sá við, Hákon, hérna með Nicolas Cage? Já, Renfield. Já. Það er svona vampír, það er hann Dracula, ekki? Jú, hann er Dracula. Já, og svo er hann gæinn úr Nosferatu, ekki? Jú, Nicholas Hoult. Hann er eitthvað svona meðvirkur vinur, nei. Hann er svona familjar. Já. Og vampíru er alltaf með familjar sem er manneskja, ekki vampíra. Já. Heldur bara svona human. Já. Sem að, þú veist, dregur fyrir heima hjá þeim. Já. Sækipóst þeirra, þrýfufötu þeirra. Já. Þú veist, það er svona manneskja sem er þjónnin þeirra. Já. Svo hafið þið séð What We Do in the Shadows. Já, við horfum á einhverja 2 þætti. Já, 2-3. Hafið þið séð myndina? Nei, ekki myndina. Ég sé nú svona halva, já. Já, sko myndin er geðveik. Já. Þættinir eru skemmtilega líka. En þar eru til dæmis með einn svona familjar. Já. Sem að vill ekkert heitar en að verða vampíra. Já. Og það er svona algengt, sko. Já. Svona vampírinn er múið að segja, þegar að þú er búin að vinna fyrir mig í 20 ár, þá breyti ég þér í vampíru. Já. Og svo er það alltaf frestaði. Oh my god. Af því að þau vilja vera með þjón. Já. Já. Hræðilegir yfirmenn. En jú, það var skemmtilega mynd, sko. Hún var stæmingsmynd, hún var hræðileg. Já. Hún var svona, við fórum á hana í Sambíónum Akureyri. Já, gott bíó. Með Jóa, vinnar Selga. Já. Sem beði okkur upp á nammi. Já. Strákur sem við höfum aldrei hitt áður. Já. Ég hitt hann kannski á einhverju fótboltamóti fyrir mörgum árum. Já. Þetta hann svona mjög lítið. Hann vinnur Helga. Hann sagði, Jói vinnur minn er svona fyrir norðan. Nei, ég hef ekki að fara í bíó. Bjóða Jóa með. Já. Og voru búin að vera í residency við þannig í hinum meginn í firðinum. Hvað heitir aftur? Nú voru norrlendingarnir að fara að tjúlast hérna chat, sko. Það voru hérna Stefáns hús. Ég man ekki, já. Nei. Leifshús, já. Og hann var með svo skemmtilega orku. Þetta er kannski líka nýtt umræðumni. Hvað? Hvað átt að gera þegar þú ert að hitta vini þinn í fyrsta skipti? Já. Hvernig orku þú ert að mæta með? Já. Mér finnst hann alveg negla þetta. Hann neglaði orkuna, sko. Hann var ógeðslega góður. Já. Hann kom inn og sagði, blessaðist, það var gaman að sjá ykkur. Já. Gaman að vera að fara í bíó svona strákanir. Já. Og svo sagði hann, við vorum í röðinni að kaupa með hann, svo sagði, stráka, viljið ekki nammi? Já. Að ekki kaupa handa ykkur nammi. Vá. Og keypti handa mér andið sem sikkvart nammið. Æ, geðveikt. Svo sátum við saman í bíó og hérna bara nutu myndarinnar og svo skutluðu við honum heim og það er mjög fallegt. Mjög góð kynni. Já. Það er mynd sem heitir Renfield og hún fjallar mann sem er á svona Al-Anon-fundi. Já. Já, hann er svona meðvirknisfundi. Já. Þetta er svona mynd sem var skrifið út frá einni spuna sinu. Sem er eitthvað svona, hæ, ég heiti þetta og ég er meðvirkur út af þessu.
og svo kemur ljós að hann á ekki alkohólísk foreldri eins og allir aðrir heldur er hann familjar fyrir Dracula sem Nicolas Cage leikur já, geggjað og bara hann er mjög kröfuharður og það er einhvern sama hvað ég geri, það er ekkert rétt Vist, já, ég held að það er bókstæðlega verið að skrifa þetta var eitthvað UCB-lið sem gerði þessa mynd já ég held að það hafi verið skrifað út frá spunum sinni sko. já, einmitt ok, áhugavert, það er mjög skaman að að tala um orku svona hvernig orku maður á að vera með þegar maður er að kynnast einhverjum já, ég sko var að klára svona 2 daga svona listasmiðju út á landi þar sem ég er að hitta skilur eitthvað 10 krakka og er að fara að vera með þeim í 2 daga og þess að kenna þeim eitthvað og ég mæti alltaf inn alveg með alveg svona astnalega háa orku ég er eitthvað, halló teki í höndina, bara hvað segir þú, hvað heitir þú og svo er ég alltaf bara svona og svo eru kannski aðrir í hópin sem er eitthvað svona hæ já þannig er þetta yngri krakkar, er þetta fólk á þínum aldri? Þetta eru kannski krakkar í 10. bekk eða eitthvað já. Það mæti ég alveg með svona og svo er ég stundum í kaffihlénu það er ég bara að segja hæ við alla sem ég sé alla krakka, bara blessa, hvað heitir þú gaman að kynnast þér skilur, en ég er alltaf með svona frekar háa orku sko, í þeim aðstæðum sko. Kannski er þetta svona pirrandi, ég veit það ekki Nei, er þetta ekki svona félagsmiðstöðu starfsmanna Jú, þetta er svona það dæmi sko. Það er bara geggjað sko. Bara muna nöfn og sína þeim áhuga og líka veit aldrei með krakka á þessum aldri sko, það er alltaf það er bara get nice að gefa þeim athygli Já, algjörlega Klárlega, þau fíla það Já, mér finnst ég oft vera í lágri orku þegar fólk er að kynnast mér Já, og ég hef svo sem ekkert meira veit ég að segja Bara larri orku núna Já, eða svona stundum hugsa ég svona eftir á ég hefði verið til í að vera einhvern veginn aðeins opnari Já Ég held að ég er bara svona smá feiminn held ég er það að tengja svona eftir á að vera eitthvað en svo er ég líka bara farin að segja við mig að ég bara vera ég sjálf Já, algjörlega Ég verði að segja það við mig Það er gott að heyra Já Nei, einmitt Nei, að því stundum finnst mér kannski þú veist, að hitta vina eða eitthvað Já þú veist, fólk er kannski að því maður er auðvitað bara með einhverjum svona ákveðnar hugmyndir fólk áður en maður kynnist því Já og þú veist, maður kemst ekki hjá því að bara búa til einhverja sögu einhverja mannsku að maður kynnist því maður kemst ekki að því að búa til sögu einhverja mannsku Ég er að grínast, ég ger það ekki Það gerir þetta ekki heldur en þannig að það kannski veit já, Inga vinkona þín sem er í improv og er búin að vera með uppstand og svo kynnist það mér og ég er bara svona smá orkulítil og segi ekki mikið veit ég hvað ég á við það var eitthvað, en þú veist einhvern tímann hitti ég einhverja konu sem vissi að við varum saman og hún sagði er ekki bara alltaf fyndið það er ekki alltaf fyndið með Ingu það var hún búin að búið svona ímynda sér sko. þannig bara búið sögur og dreifa þeim hún veit ekki að ég þarf að loka mig inn í herbyggi í 6 klukkutíma til þess að bara fá aftur orku til þess að koma aftur út tjók gerir þið ekki heldur eða skilji ég vera að sofa nei, ekki sofa nei, vaka ekki sofa, vaka bara vaka nei, já, eða þú veist stundum er ég komplexið yfir þessu en þá er ég bara að hugsa of mikið um mig og pæla of mikið í mér þannig að já, mitt tengið þið það mér erst alltaf að vera í rólegri orku sko. já þú þurfir ekki að ágjöra þessu nei, takk, ok það er líka bara missjón að kynnast þér sko. fólk er svona, vá, hún gaf mér svo lítið já, þetta er þraut já en hún er mjög fyndin á miðvikudögum já, hún er mjög fyndin á miðvikudögum en hún þarf að vera inn í herbyggið 6 tíma dag til að geta það 6 tíma dag já, mitt já
En hvernig orku heldur að þú sitt með, Hákon? Þegar þú, þetta rólegur eða? Já, ég svona frekar rólegur held ég. Mér finnst þú vera mjög góður í að hitta nýtt fólk. Það? Ég var að segja það. Ég set mig í stellingar, sko. Já, mér finnst þú vera mjög góður í því, sko. Þú veist, mér finnst þú vera mjög góður í að í svona smóltólki og mér finnst þú vera svona góður í að láta fólki líka líða þægilega. Oft ég að fylgjast með þér og ég að hugsa, já, ég ætla að gera þetta næst. Skilur? Já. Já. Veit ekki hvað ég á við. En þú veist þess að bara að ég baði að vera með mér á fundi. Já. Sem ég hefði alveg getið tekið einn. Já. En þá var ég eitthvað svona, já, snuðt. Já. Svona þetta að gera þetta. Já. Já, mitt. Já, ég veit ekki, ég held að ég er svona... Já, því ég verð alveg feiminn, skilur, í kringum svona ákveðna típu líka. Já, ég tengi við það, sko. Skilur, og ég er oft í svona aðstöð þar sem ég er svona kannski á tónleikum og það er alveg rými til að segja hæ við tónlistamannin. Ef hann er kannski frægur, skilur. En þá er ég bara hvað... Þetta verið ekkert ég að segja. Nei, skilur, eitthvað svona... Engin icebreaker eða neitt, en stundum því ég bara með einhverjum. Það get ég bara sagt eitthvað... bara ég er að fyrir bústæðum helgina en þegar maður er með einhverjum frægum ég lendi bara ég lendi daginn að vera eitthvað svona mér langar svo mikið að tala við þeir komu hérna Animal Collective gæðarnir og þeir voru bara þarna og ég var bara hvað á ég að segja við hann og þú veist og fyrir eitthvað svona skvíta tilvíðin það hitti ég eitthvað vinn minn sem hefði túrað með þeim bara fyrir einhverjum 10 árum og hann var bara á svona first name basis með þeim og hann var ekki að tala og ég komst einhvern veginn inn í það spjall en ég var svo stressaður og þegar það kom að mér að segja eitthvað þá var ég bara eitthvað love music, you are great hann var eitthvað yeah man, thank you we love music also skilur og meðan hann var eitthvað já, einmitt, það er ógeðslega krefjandi aðstæð sem ég í það er ofta eitthvað svona sem heili minn er að reyna að undirbúa mig undir í framtíðinni þegar ég mun einhvern tímann hitta eitthvað sem ég lít mikið upp til eða skilji og svo er ég eitthvað búin að vera að hugsa það bara í klukkutíma eða eitthvað en ég ætla að segja, Andrés, þú ert náttúrulega líka þú getur eiginlega að tala samt við hvern sem er eiginlega fyrir undan eitthvað sem þú fílar þú ert ógeðslega góður í að búa til góða orku búa til góða orku og koma með svona umræðefni bara, já, takk. Já, ég held ég vil alltaf þetta ég horfa á þig og hugsa ég ætla að gera þetta næst ég hugsa að þú stundum með maður eitthvað svona channela einhverju orku hjá einhverjum öðrum skilur þegar maður er í einhverjum svona aðstæðum það gerir þið þetta ekki jú ég ger þetta ég er annað bara að hugsa spurninguna á þann sko. Ég er svona mér líður smá svona eins og með árunum að ég sé svona ég er svona minna og minni orku ég að spjalla við fólk sem ég þekki ekki tengið við það ég skil þig alveg ég ekki að mér finnst það leiðilegt en ég er líka bara svona kannski þetta líka bara tengt því að það bara voru mikið að gera hjá mér í svona frekar langa tíma þá er ég bara eitthvað svona bara ég þarf bara svolítið að vera einn með hugsunum mínum sko. eða fara í eitthvað sem er kunnulegt það sitja vel hliðin á 3 vinnum mínum í bíó og þurfa bara að tala við þau fyrir myndina og eftir myndina það er svona mest sem ég vorku í en mér finnst ógeðslega gaman að tala við nýtt fólk mér finnst mjög gaman að tala við nýtt fólk líka sko. Og þá sérstaklega sko, fólk sem er ekki að vinna við eitthvað listatengt veit hvað ég á við fólk sem er að vinna við eitthvað listatengt nei þegar það er eitthvað að ég fór í mötuneytið í vinnunum minni í gær og það var vondur matur ég er bara eitthvað, segðu mig meir oh my god, mötuneytið í vinnunni og þú veist skilji þið nei, ég skilja mjög vel ég var að tala við hérna kunningskonu mína við erum nú eiginlega bara sundfélagar við hittumst mjög eftir sundi en hún er núna aðstofamaður ráðherra og ég var með svo mikið spurningum handinni af því að mér finnst það ótrúlega merkilega vinna og ég var bara
ég spurði hana heldur svona 4 sinnum út í bara síman hennar. Já. Ég er eitthvað, hvað, ertu bara með 2 síma? Og hún sagði, nei, ég er enda bara með 1 síma, bara minn. Og það kom mér í svo opna sköldu. Já. Aðstofmaður á þeirra sé bara með sinn síma. Já. Og ég þurfti bara svolítið að elda það. Já. Og ég var eitthvað, býtu, já, ertu bara með 1 síma? Þau hafa þá væntanlega keypt svona síma handaðir. Já. Svo nei, þetta er bara sami sími og ég átti áður. Já. Og ég var eitthvað, en býtu, þurfti þú að installa svona encryption búnaði í hann eða gerðu þau það fyrir þig? Það er bara, það er ekkert í honum, sko. Ok. Nei, einmitt. Og ég er eitthvað, en býtu, þurftu að skipta símfyrirtæki eða, þú veist, hún eitthvað, já, þau letu mig skipta yfir í síman, en hérna, og ég bara, þurftu þú að gera það? Já, ég þurfti að gera það. Það kom mér svo mikið óvart að hérna, að hún var bara með sinn síma, sko. Já, einmitt. Stefán var hérna í potun líka sem er mættur hérna. Hæ. Eru 2 tímar Hvernig, sko 2 klukkutími leiðin. Við getum farið aftur ef þið eru með, viljið vera að lengur, sko. Ég vildi bara ekki setja pressu. Við erum bara búin að tala 2 umræðefni á listanum. Já. Er þið með meira á listanum? Já, við erum bara slög, sko. Ok. Þið getur bara, ef þið viljið meiri pásu, þá getur þið tekið hana, en við kannski viljið spjalla, þá erum við til það. Og borða þar? Já, næs. Viljið þið kannski á meðan þeir eru úti hugsa einhverja svona spurningu sem þið viljið spurja okkur? Ok, hygglust. Og þá 3 persónulegar spurningar. 3 persónulegar? Oh my god. Á mann. Ok, let's go. Sem er svona smá persónulegt en ekki of. Já. 3 hlutir sem við aldrei sagt neinum. Ok, get it. Hvað sem þið eru forvitnir að veita. Algjörlega, ok. Ok, ég held ég veit hvað þeir eru að fara að spyrja mig að. Já, bara af hverju ertu með svona skrýtna orku þegar þú heitir nýtt fólk? Já. Hvar ertu 6 tíma dagsins þegar enginn nær í þig? Já. Án gríns, reyn í herbyggi. Já, nei, það er skemmtilegt að tala við fólk sem að það er bara gaman að kynnast þeirra heimi, sko, fólk sem er svona lengra frá manni. Já. Það er bara meika ógsta mikið sens. Já, að ég held líka svona að þegar maður er að tala við annað svona sjálfstæðstarfandi fólk, þá getur maður svo auðvitað dottið í eitthvað harkið, skiljið, eitthvað svona þannig. Harkið maður. Harkið. En ég ætla ekki að tala það núna. En mér finnst bara að fyndi því að eins og það er engin svona encryption búnaður hjá þessum aðstofamanni ráðherra. Já. En ég held líka að stundum einhvern tímann þá átti ég líka einhverja vinir, eða ávinir sem voru að vinna eitthvað hjá Alþingi eða eitthvað. Já. Og þá til dæmis fóru kannski allir ráðherra saman í flugvél eitthvað. Já. Eða eitthvað svona allir svona stærst svona þeir sem ráða mestu eitthvað svona forsætisráðherra og forseti Ísland einhvern tíma, þú veist, fóru þau öll saman í flugvél. Já. Og þú veist að ef eitthvað gerist fyrir þessa flugvél þá er landið, þú veist, svona stjórnlaust eða skiljið, þú veist, og í öðrum svona þróaðri ríkjum þá er skiljið búið að finna upp á hérna það er svoleiðis bannað bara þú veist, fossetinn og fossetráðin eru aldrei saman, þú veist, þeir eru sikkur bíl eða hvað er skiljið, en ég held líka svona að því á Íslandi er þetta svona svo líbó, skiljið, og líka þegar það var ekki hérna innsiglað minn eftir þessu fyrir svona í talningunum það er bara því það er ekkert stress, skiljið, en það eru fullt af eitthvað svona dóti held ég í svona stjórnkerfin okkar sem eru svona það er enginn að fara að gera neitt hver ætla að vilja drepa okkur. En það gerðist við pólsku ríkisstjórnina einhvern tímann, það hrapaði flugvél í Rússlandi og forsætisráðherrann og einhverju fleiri ráðherrar bara létust, sko. Það var kannski eftir það gæti verið, sko. Við ætlum ekki að gera þetta aftur. Já, og það gerðist í öðru landi, þannig að var mjög tæft, sko. Einmitt. En hvað vorum að erum við ekki með eitthvað annað umræðefni á listanum? Jú, tjökkum hérna áfram. Já. Við erum með á þessum lista Severance Season 2 að fara í bíó með vinum, við erum búin að tækla það. Já. Bíómyndi Sinners, búin að tækla það. Já. Trammar, besta samgönguleiðin, spurningamerki. Og svo Bakarðslaupið. Já. Ég var að tala um tramma. Já. Ég var að tala um manni daginn sem var svo ótrúlega hann bara á þeirri skoðun, hann elskar tramma, sagði hann.
ég elska að tramma, sagði hann. Mér finnst yndislegt að fara í tramma og mér finnst það svo... Og trammar eru svona á sérakrein með svona tengdingunum rafmagn. Já, þannig að það eru svona teinar í jörðinni ofan í hennar og rafmagnskaur sem fyrir ofan sem eru svona krektir í. Já. Og hann var bara með svo sterka skoðun á trömmum. Sterka jákvæða skoðun á trömmum. Ég hef aldrei heyrt svona sterka jákvæða skoðun á trömmum. Ég alltaf bara þótt bara frekar næs að fara í tramma. En svo er ég búin að hugsa þetta síðan hann sagði þetta bara, kostinir eru náttúrulega að þetta ofanjarðar, þannig að maður þarf ekki að fara niður stiga, lyftu eða rúlustiga. Það alltaf hreint loft þeir koma reglulega örugglega og það hægt að keyra bíla og labba á götunum þar sem þeir eru þegar þeir eru ekki þar, þú veist þeir eru líka hluti af svona venjulegri umferð. Þeir geta stoppað umferðljósum og endur einhvern ekki strætóar sem að sko ég fór í strætó daginn og ég var næstum búin að æla. Þeir keyra svolítið svona keyra ógeðslega hratt og bara njón og svo var ég undir vélinni og hún bara þannig ég var að hrista svona svo var ég þessu á sama tíma svo kom einhver reykingamæður inn og settist til hliðina á mér og bara lyktin hérna ógeðslega heitt úti og það er mjög heitt í bárlega heitt inni og ég bara geti opnað einhvern gluggaðina og ég þurfti að fara úr sko, ég var í jakka peysu og skyrtu og ég þurfti að fara öllu, vera á bollnum og ég var bara eitthvað svona að hristast hérna og svona veltast fram og tilbaka og þurfti bara að setja á noise cancellation og setja á einhverja barnatóli sko, svo ég myndi ekki að æla en þetta var byrja af hverju barnatónlist? Ekki, bara svona róandi tónlistur í börn ekki barnatónlist ég er alveg frá að æla heyrnatól áfram bíl Nei, það er, þú veist, það er bara svo erfitt að taka strætó og það líka, þú veist, það er eitthvað svona auglýsingar sem er eitthvað þú getur verið í símanum í umferðinni eða eitthvað. Nei, ég er að fara að gubba. Ég er að fara að gubba yfir gömlu kona fyrir fram mig ef ég senda einskilbóðið viðbútt. Það er rétt. En við slum ekki sá þessum tíma ég að drulla yfir almenningssamgöngur á Íslandi. En ég meina bara að tala tramma. Eru þið með skoðun á tramma? Sko, mér finnst þeir bara flottir. Kannski eina sem ég hef að segja tramma er bara fíla og bara flottir. Það mætti vera meira að þeim. En mér varst líka áhugaður bara þegar allt var rafmagnslaust á Spáni. Þú veist, þá voru bara trammar að stoppa kannski bara í miðri brekku, skiljiði. Bara, það var rafmagnslaust. Lágaði það niður? Hæ? Fóruð þið þá niður? Ég veit það ekki. Nei. Bara eitthvað svona... Nei, erum við einhverja hemla væntanlega? Jú, örgulega. Eitthvað, ó nei, bara hvað gerist nú? Þannig ég er ekki með neitt mikið. Ég held bara að trammar eru held ég óalgengari en við höldum. Því þeir eru í, þú veist, Berlín. Það ekki? Jú. Örgulega. Hvað hefur þú? Þeir eru í Oslo. Já, Oslo. Hollandi. Göteborg. Stokkólmi. Danmörku. Held ég. En ég held ég segja eitthvað svona það. Ég held að strætóin til dæmis sé svona algengari, skilur. En trammar eru eitthvað svona, ég maður ekkert að horfa á hvað myndbandum þetta er svona það er í svona næstæstu borgum og þannig sé bara svona 20 ára gamalt svona aftur, skilur, þetta var kannski svona 1900 og svo aftur eitthvað bara svona rétt fyrir aldamótin eða eitthvað það er trend aftur núna mér finnst þetta alltaf í lagi en ég er svona sammála Ingu held ég smá með þú veist það er bara svo vond stundum að vera háður rafmagni þess vegna finnst mér sko hjólið vera besta samgöngutækið sko það er sko og þá órafmagnslaust aðeins að fara, ég er ekki að fara hérna að heita á fólk sem á rafmagnshjól en bara það er svo, maður getur bara treyst á það sko á rafmagnshjól, því að ef að rafmagnið er búið þá getur það bara hjólað en batteri getur verið svo þungt en ég er að meina þá bara að venjulegt hjól er þú veist þetta heita á rafmagnshjól ég er að reyna að heita ekki á það ég er bara að segja að rafmagnshjól sé að órafmagnshjól það er bara hjól þú ert bara að drulli yfir alltaf sem ég er rafmagnshjól en trammar en er þetta ekki smá það sem borgarlíðan á að vera er svona því trammar eru líka á svona sérakrein sem ég eitthvað þess vegna einhvern veginn er betri strætó því þeir fara ekki umferð
Jú, að vera í bíl í umferð. Æ, það er endar ræðilegt. En að því að manni finnst, skilur það getur maður verið í símanum. Já, já, að því maður er í símanum. Já. Nei, en ok, mér finnst þú eiginlega búin með þetta. Ok, ja, þetta var ekki það ríkt. Nei, en takk samt fyrir. En ég með eitt auka. Já. Ég var að fá lækin aftur í lækjagötu. Já, ég styð það ótrúlega. Ég var ótrúlega mikið til það. Það þurfu ekki að vera 4 akreinar á lækjagötu. Það þurfu ekki að vera nein. Nei. Það þurfu bara að vera svona kanall. Já. Og bara svona menn að syngja. Menn að syngja. Já, það er svona gondóla. Já. Þú getur farað á gondóla í tjörnina og ég gerði lækin út í sjó. Og við svona ljúum að þetta hefði verið ævafórn svona hefð, sko. Já. The Viking gondola. Já. Og það er svona þegar fólk svona par fer í þetta. Já. Þá syngja það ekki eitthvað svona romantist lag. Það er svona kyrja eitthvað. Kongar. Víkingar. Já. Víkingar. Hvað heitir það ekki? Tvísöngur. Já. Tvíröddun. Nei, hvað heitir þetta? Jú, tvísöngur, já. Já. Margan mannin manda. Þetta. Já. Það er kannski gætilega romantist. Margan mannin manda. Þetta getur við. Þetta er svolítið gott. Heyrðu, erum við að taka þetta upp? Já. Vá, hvað er gott að við erum búin að vera að taka þetta upp. Það er búin að vera svo mikið gull. Já. En viljið þið gera, ég hugsaði, þetta er kannski, ég kann sýta ykkur á spott, en viljið þið gera 2 manna sinni? Já. Og ég byrði orð úr chatinu. Já, heyrðu. Getur við fengið 1 orð í chatið? Já, 1 orð úr chatið. Og ef það kemur orð í chatið þá gerum við það, annars gerum við það ekki. Já, þau gerir ekki þarna senu nema að komið orð í chatið. Eða einhver tillaga, þú veist, að þau vilja vera eitthvað, þú veist, ég vil sjá þetta. Já. Já, það er skemmtilegt. Það er kannski smá svona grísa. Já, sko ég sé að Laufey Haralds var hérna. Hvað sagði þau? Laufey Haralds var hérna. Heyrðu, Davíð Örn Harðarsson, hann segir Eurovision. Eurovision. Ok. Það er orðið. Það er orðið. Ætlar þú að horfa á Eurovision? Djók, bara sena sem gerist í podcasti. Það má alveg gera sena sem gerist í podcasti. Fólk er að hlusta podcast, það er þetta svona eins og spunnið podcast. Já, ok. Ok, ég gera það. Ok. Ekki bra. Hello dear listeners and welcome to the Eurofan podcast. Today we are going to see all of the contestants and make up our mind. Who is gonna be the Eurovision winner of 2025? My name is Johan and... Ég ætla að setja pási. Mér er svo gott að hlusta á svona podcast á menn ég er að ganga frá. Play. Jag heter Johan och med mer hon Stina. Hi Stina. Hi Johan. So, how are you feeling today? Are you getting excited for Eurovision? It's starting tomorrow. I'm getting super excited. It's starting tomorrow and we're going to go through all of the songs today. Oh yes, we are going to be going through songs 1 to 42. We will be competing in Basel in Switzerland this year Eurovision. And so, sorry Stina, please continue. Sorry Johan, I just want to ask you, what's your favorite Eurovision song of all time and why, and can you sing a little bit? No, of course, Stina. You know this. You already know the answer to this question. I know the answer, but listeners do not. Okay. My favorite song of Eurovision all time is, of course, Israel from 1981. Av, with Zango Bara. Av, Muna Yugo Av. Av, Yundo Av. Ha ha ha, Stina. Very good, Johan. Thank you, Stina. But can I ask you, Stina, what is your favorite Eurovision song of all time? And can you give us a demo? Yes, you know it. I know it, but listener do not. My favorite Eurovision song of all time, Gela Gela. Gela Gela. What year and what country? So good questions.
I know this, but listener do not. You tell us. I tell you. Ég ætla að setja þér á pási. Það er svo gott að hlusta svona podcast þegar maður að ganga frá, en ég ætla að spóla aðeins áfram. Elsku mín. Já. Þú að tala við mig? Nei, sorry, ég var bara að tala við mig. Ég bara ganga frá. Ok. Það bara ég er online með strákunum. Ok. Við heyrum í þér. Shit kill. Nei, já, sorry, ég var ekki að tala við þig, ég var að tala bara við mig. Þau voru bara að spyrja hvort þú er í lagi með þig, eða þú veist. Það er í lagi með mig. Ok. Er alltaf í lagi með þig, Sonja? Er alltaf í lagi með þig? Já, það er alltaf í lagi með hana, strákar, ég er með hana hérna. Er í lagi með þig, Sonja? Garðar. Já, það er alveg í lagi með mig. Ég er bara næst að tala við mig. Ok, en ég ætla að leita aftur á play, ég er búin að spóla þess áfram. Ok. And song number 41. It is Iceland with the song Róa. Róa. So Yes. Stina, vad tycker du om den song? What do you think? Is it gonna be a winner? It's gonna be a winner, Róa. Row in the air. Ron Didar is a very happy boy who's singing the song. Very happy brothers from Reykjavík. Oh yes, but you know, I think they might win this year. I think they might win, and I think they might win also next year. Oh yes, I think we're gonna have a two-parter on our hand. Win 2025 and win 2026. 2 years, Broa Brothers. I think, yes. Vibe. Vibe. That's how you say it, vibe. Vibe. So, we have to say to you listeners here, Stina, do you want to announce? Yes, I want to announce I am having a little Eurovision baby. Oh yes. In 9 months. Yes, we are glad to inform. We just had sex yesterday, and we're gonna make a baby in 9 months. So next Eurovision, we're gonna have 3-month-old baby. That will be with us in the studio. Of course. It's Stina and Johan, the Eurovision couple, will be a Eurovision family. Thank you very much for listening. See you next year when we have Eurovision family. Of course. Goodbye. Goodbye. Þetta var nú góðu þáttur. Gaman að það eiga vona barni. Ertu að tala við mig? Ha? Nei, ég er bara að tala við mig. Ok. Nei, strákar, sorry, ég var bara að tala við Silju. Af hverju er hann alltaf að spurja þig hvort að þú sér að tala við hann þegar það er augljóst að þú ert bara að tala við þig? Ég veit það ekki. Silja, þú ert byrjað að tala við þig aftur. Ó. Já. Og það má ekki. Það er ekki samþykkt. Nei, bara akkur. Að viðmiðum samfélagsins. Þú bara, þú veist, þetta er bara hugsanir. Þú getur bara hugsað í hljóði. Þú hugsaður upp átt. Ég get hugsað í hljóði en ég verð að tala við sjálfa mig upp átt. Ok, gerðu það. Ég er ansið ræddum. Sorry, strákar. Heyrðu, ef að fara hérna inn til vinstri eða, ég held að vondukallurinn getur verið hér. Ertu að tala við þig? Hvað sagðirðu? Ertu að tala við sjálfa þig? Nei, ég er að tala við Garðar og Steinar. Þeir eru ekki. Við erum online. Þeir eru ekki online. Víst er þeir online. Ok. Hvað meinarðu? Það bara er eins og sérst að tala við þig. Já, nei, ég er ekki að tala við mig. Ég er online, við erum að tala saman online, við erum á Teamspeak, við erum að spjalla, við erum að spila kod, við erum að spjalla við þá. Ég var enda þannig. Já, hvað segirðu? Við hvernig ertu að tala núna? Nú er ég að tala við að við erum að taka podcast. Oh my god, Silja. Svæp. Ég ætla að hringja í læknin. Já, svæp, þannig hvað. Já, svæp. Vei. Það var mjög gaman að fá nótur eða punta. Í chat. Já. Davíð eða Laufey. Hér sé Stefán Jónsson,
Ha. Ok, takk Stefán. Það er ekki nóta. Nei. Það er rós. Við erum auðvitað líka til rós. Já, þannig ef það er eitthvað rós í chatinu. Eða nótur, ég er ekki bara að biðja rós. Já. Er það sem Stefán sé í pásu að hlusta á okkur út í góða veðurinn að borða? Já, þetta getur eitthvað leikstjórinn. Já, Stefán Jóns. Já. Ég held það fyrst. Hann heitir Stefán Gunnlaugur Jónsson. Ok, fyrirgeðu Stefán. Fyrirgeðu Jóhann. Jóhann og Stína. Já, mjög skemmtilegt sko. Mjög gott svona þrepin sko. Já, það voru nokkuð þrep. Það voru nokkuð level sko. Ég var alltaf að reyna að kötta sko inn í að þú myndir alltaf inn að fara að leika eina görun sem ég var að tala við í leiknum. Og þá getum við farið aðra senu. Og þá getum við kannski gert einhvern svona Harald eða eitthvað óvart. Já, there's no hope in improv. There's no hope in improv. There's no hope in working with Inga Steina. Já, varstu að vonast til að ég myndi gera það, já. Ég er búin að vera í herbyggið 6 klukkutíma í dag. Ég veit ekki hvað ég er að gera. Já. Hvernig var strákan að gera það? Ég var til og með svo gæð núna til að taka svona 5 minúna pásu áður en þeir koma aftur. Veit þið hvað við? Ég get alveg sett á pásu. Nei. Já. Við getum ekki farið í pásu, við verðum að halda þessu gangandi. Já. Það kom að okkur verkefni að halda þessu gangandi í 2 tíma. En mér finnst, sko, við komum mjög seint. Það er rétt. Og ég tek það á mig af því að ég er nýkomin með bílpróf og ég á erfitt með að meta hversu lengi ég er að keyra milli staða. Já. Og þú líka þorir að taka það á þig. Og ég þori að taka það á mig að, það er mér að kenna að við maður segja. Það er mikill kjarkur í því. Takk. En þá líður mér svona... Ég er hetjan í þessari sögu. Þá líður mér svona eins og ég megi taka það á mig að við tókum pásu, skilur við. Já. Veitu hvað við? Já. Já, algjörlega. En þú fór að hugsa, kannski getum við gert eitthvað svona persónuleika prófi eða eitthvað meðan hitt tekur pásu eða eitthvað, nei, djók. Já, heyrðu, það getur verið. Ég var líka alveg til í sko að sjá bara hérna sko Ingu og Andrés potið sko í smá stund. En sko ég þarf að pissa. Og þú vilt ekki taka pásu? Nú vilt þú bara fá að pissa einn á meðan ég og Andrés tökum persónuleika próf. Og svo kom aftur og ég fæ enga pásu þegar ég vildi pásu. Já, en þá myndi ég skilur taka persónuleika próf og þú myndi vera í pásu. Og þá er enginn hérna og þú ert að pissa? Nei. Já, ég skilji. Manneskan sem er, sko... Ok, tökum pásu, það er alltaf læg. Tökum pásu, þú pissar, getur verið bara 3 mínútur eitthvað. Ok. Það er ekki bara? Jú. Mjög stutt, bara fáum okkur vasklas. Það er inn eða? Þá er þeir komnir inn. Þá komast strákanir.
veit ekki, Tómi, erum við komin í loftið? Mynd, já, það þarf eitthvað, maður segja. En ég sést það antilega ekki. Já. Já. Nei, já. Þetta er flott. Ok, gæðið. Já, hérna, hvernig tækluðu þið þetta? Þið verða að hlusta. Oh, fuck. Shit. Við erum að fá hérna næsta gesti inn, hægt og rólega. En, sko, mér skilst að við höfum átt að vera með eina persónulega spurningu til ykkar. Já. Er það rétt? Já, var þetta ekki ykkar hugmynd? Jú. Og hérna, mín persónulega spurning er, hvernig haldið þið að annað fólk sjáu ykkur? Ok, við komum smá inn á þetta áðan. Aha. Já. Já, Inga sagði að hún væri svona þögul og lokuð. Já, ég og heldur að fólk upplifi mig svoleiðis, já. Og það er eitthvað, ég var að búast við því að hún myndi kannski tala meira. Já. Ég veit ekki, ég held að það sé oft þannig, sérstaklega þegar maður er með ókunnugum, sko. Og, veist, sumir eru líka bara betri, mér finnst þú góð spjallari, Hákon. Við komum með þessi með það líka. Fuck, ok. Ok, önnur spurning. Hérna, ok, ég er með aðra spurningu. Já, ég ætla að segja bara, ég er búin að vera svo þreyttur undanfarið. Að ég uppleiði mig mjög mikið sem þreyttan. Þannig ég hugsa bara núna að aðrir uppleiði mig sem þreyttan aðurinn. Hákon var, að ég er búin að vera á æfingum og eitthvað fyrir einhver verkefni, en ég er búin að vera svona mjög þreyttur. Þannig ég svona fór heim eftir æfingunum og eitthvað, þau eru örugglega að hugsa, hann var svolítið þreyttur. Það var svona, svona einhver þreyt í honum. Þú varst að geispa til dæmis bara rétt á hann. Var að geispa rétt á hann, já. Ég hugsaði það. Sem þekkir þig vel. Bæði, sko. Líka fólk sem, kannski ef fólk þekkir mig ekki, þá hugsa ég kannski frekar eitthvað, svona þögull og leiðilegur. Já. Nei, ég veit ekki. Sko, ok, ég er með alveg aðra spurningu. Já. Hversu mikið riss haldið að þið hafið frá einu veiku tíu? Riss? Já. Ég myndi segja svona... Verður hreinskilin. 3. Inga, hreinskilin. 3? Já, riss, aðsinn eitthvað svona... Inga, baksviss í Þjóðleikhúsinu. Segðu fólkinu í alvörunni hvernig það ert. Þá er ég með 10. Það drýpur riss á hverju strái, sko. Já. Inga er bara, maður þarf að passa sig, sko, að fá þetta ekki fram að þessu, sko. Ég bara, bunny. Já, uppbytunarleikinir okkar eru svo fullir af karisma, sko. Já. En þú, Hákon? Ég veit ekki, ég myndi kannski segja svona 6. Þú ert að koma inn í nýjan svona hérna hóp af fólki. Já. Og það þekkið í rauninni enginn. Og við fórum þetta aðan líka, sko. Og þú ert að reyna að reyna við einhverja mannesku. Já. Og þú bara sérð. Þú ert ekki sambandi lengur. Þú ert ekki sambandi lengur. Okay. Helena lendi í geimflugsleysi. Og í ástasorg. Og þú ert í ástasorg. Og þú kemur inn í Lonely Singles Heart retreat á Snæfellsnesi. Okay. Og það þekkist enginn. Hversu góður ertu að rissa upp eina mannesku þannig? Eldflaugaslýsið, sagðirðu? Já, ekki, hún í rauninni, hún sprakk ekki. Já, hún bara hvarf geimflaugin hennar. Og hún gæti ennþá verið á lífi? Hún gæti verið á lífi, við bara vitum það ekki. Hversu góður er ég? Þú er basically að spyrja bara hversu góður er ég í að reyna við fólk. Já, basically. Ég held að ég var að miskilja því að ég held að það væri spurningin. Já. En riss er karisma. Já, það er rauninni karisma. En það er samt að reyna við. Þetta er svona viðreynslu karisma, sko. Okay. Ég veit ekki, ég held að það myndi ganga bara svona fínt þangur til að það myndi allt í einu ganga ógeðslega illa. Já. Það veit ekki hvað ég við. Og geimflugin myndi tínast, sem viðreynslu geimflugin þín. Viðreynslu geimflugin myndi tínast, hinn geimflugin myndi koma aftur og ég væri bara mjög feginn, sko. Já. Ok, þetta var mín spurning. En þú, Andrés, hversu mikið karisma ertu með? Hversu mikið riss ertu með? Má ég svara fyrir Andrés? Já. 9,5. Ég segi 10. Já. Mér finnst það aðeins svo mikið. Við veitum öll að Inga er með sko svona viðreynslu skjöldurinn hennar er 9,5. Þannig að þú þarft að vera með 10 til að komast yfir hann. Og Andrés komast yfir hann. Þannig að það er bara ein leið. Það er ef þú ert með 10. Já, algjörlega. Venni hjarta hennar. Já. Með pjúra rissi. Getið þið deilt einu lúki bara svona fyrir myndavélina? Nei. Ég held að þetta hafi verið nóg, sko. Sorry.
eitthvað meira, hérna sem þið eru að pæla? Bara takk hérlega fyrir okkur. Já, takk fyrir okkur. Takk fyrir tröst. Takk fyrir sín tröst. Og ef þið viljið ekki fá spoilera fyrir bíómyndina Sinners, ekki hlusta á... Ég hef séð þessa mynd, við fórum á hann saman. Það? Þá verður það að hlusta á... Herri, geðið einhvern, sikkur leið, fyrst Björgvins og Stefán. Já, geðið einhvern. Á 0-5. Ok. Af því við Inga vorum sammála og okkur vantaði einhvern sem var ósammála. Ég kannski 3,5. Hvað? Ok. Af hverju? Af 5 væntanlega. Ó, það virkar ekki. Björgvin sagði 3,5. Já, Björgvin sagði 3,5. Ok. Hvað sagði ég? Það sagði 8,2. 8,2. Af 10. Af 10. Ok. Það er 4,1. Já. Já. Stefán, þú hefðir eiginlega þurft að vera með okkur. Þú hefðir þurft að vera með okkur á. Við vorum svona kannski líka í 3. Ég er 2,5 sko. Ég er í 2 sko. Það síðast við fórum saman í bíó og sáum myndina Hundreds of Beavers sem þið hötuðu 0,5. En mér fannst æðisleg. En þú elskar hana. Mér fannst þú bara æðisleg. Við vorum haters. Þið voru haters. Já, ég var reiður alla myndilega. Ég var reiður alla myndilega. Ég hugsaði bara svona 10 sinnum bara hvað ég ætla að standa upp og labba út. Ég var með vinum mínum í bíó, þannig ég var eitthvað að ég get ekki skilið það eftir. Ég var búinn að draga fólk með mér á þessa mynd og ég var með svo mikið samviskubit. Við bara ekki hafa það sko. Þetta var experience sko. Við ættum að tala meira kvikmyndi saman af því að við erum ósammála. Ef við erum með mismunandi Alveg klárlega held ég. En þið voru samt, þið hötuðu ekki Sinners. Þið voru bara svona Nei, þetta er stemmingsmynd sko. Það er gaman að fara hann í bíó. Það var ógeðslega gaman að fara hann í bíó. Við vissum ekki neitt sko. Bara þegar fyrst kom eitthvað svona það sem kom í ljós þá vorum við bara, er þetta svona típaða mynd, skilur við? Hafið þið séð From Dusk Till Dawn? Nei. Hún myndi mér mjög mikið á. En það er með það svona mjög svipað tvist svona í miðri mynd. Já, það var svona, ef þú vissir ekkert hvað myndin var, þá bara, ok, svona mynd. Herðu, en núna er ég með smá samvinskupið að þið erum konum með hérna næstu gesti sem við þurfum meila að fá inn. Hérna við þurfum að kveðja ykkur. Takk kærlega fyrir að koma. Takk fyrir okkur. Og ég hlakka ógeðslega mikið til að taka svona debrief með ykkur þegar við erum búin að taka upp einhvern tíma næst ef við hittumst. Bara hvernig gekk og hvernig ykkur líður og ég get takkað ykkur almennilega fyrir og hérna og við getum talað um Sinners. Já. Og hérna átt góða stund. Algjörlega. Af því nú er bara show must go on dæmi sko. Já, bara takk fyrir okkur og til hamingju með afmælið. Takk kærlega fyrir. Takk fyrir. Thank you. 200 þættir baby. Við kynnum næst inn í stúdíóið ekki síðri gesti en það er hluti af listahópnum eldklárar og eftirsóttar og Rebecca, vilt þú kannski koma hérna við hliðina á mér bara? Já. Taka við hérna þessu mic. Takk fyrir og þetta til hamingju. Þetta er Rebecca Magnúsdóttir. Oh shit. Þú eitthvað stúsast hér, Stebbi. Viltu seifa að gera eitthvað? Nei. Lægum þessu bara rúla. Og jú, tökum eina mínútu í pásu, við komum rétt strax. Ég ætla bara að seifa upptökunar og setja svo nýjar í gang. Ok, þannig að Tommy, settu bara be right back skjáin.
Við erum komin aftur, eða ekki? Tómas? Frábært, velkomin. Við erum komin aftur í stúdíó. Það er skipting, önnur skipting. Við erum með eldklára eftirsóttar. Yeah! Og það er Gunnlöð, Laufey og Rebban mætt í sinn árlega þátt í rauninni. Já, einmitt. Og það er í rauninni skylda þegar sumar kemur, þá koma eldklárar í podcastið, sko. Nákvæmlega. Eins og Lóan, sko, alveg 100%. Og ég er ekki frá því, Gunnlöð, að mamma þín sé eina manneskjan sem hefur kommentað á þátt hjá okkur á Spotify. Já. Er þetta kommenta á Spotify? Já, það var ný viðbót sem Spotify bætti við og til að byrja með var Spotify með sko spurningu sem var bara sjálfkrafa spurð eftir hvern þátt sem var hvað fannst þér þáttinn? Já. Og mamma þín svaraði þeirri spurningu í þættinum sem þið komið. Nei. Og hverju svaraði? Mjög skemmtilegu þáttur. Hún bara svaraði spurningunni. Hvað fannst þér þennan þátt? Bara mjög skemmtilegur. Mjög skemmtilegur. Já. Þáttur. Æðislegt. Sko, hún stiður sína. Ykkur að segja, þá ætla Björgvin núna að vera í eldhúsinu og byrja að búið til pítsur fyrir okkur. Oh my god, luxusinn. Við ætlum svo að smakka á eftir. Þetta verða pítsur sem verða kannski smá óhefðbundnar og sumar góðar og sumar ekki eins góðar en allar skemmtilegar. Eins og við erum sumar góðar, sumar ekki eins góðar allar skemmtilegar, það er nefnilega málið og vonandi nær Tómas að stilla því þannig upp að myndavélin verði á eldhúsinu á Björgunni vera elda þannig að fólk getur horft á hann líka vera eitthvað að fikta í eldhúsinu. Já, það er geggjað. Þannig að fólk getur horft á hann líka og ekki ykkur. Ég er svo mikið steðin til þess podcast sé til að hlusta ekki að horfa en ég skil eitthvað svona afmælis. Þetta er afmælis sko. Já. Og hérna við erum nefnilega búin að vera, ég er búin að hugsa þennan dag svolítið þannig að hafa 1 klukkutíma í þættinum sem er svona visual klukkutími þar sem við leifum okkur að gera hluti sem eru ekki bara í talmáli heldur, þú veist, þá segjum við bara ok, okkur er alveg sama, þetta er bara fyrir það sem er að horfa skilur við, og fyrir utan það erum við, þú veist, meira að hugsa kannski sem podcast þannig að hann fer í ganga eftir og það verður mjög gaman en fyrst ætlum við bara svona aðeins að spjalla hvað hérna, þið komum með köku hver sagði hann baka þessa köku? 200 ára afmæli Matthías Jochumssonar sem samdi þjóðsönginn. Herðu, ég skildi honum. Þú hvað? Ég er Jochums, já, og svolítið langskilið en Rebba Joch? Já. Það er ótrúlegt. Nýr mæk, vera að fljúa nýr mæk. Bara svona lang. Ég ætla að skipta mæk á svona 2 mínúna fresti. Já. Ég vil hafa fyrir mér. Og heyrist í Gunnlöðu núna? Ég er svo feimin, ég þori ekki að tala mjög hátt. Ég er sko að vanda mig að hústa ekki. En hérna... En þetta er tilefni afmælis ykkar? Já, algjörlega. Afmælis þáttur. Þannig að Gunnlöð er núna, ef við fáum Gunnlöð til að segja eitthvað. Hæ, ég heiti Gunnlöð. Heyrist þið það? Já. En nærinn heyrðist hann. Nærinn heyrðist, já. Bara til að tjekka, hann heyrðist. Ég færði mig svo framvægn. Æ, það er svolítið mikið vaksa drjúpa á kökuna. Herðu, þá með þið bara að blása. Ef að blása. Björgi, hvað blástu? Óskar. Nei, þá rættist hún ekki. Óskar þér að það eru 200 þættir í viðbót. Það má ekki segja að það rættist hún ekki. Það má ekki segja. Nei. Og er ég að fá hérna stærri brjóst? Hvað varst að óska þér? Björgvin? Klukkutíma nú með hvað ertu á núna? Ótrúlegt að Björgvin hafi óskað þess sem við vorum öll að óska. Og ég vildi að Stefán geti verið með stærri brjóst. Ó nei. Hérna, sko, velkomnar. Það er svo gaman að fá ykkur. Þetta er búið að vera smá panikdagur að reyna að láta allt ganga upp. Tæknin hefur bara ekkert strítt okkur sem ég er ennþá að bíða eftir stóra kvellinum sko en bara hefur gengið furðu vel og Steini og Björk komu hérna áðan og voru í bara næstu 3 tíma sko
Varst að beða okkur að vera lengur en þess? Já, ég Ertu að beða okkur að toppa hana? Ertu að manna okkur? Ég að manna ykkur. Ok. Og ef þið viljið. Það fer vel okkur. Ég kom með teppi. Þyngingateppi. Ég fer ekki neitt. Æði. Og við erum með fullt af leikjum sem mér langar að prófa að spila eftir. Tæknin er byrjuð að stríða okkur. En hérna, til að byrja með kannski bara spjalla þess. Sko, ég hef alltaf byrjað þættina á að spyrja einhverjum svona spurninga eins og Hvað er ástin fyrir ykkur? Ég var að hlusta á fyrsta þáttinn, Guð mig góður, allavega að halda fram í. Og þá var ég líka alltaf að grípa fram í, eins og ég er að gera núna. En mömmu minni fannst það flott, þannig það er alltaf Mömmu fannst það mjög flott. En ég var að hugsa kannski, hvað er, þú veist, hver er svona ykkar uppáhaldstýpa af ást? Ertu í alvörun? Var það í alvörun eða svona að hugsa? Er það að tala um svona rómantísk ást, er það svona kæfandi ást? Já, svona toxic ást, það er uppáhaldið mitt. Halda mann smá tánum. Ég sko, einmitt svona óendurgoldin ást var mjög lengi það sem ég var að vinna með sko. Ég held að við rætt það svolítið í tengslu við ljóðabókin ykkar þegar hún kom. Já, einmitt. Ég myndi segja ást á dýrum. Hún er svona dúllu ást. Svona dúllu ást. Já, og lítið börn og gamalt fólk ást. Já, einmitt. Já, einmitt svona, svolítið skilyrðislaus, þú veist að þau gefa ekkert beint tilbaka, þannig. Já, eins og nei, og ef þau kúka á sig, skilur þá bara allt í lagi. Þau guppa á mig, allt í lagi. Allt í lagi. Ef ég guppa á þau, foreldræni brjálæðir, skilur þú? Já, þau guppa á mig, foreldræni bara, hvað er þetta að gera? Ég var nefnilega í sko nafnaveislu áðan og það var svo mikið af fólki og við vorum öll bara eitthvað að elska þetta litla barn sem og hann svaf allan tíma. Já, hann hefur ekkert við sér. Já, enga hugmyndum að við séum einu sinni til og við elskum hann. Akkur er maður einu svona að reyna? Mér finnst ást sem er að reyna að vera elskaður. Meðan sumir eru bara að sofa og fá bara alla ástina. Og fá alla ástina, akkur er maður að reyna. Þú mátt alveg leggja þig, Stefán. Já, Stefán, viltu leggja þig? Já. Og hvað, ertu að reyna að alveg jafn mikið? Nei, ég ætlaði bara að draga mikrofónu nær. Ef þú ert sofandi þá er líka enginn að reyna að fella borðið. Já, sorry. Herru, mér finnst svona ást, uppáhaldstýpan mín af ást er svona ást sem maður þarf ekki að pæli, sem er bara allt í nú komin. Eða þú veist, sem er svona, þarf ekki ógeðslega mikið svona þess að hún fattar allt í einu bara ég er búin að vera að elska þessa manneski. Já, nú er ég bara að hugsa my boy. Palla? Já, Palla. Palli maður. En þú veist, ég man eftir að fattaði þú það bara einn daginn? Já, og það var bara þegar hún nýbyrjaði að deyta þá, við fórum bara á stefnumót og svo bara héldum við áfram að deyta og svo héldum við áfram að deyta og það var bara svona, hann var fyrst alltaf að finna upp á einhverju skemmtilegt að gera. Núna ekki svo mikið svo henni. En svo allt í einu þegar ég var að fara til Ísland sem við byggum hann í London og þá allt í einu var eitthvað, ég með svo skrýtna tilfinningu hérna, hvað er þetta? Ég bara eitthvað leið þegar hann var að fara. Þá fattaði ég að bara koma eitthvað svona að sakna hans sem er mjög sætt. Cutie patootie. Og svo bara hélt það þannig áfram. Sko Rebecca bjó nefnilega í London og kynntist þar manni sem heitir Paul Jones. Paul Jones. Getið ímyndað eitthvað meira bara svona maskulin nafn, sko. Svo er hann sko með leyninafn. Það er út í hann kaþólskur, þá fá þau auka svona fermingarnafn. Já, og það er Anthony, þannig hann heitir Paul Anthony Jones og hann fekk það þegar hann var 14 ára. Af hverju hef ég aldrei heyrt þetta að kaþólikar eigi fermingarnafn? Já, þetta er satt. Paul Anthony Jones. Kannski megum við ekki vita þetta, sko. Nei, þetta er leyndónafn. En mér finnst allir útlendingar alltaf, ef þeir heita millinöfnum, þá er það rosa mikið leyndó. En sko, á ég segi eitthvað svolítið fyndi, hann Paul er með svona, hann er rosalega svona með gott sjálfsálit og flottu kall, skilur, og bara æðislegur, viti út af hver það er. Þegar þú elskar hann. Já, náttúrulega líka það, en það er út af því, ég tel það sé út af því að þegar hann var eitthvað 15 og 16 ára, þá ég veit ekki hvað gerðist, en í London þarna, þá var eitthvað svona fullt í skólanum hans, þannig að hann og einn annar vinur hans voru settir í kaþólskan stúlknaskóla, bara þeir tveir. Alvörunni? Ég bilast. Og allar stelpunum voru bara, þú veist bara að deyja yfir þeim, því það voru bara tveir gaurar. Og það var kaþólskur stúlknaskóli. Ég er í sjokk. Það er ekki hollt fyrir litla drengi. Nei. Þetta er vanda, þetta er það sem að heiminum í dag. Reyna að koma þessu út. Ég er í sjokki. Það voru bara 2 ár og þær voru bara... Skilur, ég þarf að vera, skilur, það þarf að koma mér
Nei, ég ætla ekki að vera kaþólskan drengjaskóla. Það þarf að koma mér inn í þetta. Kaþólska engaskóla. Nei, ég meina, skilur, setjið mig á eitthvað bílaverkstæði, skilur. Þá fæ ég þessa sjálfsmynd. Shit, já. Setjið í Gunnlaugu inn á bílaverkstæði. Nei, þeir verða hvað, veistu ekki eitthvað dekkur eða eitthvað og ég var eitthvað. Já. Veistu ekki hvað dekkur? Ég var bara, nei, það myndi ekki fiska. Nei, kannski. Einmitt, vá, Paul Jones, ok. Já. Maður hann þá alltaf kalla fyrir ekki Anthony í kaþólska skólanum hjá stelpunum, voru það alltaf Anthony. Já, það kalla öll bara hvort annað með kaþólska leyninafninu. Nei, ég veit ekki, hann bara, ég vissi ekki af þessu nafni fyrir en bara mjög seint. Hann væntanlega fengi að velja það sjálfur eða ekki og það var verið eitthvað svona dýrlingarnafn. Jú, ég held það nefnilega. Anthony. Hvað myndið þið velja? Ég myndi velja Joan, eins og Joan of Arc. Já, það er að vera eitthvað svona dýrlingarnafn. Ég myndi vera bara Maria May. Já. Er það Psycho? Ég myndi heita Gunnlaug Jóna Maria May. Ég myndi heita Maria May. Herðu, ég náttúrulega skýrð úr biblíunni, sant? Já. Og öll sískini mín. Jokk. Nei, ekki, ég er ekki jokk, ekki segja þetta. Nei, Rebekka við brunnin í biblíunni. Já. Og svo voru sko hinn sískini mín líka skýrð eftir hérna úr biblíunni því pappa náttúrulega prestur og mamma mjög, þeir bæði úr kristinn. Og það er sko, sýsti mín til Sigrún Elísa, það er eftir Elísa Spámanni. Sko fyrir ekki að vitið þið hvað Rebekka við brúna er? Af því að mér liður núna eins og ég sé bara allt sem þið eru að segja mér. Brunnin. Brunnin, hvað sagði ég? Brúna. Brúna. Trölluðundi brúna. Hún var eitthvað svona, ég man ekki alveg söguna. Sko, mér liður eins og allt sem þið eru búin að segja við mig er eitthvað sem ég veit ekki. Þetta með Spotify, þetta með millinöfnin. Hvað dekkeru? Nefnum að svo runnum við út á nöfnum, svo þetta er elsta systir mín María og Sigrún Elísa og Rebekka. Svo voru eitthvað, hvað er þetta bróður minn heita? Ég veit, Guðmann. Stóri maður í þessu, sko. En mér skátti runn út úr nöfnum og því að þetta voru allt kvenmannsnöfn og það voru allir kallarnir í biblíun eftir. Þú voru bara ekki neitt af, þú veist, lærisveinum Jésu. Þau reynda að skýra hann í höfuð á afa mínum og það var bara heppni að það var Guðmann, sko. Já. Þeim fannst það nógu kristið. Já. En nógu mig, hvað hérna? Nennum ekki verið. Ekki nógu, jú, ég með fyrst að skoðum sögum. Nei, hérna, hvað finnst ykkur á landsbyggðina? Landsbyggðina, meinir það fólki eða, þú veist, staðinn? Ég held að við ættum bara að segja að allt er flott. Já. Landsbyggðina, eða þú veist, hvert vil ég fara í þetta? Einhver spicy take, sko. Herðu, ég er með spicy take, hot take. Ég held að landsbyggðarfólk sé... Graðra. Já. Og líka bara, þú veist, ég ætlaði ekki að segja það. Ég ætlaði að segja, ég held að landsbyggðarfólk sé minna meðvirt. Já, jú, það gæti alveg verið. Ég held að sé meira bara svona það er sauðburður núna, skilur. Og einn stelpa sem vinna með mér, hérna, hún er alltaf með live feed á kamerunnar í fjárhúsinu og bara, já, nú fyrir þessi og þetta er svo spennandi, sko. Er það ómeðvirkni? Nei, býtu, það var bara sætt, það var sætt. Já. En hún er meira svona... Ég ókslega meðvirk eitthvað, ég ætla ekki að segja hvaða sem þú fyrir að bera, það getur verið óþægilegt fyrir hína. Nei, ok, það var sætt þingið sem hún er með og það er töff að vera með live feed úr fjárhúsi, það er geðið næs. En mér finnst hún yfir höfu bara svona, það er bara straight to business meira, finnst mér. Það gæti vel verið, sko. Ég held að, en svo eru líka til, sko, svona ömmur út á landi sem eru líka örugglega mjög meðvirkar, sko. Já. Með öllum. Ég held að það sé bara líka auðveldar að vera nettur ef þú ert á landsbyggðinni af því að það er meiri líkur að segja lítið, eða þú veist, lítið að gera og þegar maður leiðist þá þarf maður að finna upp á einhverju að gera sjálfur og þá ertu komin í eitthvað. Og það er kannski bara nóg að fara til Reykjavíkur einu sinni og kaupa tyggjópakka og vera eini á Ísafirði með tyggjó eða eitthvað svona. Ok, það mistu... Og það er bara ógeðslega auðvelt einhvern veginn. En þetta, hann er alltaf að tala um 1902 þegar fólk þurfti að lappa eða taka bátinn í kring. Árið 1902 þegar tyggjó bara í Reykjavík og allir á Ísafirði var bara what? Það var búið til úr svona húðinni í görnunum úr kindum. Það var ekki. Og hann tögði það. Já, nei sko, faraði mikið út á land? Ég vildi ekki fara meira út á land, sko. Mér finnst það alltaf æði því ég fer. En eru þið alveg mikla svona borgar? Píur. En svo er það svo hallarslegt að segja það að búa í Reykjavík. Það er ógeðslega asnal, eða þú veist. Því Reykjavík, maður gerir sér grein fyrir það. Ég er algjör city girl, í Reykjavík. Eða þú veitir, það er smá skrítið, finnst mér, sko. Frekar en að segja að þú sérst búir út á landi og segja að þú sérst city girl. Nei, já, bara þetta er ekki New York. Já, þetta er ekki alveg city. Þú veist, það eru 2 leikhús í þessari borg. Já. Það er 3.
3 leikhús. Það eru 3. En halló, 2 og 3 er eiginlega alveg að blíti. Gleymdir Borgarleikhúsinu. Ég glemdi Borgarleikhúsinu, já. Hvað er Þjóðleikhúsið? Nei, það sem ég er að meina er, ok, 2 og 3 er jafn blítið finnst mér. Já, einmitt. Jú, það er þetta. En þú veist, ok, pointi mitt er að það eru mjög fá leikhús í Reykjavík. Og við veitum öll að við metum borg út frá fjölda. En vitið af hverju, hvað það þarf í borg til þess að vera talin borg? 4 leikhús. Nei, það er þing, sko, í alvörinu, þetta er alvöru spurning. Hvort þú séu með, Cathedral. Dómkirkju, takk. Cathedral, ég er náttúrulega liðið í London, skilur ég. Þannig ég segi alltaf býttu hvað, býttu aðeins, ok, ég vona að pítsan okkar sé með hvað heitir þetta sem er margum lögum þú veist onion, hvað heitir þetta aftur? Donkeys. Það er gott ef ég myndi alltaf gleyma öllum íslensku orðunum. Ég lenda alveg stundum í því. Man er alltaf svo lifaður. En sko til að svara spurningunni þá myndi ég segja ég væri svolítið Reykjavíkur stelpa. Já. En ég líka, sko ég gæti held ég ekki búið annars staðar á Íslandi. En í Hveragerði eða Selfossi? Nei. Svolítið fljótt svar. Nei. Ég held ég geti Hveragerði eða Akranes, sko. Eða ekki Akranes. Akranes? Ok, Akureyri er enda svolítið cute. Akranes er þetta iconic staður. Út á sjósundunar. Og ég gæti mögulega hugsað mér að búa þar. Nei, ég gæti ekki. En það er alltaf þegar ég mæti þar. Ok, bróður minn býr á Akranesi, sko. Guðmann. Já, þannig ég má segja þetta. En það er alltaf vont veður því fyrst á Akranesi. Heyrðu, það er kjaftaði. Eða sko kannski þegar þú ferð, en þegar ég fer, þá er alltaf gott veður. Ég á sko í miklu ástarsambandi við Akranes. En ok, reyndar er ströndin geggjuð og farið sjósund á Akranesi, Trabian. En bara svona legit, munur á fólkinu sem býr út á landi upp til hópa og býr hérna í bænum? Já, mér finnst líka bara munur á fólki sem býr neyri miðbæ og sem býr hér. Já. Eða skilurðu, og ég segi þetta bara sem mannskja. Niðrandi við Fossvogi. Já, þú veist, það er eitthvað Já. En hvað með, þú veist, útkverfalið eins og í Kópavogi og Garðabæ? Já, mér finnst bara vera svolítið munur, þú veist, auðvitað er ekki hægt að alhæfa, en ég fæ alveg að heyra það, þú veist, því ég er bara miðbæjar barn og bara hef alltaf búið í miðbænum. City girl. Fólk hefur alveg skoðanir á því, sko. City central girl. En mér finnst líka sko skipta máli hvaðan af landinu fólk er, eins og mér finnst oft auðvelt að spotta ef að fólk er að vestan. Nú, hvernig spottar það? Það er eitthvað svona stolt. Já. Vá, aldrei hef ég séð það. Og eiginlega örgulega bara auðvelt að spotta það af því að fólkið byrjar alltaf að tala um sko, Já, það er reyndar satt. Ég held reyndar að sama hvaðan þú ert á landinu það sé eitthvað svona stolt, sko. Sem gerir það líka að verkum að það er auðvelt að pota í stolti. En haldið að sé einhver staðar, bær, sorry, ég grip saman fyrir, sem fylgir skömm. Vá. Alltaf hvað ég er frá... Já, einmitt, örugglega, sko. Vík, eitthvað svona. Samherjafirði eða eitthvað. Úf, Dalvík, svo sagt. Já, Dalvík, það fylgir skömm. Nei, Garðabær. Ég er frá Garðabæ. Sko, Garðabæ. Vákvort leilur, ég er ekki með neina skömm það. Þar sem peningarnir eru, það er skömmin. Það er skömmin. En fólki sem er þar, það lafar þetta. Við erum hérna með 3 Garðabæingar. Ég er Garðabæingar, ég var á... Rebecca, þú bjóst í London, þú ert London. Já, ég alveg rétt, ég glemdi það. Þú hægt að vera Garðabæingur. Nei, sko, mér finnst stundum eins og ég þurfi að bæta við þegar ég segi, já, ok, hvaðan ertu það, hvað ólstu upp í Garðabænum, en ég hef ekkert verið í Garðabænum sín ég byrjaði í menntaskóla. Ég er svolítið þannig með að vera úr Vesturbænum. Vesturbær Reykjavíkur. Það er fólk í Vesturbærinu sem maður líka, sko. Já, Vesturbær, sko. Fyrir að vera svona költ og listatípu fólk. Já, snobblið. Snobb, já, það er svolítið snobb. Er það Vesturbærin, já, svolítið. Það er svolítið snobb. Maður sér það svolítið á... Áringar, ekkert velliðnir og svona. Maður sér það á hérna búðunum sem eru, sko. Og það melabúðin er svolítið smá snobbbúð. Hendir út alþýðu bandalags fólki sem er í verðaransóknum og eitthvað. Nei, ég er ekki næst, þau gera það alveg af ástæðu. En ég elska melabúðina af því að þetta er eins og að fara í tímavél, sko. Þetta er það, mér finnst melabúðina æðisleg, sko. Og í Garðabænum er Costco og það segir sér bara sjálf. Það heitir Kaupfélag Garðabæjar. Það heitir Kaupfélag Garðabæjar. Ég finn þangað mjög vilt þar. Ég er mjög stolt af því að vera í Garðabænum. Ég er farin. Mér finnst ég að lenti í einhverju því ég fer í Costco. Já. Lendi í einhverju? Ég var bara ekki búin að kveikja á því að Costco væri í Garðabæ. Það er í Garðabæ. Nei, sko. Vissir það ekki? Þú veist, ég veit hvar Costco er. Ég var ekki búin að hugsa, nú er ég í bæjarfélaginu, í Garðabæ.
Ég held þegar ég var unglingur að Garðabær var ekki til í alvörunni og að Hugleikur Dagsson hefði fundið upp fyrir söngleikin Le. Hættu, það er ógeðslega fyndið. Það hljómar allt rétt samt sko. Já. Garðabær hljómar svolítið eins og eitthvað svona make-up eins og eitthvað svona fake, já. Allir sjálfstæðismenn búa bara saman einhverstaðar út í einhverju bæjarfélagi með lægra útsvar. En það samt líka alveg óneitanlega, það Rebecca brosir í tárin. Yes, mér finnst ég bara sammála. En það einhver svona Garðabæjar líka típur sko sem alveg leiðilegar. Og við vorum alveg með í grunnskóla alveg svona þessi bully týpur sko sem svona ígjast upp í Garðabæjar menningunni en svo eru eflaust bara eineltisseggir allstaðar og leiðindatýpur allstaðar og snobbaðatýpur allstaðar en svona ég alveg veit af þeim í Garðabænum og man eftir alveg nokkrum sem voru með okkur í árgangi. Þeir eru bara leiðilegar því að þeir eiga pening. Já, eiga pening og eru núna líka bara komnir í einhver svona stjórnstöður í einhverjum fjármálafyrirtækjum og maður er svona, ég man eftir þér pissa á þig þegar þú varst í fyrsta, eitthvað svona. Hann svo mikið að hugsa eitthvað einn. Já. Ég er að hugsa ákveðnar. Þið báðir, þið vita hver. Vitið hvernig hann er að tala Það eru margir kandidatar sko. Ég veit ekki hvernig það er ákveða sko. Ógeðslega fyndið. Já, þannig að þú veist. Ég er með góða minningar á Garðabænum. Já, ég hef, þú veist, ég vann í Garðabænum sko. Ég var að flytja í Garðabænum fyrir 6 mánuði. Let her cook sko. Nei, hvar vannst í Garðabænum? Í barnaskóla Hjallastefnunar á Vífilsstöðum. Já, vannst það. Ég vann einu sinni á Vífilsstöðum líka. Það, á spítalanum, já. En það var bara dásamlegt sko, þannig að bara ef einhverju foreldrar barna sem ég var að sjá mér og horfa og eru eitthvað byttu nú við, hatar hún okkur? Þá segi ég nei. Jú, já, nei. Við því bara segi leiðir þetta núna alls og ég ekki. segi við þá, nei. Það er gott fólk allstaðar sko. En ég vil skilur frekar að einhver stríði mér sem kannski á ekki pening. Já, frekar en einhver sem stríðar og mjög ríkur. Já, það er miklu betra þegar þá er ég eitthvað, við höfum allavega eitthvað sameiginlegt. Já, það er eitthvað svona punch up, punch down dæmi sko. Já, það er mín tilfinning. En það er líka fátækt fólk í Garðabæ, skilur, bara minna en annars þar. En það eru líka fordómar gegn Garðabæ. Núna vissi ég ekki að þú værir úr Garðabæ, Stefán, og þetta breytir álitinu. Já, breytir alveg smá. Það er það, ég veit það. Við getum ekki verið mjög lengi í podcastinu. Ég veit það. Við ætlum ekki að reyna að vera lengur. Engar ágjur. Ég er búinn að ráða hérna fullt af mönnum til að ráðast hérna inn og koma í podcastið og taka við af ykkur sko. Mér finnst Garðabæri verið svona eina bæjarfélagi sem ég sé það sem að ef einhver spyr hvaðan ertu og fólk segir Garðabæri þá er svo fólk svona ég fengi það nokkuð sem ég svona hvað? Ég held svo það sé, fólk úr Breiðholti lendir í Svartholti. Já, það eru miklu fordómar gegn Breiðholtinu. Samt sko annað hús í Breiðholtinu bara ógeðslega flott einbýlishús. Allir sem ég þekki úr Breiðholti. Þú veist, það er nokkra blokkir þarna og svo er bara, já, Breiðholti er náttúrulega ekki alveg það sama Breiðholti, sko. Vitið það, ég held að ég sé búin að kjarna þetta. Ok. Hvað er með? Ég held að við séum bara með fordóma gegn öllum og þurfum bara öll að opna augu okkar fyrir því að við erum ólík. Eigum að draga spil. Skiljið, ég held að sé bara í alvörni að það sé fólk sem pikkar í allt, sko. Þú veist, ég er á miðbænum og þegar ég segi fólki eitthvað, ég var Austurbæjarskóla og það kemur alltaf, já. Og ég er bara eitthvað, ég hef heyrt þetta Austurbæjarskóla líka, Þannig að það ég held að fylgja bara öllum, nú er ég reyna að vera ótrúlega málefnileg, ég reyna að passa að engum verið slaufað hér í dag. Nei, gott, takk. Þannig að spil fram þú getur ekki passa aðra. Já, ég er alltaf að passa alla. Nei, ég held að sé bara fylgi með allt, þú veist, ég held að sé eitthvað svona stigma í kringum öll hverfi og alla, ég maður kannski Fossvogin. Nei, það er enginn sem talar um Fossvogin. Það er þetta reyndar en sko, Fossvogurinn er líka bara svo opinn einhvern veginn. Já, maður veit aldrei hvar hann endar. Einmitt, hann er, hvað er Fossvogurinn og hvað ekki, sko. Laufey er hérna búin að draga spil. Já, ég drá spil, sko. Hún ætlar að segja okkur um Fossvoginn. Laufey er nefnilega mikil svona tarot spámann. Já, ég elska allt svoleiðis, sko. En þetta gengur út á eitthvað svona að hvíla sig á grind culture. Og ég fekk svolítið spil sem að kannski höfðar til margra. Ok. Og það stendur I will stop worrying about productivity. Wow. I will never. Your obsession with productivity is a result of capitalism. Big city, sko. True. Og maður er að hætta að hafa áhyggjur á þessu. You've been brainwashed by grind culture, which has a goal of keeping you in a cycle of overworking. Eins og til dæmis að gera 10 tíma podcast streymi. You must rest simply because it is your human right to do so. You will be unraveling for a lifetime. Wow. Það er svo satt, sko. Það er alveg sumir sem þurfa að heyra þetta, sko. Það er svo satt. Sumir þurfa að heyra þetta.
Hvernig datt þér í huga að vera með 10 tíma streymi, Stefán? Ég veit ekki, þetta var eitthvað svona, við þurfum að gera eitthvað í tilminni þáttari, 200 aðstæð þáttarins. Annarkvort gerum við bara eitthvað svona venjulegan þátt eða við gerum eitthvað svona mega þátt og ef við ætlum að gera mega þátt þá finnst mér ekki, finnst mér ekkert merkilegt að gera 4 tíma þátt, skilur við. Það er bara langur þáttur og það er bara svona eitthvað svona indulgement á röddinni sjálfur sér. Heldur ef maður ætlaði að gera eitthvað svona þá þurfti maður að taka það, finnst mér, og sprengja það svolítið. Og þá er það, annarkvort 24 tíma þáttur eða gera bara 10 tíma af einhverju dagskrá. Ég hugsaði sko, en ég þarf kannski að taka þetta spil til mín, 200 tíma. Já, ég veit það. Ég hefði kannski sagt 200 mínútur, eða þú veist. Já, en skilji, ég tek þetta spil til mín. En algjörlega 200 tímar, sko. Hefur þú stungið upp á 200 tíma podcasti? Þú veist, mögulega. Alveg bara mögulega, sko. En svo hefur við bara slaufað þeirri hugmynd, skilur við. Já. En það hljómar svolítið líka eins og engum hugmyndum hafa verið slaufa hér því nú erum við hér í heimsókn að tala og það er verið að baka pizza á sama tíma. Já, ég veit það. Já, en ég ætla ekki að gera lítið úr þessum 10 tíma, mér finnst það bara mjög magnað. Já, og planið er náttúrulega líka að kötta þetta niður í minni einingar, sko. Já. Og þú veist, ég veit ekki hvort að þessi þáttur farið í 10 tímar á Spotify. Að kötta niður 10 tíma er líka svakaleg vinna. Kapitalismi. Já, ég meina, ég hugsa, ég reynir bara að kötta á, þú veist, klukkutímafrest. Þetta er bara grind culture á svipunni á þér bara. Þú verður að vera productive, Stefán. Hann þarf eiginlega að vera með svona eigin svipun. Ég mæti vinna í fyrramáli, sko. Þið líka kannski, strákar? Björgvin er ekki að vinna, segir hann. En hann er hér að búa til pítsur. Hann er að gera pítsur. Það er svolítið vinnan hans akkurat núna. Ég gleymið alltaf að Björgvin er pizzabakari. Hann er pizzabakari, sko. Já, hann er það. Já, Björgvin er að segja að hann sé persónulegi kokkurinn minn. Af því að Stefán er úr Garðabænum og þar eru allir með persónulega kokka. Algjörlega, og annarkvort ertu sko persónulegu kokkana hjá fólkinu í Garðabænum eða þú ert fólki í Garðabænum sem er með persónulega kokka. Þannig að og Björgvin er af kokka kynstofnunum og ég er af eiga kokk kynstofnunum. Eiga kokk kynstofnunum. Það er, já. Það er bara þannig. Nei, eigum að smakka þessa köku eða? Já. Úlala. Getum við fengið gafla? Ef ekki bara borðað úr Ó, það er stemning. Já, það er eitthvað. Hvað er landsbyggðin? Er Selfoss landsbyggðin eða? Já. Er Hveragerði landsbyggðin? Já. Er Mosó landsbyggðin? Já. Nei. Heyrðu, þannig var eitthvað. Allavega ekki, sko ég held að eftir nokkur ár verði ekki hægt að deila það að Mosfellsbær sé á höfuðborgarsvæðinu því höfuðborgarsvæðið er að skríða í átt að Mosó. En Já, og ég kom að segja... Þú bara ræði, ég bara láta að vita. Já, takk. Já, annars fyrir ég bömmir því ég horfið setna. Já. Nei, tjók. Líka bara þá þetta er ekki í mynd. En sko, já, landsbyggðin, en eins og haldið einhvern tímann verið byggt frá... Nú eru þetta í mynd. Bara alla leið frá... Já, mér er alveg sama. Það er mér alveg verið mynd. Haldið að verið einhvern tímann byggt frá Keflavík alveg í höfuðborgarsvæði. Ég hef aðeins verið að velta þessu fyrir mér, sko. Það verður bara tengt. Er ekki alltaf svo mikið rók? Sko, mér finnst, má ég bara kommenta á eitt? Ég finnst bara svo fyndið að þú sést að tala svo mikið landsbyggðina og ert með köku full af íslenska fánanum. En mér lýður þess að ég sé ykkur svona, Þjóðrækis. Já, svona smá, eða þú veist, ég ætlaði bara að kommenta á það. En þetta er góðar pælingar. Já, ég held að Keflavík verði tengist einn daginn. Ég get alveg bara verið hérna, bara algjörlega hreinskilin við ykkur. Hreinskilin? Já. Ég undirbjó þáttinn og við vorum að undirbúa þáttinn síðustu daga. Og ég eyddi svolítið miklu púðri í að undirbúa seinni hluta á þessum þætti. Þannig að spjallið er ég svolítið að þessi landsbyggðarpælingar er annað handrit sem ég átti til. Ok, mér finnst þetta sko, ég er ekki að setja út á það. Það er bara eitthvað af því að Laufey léti hafa hennan hatt og svo kom Laufey með þessi íslensku fána. Ég er með kúrikahatt á Íslandsfjöldum. Ég er náttúrulega viss að hann ætlaði að láta okkur syngja þjóðsöngina eftir þegar hann valdi í fánana. Já. Og við á slaginu 6:30 þá hættum við öllu sem við erum að gera og við syngum þjóðsöngin. Ég glimti að læra hann. Að læra þjóðsöngin.
Það góð kaka. Já, ég veit það. Þetta var ódýrasta kakan. Við syngjum hann oft samt í spuna. Já, ég bara hef aldrei tekið það. Ég gerir bara svona. Þú er einilega ekki úr Garðabænum, ha? Hvað segir þið? Þú sagðir ódýrasta kakan. Þetta er ódýrasta kakan, ég er náttúrulega miðbænum á ekki krónu. En hérna... Forkdróp. Já, ég ætla að segja, bæta við hérna þess að tala Mér finnst Reykjavík hafa alveg svona smá svona borgar, svona feeling upp að hugarfar út af því að það er alltaf að vera að byggja blokkir á litlu götunum sem eru eftir í Reykjavík í staðin fyrir að stækka hana og byggja kannski, akkur ekki hægt að byggja hérna hjá Esjunni og eitthvað. Já. Akkur ekki hús á Esjunni? Akkur ekki hús á Esjunni. Eða skilur ég þarna þegar maður komið fram hjá Esjunni og vitið hvað ég meina? Og kannski út í Keflavík jú, það er nú aðeins verið að byggja Vatnsleysuströnd. Já, ég verð að segja það sko, borgarskipulagið er mér finnst það skrítið. Mér finnst það bara að vera að tróða í, þú veist, litlu götin. Já, algjörlega og svona að vera að tróða í litlu götin. Ég er samt svolítið spenntur, ég væri alveg ógeðslega til í að fá aðra borg á Ísland sko. Já, aðra borg? Já, bara þú veist, hjá Vík eða eitthvað. Já, það væri ógeðslega fyndið að það væri svo ekki Akureyri. Akureyri er alltaf næst stærst. Já. En það væri svo bara, þú veist, Stykkishólmur. Ég væri alveg til í það sko. Að væri eitthvað annað en Akureyri. Ísafjörður kannski? Til dæmis Ísafjörður, Egilsstaðir. Já. Mér finnst það alveg alltaf leið líka. Það er næs svæði. En ég vil bara geta, þú veist, keyrt út úr Reykjavík og svo keyrt eitthvað og komið inn í bara aðra borg á Íslandi sem með, þú veist, svona aðeins öðruvísi menningu. Svona með sitt eigið svona tempó og eitthvað. Með svona eigin sporvagna. Allan 4 Já, vá. Það þarf 4 til að verða borg. Já. Og Cathedral. Cathedral. Ef við erum að byggja frá grunni þá náttúrulega getum við sett sporvagna og eitthvað sem að ætti að sjálfsögða að vera á Íslandi. Nákvæmlega og hannað svolítið vel sko. Subways kannski. The Tube. Já, byrja bara því að grafa. Já. Og svo grunna kannski sletta flöt svo setja hjóla á. Já, en þetta gallin við, sko, flesta borgir þurfa eiginlega að vera við sjó. Það er svona, það sem er oft... Já, eða vatn. En hérna á Íslandi væri það sannlega við sjó. En við erum með svo mikið að fjöllum oft við sjóin, sko. Það er erfitt að fá einhver svona stað þar sem við hefum nóg pláss til að... Ég vil hús á fjöllin. Hús á fjöllin? Ég hef komin, ég ætla bara að... Ef ég má aðeins skjóta inn í, sko, ég las einhvers staðar að einu sinni var pælingin að Eyrarbakki og það svæði átti að verða höfuðborgarsvæði. Sko, átti ekki Seyðisfjörður fyrst að vera höfuðborg? Af því að það er komið bátar. Jú, það var auðveldasta... Ég hugsa að það líka Eyrarbakki er þannig. Eyrarbakki og það svæði, það er svo ógeðslega flatt. Og það meikar sens, þetta er Suðurlands undirlendi, þannig að Eyrarbakki, Stokkseyri, Selfoss dæmi. En ég veit ekki hvort að málið sé bara að það var ómikil mýri. Það er held ég ómikil mýri sko. Ég er þykist að vita svona. Gunnlaug allan að segja það og ég treysti Gunnlaug fullkomlega. Þú ert ekki að fara í borgarskipulag? Nei, bara því að vinkona mömmu á hús þarna rétt hjá Eyrarbakka og þar. Hún horfir yfir á fangelsið og það er rosa mikið mýri bara allt í kring sko. Sko, nýjasta íþróttahúsi í Garðabænum, svo ég munist nú aftur á Garðabæn, var byggður í mýri og það fyrsta sem... Heitir mýrin og heitir Hekluhöllin? Nei, ekki mýrin. Ok, hvað er það að tala? Hún var líka byggður í mýri. Ég er að tala í miðgarð sem var byggð þannig hjá golfvöllum. En golfbrautin sem láð þar hét mýrin, ef þú vildir. Sem við fyrir fram að Barðaskóla Hjallasafn. Og svo gott hvað margir svona Garðabæðsbyggingar. Garðabæn hljóma ívúl að í mýri sé hvað mikli garður og golfvöllur, það fannst ég að bíl og golfvöllur. Já, en fyrsta sem íþróttahúsi gerði var að sökkva onni í mýrina sko. Já, heyrðu. Er það sama íþróttahús og er með of lágt loft? Já, er þeir með of lágt loft? Byggðu fótbolta Þú sagðir okkur það? Nei, sagði þú okkur? Já, ég gerði það. Við vorum að fara til Danmörku, við kerðum framhjá. Já. Ég búið að segja öllum þetta. Sjáu þetta hús, allt og lágt loft. Nei, svo ég segja öllum þetta sem ég með í bíl sem keiri þarna framhjá. Já, en þetta er náttúrulega mínu fólk að gera Garðabæ bara, sjáu þið hérna. Nei, það tengist ekki Garðabæ, það tengist bara byggingum og... Sko, ég hef ekki fengið nákvæmlega staðfest hvort þetta var meðvitað eða hvort það var slys og ég held að það hafi af einhverju hluti verið slys. En semst, íþróttahúsi var byggður sem bara heill innanhús fótboltavöllur en var 1 metra eða eitthvað svona frá því að mega vera löglegur landslýsvöllur. Nei. Og hérna... Rebecca, þú varst í bílum þegar við rættum þetta. Og sagan segir að það sé slys og þau hafi ætlað að byggja völl sem má halda landslýsleiki en bara eitthvað hafi fokkast upp í byggingunni.
Ég segi öllum það allavega. En ég skal segja ykkur eitt. Þau hafa ekki nefnt að halda landsleik. Það gæti verið, en hinn eiginlega óneitanlega skemmtilega saga, sko. Hljóðvistir hann mjög góð. Inn í vellu? Já, ég fór hann einu svona 17. júní gleði, í 17. júní skrúðgöngunni og svo löppuðum við hann alveg framhjá og allir spila og kósi og eitthvað og svo endaði allir inn í þessum fótboltavelli og svo var sko lúðrasveitin að spila og ég var svona 3 metrum frá henni og ég heyrði í alvörun ekki í henni og því að bara það var bara svo dempast allt og ef maður kallar eins átt og getur þú heyrið ekki í svona 10 metra. En það hljómar eins og það sé ekki gott eins og það er íþróttaleiki, allir eitthvað áfram og þeir heyri ekki. Jú, út af því að það eru svo margir vellir í einu og þannig að þú ert með fullt af börnum og fótboltaæfingu í einu það er ekkert jafn slemmt og hérna. Já, það er nefnilega málið. Já. Ég sendi smá auglýsingu inn í þáttur að fólk fyrir almennt að lækka. Já, nei, ég vil ásum hana. Við höfum lesið hana. Lækki sér? Já, þetta var frá Sussus. Vá, mér leiður svo þessi líka alltaf komið veg fyrir að beint til mín og Rebekku. Já, eitthvað. Nei, alls ekki. Já, algjörlega. En bara segja Laufey. Ég tala mjög. Ég veit að ég tala hátt. Bara segja Laufey. Takk til mín, þetta er allt í góð, sko. Gjallandi er mjög fallegt orð. Gjallandi, já. Gott orð. Svona íslenskt. Svona þjóðlegt orð. Svona landsbyðinni. Þjóðlegt og íslenskt orð. Við erum alltaf svolítið búin að vera að sletta, ferða illa í þjóðurni sinna eins og þig. It's the Gallanday. It's the Gallanday. Cathedral. Þau eru nú oft, það er oft Gjallandi. Það er nú oft Gjallandi í þeim, já. Já, sterkur Gjallandi, sko. Ok, sko, mesta skítasker á landinu. Skítasker? Já. Ég bara ætla að minna á að leikonum var slaufað. Leikonum, fyrir að segja að eitthvað væri skítasker. Krummaskuð. Já, fyrir að segja eitthvað væri krummaskuð, alveg rétt. Ég ætla bara að minna það, ég er slaufunarvaktinni hérna. Ég held þessi minna að maður er eitthvað svona viti að staðurinn sé vondur og meira svona einhverju staðir sem hljóma eins og það sé ekkert að gera. Ég man að ég, ekkert tíma því að ég var krakki, notaði kópasker sem dæmi eitthvað. Það var akkurat bærin sem var. Já, en ég er ekki vissum ég hef komið ánga þannig að það getur verið að það sé bara mjög næst. Nei, sko, þetta er hana á... En þau voru eitthvað svo rosalega defensive. Já, ég veit ekki alveg. Come on, give us a break. Já, sem var verið að skýta yfir, já. Já, sko, einhverjum tímapunkti verður maður að átta sig á bara raunveruleikanum við höfum ekki mikið, við höfum Færeyinga til að gera grín að það og svo höfum við, þú veist, eiginlega engan annan. Mér finnst við ættum að vinna meira með að gera grín álandi. En maður á að kýla upp, krakkar. Maður á að kýla upp, sko. Þannig að maður á að vera að gera grín að, já, til dæmis Dönum og Könum og... En ég held að sko, krummaskuðsverðlunni fara til Borgarfjarðar eystra. Það eru 2 borgarfjörður á landinu og það er að skýra þennan eystra því hinn var mikilvægari. Já, algjörlega. Amma er þaðan. En svo fengur þeir sér kúl hátíð. Það er eina sem gerist, sko. Það er kaffihús sem er held í bara opið við sumarið því það einfaldlega þarf ekki að hafa opið við veturinn. Já, það er alveg draumur líka og það er ekkert niðrandi beint að vera að tala að sumir bæði séu að það sé ekkert í gangi þeim og eitthvað svona. Það er bara, stundum það líka bara næst. Það er náttúrulega bara staðreind. Og það er bara staðreind. En samt sko, nú á ég vinkunum sem að flutti til Stöðvarfjarðar. Það er ekkert þar nema Steinasafnið, sko. Já. Og fótboltaliðið Súlan. Já, einmitt. Vá. En þú veist, það er samt rosa margt í gangi. Þau eru með eitthvað svona átak, sterkur Stöðvarfjörður og svona. Þú veist, þannig að ég var bara, hvað ert að gera að flytja þangað, það er ekkert í gangi. En svo er bara, þú veist, hún er bara eignast svo marga vini þarna og það er svo margt í gangi og líka, þú veist, nærliggjandi bæjum og eitthvað. Þannig að ég held að þetta sé alveg svolítið mikið fordómar að maður halda að það sé ekkert í gangi því að þetta lætur fólk eitthvað skemmtilegt gerast. En mér finnst mér finnst hérna við svona litla bæi, það er eitthvað beauty við það, þú veist. Ég var að keyra með tjaldvagn fyrra sumar og var að fara á leiðin til Ísafjarðar og það bilaði tjaldvagnin og sprakk og bla bla og það var annarkvort að fara bara og ég var að byrja á Hólmavík og þurfti að fara til Ísafjarðar þannig að eini staðurinn í millitíðinni var í rauninni Bolungavík og þetta var eitthvað svona gætt vesen og ég ringi eitthvað, það var einhver kall sem svara og hann var eitthvað, já, það var allir svo tilbúinir að hjálpa og bara hann opnaði þegar ég kom og svo var hann eitthvað og hann hætti ekki að tala og nema hvað, það var afmælisdagurinn minn, 19. júlí í fyrra og við mættum aðna, já, æðislega sundlaug bara þið vitið aðeins 19. júli að við senda henni blóma og hérna kransa hann fyrir Garðabæ ég var að flytja í Kópavog en já, þannig að við mætum aðna og hann er eitthvað, já, herðu já,
komdu bara og hittu mig, ég hvað það læst hjá þér, já, herru, ég að fá mér hádegismat hérna á Ísafirði, komdu bara yfir og hittu mig, og ég fer þangað og hann eitthvað, já, og hann gæti ekki hægt að spjalla í síman, sko, hann bara, já, þú hljómar eins og gáfuð kona, ég eitthvað, já, og svo horfir hann á mig og segir, já, þú ert bara, akkurat eins og ég myndið mér að þú lítir út, ég eitthvað, guð, já, það hrós? Ég veit það ekki. Svo keyrum við yfir í hérna. Ég held það sé mjög misjafnt eftir röddum. Já, hitt svo. Rebekka vissulega hljómar eins og hún lítur út. Og er gáfuð kona. Já, en ég? Nei. Ég vil ekki vita svarið ykkar. Hvort þú lítur út eins og þú hljómar? Já, eða hvernig ætti ég að hljóma öðruvísi? Þú ættir að vera. Þegar ég segi því sem er djúparödd, þá fer ég að hugsa eitthvað leðilegt. Þú lítur út gáfulegri en röddin. Já, ok, takk. Nei, ég ætla ekki að fara að hugsa þetta. Djók. Ok. Ég held þú lítur út akkurat eins og þú hljómar. Já, ok. Já. Ég veit það ekki. Svo, mér finnst alltaf gaman að hlusta, við erum búin að hlusta eitthvað podcast í mörg ár og svo sjá manneskjurnar í fyrsta skipti. Það er stundum sjokkerandi. Er þetta í alvörunni hvernig þú lítur út? Það var mér þess að gesti, ég hef hætt að hlusta podcast út í saman manneskjurnar. En hann var reyndar hættur að vera skemmtilegur út, hann var búið með það sem hann ætlaði að fjalla um í podcastinu og var að reyna að finna upp á einhverju fleiri. Er þetta hérna Dead Eyes? Var Stefán með landsbyggðina? Nei, þetta er ekki það. Nei, þetta er hérna það var óslega skemmtilegt. Þetta var gaur sem var að lesa allar Harry Potter bækurnar og hafði aldrei gert það. Og svo var hann búið með allar Potter bækurnar og verið að reyna að finna eitthvað annað Harry Potter dót og svo var hann orðinn frægur þannig að það stegur hann alveg til höfuðs og hann var orðinn svo leiðilegur og það eru nokkuð podcast sem eyðileggjast þannig sko. Þegar fólk eru orðið út alveg eins og Harry Potter og svo leita hann ekki þannig út. Haldið að þið myndu láta stíga ykkur til höfuðs að vera mjög fræg? Já, ég held það. Ég held að ég myndi vera bara Ég held að ég myndi alveg bara eins fræg og Jennifer Ok, ég myndi ekki tala við ykkur lengur Jú, ég myndi tala við ykkur fullt af fólki Sko Rebekka, ég hef séð Rebekku hérna, ég hef verið með Rebekku á frægðarmómenti þegar hún bakkaði á bíl Oh my god og stelpan kom út og hún og Rebekka eitthvað skiptist á upplýsingum hún eitthvað, ég heiti Rebekka, hún eitthvað, ég veit ég hef séð þig og Rebekka var mjög hóvær þannig ég held hún myndi alveg vera hér ef hún væri mjög fræg sko hérna Rebekka er nefnilega þú ert að gera svona TikTok myndbönd og svona grín á TikTok já, hvað heiti ég aftur á TikTok, ég ætla að auðvitað mig aðeins og hérna daginn gerður TikTok myndband og við vorum niður í Þjóðleikhúsi og þú varst eitthvað að pæla hérna, eða varst að posta þig þegar við vorum að spjalla saman og við sagðum að þú ættir að taka kærustunum mína já, er hún búin að koma eitthvað hún er ekkert búin að koma þetta á þetta hún er ekki eins og búin að læka þetta held ég nei, hún er bara ekkert adressað þetta ég held hún myndi segja, heyrðu, Rebekka var að taka en vá hvað þetta kemur illa út fyrir mig en er hún þá ekkert að fara? ég hugsaði, ég þarf að spyrja ekki segja neitt og bara geymdi þetta bara í mörg ár ég held að hún sé að posta síðan þá en þú veist, hún veit ekkert, veit hún hver ég er? Já, hún veit að þú ert í spunanum sko, allavega. En þetta er svo fyndið að ég skulle bara taka einhvern það er svona næstu og ekki segja neitt við hann og sjá hvað gerist ég ætla að taka hann í venjulegum vídeum líka ég gerði það, nennur að halda áfram að taka hann alltaf að taka hann, hann segir eitthvað ógeðslega fyndið já, hvað er fyndið við erum ekkert vinkonur ég ætla að tjekka á þessu fucking fyndið ég með hérna sko, sorry líka Rebekka, þú varst að segja eitthvað og við gripum algjörlega fram með fyrir þér en ég man ekkert hvað varst að tala Jú, ég var að tala Bolungavík Já, alveg rétt Já, hann var svo æðislegur Já, ég ætla að segja, og svo opnaði hann, ég ætla bara að klára það út, þetta var fyndið hann, svo, eða skrítin tilfinning hann opnaði svo fyrir okkur hérna bílaverkstæði sitt og svo ætlaði við að drífa okkur hann ætlaði að hjálpa okkur eitthvað að setja eitthvað ljós ljósin aftan á tjaldvagnunum voru biluð þannig að þetta skiptum hann að stykki og þetta heiti vist Kallinn og Kettlingin sem að pluggar inn, þú veist og hérna einmitt og ég lærði það allt já, Kall og Kettling, þú veist það sem að pluggar inn í kerru þetta er bara male og female hérna tengi á dóti og það er alltaf að spyrja og hvað þetta er eins og bara kló sem stingur inn í innstungu þetta er bara eitthvað sem allir kalla Kall og Kettling nú er það að stinga kalli það kallast male og female tengi það kallar þetta enginn Kall og Kettling nema kallar á verkstæði og kettlingar á verkstæði þannig að þegar þú fyrir að vinna á verkstæðinu þá verður það vita þetta ok, takk allavega ég gæti sagt bara já, kettlingin er biluð og hérna og svo vorum við mætt þarna og ég var að mér langaði að drífa mig að fara og það var gett góð fallegur dagur og mér langaði að drífa mig á tjaldstæði og setja upp tjaldvagnin og bara hafa kósí skilur hopp í höfnina eða eitthvað herðu nema hvað að hann segir já komið upp
og við fórum upp á efri hæðina á Bifvélaverkstæðinu sem var kaffistofa og svo voru bara, settust allir niður við borðið og þar þurftum við bara að sitja og spjalla meðan hann opnaði svona dós hann opnaði svona keksdós svona dollu og svo bara þurftum allir að tala og við vorum hann í svona 50 mínútur áður en hann fór loksins að segja og maður gæti ekki sagt neitt út því hann var í rauninni að gera mig greið út því þetta var held í laugardagur eða eitthvað og ég eitthvað svona, ok, förum að gera þetta Getur ekki sagt, jæja, ef ekki fara að bedrífi Nei, ég gat það ekki ég varð að sitja og eitthvað svona og spjalla og smóltóka og Pól þarna satt við borðið líka og Alexander eitthvað út eitthvað svona Vitið hvað ég er að hugsa núna? Það var svo skrítið Já, svona okkar Hann er að hlusta á þetta og hann er miður sín Hann er það, Hann var samt svo sérstakur og skrítin en hann var mjög skemmtilegur En hérna, ertu góð í smóltálki, Rebecca? Já, mjög Ok Var það hvað fljótt? Þetta var stutt og laga Það var mjög stutt og laga Ég er mjög góð í smóltóki Heyrðu, ég er með spurningar fyrir ykkur, landsbyggðarspurningar svona, hversu mikið landsbyggðar fólk eru þið? Það er quizzi sem við erum að fara að taka hérna Ok, já Þannig að við erum að komast að því í rauninni Við skulum bara gera allar í einu Þið svarið bara og svo fer þetta allt í kerfið og ég skráði þetta inn hjá mér og þetta fer í gegnum kerfið og svo fáið þið niðurstöðu hversu mikið landsbyggðar mannskið eru Vá á skalanum Reykjavík upp í Kópasker þannig að það er skalan sem er Ok, þannig að fyrsta spurning þegar þú horfur á veðurfréttinar A. Hef ég lítinn áhuga B. Aðalega einbeita mér að veðurfræðingnum C. Áttu allt þitt undir guði og veðrinu D. Brynnir þú músum vegna þurrka í Skaftafellssýslu A. Hef lítinn áhuga Ég er alveg í C eða D Áttu allt þitt undir guði og veðrinu Ég veit ekki hvað það svarið þitt Gunnlöð Nei, ég er algjör, ég er mikil veðurkona og ég er með í símanum bara öll lönd sem ég bara nokkuð tíma að fara til og ég skoða það alltaf tala hvernig veðrið er alls staðar Mér finnst það alveg mjög kjút bara til að þú veist vissulega kannski minna að skoða veðrið ég horfði á veðurfréttir í gær með ömmu og við vorum alveg já, sjáðu þarna á Reyðarfirði Æðislegt Þannig bara það sem er mest, ég er veðurkona Ok, ég held að það sé að þú grátir yfir þurrkunum í Skaftafellssýslu Já, ég myndi gera það ef það væri miklu þurrkar í Skaftafellssýslu það er náttúrulega bara horror Já, ég held að ég myndi segja að ég pæli mest í veðurfræðingnum Já, ég held að þetta meikar allt það sem er Já, ég er bara hvað er hann að gera núna, hvað er hann Já, ég er svona frekar nýfarinn að kíkja stundum að veðurfræðingnum Sko ég skal viðurkenna, ég horfi ekki á þær eða það er bara því ég er ekki með sjónvarp ég er alltaf að sinna kindunum Nei, þú veist Hvað þýðir það? Já, en þegar ég er með og þú veist, ég er fylgist með í símanum sko Já. En þegar það kom í útvarpinu, hlustið þið þá? Ég bara Leggið við hlustir Nei, ég gera það ekki Ég er ekki mikið í að fylgjast með veðurfréttum á þessu stíi mínu lífi Ert þú að taka quiz líka? Nei, en bara Rebecca spurði Ert þú að taka þessu quiz? Já, ert þú að svara þessu quiz? Ég skal aldrei svara Nei, ég hefði áhuga á að vita hvort Ég lofa samt Vilt þú ekki vera með? Nei, af því Þú ert hrættur við niðurstöðuna Ég er hrættur við niðurstöðuna Ég þori ekki að taka Hann gæti þurft að Ef ég myndi fá niðurstöðuna að ég er Garbavíkur í hjartana mér þá myndi ég myndi deyja Ég er Garbavíkur nema ég er ekki svo spillt kannski Nei, þú ert Ekki svo spillt Það er bara eitthvað sem Garbavíkur segja Ég er ekki það spillt Nei, aðeins spillt Herðu, spurning 2 Hafið þið kysst mjaltakonuna á næsta bæ? Er þetta já eða nei spurning? Wow, kiss and tell En þekkið einhverja mjaltakonur á einhverjum næstu bæjum? Nei, en ef hún byggi myndi ég kissa hana, já, örugglega Nei, örugglega ekki Mundur þú gera? Já Þetta er í rauninni já og nei Ég glimti náttúrulega að segja Já Ég átti heima á Sveitabæ einu sinni, vissuð þið það? Já, í horninu á Garðabæ Í Garðahverfinu Já En þetta var svona, þú veist, ekki alveg legit Þú veist, hann var orðinn gamall, skilur, Sveitabærin Já, sko ég held bara hænur og hreinskilinn þá nei, örugglega Ég er ekki það mikið eitthvað að kissa Laufey já, Gunnlaugur nei Er þetta bara já og nei spurning? En byrju, ertu að tala um, þú veist Er maður að kissa hann út í þetta flott kona ef maður þekkir hann eða út af því að þú veist, hún er heit eða maður er eitthvað, takk fyrir mjólkina Hún er nálægt Hvernig erum við að kissa? Bara á Sveitaballi Ég var að lesa, já, ég var að lesa Híbili vindana Hún er til í það, sko Já, ég er ekki að segja það En hérna, bara því hún er nálægt líka Já Bara því hún er nálægt Ertu þá að spyrja, myndu við almennt
kyssi eitthvað bara því að þetta er svona mannski sem við erum alltaf að hitta. En maður er mjög þakklátur henni. Ég vil bara segja já. Ok, Rebecca já, þið eru nei. Já, ég held að það sé rétt. Ok, ég held að það sé rétt. Númer 3. Sérstaklega Mjalta Gaur, baby. Fuck yeah. Mjalta Gaurinn, myndi leifa honum að allan. Ég myndi mjólka hann. Hanna komna. Spurning 3. Ég er búin að bíða eftir að koma. Spurning 3. Nefndu 3 tegundir af traktorum. Rauður. Nei! Og græn. Ferguson. Ekki Volvo. Allir kattframleiði traktorum. Já, pottið. Og þá eru Suzuki líka. Já, ég myndi alveg halda það. Við erum að keppa og Vá, Laufey. Vá. Ég segi Black og Decker. Black og Decker. Nei, djók. Jú, það er einna Hakusima. Ég er ekki með síma, kannski einhvern hérna. Hatusima. Ég síma náma. Haftusima. Er ekki hérna Ford traktor til? Já, Ford traktor til. Þetta er svo leiðileg svör, sko. Gunnlaug 0, Rebecca 1, Laufey 3. Fyrirgeðu, nú ætlum ég að spyrja fólk heima. Hvað er margir að hlusta spyrja? Er einhverju að hlusta? Er þetta að fá live comment? Getur mamma mín skilið eftir comment? Já, ég held að sé 3 að hlusta, eða kannski 2. Sko, ég meina spurningu, er það rámt að það sé til rauðu traktor? Vá, svo góð punktur. Er það rámt að það sé til blár traktor? En það er ekki tegundir af traktor. Það er líka til, þú veist, traktor til að gera mismunandi. Það er til stelpu, kettlingatraktor og kallatraktor. Já, það er til, nei, hlust, það er sko, þú veist, til þess að draga. Ég vil að fá 1 stig, ef ég má. Já, ok, 1 stig. Þetta stig. sýnir svona landsbyggðar, svona, þetta er viljan. Straight to the point. Ég er búin að segja Hakusima. Þetta er líka svona típist, það er tegund. típist húmor. Hakuchi. Þau eru ekki sammálaðir. Hvað segirðu? Þau eru ekki sammálaðir, Jeffrey. Það kom nei. Hver er að hlusta? Nei, Davíð er að hlusta. Hvað Takk Davíð, já. Stefánsson frá Fagraskógi. Ok, þetta eru fréttir. Ég vissi ekki að væri ekki til rauðri traktora. Þetta er nýjar upplýsingar. Þetta eru fréttir. Ég er bara smá hissa. Fær maður mínustig fyrir að vera með kjaft? Nei, það er landsbyggðin. Vá. Ég er bara að segja. Það er landsbyggðin. Það er enda sagt. Nei, þú dæmir bara, ég tek alveg 0 stigum. Gunnlaug er búin að tala sig upp í 2 stig. Nei, hæ? Rebecca með 1 stig. Ég er með 2 stig. Ok, Rebecca með 2 stig og Laufey með 3 stig fyrir þetta. Ok, næst spurning. Ég er ekki keppnismanneskja og ég veit En Laufey var mjög góð hana. Af hverju ég hana. er að keppast að vera mesta landsbyggunum. Eða skil, ég vissi ekki að það er draumur. Þetta er greinilega draumur sem er og rætast. hei, ekki filtra þig með þetta. Ok, næsta spurning. Jíha, númer 4. Útskýrðu blóðmerahald í 3 setningum. Ein setning á mann. Að kom staðfesting, nei við að það séu ekki til rauði traktorar. Það eru þá til rauði traktorar. Hún spurði, eru til rauði traktorar? Ég sagði, er það satt að það sé ekki til? Hei, þetta er æventýri sem við erum á saman. Nei við að það séu ekki til rauði traktorar. Það eru þá til rauði traktor. Já, það er á ég útskýra blóðmerahald. Ég veit nákvæmlega hvað blóðmerahald er. Ok, það er ein setning á mann. Gunnlaug byrja. Já, nei, Rebecca má byrja. Á ég að segja allt blóðmerahald í 1 setningu? Já. Hvað það er, að útskýra? Hvað eru blóðmerahald? Já, þegar merar eru fólafullar, hafa þær hormóna í blóðinu og blóðið er tekið úr þeim og svo er það notað í lyf. Laufey. Það er þegar vont fólk stelur blóðin úr óléttum hrossum og það er ógeð. Hún er ekki landsbyggð þessi, heyri ég. Ég er að nýju kynsluðin af landsbyggðinni. Ég ætla að segja, blóðmerahald er ógeðslegt og það ætti að vera bannað og já. Það er mín setning. Ok, ég er náttúrulega vissi ekki að maður var að koma inn í einhverjum skoðunum og eitthvað. Ég var bara að segja hvað það væri, skilji. Þetta var eiginlega spurning bara hvort þið hafið heyrt blóðmerahald, sko. Okay, og það hafa greinilega allir heyrt blóðmerahald. En sko, mamma og pabbi áttu hesta og þau vildi ekki drepa hestinn. Þannig að við viljum frekar gefa henni líf, hún verður út í haga og fær að vera frjáls. Svo hún setti blóðmerahald og þau hafa nú fucking sér til því maður. Með við myndirnir og þetta sem er að koma, sko. Æ, þetta er ömurlegt. 3 stigur Rebecca, 2 stigur ykkur.
verður svo leið. Ég held að allir séu meðvitaðir hvað þetta er ógeðslega. Já. Og líka fólk á landsbyggðinni. Ég leti svo allir á landsbyggðinni elskuðu blóðmöra. Já, það er ekki þannig. Við erum að prófa ekki vera að horfa á leynibakstur gefa sér sjans ekki að horfa á leynibaksturinn við grátiðum mér líður líka svona eins og Rebecca sé alltaf með hverju svari að svara hún sé mest að hún eitthvað, ég bjó náttúrulega Sveitabæ foreldrar mér náttúrulega hesta bara svona hún koma þessum og heyrðu, við spyrjum að leikslokum hérna síðasta spurning, nei, það er smá eftir spurning 5 spurning 5 hvers konar sigg kveikir mest í þér? Er það lófasigg, iljasigg, varasigg eða pungssigg? Sigg? Sigg. Pungssigg. Ég vil pungssigg. Pungssigg. Maður sem er búin að sitja lengi á hestum. Það er mitt svar við spenna. Jó, ég vil ekki að menn hvers konar sigg kveikir mest í þér? Hvers konar sigg? Lófasigg alveg smá hatt. Það er eitthvað, já, ok. Það smá. Hvað var aftur möguleikarnir aftur? Lófasigg, iljasigg, varasigg, pungssigg. Það er náttúrulega... Varasigg, er það ekki bara varaþurrkur? Nei, þú er bara búin að nota var... Þú kissar hjartakonuna svo mikið. Fyrst verður það svona nuttsár og svo skrapar það. En mér finnst náttúrulega sko, ég er með svona fótafóbíu, mér finnst svona ógeð þegar það er svona sigg. En það eru svo margir með fóta. Já, það er það. Svo handasigg gefur til, þú veist, gefur hugmyndum að sé eitthvað verið að nota hendurnar, skilurðu. Það er alveg heitt. Vinnumenn er alveg heitir. En pungsig, þá er verið að nota. En pungsig, sagðan líka, pungsig. Já, ég breyti það. Það var eitthvað annað í gangi með mjölkakonunni, sko. Já, þá er verið að svifla. Ég segi handasig. Ég ætla líka að standa með pungsig. Ok, 3 stig á Gunnlaugu, 2 á ykkur hinna. Hvort fílaru suðu eða rjóma betur? Suðu? Svar er bara eins og þið viljið hérna. Hvort fíliði suðu eða rjóma betur? Það er fátt sem að toppar rjóma, sko. Rjómi? Ég sko, mér finnst rjóma ekki það góður, sko. Rjómi? Sko... Nei, suða þá. Suða? Já, ég meina, ég er alveg til í, þú veist, kjötsúpu eða eitthvað. Ok, fíla það. Suða, sko, ég náttúrulega svolítið að sjóða heitt vatn alltaf í hitapókan. Já, algjörlega. Við vorum í LA. Ég segi suða frekar, sko. Þegar við vorum í LA, þá var ég stundum satt í stofunni aðeins fram á kvöld og var eitthvað í tölvunni og Gunnlaugur alltaf svona lættist niður svona 12 nótt til að sjóða sér vatn fyrir hitapóka sinn. Dúllan. En við eitthvað meiri dúllu. Oft sagði Stefán, myndi hann mig á það. Ef við komum heim og vorum með einhver sýningu eða eitthvað. Gunnlaug, viltu ekki sjóða vatni? Viltu ekki fara að sjóða vatni? Þannig að þú þurfur ekki að fara upp og niður, Og við vorum í LA, ég ætla að minna ykkur á það. Og svo var ég, sko, við vorum á afstæðinni við stelpunnar og þar var hitakerfið í húsinu. Og ég blastaði því alltaf kvöldin, svo heyrðist af vinum hæðunum. Er þetta að lækka hitan? Þá var ég bara að sjóða hitapókan og... Bara í Gunnlaug að sjóða hita? Aðeins að hita? Já. Ok, þannig að ég er að heyra suðu, rjóma... Hitapóki. Mér finnst líka sko að ég vil bæta við, það finnst mér líka sko suður súkkulaði allt í lagi stundum. Suður Ameríka, æðislega. Já, mér suður mjög gott og mér finnst líka gaman að suða. Já, sammála eftir þessu. Ok, þannig að ég er að heyra 2-3-2 held ég. Suðurlandið, suður. Ok, það eru Býfugnar suð. 3 spurningar eftir. Vá, ok. Hvaða línu notar þú til að gefa ungfrúm undir fótinn á sveitaböllum? Línu Langsokk. Nice. Vá. Þú gerði það? Ég geði en kókainlínu. Ég línu dansa. Línu dans. 3, 2, 1. Laufey fær 3 stig, Gunnlaug 2 stig, Rebecca fær 1 stig hérna. Fyrir kókainlínu við erum ekki með eiturlyfjum. Nei, við erum með móti eiturlyfjum, ég var að djóka. Mér hans bara að fyndin lína, þetta var línubrandari. Þú getur gefið um tóbakslínu, það er svolítið það er nú ekki Já, þú myndi gera svona í nefið. Þegar við fórum til Danmerkur í fyrra, þá fór Rebecca með... Þið eru greiðlega aldrei á landsbyðinni, alltaf bara út af. Já, úti á landsbyðinni. Nei, ég er all talk, no action, sko. Ég veit það, en Rebecca var, sko, það var eitthvað grín hjá okkur að Rebecca
vildi svo mikið fá sér eitt eitur, gera eitt eiturlif. Gera eiturlif. Það var sko í svona 5 vikur á mánudagsæfingum. Alltaf eftir á, ætlum við svo ekki að gera eiturlif í Danmörku? Ætlum við ekki að gera smá eiturlif? Gera smá eiturlif, já. Við gerðum engin eiturlif. Því miður. Ok, við erum alveg að klára hérna. Númer 9, nefndu 3 hús fyrir dýr. Hlaða. Myndur aldrei setja dýr? Nei. Það er ekki... Það er fjós. Hesthús. Það er ekki húsið sem köttur... Hænsnakofi. En svo finnst mér líka bara húsið mitt opið fyrir öllum dýrum í heiminum. Fjós, hænsnakofi og svínabú. Svínabú, frábært. En þeir eiga ekki heima þar samt. Ég ætla að segja hreiður, kanínuhola, that's it. Og meira bú. Minkabú. Nei, minkabú er verst. That's it, that's the message. Ég stið... Bara sæt og góð dýr eiga að vera á... Minkar eru svo sætir. Það eru reyndar ógeðslega. Ég var alltaf að followa, þegar það var svona Snapchat stories var svona máli, ég var alltaf að followa gaurinn sem var alltaf að skjóta minkana. Og hann gæti ég svona þykjustu baby minkarljóð og svo koma með byssuna og bara... Ég sko átti frettu sem eru þessu minkar. Það var svo gaman að horfa á hann sko. You baby. Heyrðu, og síðasta spurning. Hvað keyptir þú fyrir peningin? Ok, þetta er spurning, það er eiginlega bara ein mannskja fyrir Glaufi. Af því, svo þeir, já ok. Af því það getur eiginlega bara ein svara þessu, af því... En við getum ekki gert svona með það. Já, það þyrfti að gera eitthvað svona leiðis. Sjáum hvort við getum ekki samt svara. Ok, sjáum hvort við getum ekki samt svara þessu. Sjáum allar á sama Já. Hvað keyptir þú fyrir peningin sem konan á Gilsbakka gaf þér? Bannaði að segja ég ha fljóð. Rjóma. Ok. Hvað máttu ekki segja, segirðu? Ég ha hljóð. Einbeitingarsvipurinn er gífurlegur. Frænka mín býr á Gilsbakka. Heldur betur. Þegar hann segir að mér ekki segja hljóð, ok, þér það fyrir að mæma? Nei, fljóð. Já, ég held að þess að hljóð. Hún... Hljóðið? Frænkan hefur gefið pening. Þessi skvísa hér keypti sér meðal annars íbúð. Nei. Oh my god. Vá. Það er alvöru peningur. Ok. Skreet, it's me next. Ég held að það er me, sem er eiginlega íslenska útgáðan að ég. Hún er náttúrulega frá London. Skreet. Já, hún er frá London. Cathedral. Hvað keyptir þið? Skreet. Og rúgbrauð með smjöri. Með smjöri. Fíla. Gæðið. Hérna, þetta fyrir allt í gegnum. Sko, en þess að frænka mín hjálpuði mér að kaupa íbúðpersónu. Og þær búa í alveg Gilsbakka. En er það ekki svona meira place? Lati Geira á Lækjarni, hann á Lækjarbakka, já. Gilsbakki er bæ. Við hliðin á hvaða læk sem er. Það eru alveg nokkra Gilsbakkar, sko. Nei, hérna, Rebekka, þú ert Hafnarfjörður, Laufey, þú ert Hveragerði. Og Gunnlöð, þú ert Grafarvogurinn. Sorry, komst ekki lengra. Það skiptir sko miklu máli sem hvað mér finnst það reyndar mjög langt. Grafarvogur er sveit. Já, alveg sem Mósesbær er sveit. Grafarvogur eru mörg mismunandi hverfi. Og eins og foreldrar mínu búa í Hamrahverfi og þar er ekkert. Það er verra heldur en Kópasker, sko. Það er ekkert þar. Það er ekkert þar. Þetta er það sem við kallar náttúrulega bara svefnhverfi, eða svona sleeping neighborhoods. Í Hveragerði. Það er svona sem að bílamenning hefur búið til. Heyrðu, mér langar að gera svolítið annað núna. Mér langar að taka óundirbúna kynningu, Laufey. Vilt þú kynna fyrir okkur glæru kynningu sem við ætlum að varpa hérna á skjáinn. Og hérna Gunnlöð, af því ég hafði ekkert það mikinn tíma. Ekki afsaka þig. Þá hefur þú séð þessa kynningu áður. Ok. Hún hefur séð glæðina. Já, hún hefur séð glæðina. Nei, þetta er náttúrulega ný kynning að því Laufey er að kynna. Já. Þannig að Laufey, fáðu stattu hérna hjá... Fáðu þér stattu. Fáðu hér stattu. Á hún að fá mikrofón? Hver gerði þessa kynningu? Gerði Laufey hana? Ég veit ekki. Þú veist ekkert hvað að gerast. Ég ætti að vera að fá mér smá köku. Já, fá mér köku. Ég veit ekki, spurði Davíð.
Ertu fúl út í hann? Já. Ég bara vissi ekki að það væri ekki til rauði drættur. Hann er að stilla upp. Þetta er svona góð kaka. Hún er bara mjög góð. Langar alltaf ekki að gera þetta. Þetta hlusta með Stefán, bara mjúka mýrúnin. Erum við myndavél? Erum við myndavél? Eru pítsunar að fara í ofnin? Er einn með bara tómatsósu? Ég sé sykurpúða. Ó, ertu bara að syngja? Ég fekk köl í tönnina. Hvað hún svo segir þetta? Þetta er mjög fín kaka. Mér finnst þetta landsbyggðar það skemmtilegt sko. Já, það finnst það líka. Ég átti bara alls ekki von á því. Nei, ekki heldur. Mér finnst ég ekki hafa neina skoðanir sem er áhugaverður fyrir fólki að heyra. Maður koma. Ó. Wow, bandarísk menn. Nei. Já, kíkja. Er ég þetta græns? Já, banna að kíkja fyrir göð. Þetta er maður með sík á höndunum sko. Hann er að halda á stól. En nú er ég nokkur í kökuna sko. Ég veit bara svona smá pakkið. Fæði þá kannski hattinn aftur. Já, það er þetta við erum tín. Ykkur ekkert hvað? Nei. Það er orðið smá Þetta er svona. allt í góð, ég er að laga steppið, hann náði ekki alveg niður. Nú er ég góð, takk. Þannig að, já, við Ertu hætt í mikrofónum með það? Ég er hætt í podcast. Má halda á honum eða kemur þá eitthvað svona leiðilegt hljóð? Ok. Þú mást samt eftir hvort það sé hann ekki. Það var eitt sem var á hann var alveg bara... Og hvar er ég? Herru, þú þarf að kynna eitthvað, spennandi. Já, ég veit ekkert hvað þetta er. Hendur þetta mína. Herru, við getum þetta loka hurðinni fyrir þig. Ætlar að taka mig upp á með þetta angle? Sko, helst ekki. Nei, öll angle er góð angle. Takk aftur. Vá. Ég fór í leggings að því að ég er bara að vera bara eitthvað í þessum sófa. Þú ert búin að hugsa þetta út. Ég vissi að ég er undir takk. Þannig að Laufey, þú mátt koma kannski aðeins lengra hingað. Ég ætla að færa sjónvarpið. Alveg. Það er alltaf hrúa dóttið hana. Gerður mest að gera degið í henni? Nei, svo... Nei, ég sá þið opna hann. Ég bara allir sá þetta feitibóka eitthvað. Já, ég bara aðeins að það. Ég hefði gert Fleyt ljóð. Fæ ég hattinn? Veitu, var hvað sem búin að gera mikið? Hann er búin að gera svo mikið, sko. Það er eins og ég hef kemur frosna pizza í gær. Fyrir öllum þetta. Það er alveg svolítið smá kaffina. Ok. Er það opið út? Já. Það er það búin. Er ekki loka út aðeins? Það er bara... Sko ekki mínu, Það var samt aðan einhver hundur að gelta, ég vil ekki... Enga tröflur. Hello. Sé langvegg. Þú vilja ekki gera þetta, það er alltaf bara komin fyrir. Það er búin að koma með nýtt. Sko, ef að... Já. Hjálpi mér. Ok, þannig að... Ég get ekki lyftið teppinu. Og þetta, og streymið lúka vel og það er allir, það heyrist vel í öllum og eitthvað. Það ekki bara. Er Davíð ennþá að horfa? Ég þarf að ræða að spila meira þessa traktora. Það geta alveg verið traktor í þessari kynningu. Hún er bandaríska menningu. Bandarísk menning. Ég hef haldið þessa kynningu líka. Já. Ok. Gunnlaug hefur nefnilega haldið þessa kynningu. Áður en við fórum sjálf að LA. Já. Þá bjóð Stefán þetta fyrir mig. Í þessu podcasti? Nei. Á LA... Private event. Private event fyrir LA fara. Peppers Rap. Þannig að... Svona maka event sem við Ég held að sé bara... Gjörðu svo vel. Já, takk, velkomin á þessa kynningu mína bandaríska menningu, American culture. Ég heiti Laufey Haraldsdóttir eða Laffy Haraldsdaughter eins og bandaríkjamenn kjósa að kalla mig. Ég er með BA Honors gráðu í bandarísku leikhúsmenningu, American Theatre Arts. Þetta er satt. Þetta er satt. Ég hef búið í Bandaríkjunum oft. Í svona cirka næstu heilt ár þegar allt er meðtalið. Satt líka. Svona, já, nokkra mánuði samt. Þannig að ég veit mjög mikið bandaríska menningu. Já, er með háskólagráðu í rauninni í bandaríska menningu. Þannig að ég ætla að fá næstu glæru bara. Já. Hvað er Bandaríkin? Það eru ekki bara 7 ríki.
heldur 52 ríki og svolítið erfitt fyrir mig að lesa þetta af því að sjónvarpið snýrað ykkur þannig að þið kannski... við getum fært það líka aðeins lengra. Já, einmitt. Sko, Bandaríkin eru samansafn af ríkjum sem eru ekki bara 7, heldur 52. Og það í rauninni sko svona eins og suðupottur sem talaðum að New York sé suðupottur en í rauninni eru öll Bandaríkin eins og mjög kekkjóttur pottur af einhvers konar kásu og það rosa mismunandi eftir svæðum hvað skiptir fólk miklu máli eins og sumum svæðum getur til dæmis síminn skipt miklu máli það verður til dæmis Silicon Valley þar sem að eru mörg stórfyrirtæki sem að framleiða tækni og annað slíkt og þar gæti til dæmis verið Bandaríkjamaður sem vill ekki tala við neitt annað þig heldur en símnetið byggt af Verizon 5G 3 GHz sendinetum þú veist, ef þú ert að fljúga til Bandaríkjana þá getur þurft að hlusta á marga klukkutíma einhverjum að tala þetta en við auðvitað höfum ekki áhuga á því svo náttúrulega menningin sem við þekkjum og bíómyndum þannig að þú veist við ættum vona á því að sitja við hliðina á vinsælustu stelpuna á ballinu þegar við erum í flugvélinni á leiðinni til Bandaríkjanna þú veist, Prom Queen eitthvað svona Southern Belle hún lítur alltaf fullkomlega út þetta típan sem við kannski ættum vona á en hún auðvitað myndi aldrei tala við útlendinga súrmatur í bílalúgu eitthvað sem að þú myndi kannski vilja tala við Bandaríkjamann þú veist það væri kannski ástæðan fyrir þú ert í flugvél þú ætlar að fara á pizza að því að lúgumatur það sem að Bandaríkin í rauninni byggjast á þessa dagana Bandaríkjamenn eyða öllum sínum tíma í bíl þetta vitum við og vilja alltaf fara í lúgu sem minnst snerting við annað fólk sjálfsög og ef við ætlum með íslenska menningu til Bandaríkjana væri til dæmis súrmatur í lúgu frábær byrjun við fáum næstu glæru hvernig eru Bandaríkin til sko auðvitað byrjaði þetta allt með Miklahvelli skilur þannig varð jörðin til og Bandaríkin urðu til vegna þess að fólki fannst það ekki passa annar staðar þú veist það var að leita sér að einhverjum stað til að vera á valdi stað sem annað fólk bjó á tók yfir og búið að vera í rauninni stýra skipinu til glötunar síðan þá og nú erum við mjög nálægt að ég held falli þessa stórveldis og nema loftsteinn skella á jörðina þá eitthvað hræðilegt að fara að gerast sem mun eiga upptök sín í Bandaríkjunum við fáum næstu glæru þetta hjá mig sko nú ef þið eru á leiðin til Bandaríkjana þá mjög mikilvægt að vita að menningin þeirra öðruvísi en okkar sem til dæmis eins og með þeittan rjóma við myndum alltaf kaupa rjómapel út í búð við myndum jafnvel hringi pabba okkar og segja ert þú til að koma með rjómapella ég að halda veislu þú veist eitthvað svona mjög satt og svo myndum við nota handþeytara ég meiri segja þeytt með þú veist svona crazy svona skrúfandi sjálfskrúfandi við viljum svolítið vera að snerta hlutin við viljum tala við fólk þú þeytt hann bara í krukku svona já í flösku einmitt við viljum geta snert hlutum við viljum vita hvaðan þeir komu þú veist við jafnvel vitum hvaðan kýrnar eru Bandaríkjamenn vilja bara þeyttan rjóma úr svona sprautu svona gerfirjóma þeir vilja ekki vita hvaðan hlutinni koma þeir vilja ekki hugsa að það hafi hugsanlega dýr þurft að þjást þeir vilja sterilisera matvörur þannig að við myndum ekki vera þeyttur rjómi og skítu í puttar eru ekki fyrir Bandaríkjamenn alls ekki þeir vilja ekki koma nálægt þú veist þeir tala að vilja get your hands dirty en það er í rauninni mjög lágt hlutfall Bandaríkjamanna sem í rauninni myndi setja puttana í rjóman þetta er eina konan og hún gera það bara sem það borga fyrir það hún er með síðu heimasíðu hvað einkennir menningu Bandaríkjana flott þarna sjáðu mig á góðri stundu í þegar ég var í skiptináminu mínu þarna sem sagt þú veist það sem einkennir menningu Bandaríkjana í rauninni þetta stars and stripes mótíf þau vilja þú veist og stjörnurnar í rauninni tákna svona að upphefja
fólk og svona frægðarmenningu og svoleiðis og Stripes Sorry, við verðum að halda áfram með þetta á eftir en bara klukkan Já, það er þjóðsöngurinn. Ok. Þetta, einmitt, það annað sem einkennir menningu Bandaríkjanna en við ætlum að syngja íslenska þjóðsöngi. Þór. Svo við heyrum. Já. Eiga allir að vera. Já, undirspil. Já, við þurfum ekki að blasta því. Já, þú kannt ekki þjóðsöngin, nei. Þú kannt ekki þjóðsöngin. Ég meina það kunnu allir bara fyrsta vers. Nei, ég kann allt. Já, ég held það. Já, þú tókst þessa mynd af mér á... Nei, ok, hvað þau mörg? Já, hún var að koma upp hjá mér núna því það var ár síðan eða eitthvað. Fyndið. Heyrum við í þjóðsönginu. Á ég ein? Þú ert forsöngar. Með þyngdarteppi, það er ógeðslega fyndið. Sýta líka, ég veit ekki sýt svona. Jú, þú veist með þyngdarteppi. Við getum nota bara hérna. Ég ætla að draga eitt svona því ég svo kvíðin. Vá, ég að gera nákvæmlega þetta. Ég veit ekki hvernig alveg hvernig best að gera þetta. Lay down somewhere. Ég veit ekki gert bara svona. Jú, en það heyrist bara svo hátt í... Það heyrist svo rosalega hátt í... Í streaminu, sko. Já. Er það ekki? Ég ætla að heyra... Veist þetta heyrist rosalega hátt? Ég þarf að checka bara streaminu svo. Ok. Þú bara hlusta á lögfræng. Við syngjum bara. Já. Ég bara spila þetta. Já, svo að heyrist í streaminu þannig að spila þetta á Krans þínir herr. Það var ekki að byrja á byrjun. Ok, byrjum á byrjun. Nei, við erum bara á krönsunum. Nei, við erum að gera okkar standa með hérna. Erum að reyna. Já, ég skal standa. Og ég að standa líka. Líka sko, við erum ennþá með kynningur í skotuna. Ég bara eitthvað skota það. Já, við verðum bara fjalla. Já. Það hafa það svo hérna hérna. Ég kann ekki. Allir sofið. Stefán lagði þetta bara svona á mig. Þú ert að syngja villust lag. Já, það er Íslandarum skoðu. Mér er ekki bara þetta ekki alveg rétt. Ég get líka verið bara með einhverjum. Já. Nei, það er líka þessi. Tók hann ekki með mér. Sko, þetta er... Hérna, Leifi, við skulum hlusta saman. Já. Hvernig það gerir það? Svona? Svona. Guð vors lands, ó lands vors Guð, við loðum þitt heilaga, heilaga nafn. Úr sólkerfum himnanna nýta þér krans, þínir herskarar tímanna safn. Fyrir þér einn dagur sem þúsundar og þúsundar dagur ei meir. Eitt eilíðar smáblóm með tindrandi tár sem tilbiður Guð sinn og deyr.
Sorry, Já, ég elska Ísland. hérna, við getum bara haldið áfram. Já, allt í lagi, þetta var hérna bara flott. Já, þetta var mjög flott. Þetta var bara svolítið flott, já. Þetta var bara svolítið flott. Það var sögumir þetta. Ekki gott. Ekki svo sorry, ég skallaði. Sko, fyrsta pítsan hérna komin á rótunum. Laufey, klára. Já, næsta glæra. Já. Þarna. Ói. Já. Þetta er sjúkt. Þetta er hérna. Er það? Ég held það. Málið með Bandaríkjamenn er að þeir eru með og eru rauninni stofn þjóð útlitsstyrkunar. Til dæmis svona getur ekki látið sjá þig í vinnu í Bandaríkjunum vegna þess að Bandaríkjamenn vilja allt sé fullkomið og vilja eyða öllum peningunum sínum í akrineglur. Næsta glæra. Walmart er náttúrulega mjög þekkt verslunarkeðja, lággjalda matvöru og ýmiss konar verslun og þar er hægt að sjá hversu í rauninni ólík mannflóra er til í þessu rosalega stóra landi. Sumir gangi í skrýtnum skóm, aðrir eru laðnir á bakinu. Þetta er svo rík menning þarna í þessu landi. Næsta glæra. Þetta er félagi minn úr náminu sem að er fluttur burt frá Bandaríkjunum núna, fluttur til Kanada af því að hann var lagður í einelti fyrir að vera sköllóttur í Bandaríkjunum. Kanadamenn, það er svo kalt, það er allir með húfu. Okay. Næsta glæra. Þarna einmitt sjáu þið mann að keppa í áti og þetta er kleinur hringja át og svona infinite donut eitthvað apparat. Bandaríkjumenn, miklu keppnismenn og mikil matarmenning þó að maturinn þar sé allur eitraður. Og þegar fólk flytur fyrst til Bandaríkjanna svona fyrstu dagana ertu með skitu, það er bara þannig. Okay. Næsta glæra. Oj. Já. Þetta er sonur vinnar mín sem flutti þarna til Kanada. Hann mun alast upp sem herramaður af því að hann flutti til Kanada. Ef hann hefði alast upp í Bandaríkjunum hefði hann að sjálfsögðu orðið óþolandi incel. En í staðinn er hann the little gentleman. Stafar okkur hætta af Bandaríkjunum, okkur hér á Íslandi. Nú getur farið að næsta glæra. Að sjálfsögðu. Yes. Að sjálfsögðu, okkur stafar mikil hætta. Nú til dæmis mákona mín sem er bandarísk flutt til Íslands, þannig að nú er önnur mannski sem ég þarf að tala við. Og mér er leiðilegt að tala við fólk og nú þarf ég reglulega að tala við fleira fólk. Erfitt fyrir mig. Næsta glæra. Simpsons er eitt af því fáa jákvæða sem komið hefur út úr bandarískri menningu. Það geta allir haft einhver ánægju af Simpsons af því að það er til svo mikið af því. Þú veist, það er allavega einn þáttur. Ég meina það er þáttur þar sem þið fara til Íslands. Næsta glæra. Einu þáttur sem Stefán horfir alltaf á. Simpsons. Er einhver hér sem veit hvað þessi persóna heitir? Nei. Engin? Ekki, veist þú það? Hann var ekki í þættinum sem fór til Íslands. Nei, hann er nefnilega ekki í þættinum sem fór til Íslands. En þetta sýnir hvað bandaríkjumenn leggja mikla áherslu á stereotypur. Því að þessi karakter heitir að sjálfsögðu Oulala le Jean af því að hann er franskur og heitir þá svona stereotypísku nafni af því að bandaríkjumenn Oulala le Jean. Ertu að segja satt núna? Já. Ok. Þú ert svo mikið að ljúga. Ég trúi þér. Nei, ég er búið til. Okay. Næsta glæra. Þannig sjáum við Oulala le Jean í símanum og undir venjulegum kringumstæðum myndi frakkar tala frönsku í símanum en þarna í þessum þætti þá talar hann bara ensku, ameríska ensku með smá frönsku hrein. Og segir með hans yes, frakkar að sjálfsögðu segja oui. Þú veist, þannig að engin virðing borin fyrir menningu annarra þjóða. Næsta glæra. Ljóðið sorgmæta eggið. Í raun skiptir það ekki mái. Takk. Í rauninni skiptir ekkert mái.
ef maður pælir því. Þessi glærukynning skipti ekki mái. Þessi pizza sem við erum að fara að smakka, hún skipti ekki mái. Ég ger ráð fyrir þessi loka glæran. Já, takk fyrir að hlusta. Er það allt sem glærur ég var með? Það er ekki eins síðast að ég bæti henni við á það. Hann að gráta sko. Oh my god. En ógeðslega fyndi. Vel gert. Í rauninni rosa mikið bandaríkin. Í rauninni skiptir það ekki mái. Heyrðu, ég held að við séum með pizzasmökkum. Já, ég held það líka. Ertu með á sófinn núna? Ertu búin að skipta senu? Þetta var mjög vel gert. Já, takk. Ég vissi ekki að ég myndi þurfa að gera þetta. Ég held ég myndi þurfa að tjögga mjólk í þessu þetta. Ég held, tíminn er náttúrulega bara alltaf að hlaupa frá okkur, sko. Ætlum við þá ekki að tjögga mjólk? Jú, við þurfum eiginlega að gera það líka. En við erum með svo mikið pizza líka. Ég veit ekki hvað hann ætlar að gera þessu mjólk. Þetta er fyrsta pizza. Ok. Viltu ekki koma með bara símaðinn? Hvað kallar þessa? Og þannig að hann sjáu pizzuna. Ég taka close-up af. Þetta eru blábær? Nei. Þetta eru ólífur, baby ólífur. Ó. Þetta er lambaspörð. Er það blábær? Nei, það sagði nei. Hvað erum við með hérna? Súkkulaðirúsínur. Rjómaosti á botninum. Ok. Lifrarkæfu. Erum við með bara síma og sofa? Það er ég ekki bara. Við erum með alla þrjá. Oh my god. Er þetta svona ógeðspítsur? Nei, ekki svona. Well. Já, græmmetisætan er náttúrulega að sleppa hans vel. Þetta er mjög óhefbundið, þannig að þú sagði hvað rjómaostur á botninum og kindakæfa. Á pítsu, já. Varstu stressuð? Ég er matvæn. Er það? Varstu svona pirrandi barn þegar þú varst lítil? Já, bara út af öðru hlutum. Nei, samt ekki. Pabbi minn er Hann er búinn að segja hvað þetta er. Heyrðu, þetta voru sem sagt lifrakæfa og rjómaostur. Og svo eru brendar rúsínur. Nei. Það er átt ekki að vera brendar, en það eru brendar. Oh my god. Vissir ekki að maður setur rúsínur inn í ofn og brenna þér? Og hvað? Það er bara, og brendar rúsínur og sulta. Orm proveggio, krakkar. Þetta er kæfan, er það ekki? Guð, jæja, maður láta maður sjá þetta. Hún lítur vel út, sko. Hún lítur mjög vel út. Vel út, sko, en hún er svolítið mikið bökuð. Það er góð lykt af sultunni. Er þetta mitt vasklas? Mér finnst nefnilega lifrakæfa ekki góð. Ekki með heldur. Nei, þetta var kindakæfa. Þurfum við skila þetta? Oh my god, hún er mjög góð. Kannski. Ég er ekki vissum að sé allir saman um þessi kannski. Nei, hún er ekki jafn slæm og ég átti vona á. Býtu, hvernig dattur í huga að gera rúsínur? Þetta var bara eitthvað pæling, þú veist, fólk setur döður, af hverju ekki rúsínur? En þú ert ekki að reyna að gera eitthvað svona hræðilegt? Nei, þetta er ekki svona ógeðspítsa, eitthvað borðið þetta. Nei, við erum ekki að gera algjörlega ógeð. Hann er að reyna að finna eitthvað svona leynikombo. Já, alveg svona smá frumlegar er kannski pælingin. Kannski er Björgun að fara að finna eitthvað mega kombo hérna í dag og hann er að fara... Þetta er ekki... Revolutionize. Já. Pizza industry. Svona matarsnopp fólki myndur og finnast næs. Er þetta rúsínum það, þetta hérna, svarta? Já, ég held það. En svo lítið út þessu smá lamba. Já, spörð. Algjörlega. Sko, hérna, það eru fleiri pizzur í ofninum. Já. Og hvað eigum við að gera á meðan? Hérna, við erum með leiki, við vorum með fleiri kynningar líka. Getur kynnt, sjálfur á ég að kynna? Ég skal kynna. Við getum gert það. Ok, ég skal kynna núna. Já, þá þurfum við samt aftur að það er pizza cam í... Já, viltu hafa myndavel á þér líka? Já, við breytum bara pizza cam. Ok. Þá förum við í Glæri kynningu. Hefur þú ekki séð þessa kynningu, Stefán? Nei, ég bjóð til kynningu fyrir hann. Hann veit ekki hvað verður að koma þar, sko. Ok, já. Hún er bara mute, sko. Vá. Það já, ég sé alltaf ekkert á þetta sjónvarp, ég það, sko. Opnaði bara, já.
opnaði þetta bara á hinu skjánum og draði yfir. Það örugglega betur Stefáni. Fer ég inn á postið þinn bara? I don't know. Hreinsiðu pelletin með þessu. Thank you. Með gúmmi. The palette cleanser. Gúmmi? Með gúmmi? Hún var ekki vond þessi pizza, sko. Nei, hún var ekki vond. Það var bara eitthvað við að þetta væri kindakæfa og það væri búið að lýsa rúsínunum brendu sem lambaspörð. Ok, það var ekki verið var það ekki, en sko mér finnst líka svo gott að Björgvin tók ákvörðun að baka heila pítsu með einhverju, ekki kannski hálfa heldur heila. Já. Mér finnst það sterk ákvörðun. En nú geta allir smakkað, sko. Já, allir sem er eftir að koma, mjög gott. Og við vorum líka búast við kannski. En vil ekki mennirnir á bak við tjöldin líka? Já, kannski kokkurinn sjálfur smakka. Taste the ting. Ég bara svona almennt, þú bara afganga í lífinu. Enga kokkurinn úr Garðabæ segir. Og hvað? Review nummer 2. Slæði hjá. Ok. Ok. Vá, þetta er fullkomið. Ertu með rétt stilt hana á glæðurinn? Þú ert hérna á glæðurinn, já það er allt í góð. Komið sæl. Hvað erum við með á þessari? Svo við bara... Þetta er kiwi og svona vegan pekingland. Alveg rétt. Oh my god. Vegan? Ég er svo ánægð með að sé það. Ég held að það hefði tekið túnfisk. Lítið svona út fyrir áhorfendur heim í stofu. Ok, hún lúkkar svolítið vel. Hún lúkkar mjög vel í litunum. Það verður svo kaotísk fyrir þig að klippa þetta. Þennan part. Þegar hann labbaði hérna í gegnum allt með síman haldandi á honum, sko. Það verður einhverju fólki bara að sjói. Þannig mér er óhægt að borða þessa. Já, þér ætti að vera óhægt. Það er náttúrulega ostur. Eigum við að smakka hana núna eða eigum við að bíða eftir kynningunni? Er hún ekki svolítið heit eða þá? Hún er svolítið heit, já. Ég heiti Stefán Gunnlaugur Jónsson og er með kynningu hérna fjörfót. Ég er með kynningu fjörfót. Þannig að þetta byrjaði nú allt með þessum tveimur manneskjum hérna frá 1794 á Skarðsheiði og þetta er fyrsta ljósmyndin sem var tekin, ekki bara í Íslandi heldur í heiminum, er af þessum manneskjum hana og þetta er Héðinn Fjörsson og Lilja Fótadóttir sem voru algeng nöfn á þessum tíma, Fjör og Fótur og fyrsta sparkið var einmitt þannig, ekki bara fyrsta sparkið heldur fyrsta myndin af fyrsta sparkinu og þetta var í rauninni sögulega opnunarhátíð á fyrsta sparkinu sem átti sér stað í heiminum. Á undan því hafði fólk bara verið að kýla. Þetta er upphafið og þetta eru þau, Héðinn Fjörsson og Lilja Fótadóttir. Huggulegt fólk. Og hvort er að sparkaði fyrst? Það er bara frábær spurning og við skulum bara kíkja á næstu klæri, þá getum við séð það kannski betur. Þetta er völlurinn og hann er einmitt sko, Dubai gerði sinn völl algjörlega eftir hvernig fjöllin mynduðust hérna á Íslandi en þau mynduðust í svona skál og það var hann hérna Héðinn Fjörsson takk fyrir sem tók á móti fyrsta sparkinu frá henni Lilju Fótadóttur og það gerðist þannig á svona velli, fáum bara næsta klæru. Þetta var boltinn og hann var upphaflega maður sem bjó með þeim, Börkur, Mörður, Hörður, núna Asbestos og Singi en þetta upphaflega var það vinur þeirra hjóna og í rauninni fyrsti svona ananas maðurinn hann satt með þeim í hjónabandinu. Já, svona swingers eða eitthvað. Hérna, fyrirgeðu, þannig þetta er Börkur, Mörður, Hörður. Já, þau notuðu hausinn hans eftir að hann var dáinn, eða drápaði hann? Nei, þau drápa hann ekki. Náttúrulega. Það var svona til að heiðra hann? Já, algjörlega. Og núna voru Asbestos og Singi. Já, því það er ekki lengur hægt að nota höfuð og berki með herði. Þannig að núna eru höfuð af tveimur öðrum. Nei, þetta eru efni, Asbestos og Singi. Og Sing. Já, Singi. Fáum bara næstu glæri. Singi. Alltaf í boltanum. Og það er vegna þess að þau voru alltaf onni í boltanum jafnvel eftir að hann dó og héldu honum inn í hjónabandinu
með sér bæði að sparka út á fyrsta vellinum og líka í svefnherberginu þá var hann alltaf með þeim og þau voru alltaf í honum. Þegar þú segir alltaf í honum Í boltanum? Í boltanum. Svona kynferðislegan hátt? Mjög kynferðislegan hátt. Og notuðu þið asbestos og syngi til þess að svona varðveita höfuði? Í rauninni kom það seinna. Það var ekkert sem var að varðveita? Nei, það var í rauninni ekkert eftir af höfðinu eftir nokkur ár. Þeir voru alltaf í því samt? Þeir voru alltaf í því. Og fenguðu sér aldrei nýjan þriðja aðila í hjónabandið? Við skulum bara kíkja einmitt á næstu glæru til að sjá það sko. Það var Gregorius Stungas fljótasti fjörfóturinn sem kom inn í hjónabandið. Skemmtilegt að það sé ananas inn í nafninu hans. Já, Gregorius Ananas Stungas sem kom inn í og hann bjó á næsta bæ og þetta eru fornleifar sem við erum að grafa upp núna frá einmitt þessum stað sem að koma í ljós með þetta allt saman. Fá næstu glæru og nýja kynslóðin allt öðru því að hún alveg upp á asbestos og syngi og í rauninni miklu heilbrigðari hvað varðar það að opna hjónabandið sitt og halda boltanum lifandi og þetta í rauninni fyrsta íslenska íþróttin að eftir glímu þannig að fá næstu glæru. Hvaða númer þetta? 1, 2, 3, 4, 5 Og hvers vegna eru þau þarna? Af því þau vantar 6. Já, þau eru að auglýsa eftir 7. manni til að klára landsliðið. Já. Þetta er auglýsingin fyrir landsliðið. Þetta er auglýsingin fyrir landsliðið. Í fjórfót. Já, þannig að þetta eru hjón og boltið þeirra og svo hjón og... Það vantar boltan þeirra. Það vantar síðasta boltan. Fyrir 6. Og þetta auknar vinsældir. Og við erum með Conan hana vegna þess að hann núna í virkum viðræðum að joina vera boltinn í hinnu hjónabandum. Verður maður að deyja til að vera bolti? Alls ekki sko. Þetta er boltinn í bandinu? Það má vera bolti í bandinu og það má sko og þetta er íslenska íþróttin. Já, ég held það. Önnur glæra. Vilt þú vera með? Þannig að þú getur haft samband með mig fjörfótur@gmail.com eða í númer 552 97 85. Ég á LinkedIn og Google Circles Google Plus ef einhver hefur áhuga á því og svo náttúrulega hægt að hringja í Dominos og beða að einhver labba öðru hæðina og banki hjá mér og segja síman ef þið viljið það líka og ef þið viljið vera með í þessari íþrótt fjörfæti. Einhver spurningar? Ég bara áttum á tengingunni þinni, þú ert landsliðsþjálfari? Ég er rekrúter fyrir liðin og safna í hópa fólki. Ég frétti að þið væri í svolítið deilum við ISI. Það er aðalega út af lyfjanotkun og við viljum ekki taka þátt í ISI af því þá þurfum við að vera lyfjatestuð fyrir alls konar eins og asbestos og syngi. Asbestos er náttúrulega baneitra. Og það er einhvern veginn, við erum rosa lykilatriði í okkar íþrótt. Hvað eru bara 3 í liði? Já, sko. Landsliðin eru svona 6. Landsliðin eru 6. Það er 3 manna varamannabökkur. Já. Og þetta er yfirleitt tjón og svo einn sem er boltinn. Og er boltinn alltaf karlmaður? Yfirleitt, mjög góð spurning. Ekki alltaf. Það er miklu fleiri konur núna. Já, frábært hvað það er að breyta. Til dæmis. Það hefur breyst mikið. Já, hver er svona uppáhaldsliðið þitt? Hvað liðsmenn eru á toppnum? Svona hraðfætlingarnir til dæmis mjög góðir og sparkarakleinunnar í Kópavoginum. Sparkhærðu? Sparkarakleinunnar, já. Sparkhærðu og Akranes er líka flott. En svona í alþjóðlega geranum, hver eru að koma sterkir inn þar? The Lightning Toes og franska liðið frá París, Le Petit Bonjour. Mér er svo gaman með eina franska liði að því að það einhvern veginn í öllum öðrum löndum heitir þetta eitthvað tengt fótunum. Þessu franska heitir þetta bara litla góðan daginn. Já, litla hallói. Litla hallói. Le Petit Bonjour. En það er af því bara einfallega vegna þess að það var kveðjan sem var notuð þegar það var verið að reyna að finna nýja bolta í Frakklandi. Litla halló, Le Petit Bonjour.
og þá vissi þau að já, við erum að leita að opna sambandi fyrir fjörfót. Æðislegt, takk fyrir. Takk. Ég kem ég síðan með 3. pítsuna. Herði, við höfum eftir að smaka kiwi veganönd. Já, nú getum við smakað kiwi vegan. Þetta er pilsu. Hún var líka svo flott í. Ég er sinnebáni. Já, það get ég ekki bara. Ég meina spurningu fyrir Stefán, akkur kanntu ekki að segja sink? Zinki. Ég var bara, hvað er sinki? Já, ég vissi ekki, nei. Hvað er svona sinki? Þetta er æði. Herðu, þessi Það góð. er alveg hræðileg þessi. Já. Guð mig góður. Finnst hún ekki góð? Þetta er bara hræðilegt sko. Nei, þetta Þetta er er kiwi hater. Kiwi pizza. Nei, mér finnst kiwi fínt, mér finnst þetta dót sem er ekki kjöt og kjöt. Já, öndin. Herðu, mér finnst hún góð. Mér finnst hún æði. Hvernig finnst þér þessi? Mér finnst þessi allt í lagi. Herðu, kiwi og pítsu, varst þú að fatta það? Er það eitthvað? Hafðu Ég hef séð aldrei það? séð áður. Ég hef bara séð ananas og banana. Mér finnst það mega sens. Nei, mér finnst þetta alveg hræðilegt Mér bara. finnst það alveg bara Og kiwi á pizza er strange sko. Herðu, ein með öllu pizza, that's crazy. Ein með öllu pizza. Þannig að Þú ert onto something here. go nuts með hana sko. Ég er ekki eins og að grínast. Herru, næstu gesturinn okkar er bara rétt að komin. Mér finnst veganöndin góð líka. Hver er að koma? Frændi minn sem er hagfræðingur sem er að koma. Ok. Hvað heitir hann? Herru, ég ætla að smaka næstu. Hann heitir Ásgeir Brynjar. Já, smakkaði næstu. Þórir í hana? Já, ég kem með þér. Þetta er pizza með öllu. Pulsa með öllu. Mér fannst kiwi. Er einhver sneið sem er Hún er svolítið stór. ekki með svona Þið finnst það bara vond, eða? Mér finnst það bara ógeð og mér langar ekki að guppa í Ég held að livestreaminu. þetta getur verið gott. Ég er áhugakonum að sleppa því að guppa á livestream. Já, ég er sérlega áhugakonum þess að Þessi er guppa alveg í crazy. livestreaminu. Þessi er góð. Þessi er góð. Þetta er bara eins og Þessi hlýtur að vera góð, pulsa. ég bara veit að þessi er góð. Þessi er alveg Þetta er bara pulsa með Já, öllu. ég er næstu. Akkur getur ekki vel á pítsu. Og pulsubröð er gott og þetta er pizzabröð. Þessi er alveg crazy góð sko. Ok, þetta er enda mjög gott. Hann, fyrir að smakka hana líka, kokkurinn. Já, kokkurinn. Hafið farið Geggjuð, sko. pulsubarinn á Stykkishólmi. Þar sem maður getur fengið sér einar með öllu. Það er svo mikil undanni. Og það er sett úr Doritos og ostur og chili og Það er einhver líka þarna og svona alls konar kartöflukrydd og eitthvað dót. Já. Hvaða, Já, þeir eru með svona, já. hvaða veganönd settur á þetta? Ég er að fara að gera þessa pítsu. Mér finnst það mjög góð. Þetta er le petit bonjour. Já, þetta er le petit bonjour pizza. Björgi, keyptir þú svo á sérstaklega fyrir þetta að það átti stefni vegan og frosna? Herðu, eins og vanlega. Mér finnst hún sko fárlega góð. Alltaf mikið að tala um. Eins og vanlega, alltaf mikið að tala um þegar þið komið einhverja. Og nú er bara næsti gestumættur. En mjölkin? Er það að reka okkur En út? senasta pizzan? Ég veit það. Við bara, ég Við veit ekki getum hvað alveg við verið gera. næs með frændaðinn. Jó, við getum alveg gert það. Kemur hann. Ok. En já, ef að prófa mjölkina. Já. Björgi, hefurðu orku í að gera mjölkina núna? Hvað átti að gerast með þessa mjölk? Hvað gerast með mjölkina? Heldur að gefa frændaðinn mjölk í Já. stæðin? Hæ. Við erum hérna að reyna að halda Á spöðunum. á spöðunum. Velkomin. Ásgeir frændi minn var að mæta hérna. Ég þarf reyndar að fara. Jæja. Já, Ok. við getum alveg farið. Við getum alveg farið. Ég sagði Þú verður að ég segja sagði bara hvað ég þú þarf að ætlar að gera með þessa mjölk. Mjólkusmökkun. Giska á hvaða mjólk þú ert að Ég drekka. vissi það. Ok, það er geggjað. Já. Þú varst alveg með, þú veist, D-vitamin bætta og ekki D-vitamin bætta og Nei, laktósulausu. reyndar ekki. Örnumjólk. Með MS, Mhm. nýmjólk, léttmjólk, undanrennu, Já, ég held ég myndi núna á því. kjörmjólk, rjóma og svo útþyntan rjóma. Við hefum örgulega verið mjög góður í þessu. Gerum þetta bara heima núna? Nei, já, ég Já, þarf það. útþyndur rjóma er tricky. Þannig er tricky. En þetta er bara ógeðslega gaman. Takk fyrir að bera svona í Já, okkur. fyrir, vá, veitingar og allt. Já. Þessi pizza er, ég mæli með fyrir fólk Ándjóks, vegan önd og kiwi.
Ég veit ekki hvað það var, en mér fannst eitthvað hræðilegt við hana. Þú vilt hafa... Já, þú veist eitthvað... Nei, mér finnst gerfi kjöt bara ekki. Ég ekki mikið fyrir gerfi kjöt sjálf, sko. Nei, já, þetta aggi. Herru, glæsilegt, sorry. Bara takk hella fyrir að hafa okkur. Takk fyrir. Og já, ég glemt að segja hérna Reb Magn á TikTok. Já, Reb Magn. Fylgja Rebu á. Já, áhrifavaldurinn. Gunnlaug allstaðar. Gunnlaug allstaðar. Ekki koma nált mig. Það getur látið mjög mér. Þetta hófari leikonan. Hófara. Eigum við að taka smá Takk fyrir. Já, endilega. Takk hella fyrir okkur. Takk fyrir. Ok, erum við on eða? Já, og heyrðu í mér. Hvort ég tæki sófan eða tvo ef ekki vill vera kyrr einu sinni. Taktu sófan. Er ég ekki kyrr? Heyrðu, jájá. Ok, við erum að sigla hérna inn í síðustu upptökunar okkar. Ásgeir Brynjar, takk fyrir að vera með okkur og Arngrímur. Já, takk fyrir. Fullorðins umræðefni. En líka bara, þú veist, skemmtilegu spjallari hérna. Ásgeir komið til að vera með okkur. Ég er mjög leiðilegur spjallari. Mjög leiðilegur spjallari, en hefur áhuga á heimsmálum og hagkerfinu. Nei, hérna, hvað segir þú samt þessa dagana? Ertu svona heilt yfir bara í þínu lífi? Svona bjart yfir öllu? Já, í mínu lífi. Í þínu lífi. En í heimshagkerfinu kannski minna. Svolítið af svona skíabökkum og skilum og lægðum og Einmitt. Það eru svona blikur á lofti kannski ef að
það má segja það. Það voru nú svo sem góðar fréttir í dag að kannski sé Zelenski og og Putin að fara að hittast á 5. daginn sem er vopnahlé og það er komið smá vopnahlé hjá Pakistan og Indlandi sem er kjarnorkuvopn og þá er bara að vona að slátrunin á Gaza fara að ljúka og þá er allavega svona ekki maður getur reynt að sjá allavega einhverja ljósabletti að vonandi fara eitthvað af þessum stríðum að hægjast á. Þetta var svona þegar voru 3 stríð í gangi samtímis hérna síðustu viku og ekkert vopnahlé. Þetta er ekkert frábæra fréttir sko, einhvern veginn að fá þetta allt. Nei, og svo vofir yfir svona Kína vilja kannski taka Tævan og svo er náttúrulega Trumpin alltaf verið hvoru að hóta að taka Panama og hann var að hitta Carney í Kanada, vill strókutlandamærin þar og náttúrulega yfirvofandi ógnunum að hann vilji líka taka Grænland með eða án valdi og það var nú bara fundur í gær sem að Katrín var á með JET-hópnum 8 sem eru svona þessi ríki hérna sem eru að reyna að samhæfa varnirnar sínar á norðurslóðunum og þannig að það er óhætt að segja svona síðustu eftir í hvað þú vilt fara ef þið viljið fara langt aftur í sögunni á síðustu 5 árum er náttúrulega eiginlega rosalega margt búið að breytast sko. Það var náttúrulega COVID og að því að var í vikunni 80 ára afmæli heimsstyrjaldarlokana seinni heimsstyrjaldarinnar eða annar heimsstyrjaldarinnar og þá var ég einmitt að rifja upp í leðarunum í vísbendingu sem ég ritstýr á út af einhverju grein sem ég las í örugglega einhverjum útlenskum vilja sko, á 75 ára afmælinu voru engin svona hátíðahöldi hittingar það var bara COVID-grímur og fjarlægðarregla en á þeim 5 árum sko að þá er rosalega margt búið að ske og svo var tekið svona 50 ára afmælið sem er svona það leit sem þið kannski fæddust sko fyrir 30 árum það er 80 ára afmælið núna og þá þú veist það var samt bara rétt undir lok síðustu aldar 1995 að sko þá voru menn bara að tala unipolar world ég var að reyna því það sem einspóla að því Sovétríkin voru fallin og menn voru svona frægir fínir alþjóðlegir greinendur og fræðimenn að tala að nú væri bara komin endir sögunar, það væri búin all stríð, búin allar fjármálakrísur, það var nú alveg fram til 2005 sagði við erum búin að leysa allt þetta með fjármálakrísur og svona, það hef ekki orðið síðan 1930 en svo er nú bara 3 ár sko, þannig að þetta er svona allavega og svo getum við ef þið vilt taka hruni eða ég veit ekki hvenær þið byrja að fylgjast með fréttum sko, síðustu 15 árum eða 17 árum að þá er mjög mikið búið að gerast. Fyrir 15 árum fórum við, eða ég allavega svona meira að fylgjast með því kannski í gegnum menntaskóla líka hrunið var svolítið bara eitthvað svona ytri aðstæður fyrir mér sko að miklu leyti sem þú veist krakki á þeim tíma en þú náttúrulega upplifir kannski betur þetta hrun finnur fyrir einhver svona svipari orku núna og þá eða var allt öðruvísi? Já, það var nú ég var þannig á samstöðun ég held ég sé búin að koma næstu í 100 sinnum þangað þegar hún var stofnuð fyrir 5 árum en þar var verið að rifja upp aðeins hruni bara út af þessu njósnamáli sem kom upp að því að það var náttúrulega út af bankaruns dómsmálum og náttúrulega svona þeir sem eru að borga lögreglumönnum eða fyrrum lögreglumönnum til að vera að reka einhverja svona leyniþjónustu og það var náttúrulega 12 ára gamalt mál þannig að þá fer maður ósjálfrátt aftur í hrunið en það er nú orðið svolítið þreytt umræðefni líka sko. Já, það er það náttúrulega. En við erum að borga, þú veist, núna það var bara verið að samþykja í byrjun ársins sem sagt svona uppgjör út af þessu IL-sjóði sem er gamli íbúðalánasjóður sem er í raun og veru
skuld sem var alveg átt að vera fram til 1934 og 44 sem var verið að gera upp núna. Það frá því 2004 uppálega, það voru gefin út 40 ára skuldabréf þá. Já. Og það var þegar var nýbúið að einkavæða í fyrri umferð hérna nokkrum árum áður og þá þurfti að hleypa fólkinu út úr íbúðalánasjóðnum sem allir voru með húsnæðislán úr yfir til þess að bankarnir, nýju bankarnir eða nýju einkavæddu bankarnir getur farið að vaxa og taka hlutdeild í húsnæðislánum og við erum að borga núna, þú veist, 300 milljarða eða 600 eftir hvernig ég vilja skilgreina en tapið líklega svona kringum 300 milljarðar á ríkissjóði sem rosa tala sko. Hvað það mikið af heildinni og í sambúri við það svona 2-3 landspítalar sem verið að byggja og það sko já, bara af álíka skala og kostnaðurinn við endurreist bankana eða Hvað hægt að læra af þessu ÍL-máli? Já. Það var varaþingmaður Sjálfstæðisflokksins í svona mail sem Rauðaborðan hann á samstöðunni. Hann vildi draga lærdóminn að þetta þýddi að ríki ætti ekki að vera í bankarekstri en ég reyndi nú að færa rök fyrir því að þetta hefði verið gert til þess að einkavæddu bankarnir getur fengið meiri hagnað og þá tók ríkið tapið og alveg eins og þegar að bankarhunni var það þá þurfti ríkið að bjarga bankunum þannig að ég held að lærdómunum sé meira bara að ef að við vöndum okkur ekki við fjármálakerfið og ef að við látum einhverja stýra því sem að ráðgjörlu við það þá þurfum við alltaf á endanum að borga það og með mismunandi hætti og það náðist nú að fá tilbaka frá kröfuhónum að við eiginlega létum útlendingarna borga fjármálahrunið að mjög miklu leyti en ég meina að það sem Sigmundur Davíð eignaði sér hann þegar hann samdi þess að kröfuhafa þá það var nú kannski ekki beint hann segir það, já sko, en hann samþykti ekki lögin 12. mars 2012 þegar það var samþykkt í þinginu. Fyrst voru sett neðarlög hérna bara strax í hruninu þar sem var ákveðið að vernda innanlands og hérna þau voru kölluð sko fuck the foreigners bara þar að segja það útlendingar sem áttu peninga á Íslandi voru læstir inni gjaldeyrishöftum, gátu ekki farið út og hérna allt erlenda tap bankana lendi á kröfuhófunum það er að segja þeim sem höfðu lánað bönkunum og hérna og svo kom sá peningur tilbaka þannig að þegar að hérna Sigmundur var honum forsætisráðherra og þannig var hægt að nota í gildi sirka 1 Landspítala í að endurgreiða fólki sem hafði átt lán sem voru verðtryggð að því Hæstiréttur hafði látið fólk hérna sem var með lán í erlendri mynt fá leiðréttingu og þá var Sigmundur Davíð að færa verðtryggðum lántökum einhverja milljón á haus eða ég veit ekki hvað var að meðaltali en þeir voru allir búin að fá líka hækkun á eignunum sínum þannig að í raun og veru eru þeir sem töpuðu á hruninu fyrir utan útlendingarna eru þeir sem voru á leigumarkaði og þeir sem töpuðu eignunum sínum því þeir fengu ekki neitt og eru kannski búin að vera á hérna leigumarkaði síðan og þar allt verðtryggt og hérna þannig að já hérna ungt fólk á aukaraldri sem voru kannski krakkar eða unglingar á þeim tíma þetta kannski ræða við það fólk sko því að hérna það er nú svona og síðan náttúrulega síðan í framhaldinu að sko að komast inn á húsnæðismarkaðinn verður alltaf erfiðara þannig alltaf að hækka en þetta er bankarhrunið og fjármálamarkaðinn síðan getum við náttúrulega haft sko mestar áhyggjur af því sem að ef við segjum að stríðin hérna komist í frið í vikunni og næstu viku að þá er náttúrulega það sem að hefur eiginlega frestast bæði út af COVID-aðgerðunum og svo stríðsaðgerðunum að það er eiginlega stærsta efnahagsvandamáli eða vandamáli í heiminum sem ég sé loftslagsmálin og það er bara núna sko ekki hægt að tryggja fullt af heimilum og húsum hjá fólki af því að það er orðin svo mikil hætta á
tjóni og það ákveðið svona merkjum við að þá kannski kapitalismin ekki alveg að ráða við því það nú það sem að fjármálakerfið og tryggingafélög að vera sérfræðingar í að verðleggja áhættu og selja fólki þá vörð gegn því en nú bara ástandi orðið svo svakalegt það var í Financial Times í dag líka það verið að jarðsetja það búið að vera svona jarðsetningar á jöklum Andri Snær að minnst á hana það verður grafið inn í Himalaya-jökulinn sem ég man nú ekki núna hvað heitir svipað var gert við Okið hér fyrir 10 árum eitthvað svoleiðis og það eru jöklar allan heim sem eru náttúrulega bara að hverfa saman og það eitt svo var ég nú á frumsýningunni á Ocean mynd David Attenborough um hafið á föstudaginn og það sýnir okkur líka bara hversu bæði rosalegt ástandi þar en hann 99 ára og var eiginlega búinn að vera með eins og allir þekkja svona myndir allt lífi á jörðinu en hann komin að þeirri niðurstöðu svona við þegar hann alveg að verða 100 að mikilvægasti parturinn og minnst rannsakaðasti parturinn á jörðinni í raun og veru hafið við höfum rannsakað meira geiminn og allt annað heldur en sjálft hafið en þar hægt að með því að friða ákveðin svæði þá hægt að ná rosalegri endurlífgun á því aftur og það eru þar akrar af einhverju sjávargrasi eða sígras sem að binda rosalega mikið kolefni það verið vannmeti eitthvað hafið bindur mikið þannig að það eru allskinn svona jákvæðir punktar líka ég hef heyrt að fólk sé að tala að þetta sé svona ein mest imponerandi mynd frá honum jafnvel bara á ferlinum en einhver raunverulegur áhugi á að fara ráðast á þetta vandamálinu gæslappa sem loftslagsbreytingar eru bara að segja svo Trump það ekki maður í það Nei, hann búinn að draga Bandaríkin í annað sinn út úr Parísarsamkomulaginu. En svo erum við Kínverjar sem einhvern veginn opna, maður heyrir þetta ofta að segja opna kólaver hverju viku. Það eru gamla fréttir Kínverjar standa fremst í heiminum í grænvæðingu orkunnar það? Þeir eru búin að byggja svo sem bæði vatnsaflsvirkjanir eins og við og búin að loka fullt af kólaorkuverunum sínum eða flytja þau til Afríku en og kólaorkuver í dag geta líka verið með mjög þéttum varnarbúnaði þannig þeir eru langstærstir í vindmyllum, sólarorku og framleiða búnað fyrir vindmyllum, sólarorku þannig að þeir eru langstærstir í rafmagnsbílum þannig að þeir eru búin að stærstir líki losun en náttúrulega margir per capita eru við nú með stærstu og Bandaríkjamenn miklir mengunar segir þannig að það er ég er ekkert ég er svona þeir færa okkur þó það séu náttúrulega ekki lýðræðisríki og maður geti gagnrýnt sumt hjá þeim að þá eru þeir og hann var þannig hjá Putin á hersýningunni hann Xi að þeir eru samt búnir að gera þeir verða að fá að eiga það algjörlega og þeir geta gert það líka auðveldari hátt en margir aðrir að hann búin að ná raunverulega fórustu í batteriframleiðslu og rafbílum og svona að umbreyta orkukerfinu hjá sér líka en þeir eru þeir eru líka góður að gera plön langt fram í tíman Kínverjarnir hugsa langtíma hugsa í kynslaðum frekar en kjörtímabilum og þú veist það bara það sem þeir eru svolítið góður í en hvernig Ásgeir með sín 5, 10, 20 og 50 ára plön Ásgeir bjartsýn eða hann svartsýn fyrir þú veist erum við að fara að ég las greinarnar sem þú sendir mér sem það sem við hefur skrifað á heimildinni og það óneitanlega mikil það svona drungi að einhverju leiti yfir skrifunum síðast að koma út núna á föstudaginn sem var held í 7. greinin síðan í nóvember þegar að Trump vann kosningarnar það eru nú ekki allar beint Trump en litast mikið af því af því að ég er ekki blaðamaður á heimildinni en ég ritstjóri á Vísbendingu sem er vikurrit viðskipt og efnahagsmál sem að
sama útgáfufélag gefur út. Vísbending hefur komið út í 43 ár og bara svona lítið blað með dýrri áskrift sem fáir eða svona kaupa, en heimildin miklu stærra blað kemur út í hverju viku líka eins og vísbending en miklu stærra dagblað og þar eru blaðamenn í vinnu, en ég kem þar inn með svona alþjóðlegar greinar og það er náttúrulega stærsta sem búið að vera að gerast á alþjóðasviðinu er það sem að kosningin og Trump felur í sér og afleiðingarnar af því, þannig að Biden var náttúrulega búin að vera í 4 ár og reyna að breyta hagkerfinu í Bandaríkjunum. Hvernig stóð hann sig að þínum mati? Vel og illa, ég meina hann tapaði náttúrulega, en hann var að gera það sem var kallað Bidenomics, hann var að gera sko breytingar sem að ýmsum í Bandaríkjunum þótti vera argast í sósíalismi, eins og það kom á ódýrum leikskólum fyrir börn. En meira sé að vinnuveitundum var farið að finnast það bara svolítið sniðugt, því að fólk gat þá bara sett börnin í leikskóla og komið í vinnuna, sko, þannig að á þess að þurfa að greiða helminginn á laununum sínum í það, þannig að sko hann var náttúrulega takast á við sko afleiðingarnar af COVID, og hann var með þetta sem var kallað Inflation Reduction Act, verðbólguminnkunar löggjöfin sem var í raun og veru viss grænvæðingar löggjöf líka, að setja mikið og það er notabenni Trump núna að sko mikið að tilskipunum hans snúast að sko vinda ofan af löggjöf Bidens varðandi loftslagsmál og þannig að sko hann vill bara bora meira eftir olíu og telur þetta ekki vera trúverðug vísindi, þannig að Bandaríkjum eru farin að dragast aftur á loftslagsviðinu og náttúrulega í þessu sem að Trump réðst mikið gegn fjölbreytileikinn, jöfnuðurinn og inngildingin sem er bara búið að banna sem orð og draga tilbaka. Og hann er að nota sem bara part af samningaviðræðum hjá sér, er bara ef að Bretland ætlar að fá samning þá þurfa þeir bara að hætta með inngildingu og eitthvað svona sem er ólöglegt í mörgum löndum. Þetta eru mjög svona afdrifaríkar afleiðingar af þessu sem hann gera, og hann ætlar að búa til óvissu, það er svona viljandi óvissu, og það er svona taktíkin hjá honum og svo breytir hann og þetta er sko maður hefði haldið að það veri slæmt fyrir eða sko markaðinn. Óvissa og svona ófyrirsjáanleiki er mjög slæmur, og það var einmitt grein í Financial Times sem ég var að lesa í vikunni sko svona taugasálfræðingur sem hafði unnið á fjármálamarkaðnum og gerði með þá rannsókn á fjárfestinga stjórunum að sko að það er sko miklu verra þegar það er svona óvissum, þú veist ekkert hvað gerist næst eða hvenar gerist næst eitthvað óþægilegt sko. Ef það er sko reglulega eitthvað svona sem kemur alltaf við ákveðið, þá getur aðlagaði að því, en þegar það er alltaf út og suður og óljóst og óvist, að þá veldur það svo mikilli sko streitu og fólk verður að taka svo slæmar ákvarðanir og veit ekkert hvernig það á að bregðast við og hvað getur gerst næst, þannig að það er í raun og veru það vonda við þetta ástand núna, og svo er hann alltaf bara með tollunum, sko, svo fór hann í útlendingana sem er sérpartur, og svo þetta með tollana sem hann núna á frelsisdaginn mikla svo kallar 2. apríl og er búið að valda sko bæði fjármálamörkuðum og bara frá alþjóðagjaldeyrissjóðnum samdráttur í hagvexti í heiminum. En hvaðan er þetta að koma? Þetta er eins og hann hafi bara bitið í sig eitthvað eitt orð og sagt bara þetta er það sem ég ætla að gera til að leysa allt, sem er bara tollar. Því, maður hefur aldrei heyrt talað svona mikið um tolla. Þetta er bara eitthvað, þetta er allt hjá honum snýst tolla. Já, það er þó ég sé búin að skrifa þessar 7 greinar þá og það er mjög mikið skrifað hann í alþjóðlegu fjölmiðlunum sem ég les í Financial Times og Bloomberg og svona, að það er rosalega erfitt að reyna sálgreina hvað hann sé að pæla, því að það eru flestallir hagfræðingar í heiminum sammála það að Bandaríkjamenn borga
sko þess að tolla með herra vöruverði meir og minna allir tapa á þeim hann með sko það svolítið svona vandinn við þetta sko hann til þess ekki þurfa að fylgja hvorki staðreyndum eða rökleiðslu og hann skiptir bara og velur svona hvað hendar og það já, og þá hættir fólk að trúa neinu. Já, einmitt. Það þessi myndina að ég Apprentice. Já, ég sé hana. Það unga Trump hana. Já. Það mjög skemmtilegt. Já, hérna deny og eitthvað, never admit defeat. Já, það magna mynd sko, að einhverju mörgu leiti. En sko, maðurinn drekkur náttúrulega ekki sko. Maðurinn bindindismadur. Já. Og er hann ekki bara eitthvað svona lítill strákur einhvern veginn svolítið hvernig heldur að þú ætlar að sálgreina Trump? Já, nei, ég ekki rétti maðurinn til þess sko en það menn hérna hann með djúpar pælingar hagkerfið eða hann beitan bara í sig af einhverjum öðrum einhverjum pælingar tolla og sko hann náttúrulega vann í lýðræðislegum kosningum og það náttúrulega hann birtingamynd á vanda sem var búin að vera grassrænandi mjög lengi og það sem að fólk sem kannski býr í þessum fylgjum eða hér í Bandaríkjunum sem að hurðu fyrir því að störfin fóru þaðan til Kína fyrst og annað núna en framleiðslan fluttist úr landi en flestir allavega hagfræðingar alveg sammála að hann mun ekki geta flutt tilbaka þau störf til Bandaríkjanna en það hins vegar fólki kjósana því að þetta hljómaði sem eitthvað ég meina, fólk kannski sem búið að alast upp í 20-30 ár við atvinnuleysi og hérna og náttúrulega það var hinn punkturinn í svona sögunni að sko það var alltaf verið næsta kynslóð á svona bjartari framtíð, meiri lífslíkur og hérna svona betra lífvændum þannig hefur það verið árhundruð eða þúsundir eftir hvernig maður mælir það en á síðustu ég veit ekki hvað maður að segja 10, 15, 20 árum að þá í raun og veru sko fyrir meðalmannin og þetta á við Bandaríkin og fleiri lönd að þá í raun og veru sko launahækkunin hún að vera mjög lítil að nánast engin og núna eru sko lífslíkur í Bandaríkjunum sérstaklega farnar að sko lækka og nema og sérst bara í ríkustu 20% og þú veist Bandaríkin náttúrulega öðruvísi land en við það eru 30% sem eru með háskólapróf. Já, hvað erum við með? Við erum með, held ég að komin upp í næstu 60% núna sko. En þar þarf að taka mikið lán fyrir háskólaprófinu og ef þú sér síðan ekki fram á að fá sko störf við hæfi og laun sem geta náð að borga þau lán tilbaka þú veist, þannig að þarna liggur viss fjármálavæðing að baki sem eitt hluti vandans og svo alþjóðavæðingin sem að þannig það hægt að rekja og svo loftslagsvandinn það hægt að rekja mörg af þessum vandamálum til í raun og veru vandans við það sem hægt að kalla ultraneoliberalisman eða svona öfgafrjálshyggju eða sumir vilja kalla bara vandan við kapitalisman en það og þá koma flestir hagfræðingar og segja já en kapitalismin hefur samt fært fólk úr fátækt og fleiri úr fátækt nokkuð sem áður og ég meina Kína búið að gera það færa fólk úr sveitum í borgir og það fólk vil náttúrulega búa við svipar hérna lífsskilir og við og neyslu og plánetan okkar þolir það ekki þannig að það verið að grafa eftir hráefnum í það allt þannig að sko vandinn er ansi mikill og þegar að sko hagfræðingar segja þetta að þá verður samt að taka tillit til þess að ójöfnur hefur verið að aukast á síðustu 10 árum og þar liggur eitt hluti vandans og síðan náttúrulega loftslagsmálin sem sýna fram á hvernig kapitalismin hefur látið okkur eyðileggja
jörðina og svona hinn kapitalísku viðbröð að reyna að koma á kolefniskvóta eða öðrum markaðsum sem hafa gengið allt og lítið, allt og seint, þannig að vandinn versnar og versnar. Kosningin á Trump, sko, er það eitthvað ákall til þess bara að fá eitthvað nýtt, eitthvað öðruvísi, eitthvað sem ekki partur af institutioninu til þess að, þú veist... Já, og náttúrulega birti líka feilin hjá hinni hliðinni, að sko kannski einhver leiti eins og við sáum hér í kosningun líka, ég meina að VG strókaðist út á þingi, Framsóknir er pínu lítil, að þó að það verið með og Sjálfstæðisflokkur undir 20% sem hann hefur aldrei verið, sko ef að þú hérna ert að stjórna eða eins og Biden var að gera en nærð ekki að bæta kjör fólks almennt og fleirum finnst þeir vera verðstættir og óháði hvort það sé út af einhverju sögulegu út af COVID eða elgósi eða einhverju eða hérna að þá er þá kýs fólk eitthvað annað í staðinn, vill fá breytingar. Já, algjörlega. Hann er bara svo, hann er svo galinn, sko, svo, ef við tölum aðeins með Trump, þú veist, hann er bara að segja eitthvað og það er þessi hugmynd að, sko, líka fjölmiðlar þurfa að túlka alla vitleysuna sem hann segir og reyna að láta hann að make a sense. Vegna þess að bara, þú veist, ef þau gera það ekki, þá eru þau einhvern veginn að viðurkenna það að það er algjörlega galinn maður sem er orðinn forseti eða er allavega að bjóða sig fram til forseta, þannig að það er einhvern veginn svona nýjuföddin keisarans að þú veist, ef þú heldur ekki áfram að túlka sem hann segir og hann meinar nú að þetta og þetta er stefnan hans og þegar hann virðist ekki hafa neina stefnu og eða stefnu að búa til óstöðuleika og óvissu og óreiðu. Já. En það er allt túlkað sem hann segir eins og það sé eitthvað bak við það. Já. Kerfið, hérna hvort sem það er fjölmiðlakerfið eða fjármálamarkaðskerfið er vant því að reyna að greina og skilja og finna út. En erum við að greina eitthvað sem á að geta verið að greina? Eða þú veist... Já, sko... Ef þú fyrir að greina bara eitthvað svona... bara einhver raus í manni sem talar í 5 tíma. Já, hann er bara valdamesti maður í heimi öllum líkindum með allavega stýrir og fer fyrir einu stærsta hagkerfi heims. Þess vegna þurfum við að greina. Hann hefur áhrif, ég meina tollanir sem hann setur á hafa áhrif á heimshagkerfið og það sem er eiginlega svona einn af verst afleggingarna sem var með í nýjustu greinu núna, sko, til 100 dögunum í embætti í seinna skipti sem var í síðustu viku, er það að hann er sko að grafa undan háskólakerfinu, réttaríkinu og dómskerfinu eða semst löggjafar, réttaríkið löggjafar hérna dómurum og Hæstarétti og þá er samfélag á ansi miklu hnignunarskeiði þegar það var grein hjá mér í síðustu viku bókum sko ungur strákur á ykkar aldrei hérna sem að skrifaði bók Tyranny of the Minority sem sagt ógnarveldi minnihlutans en þeir höfundar tveir höfðu skrifað áður bókum How Democracies Die 2018 þannig að sko að við erum að sjá niðurbrot samfélagsstruktúra í Bandaríkjunum sem er eitt okkar nánasta nágrannaríki og hann er bara sko ég meina hann er að ráðast á sko núna kom nú meira sér eftir að gera síðustu grein bara núna í vikunni að þeir var að reyna að finna leiðir til að geta vísað fólki úr landi án dómstóla. Það búið að vera að gera það hluta til en nú ætlar hann að finna leið til að geta gert meira af því þar að segja að þú eigir ekki rétt á málsmeðferð að vita fyrir hvað þú ert ákærður eða hefur brotið af þér og fá eðlilega fyrirtök á því og þarna er bara komið svona einhver
grunnur að sko barbarisma sem við þekkjum ekki inn í vestræna þjóðfélagi svona vörnina á því að þú eigir rétt á eðlilegri, á civil rights, þetta eiginlega borgararéttindi, að þú átt rétt á því að vera ekki hérna. En hann auðvitað búin að líka pakka svolítið í Hæstarétt hjá sér af konservatív fólki. Já, og í fyrra tímabilinu líka og hérna, og svo hann að gefa út leiðbenningar í tilskipunum til sko dómara að þeir eiga að hérna að vísa sem fyrst úr landi hérna ólöglegum innflytjendum og það var jafnvel sko einn dómari ákærður fyrir að hafa verið að geyma ólöglega innflytjendur í dómshúsinu þegar hann var að taka fyrir mál þeirra og þetta fangelsi sem hérna í El Salvador sem hann semur við forsetann þar að reka og hann kom til hans núna nýlega 6 vikum eftir Zelenski og bara þeir voru að semja 5 fangelsi viðbót þannig að hann vill geta sendt jafnvel bara sko Bandaríkjamenn þangað þar að segja sem eru þá annarra kynslóðar börn ólöglegra innflytjenda sem hafa haft réttindi í Bandaríkjunum eða út fæddur í Bandaríkjunum jáfnvel bara foreldrarnir var í námi í Bandaríkjunum þá þarf þú ekki að segja grænakorti, þú ert bandarískur ríkisborgari eða út fæddur þar sem er bara stjórnarskrárbundið þannig að þegar hann byrjar að sko brjóta stjórnarskrána og segja það opinskátt hann þurfi ekki að fylgja stjórnarskránu og það sem var svolítið svakalegt líka sko að hann farin með forsetatilskipunum að ráðast á sko stóru lögfræðifyrirtækin þess að þau lögfræðifyrirtæki sem voru kannski að hérna vinna fyrir annarkvort að verja þá sem að hann var ákæra eða voru að vinna við rannsóknir á þeim sem að fóru inn í þinghúsið 7. janúar 2021 að hérna sem að búið að fangelsa sko 1500 manns fyrir ólöglega að hann búin að náða þá alla og núna að fara á eftir þeim sem að unnu við það annarkvort hjá saksóknara eða í löggæslunni eða í hérna dómskerfinu að elta þá uppi og sko og hann gerir þá samninga við stóru lögfræðifyrirtækin til þess að þau sleppi við að fá á sig tilskipanir að þá þurfi þau í staðinn til að sleppa við það að vinna pro bono vinnu þar að segja ókeypis vinnu fyrir hann eða vini hans í sérstaklega gegn sko antisemitisma eða einhver þess að sko þannig að hann sko þannig er hann búin að þvinga fram stuðning og aðstóð það sem að koma síðan með öllu kryptóinu sem hann að gera hann gaf út svona sína eigin rafmynd að það er náttúrulega bara beinlins að flæða þá til hans peningar í það langt umfram það sem lögin leyfa framlög til stjórnmála. Er það ennþá í gangi? Er það? Já. Og þú ert náttúrulega fjárfestur í þú ert búin að kaupa hellingu á Trump-coin? Ekki af neinum svona sýndaregnum en ég meina, þú veist, það sem er svo svakalegt við þetta núna ólíkt áður og hann Applebaum vísar í sem gaf út bókum Autocracy hérna að sko að það er ekki einu sinni verið að fela þetta bara þegar hann var búin að gefa út hérna tollana fyrst og fjármálamarkaði var alveg í krassi á föstudeginum hann eftir frelsisdaginn 2. apríl og þá var einmitt verið að koma með þessa 4 hermenn sem að týndust á landamærum Litáens og Rússlands og var búið að vera að leita þeim í nokkra daga bíllinn hafði ekki farið út í fen hérna kistuna voru að koma heim hann fór hvorki í herstöðuna þar sem kistuna voru að koma heim nýja til New York til að svona róa fjármálamarkaðana heldur fór hann til Florida í golfmótið sem er opinberlega styrt af sátunum sem að hann gerði fasteignadíl við eftir að hann var kosinn áður en hann var forseti sonur hans og eða tengdasonur er að gera samninga í Sádi-Arabíu þannig að sko hann er bara algjörlega bara hann liknar ekki við það að hérna gera hlutin eftir sínu höfði sem að hefði verið algjörlega óhugsandi bara fyrir nokkrum árum. En hvaða afleiðingar hefði það ef að dollarinn myndi hætta sem þessi heimsgjaldmiðill, þessi sjóður heimsins þú kallar þetta forðamynd heimsins þú veist
erum við að horfa á það? Þeir eru náttúrulega svolítið að draga inn seglin og loka landamærum og loka öllu. Já, sko. Hvað afleiðingar, þú veist, er það möguleiki? Kannski það eitt af því sem hann vill, sko, með þessum tollum. Það er að segja, eða bara veikja dollarinn sem svona gengisfelling sem að kemur sem sagt útflytjendum vel. Þú veist, þetta var gerst hér alltaf hérna í gamla daga. Bara ef það var hérna, ef það kom minni þorskur eða ef að verð á fiski fjall á mörkuðum, þetta var tvö helstu áföllin þegar ég var ungur, sko, þá var fiskur 80-90% útflutningi okkar. Við bara seldum bara fisk og það var bara kreppa eða uppsveifla hér eftir hvernig gekk að veiða og hvernig verði var á fiskinum úti. En þá gastu stýrt hagkerfinu á Íslandi þannig að, sko, að ef það var hérna minna fiski eða verði fjall, að þá bara felldur gengið og þetta voru bara stjórnmálamenn frekar að gera heldur en einhver sjálfstæði seðlabanki eða stjórnmálamenn sögðu seðlabankanum að gera þá fellur gengið og þá fá sko menn meiri penning í íslenskum og þurfa ekki að segja upp fólki þannig að hérna það haldi áfram að borga launin en þá náttúrulega hækkar allt sem hún flytur inn þannig að það sko, ég veit ekki hvað mikið Trump skilur í þessu að ef hann að veikja dollarinn til að styðja við útflytjenduna sína að þá það náttúrulega neytendur og almenningur í Bandaríkjunum sem þarf að borga þá hærra verða allum innflytningi nema hann ætla að fara að framleiða allt sjálfur eins og hérna sem að gengur náttúrulega ekki upp heldur En þú lætur eins og þetta sé bara að íta ykkur að takka til að hækka gengi á íslensku krónunni og lækka Það var þannig bara En núna náttúrulega er því stýrt bara á markaði en Seðlabankinn getur gripið inn í markaðin núna erum við með gjaldeyrisforða sem var ekki til fyrir hrun og náttúrulega í hrununum fjallgengið af því allir sem gátu fóru út með penningin það hefði enga trú á krónunni og þannig varð allt hérna, gengi fellum 50% og þannig varð allt helmingi dýrara og þá verður ódýrt í smá tíma að koma til Íslands eins og verður allt dýrara þannig að þú veist en hérna það hvað að segja svona í einhvers konar eðlilegu ástand í heiminum þá eiga þessar hreyfingar að vera svona litla en svo reyna hérna Seðlabankarnir að milda það þar segja að hér getur Seðlabankinn gripið inn í nota hluta af forðanum til að kaupa eða selja til að verða ekki eins mikið og það að því við erum náttúrulega með svo litla mynd og lítið markaði ef einhver einn stór erlendur aðili selur í marel eða kerir sér svo fleiri með þá penningu út þá getur það hreyft hérna gengið sko en Bandaríkin verandi sko forðamynd heimsins eða svo mynd sem hærst í hierarkínu stigveldinu að það er náttúrulega svo gífurlega mikil viðskipti með dollar þannig að það ekki eins hægt að hreyfa hana en honum að takast það með þessum aðgerðum með tollana annars vegar og hins vegar að hann segir hérna við þá sem eiga skuldabréf bandaríska ég ætla bara að breyta þessum hérna 2 ára skuldabréfum yfir í 100 ára bréf þar sem ég ætla ekki að borga þér en þú færð í staðinn hérna ég ætla að borga þér eftir 100 ár en ekki eftir 2 ár og vextinni verða lægri og þá náttúrulega byrja fleiri og fleiri fjárfestar að færa sig úr Bandaríkjunum ekki Kína stærsti eigandinn í bandarísku skuldabréfum? Jú. Stærsti einstaki eigandinn? Og það kemur út af þarna sko ef við ert að skoða peningaflæðið í heiminum að þá verður að skoða vöruflæði líka og af því að sko Kína hefur verið að flytja svo mikið af vörum til Bandaríkin og þess vegna kemur þetta sem hann óánægður með þessi viðskiptahalli en afleiðingin af því þar sé að Kína hefur selt Bandaríkjamönnum meira en Bandaríkjamenn hafa selt Kínverjum að þá verða Bandaríkjamenn að selja skuldabréf í staðinn þar sé að þeir eiga fjármunlegar eignir á móti öllu dótinu sem að Bandaríkjamenn keyptu af Kínverjum sem þeir framleiða. Til þess að halda þá genginu herra? Nei, bara til þess að sko, það gerist bara af því að Bandaríkjamenn þurfa að borga fyrir alla vörurnar sem Kínverjar eru að flytja til þeirra að þá flæða fullt af dollarum inn í Kína og Kína þarf að gera eitthvað við dollarana og það þá bara fjárfesta í bandarískum skuldabréfum og bandarískum hlutabréfum og hérna Þetta alveg smá svona hræðjartak sem Kína hefur á bandaríkjum í gegnum skuldabréfi sín eða hvað? Eða þú veist Já, ég meina þeir
sko, það varð alveg eftir tollana sko, mikið fall, mikil sala og það eflaust einhverju leyti Kína og það alveg í Financial Times núna, þeir eru smám saman sko, þeir vilja ekkert gera ómikið læti, þannig að þeir eru smám saman búin að vera að selja meira og meira, það erfitt að finna út af því að það ekki alveg mikið á opinberum tölum en þetta ég nokkuð öruggur á því að segja þetta sko með við hérna svona þá sem ég lesa að Kínverjarnir eru örugglega búin að vera að gera það og hann finnur fyrir því og að spurningunni þinni sko forða myndi að vera aðalmynd heimsins sko, dalurinn búin að vera það en bara síðan í seinni heimsstyrjöld sko áður var það nefnilega breska sterlingspundi sem var aðalmynd heimsins þegar the Great Britain og breska heimsveldið átti hérna nýlendur út allan heim og Englandsbanki með 300 ára seðlabanki hann var þá svona eins og seðlabanki fyrir heiminn sem að Fedin núna, Federal Reserve, bandaríski seðlabankin en núna svo mikið af viðskiptum í dollar og svo mikið af sko, viðskiptum með dollar og skuldabrif og hlutabrif í dollar og líka bara öll viðskiptum með olju, öll viðskiptum með flugvélar þú veist, það allt, verðmiðarnir allir í dollar og sko í öllum gjaldeyrisviðskiptum heiminum held ég 80% annar leggurinn dollar, þannig ef að þú ætlar að fara að breyta íslenskum krónum yfir í sænskar krónur þegar þetta fara út, þá mjög líklegt að þær fari frá Íslandi gegnum London yfir í dollar fyrst og svo úr dollar yfir í sænskar krónu frá London til Svíþjóðar af því það ekkert mjög margir í Svíþjóð sem vilja vera að kaupa íslenskar krónur þannig að þetta svona ástæðan fyrir því að dollarinn svona mikið notaður bara að hann hefur verið stöðugastur og stærstur sterlingsmundi var það áður þeir tapa þeim hérna því hlutverki þannig að út frá þeirri sögu getur maður sagt það ekkert sjálfgefið ef maður skoðar hagsöguna svona langt að dollarinn, bandaríkjadalurinn þurfa að vera heimsmyndin alltaf en hins vegar sko sko hann gæti minnkað úr því að vera 80% í 60 eða eitthvað sko nema hann haldi áfram algjörlega að láta fólk tapa trúnni á því en þá vandinn, það til svo mikið af eignum í dollar þannig að sama hvað hann vil gera þá getur markaðir jável bara fyrir utan Bandaríkin ákveðið annað ég meina sko stærsti svona viðburðurinn eftir Bretton Woods samkomulagið 1944 eftir stríðið þegar það ákveðið að búa til þetta fjármálakerfi sem núna í heiminum IMF búið til og OECD í hérna París sem í raun og veru sett upp eftir Marshall-aðstoðina þegar Bandaríkjamenn lána fullt af pening til Evrópu til að endurbyggja Evrópu eftir stríðið að þá að fylgjast með að þið séu með fjármálun ykkar í lagi og gerið upp ríkissjóð eftir samkvæmt eðlum bókhaldsreglum ekki einhverjum svona sérstökum mismunandi reglum milli landa sko þannig þetta að fara að mæla það hagvöxt og gengi og svona að hérna að sko þetta byggist upp þannig frá 1944 til 50 eitthvað en síðan kemur næsti svoleið stóri viðburður í hagsögunni sko Nixon sjokkið þegar Nixon forseti 15. ágúst 1971 áður en ég fæddist sko að þá ákveður Nixon að taka dollaran af gullfæti og það var heilmikið sjokk sko en síðan þá erum við búin að vera með fljótandi kerfi og ekki neitt gull á bakvið myndirna. Þannig það sem er að halda okkur uppi eftir það bara trúin á hagkerfið og hvað að það þennist út alltaf já, vissuleiti það búið að vera hérna svona trúin á hagvöxtinn og trúin á við getum alltaf fundið meira og meira af olíu eða auðlindum en við erum hins vegar komin á þann punkt og komum yfir í undir lokin yfir í hérna bókina sinna vinna að þeir náttúrulega klárast á endanum resursarnir, námurnar tæmast á endanum og við erum bara með eina jörð sko, ef við ætlum að láta alla jarðarbúa hafa sér eins og við höfum okkur, við og Bandaríkjamenn sem erum svona mestu umhverfisóðarnir að þá þarf svona 6-7 jarðir sko. En þetta kapitalíska kerfi gengur alltaf á þessum lánum og trúna á því að það muni stækka og fá tilbaka og þetta sé í útþenslu þannig að við þyrftum þá nýtt kerfi basically sem þarf að gerast
Eða þú veist hvað? Já, ég get alveg hérna svara því að eitthvað þarf að breyta kerfinu en hins vegar sko eru mjög fáir sem geta séð fyrir sér annað kerfi en kapitalist kerfi sko fólk á auðveldar að sjá fyrir sér dauða sinn heldur en að breytinga á kapitalíska kerfinu. Og þetta uppnefni líka sérstaklega í Bandaríkjunum að segja einhversi sósíalisti sko eða kommunisti skilur það bara móðgun. Já, en það var samt sko eftir hrun, það var eftir að ég flutti hingað heim, ég flutti hingað frá Svíþjóð 2014, þannig það er fyrir svona 10 árum eða kannski 8 árum að þá var könnun sem ég las meðal bandarískra háskólastúdenta að þá voru sko færri sem að trúðu á kapitalisma heldur en sósíalisma meðal háskólanemenda af því að þeir voru alltaf að taka lán og sáu sko hversu þetta kerfi var ekki að þjóna þeim þannig að þannig eru einhver leiti kannski að sjá hluta af hérna vandanum eða við andstöðinni við varandi kerfi sem að lætur fólk jafnvel þá kjósa Trump sko þannig að þetta er hvað við segja Trump er svona einhvers konar birtingarmynd á að við erum ekki beint með sjálfbært kerfi kerfið er súrt sko. hvort sem það er heimsækkerfið eða loftslags eða fjármálakerfi það eru ómiklir vandar í því en það er svo flókið að breyta svona kerfi. Ég veit það. Sko nú erum við að halda þér aðeins lengur heldur en að ætla að vera hérna og við erum alla byrjaðir sko. Rétt komið næsta þegar þessu. Má ég spyrja í lokin? Hefur ég alveg trúað því að eitthvað muni leysast í þessum stríðsviðræðum núna í vikunni? Já, ég bara... Ertu bjartsýn á Úkraínu og Rússlands? Sko þeir eru að hittast í fyrsta sinn síðan að innrásin var gerð. Það var staðist bara í kvöldfréttunum Zelenski var búinn að heimta fyrir daga það koma 30 daga vopnahlé en hann hafði sagt núna síðdegis að hann myndi mæta til Tyrklands og þetta eru þeir, þetta er ekki einhverju sendifulltrúar sko. Auðvitað getur annar hvor hérna beilað að klikka ekki mætt en eins og þetta lítur út núna og sólinn er úti og vorið er að koma en sko þeir ég heldur hafi einu sinni hist áður svona í eigin persónu og þetta er í fyrsta sinni eftir innrásin gerð og sko þú veist rússneski herinn er líka alveg orðin mjög langfittur eftir þetta ég var að lesa grein sko frá Eistland og Lettland og Litáen sem eru nú okkar svona nágrannar og vilja vera með í Norðurlandasamstarfinu sérstaklega Eistar eru það sem ég hef aðeins unnið það eru bara mjög líkir Finnum þessi lönd eru búin að vera að byggja upp sko rosalegar varnir alveg frá því sko 2014 þegar einu svona Krímskagan byrjar og þau og núna og eru reynda með bandaríska hermenn líka á herstöðum, NATO-herstöðum hjá sér sem að Trump vill draga Bandaríkin út úr og NATO jafnvel í óvissu í svona krísu að það var talað við varnarmálaráðherrann held í Íslandi í þessar grein síðanlega að hann segir en sko það er engin rússneski hermenn hinn með núna þeir eru allir farnir niður til Úkraínu þannig að ég vona að það blóðbað geti allavega hætt í vikunni við fáum meira hveiti ég ætla ekki að gefa líkur á það og maður þarf að vera viðbúin öllu en ég menna Trump gerði þennan samning fær helmingin af auðlindunum það er mjög mikil vinna eftir að ná að vinna þær auðlindir og þá að fara í sjóð þannig heldur þetta sé út af því að Putin sé að koma samningaborðinu kannski sko það er erfitt að meta allar fréttinar en ég meina sko kannski hefur Trump hann var bara allavega búinn að segjast ætla að stöðva þessi stríð og hann er búinn að fá helmingin af náttúruauðlindum Úkraínumanna hérna ef það er svoleiðis þá er hann nú helviti segur samningamaður sko. hann langar örugglega að komast á spjöldsögunar eins og svona litli kallar vilja gerðan og ekki með einhverja sálgreiningu á hvort hann hef ekki fengið að knúsa mömmu sína nógu mikið eins og var gert einhvern annan svona kall en hérna sko
ég hugsa að hann langi alveg að fá kreditið fyrir það eitthvað glóri fyrir að hérna hafa náða enda stríði þó að sé svo sem reikalegt það sem hann ætlar að gera í Gaza að styðja landtöku ríkalegt og þetta myndband sem að byrti að einhverju túristastað sko, þetta er náttúrulega bara ömurlegt. Ég meina, Biden var að fjármagna það stríð líka og senda upp ofnið, þannig að þú veist, þetta er óskiljanlegt samband þannig á milli Ísrael og Bandaríkjanna sko, en hérna, já, mögulega friðarverðlaun Nóbels og Trump út af þessu og það er bara, það er alveg satt. Ég ætla ekki að spá því en þú segir það. Ég ætla bara að sko þessi stríð verða að hætta. Það tapa allir á þessu. Þetta er búið að kosta sko nánast hérna algjört þjóðarmorð held ég svo ótt að segja í hérna Gaza og það er sko á vissum svæðum og skilgreining á þjóðarmorði það þarf ekki að vera heil þjóð sko, á vissum svæðum í Úkraínu búið að stróka út sko, og þeir settu að því þeir eru nú báður ungi menn þeir settu sko herskyldualdurinn frekar hátt það voru svona meðaldra menn í þessu stríði í byrjun á mínum aldri að því að þeir ætluðu að eiga ungu kynslunum til að endurbyggja Úkraínu og síðan eru þeir smátt og smátt búin að vera að lækka herskyldualdurinn þannig að mæður eru jafnvel farin að senda 16 ára, 17, 18 ára sinni sín úr landi þú veist, til að þeir fara ekki í stríði þannig að sko þetta er bara ástand sem að verður að fara að hætta algjörlega og ef þau semja núna ég bara sé engan tilgang bara frá neinu sjónarhorni gagnvart þessu stríði veist, hvað er Putin þá veist, hann gerði ekkert og kom í raun ekkert út úr hann fær kannski einhver héruð það er enginn að segja mér að það sé þess virði allana þetta er já, ekkert stríðan alltaf þess virði en þú veist, já, sérstaklega ekki og ég ætla ekki að fara sjálfur hann enn síður heldur en Trump en hins vegar er það þekkt úr sögunni að stundum fara svona valda miklu menn eða einvaldar eða hvernig sem við skilgreinum þá þegar þeir eru komnir í vanda heima fyrir að þá er góð lausn að fara í stríð til að hérna já, tryggja sig að fá ytri óvinn og allur fókusin fyrir á þetta ég meina engin postið Bandaríkjanna hefur tapað kosningabaráttu í stríði já, þannig að sko þetta er, og ég meina Nixon sjokki sem við varum að tala um, þá er náttúrulega Nixon í vanda með sko Vietnamstríði og svona þannig að þetta er hérna ég vildi að við getum verið að tala um stríðið við loftslagsvána eins og við tókum stríðið við veiruna og gátum sko stöðva heimsækjarfið breytt hlutum sem hefði alveg verið algjörlega ómögulegt að breyta en við gátum gert það þá og það sýnir að við getum gert ótrúlegustu hluti þegar við tókum saman og Attenborough var með þann boðskap líka varandi hafið að við getum bara sko, og það kemur rosalega mikið af fiski í svæði þar sem er friðað og það er ótrúlega fljótt að ná sér aftur og kórallar jafnvel sem eru 100 ára gömul dýr botnföst sko að hérna þau geta jafnvel náða að lifna aftur hérna svo reyndar rosalega myndir af trollum sem skrapa upp botnum en þú veist það eru hérna það verða sko, já, náttúrulega heilmikil vinna við endurbyggingu en það er hægt að byggja þá upp nýtt hérna betra samfélag vonandi og allt er betur en stríði algjörlega að hérna og það er búið að vera undirbúið það er náttúrulega hagkerfið í Evrópu sem er svona kannski ekki nógu mikið vaxandi að það fær líka þá búst við það að fari að hjálpa til við enduruppbygginguna eftir allt sem er búið að vera að sprengja og eðilegja en þú veist aðal fókusin ætti síðan að drífa í að vera á að gera allar nýju uppfinningarnar, lausnirnar sem við þurfum að gera á loftslagsmálunum sem er stærsta ógnin okkar. Algjörlega og þetta var nú ekki eins svartsýnt og ég var að hélt mögulega og hefði getað orðið en hérna mjög næs þú bara þarfst að fara skilst mér og hérna sorry að við hérna dróðið aðeins lengur heldur en allt í góðu, þú varst búin að segja gaman að fá að taka þátt í 200. þætti. Já, takk kærlega fyrir að koma og hérna bara kunnum virkilega vel þetta og skemmtilegt að tala við þú veist, við vorum bara rétt byrjaðir að skrapa á yfirborðinu hérna í topikunum sem við hefum getað að tala sko. Þið þurfum að leysa úr þessum vanda sem við, mín kynsla, erum búin að búa til leita sko.
Þetta er búið að vera að segja við okkur. Orður til alls fyrst, það þarf að byrja að tala það að vita hvað búið að vera að segja þetta við okkur, sko, alla mína ævi. Er að þið þurfið að leysa þennan vanda. Bara alveg síðan maður var í grunnskóla, sko. En hérna, það er alveg satt, sko. Takk fyrir að koma. Takk fyrir mig. Tommy, eigum við að setja á bara smá Be Right Back og við komum aftur bara eftir smá. Bara eina mínútu. Þessi pizza með öllu er hún er góð, sko. Þetta er bara eins og pulsa nema í pizzabröð. Þú veit mynd, sko? Já. Hagaðu þér. Ég var að hugsa hvort þið viltu svo líður á lesa saman Passíusálma. Já, Passíusálma með handrit að fyrsta handrit sem við Björgvin og Tómas skrifuðum fyrir einstaklega mörgum árum. Það er ekki 10 ár? Meira. Þetta er ekki verið eins eða verið eins stórt. Ég held að þetta sé bara ekki gerð í 3. fjöðra. Maður heyra hans í ykkur, ræða ykkur mækinn. Ok.
Halló. Halló. Ok, við erum komin aftur. Við erum aðeins búin að breyta stað. Nú ég komin hérna í tæknina maður, Tómas, búin að taka yfir. Nei, náðu þú þig bara mic. Það máttu skipta, ég ekki hafa mic. 1, 2. Já. Mike Tyson. Tyke Myson. Nei, ég þarf að skoða í tölvunni, sko. 1, 2, 1, 2. Ok. En þarf ég að ná mér í bæk og hann að fara að lesa úr? Nei, þú þarfst ekki bara ekki segja neitt þá, af því þá heyrist ekki í þér, þannig að þú ekki segja neitt. Ok, já, velkomin aftur. Við erum mætt hérna til þess að hlusta á Björgvin, ræða eða lesa pistil sinn. Og já, Björgvin, take it away. Já, takk fyrir takk fyrir að gefa mér þetta plattform til að koma mínum skilaboðum á framfæri. Þetta svona pistill sem ég vil kalla hugvekju, því að ég vil að þið og áhorfandur og þið sem hér eru í stúdíónu gangið burtu einhvers vísari og með eitthvað til að hugsa þannig að bara here we go. Ég hef verið að velta fyrir mér lífsgæðum undanfarna vikur sem hefur undið svo upp á sig að ég tók lífsbreytandi ákvörðun og í lok þessa pistils vona ég til þess að vera búin að sannfæra þig að gera slíkt hið sama. En áður en við komumst þangað þarf að byrja á byrjuninni. Mér áskotnaðist daginn bók sem heitir því einfaldan nafni Evrópa og var gefin út af Almenna bókafélaginu árið 1975. Bókin inniheldur glás af misáhugaverðum upplýsingum Evrópu og þjóðir hennar settar fram á merkilegan myndrænan hátt sem ég er einfaldlega ekki viss að sjáist í bókum lengur. Eflaust má finna á netinu sambærilegar upplýsingamyndir grafnar undir þungu fargi á heimasíðu einhverjar Evrópustofnunarinnar þar sem aðeins þeir sem sérstaklega leita að þeim sjá þær. En hvar sem þessi bók gæti leynst, í bókabúð, á bókasafni, heima hjá vini eða í dánarbúi ömmuðinnar, getur hver sem opnað hana samstundis orðið hugfanginn af öllum litríkum myndunum og áður en hægt að segja fucking nerd hefur þú lært að árið 1970 taldi verslunarfloti Austur-Þýskalands 175 skip sem samtals gátu flutt rúmlega 1,3 megatonn af farmi. Þó ég geti skrifað lengi áfram þessa bók og þau hugrenningatengsl sem hún skapar í huga mér ætla ég í þessari hugvekju aðeins að halda mig við eitt hugsanakort sem bókin kom af stað niður brekkuna svo úrvarð stór og myndarlegur hugsanabolti. Í bókinni kafli velmegun. Þar svo mikið af upplýsingum að tölfræðingurinn sem skrifaði kaflan hefur líklega lent í kulnun í kjölfarið. Þar kemur til dæmis fram að á Íslandi var dagleg meðal hitaeiningarnotkun einnar mannesku 2900 kaloríur samanborið við 3140 í Danmörku, 3180 í Bretlandi og 3130 í Júgóslavíu. Þá þarf það varla að koma óvart að Íslendingar borðuðu á þeim tíma næstmest allra Evrópuþjóða af mjólk, eða 754 grömm á mann á dag.
Aðeins Finnar sögu spennan meira þar sem meðalneyslan var 912 grömm á mann á dag. Þarna eru svo líka upplýsingar fjölda síma og sjónvarpstækja þar sem Svíar eru í forystu með 5,4 síma og 3,1 sjónvarpstækja á hverja 10 íbúa. Íslendingar hafa verið í merkilega góðu símasambandi með 3,4 síma á hverju 10 íbúa sem gefur 3. til 4. sæti meðal Evrópuþjóða. Rúmenar reka þar lestina með 0,2 síma á hverja 10 íbúa. Nú væri áhugavert að vita hvernig síma og sjónvarpsfjöldi hefur þróast síðustu 50 árin síðan þessi bók kom út, en tölur Hagstofunnar eru ekki mjög skýrar. Það eina sem ég get sagt ykkur er að árið 2008, sem eru nýjustu tölur, var sjónvarpstækjafjöldin komin upp í 3,5 á hverja 10 íbúa, sem nokkuð merkilegt því það ekki nema 0,4 sjónvarpsum fleiri en í Svíþjóð árið 1970. Í raun var sjónvarpstækjafjöldin nokkuð stöður í kringum 3,2 tæki á hverja 10 íbúa frá 92 til 05. Ætli þetta sé ekki bara svona cirka sjónvarp á heimili. Varðandi síma get ég ekki sagt annað en árið 2011 voru notendalínur í almenna símnetinu 4,3 og farsíma áskriftir 10,8 á hverja 10 íbúa. Getum sagt samtals 15,1 sími á hverja 10 íbúa árið 2011. Nú 14 árum síðar er líklega talan enn hærri. En svo má í fúlustu alvöru spyrja sig hver er munurinn á sjónvarpi og síma? Spurning sem hefði verið vitfirra árið 1970. Og eftir þennan langsótta inngang komum við loksins að spurningunni sem bókin vakti. Eru þessar tölur merki aukna velmegun, sem fljótlega breytist í hefur innreiðið snjalltækja aukið lífsgæði fólks? Er eitthvað við snjallsíma minn og samfara tækniframfærið sem gerir líf mitt markvert betra en ef ég og allur heimurinn hefði aldrei kynnst þessari tækni? Í kjölfarið á þessum hugleiðingum var ég farin að skrifa niður heimasmíðaðar skilgreiningar á hugtökunum lífsgæði og aukin lífsgæði eins og lúðin sem ég er. En í staðis að fara í of mikil smáatriði hér ætla ég einfalda hlutina talsvert og fullyrða að eitthvað fyrirbæri auki lífsgæði fólks ef við getum svarað spurningunni var einhver að biðja þetta? Játandi. Og þegar ég segi einhver þá meina ég líklegur notandi sem var á barneignaraldri 20 árum áður en fyrirbæri var til eða komst í almenna notkun og með þetta á ég við eitthvað í líkingu við fyrirbærið sem myndi þjóna sama markmiði og tilgangi. Þetta er náttúrulega mjög loðin og óskýr skilgreining. Svo við skulum taka nokkur dæmi til að sjá hvernig hún virkar. Tökum fyrst dæmi kæliskáp. Kæliskápar eruðu algengir á heimilum í Evrópu upp úr miðri síðustu öld. Markmið kæliskáps er að auka geymsluþol matvæla. Svo við spyrjum okkur, er raunhæft að ímynda sér að meðalmanneskja sem var uppi á fyrri hluta 20. aldar eða fyrr hefði óskað sér að geymsluþol matvæla væri meira? Fyrir mitt leyti er svarið við spurningunni já og niðurstaðan því að almenn notkun kæliskápa hefur aukið lífsgæði meðal fólks. Allir sammála því. Ef við tökum annað dæmi, snjallkæliskápar. Og hér á ég við kæliskápa með spjaldtölvu framan á sér sem gætu jafnvel sagt þér hvað þú átt í ískapnum, hvað vantar og sitt hvað fleira. Ímyndum okkur að snjallkæliskápar hafi komist í einhvers konar almenna notkun kringum 2015. Spurningin sem við þurfum þá að svara er raunhæft að ímynda sér að meðalmanneski á barneignaraldri sem var uppi fyrir 1995 hefði óskað sér að hafa aðgang að einhverju tóli sem gæti sagt sér hvar sem þú ert hvað er til í ískapnum? Eða getum við raunhæft að ímynda sér að sú manneskja hefði óskað sér að geta tengst internetinu í gegnum kæliskápin sinn. Svona eftir því hvernig þú álítur megin hlutverk snjallkæliskáps vera. En með þetta eru eflaust skiptar skoðanir en fyrir mitt leyti er svarið nei. Þar á leiðandi hafa snjallkæliskápar ekki í för með sér aukin lífsgæði. Nú þegar ég er búinn að sannfæra þig að þessi skilgreining sé skotheld, er komin tími til að athuga hvort notkun þeirra verkfæra sem við notum dagstaglega hafi í för með sér bein aukin lífsgæði fyrir okkur notendur. Nú væri freistandi að kafa beint ofan í síman og spurja, hefur notkun snjallsíma í för með sér aukin lífsgæði? En vandinn er að snjallsími hefur svo marga notkunum möguleika að það er ómögulegt að svara spurningunni fyrir síman í heild án þess að brjóta spurningunni niður í smærri búta. Svo við skulum gera það. Tökum mig sem dæmi. Gerur ráð fyrir að ég sé meðal snjallsímanotandi. Ég er með í mínum síma ótrúlegt en satt 9-10-6 upp, sum fyrirfram uppsett, önnur sem ég hef sett upp. Mörg gegna saman hlutverki, til dæmis er ég með 2 klukku upp, ekki spyrja mig af hverju, Smitten og Tinder gegna saman hlutverki, Gmail og Outlook sömuleiðis og svo framvegis. Satt best að segja eru flest þeirra eitthvað sem gæti bara verið velhönnuð vefsíða í staðinn fyrir sérstakt app, til dæmis Instagram, Íslandsbanka appið, YouTube og fleira. Í raun eru app sem nota internetið einfaldlega vefsíður og ætti að líta á sem slíkar. Sömuleiðis er ýmislegt sem ýmist var hægt að gera í farsímum áður en í snjallsímar eru til eða í sér tækjum, eins og að hringja og senda skilaboð eða stilla vekjaraklukku og áminningar. Nú væri auðvitað hægt að spyrja sig
hver og einn þessara notkunarmöguleika auki lífsgæði og svo reyna að vega og meta framlag hvers og eins þeirra til lífsgæðaaukningar eða skerðingar. En þá værum við á villigötum því eins og ég nefndi áðan þá bókstaflega allt sem við gerum í snjallsímanum hægt án snjallsímans, annarkvort í gamla takkasímanum þínum eða á netinu í tölvunniðinni. Það eina sem snjallsími gerur okkur kleift að gera að gera alla þessa hluti alltaf, allstaðar, hvenær sem og hvar sem Mér finnst það í raun ótrúlegt að þrátt fyrir það hversu mikið töfratæki snjallsímar eru og hvað þeir fá mikla athygli, þá gera þeir mér ekki kleift að gera neitt sem ég gat ekki gert áður, nema núna get ég gert það alltaf og allstaðar. En þá má náttúrulega benda á að það var alltaf hægt ef þú áttir fartölvu og augljóslega snjallsími bara lítil fartölva. Snjallsími bara tölva í vasanum. En skoðum nokkur af helstu notkunarmöguleikum snjallsíma og spyrjum okkur hvort ótakmarkað aðgengi á þeim auki lífsgæði. Ef við skoðum til dæmis Netflix og aðrar streymisveitur og ímyndaði þér að árið sé 2000, hefði einhver hugsað, ég vildi óska þess að ég gæti hvar sem og hvenær sem hort bara á allt. Svarið nei. En hvað með samfélagsmiðla? Þar sem ég á við alvöru samfélagsmiðla, ekki shortform myndbandaveitur. Hefði einhver hugsað, ég vildi óska að ég gæti bara alltaf, til dæmis þegar ég er í bíó eða út að borða með vinum mínum geta skoða hvað kunningjar og annað fólk sem ég þekki ennþá minna að bralla í blandu auglýsingar. Nei. En hvað þá með shortform myndband? Hugsaði einhver tímann, ég vildi bara hvar og hvenær sem kannski leið og ég vakna eða meðan ég bý eftir grænakallinum skoðað algjörlega merkingarsnauð og langoftast leiðileg myndbönd sem í þokkabóti eru nánast alltaf auglýsing, þó að sé raun ekki auglýsing. Nei, það var enginn að biðja þetta, það vill þetta enginn. Nú ég ekki endilega að segja að þessi fyrirbæri sem slík geti ekki auki lífsgæði, en þessi eina raunverulega virkni snjallsímans, alltaf og allstaðar, eigur ekki lífsgæði. Ég er ekki að segja þér að hætta á Facebook, Instagram og TikTok, heldur skoða það bara í tölvunniðinni þegar þú getur. Og ef þú ætlar að segja, ég myndi aldrei skoða TikTok í tölvunni, þá ertu búin að sanna fyrir sjálfum þér að þú hafðir aldrei gaman að þig til að byrja með. Svona mætti halda áfram, með öll öppin í símanum og alltaf verið svarið nei, nema einu sinni. Google Maps er raunverulega gagnlegt og ég er sannfærður að það hafi aukið lífsgæði. Af hverju? Jú, því ég held að svarið við spurningunni gæti einhver hafa hugsað ég vildi að ég gæti hvar sem og hvenær sem fengi leiðarlýsingu þangað sem ég vil fara, vita hversu langan tíma það tekur mig, hvort og hvernig ég get gert það með almenningssamgöngum og hvort það sé þess virði að fara þangað. Ég held að svarið þessari spurningu sé já, kannski ekki allt sem ein hugsun en allavega í minni bútum. Þannig, ef við tökum smá stöðutjekk, þá erum við óyggjandi búin að sýna fram á að snjallsímar auka ekki lífsgæði, að undanskildu Google Maps. En það að eitthvað auki ekki lífsgæði þarf ekki endilega að þýða að það eigi ekki rétt á sér. Ég held til dæmis að fínar espressovélar á heimilum fólks auki ekki lífsgæði þess umfram venjulegar uppáhaldingavélar nema fólk sé þeim mun meira kaffi áhuga fólk. Á sama hátt auka fínar myndavélar eins og þessi sem ég er að tala við ykkur í gegnum ekki lífsgæði eigenda þeirra nema fólk sé þeim mun meira áhuga fólk ljósmyndun eða jafnvel fagfólk. Ég keypti mér þessa myndavél og ég hef alveg notað hana en ég held hún hafi ekkert aukið lífsgæðin mín. Í besta falli fyllt upp í eitthvað gat í sálinu minni en líklega gerði hún það samt ekki. En það er allt í lagi, espressovélar og fína myndavélar auka ekki lífsgæði en eiga samt alveg rétt á sér því þessi tæki að minnsta kosti ekki skaðleg. En aftur að símanum. Vegna þess að klukkan 8 núna í morgun þegar ég skrifa þessa setningu hef ég ekki tíma til að hugsa upp gáfulegar skilgreiningar á skaðlegum tækjum eins og ég myndi svo gjarnan vilja gera. Svo við þurfum að komast í höfn á hyggjuvitinu. Það væri kannski ekki endilega rétt að segja snjallsímar sem slíkir séu skaðlegir, heldur hvernig við notum þá. Eða eins og uppáhalds hagsmunasamtökin mín í Bandaríkjunum segja guns don't kill people, people kill people. Málið er að litlu eðluheilarnir okkar ráða ekkert við snjallsíma og það sem þeir hafa upp á að bjóða. Eðluheilin vill dópamín, hann veit það og hann veit að hann færi það út úr tækin í vasaneinum sem er ósvo auðvelt að sækja þegar þú kúkar. Því það er auðveldar að skoða símann en að hugsa lífið og þú ert í símanum að meðan þú skeinir þér því þú kveiktir á 15 mínútna myndband á YouTube en þú hefur að minnstakosti sjálfsvirðinguna til að sitja ekki í 15 mínútur á klósettinu. Í raun er það talsvert afrek að geta látið símann vega salt á lærinu á meðan þú sækir klósettpapírinn en þú ert líka búin að mastera tæknina, hraðan og hornið sem þú þarft að kippa í klósettpapírinn með annarri hendi til þess að fá akkurat 2 blöð af pappír án þess að restin af rullunni afrúllist. Forfeður þínir væru stoltir af þér. En þegar þú ert búin að þvo þér hendurnar á þess að taka augun á skjánum ennþá 6,5 mínúta eftir
þú gætir alveg klárað og heyrðu áhugavert myndband sem YouTuber að mæla með, vil ekki missa því, svo þú ferð upp í sófa, bara eitt myndband, ekkert mál, fer svo að skrifa ritgerðina. Og það vita þetta allir og það hata allir þetta tæki. En aftur, það er ekki tæki, það er bara hvernig við notum það. Það er ekki heroinni, það er hvernig við notum það. Svo þú eyðir Facebook-appinu og líður vel í 2 vikur, segir ég sakna einskis en ert samt ekkert minna í símanum, svo þú nærði eitthvað app og blokkar Instagramin vegna þess að app eru bara vefsíður og þú gætir ekki blokka vafraðin í símanum. Því hvað þú þurftir nauðsynlega að googla eitthvað, þá stelstu bara á Instagram í vafranum bara til að checka eitt og litli eðluheilinn fattar að Instagram í vafranum er ennþá Instagram og app eru bara vefsíður, svo appið skiptir einhver máli og Facebook er líka í vafranum því app eru vefsíður. En það er ekki tæki, það er bara hvernig þú notar það. Svo þú sækir minimalist phone app, lætur plata því að borga $5 á mánuði til að gera símaðinn leiðilegan, því ef hann er svarthvítur þá er hann ekki jafn aðlaðandi. Því þú gætir ekki verið án símans, hann er svo gagnlegt tæki. Þú ert bara aðeins svo mikið í honum og það er bara út af þessum B-vitans litum. En síminn var alltaf leiðilegur, hann var aldrei aðlaðandi, en þú sækir samt í hann þó hann sé svarthvítur. Og þú fattar að þó það sé ekki tæki, heldur bara hvernig þú notar það, þá er eina leiðin til að hætta að reykja að hætta að ganga með sígarettur á sér. Að hata snjallsímann sinn en réttlæta hann með því að segja að hann sé alveg gagnlegur er eins og að halda áfram að ganga með sígarettur því það sé svo gott að geyma bíllyklana í sígarettupakkanum. Og nú ertu farin að hugsa, ég vildi óska þess að ég hefði aldrei fengið þetta tæki í hendurnar. En býttu, erum við ekki farin að nálgast skilgreininguna á auknum lífsgæðum sem við vorum að tönglast á áðan, nema úr öfugri átt. Býttu, ok, ímyndum okkur árið sé 2045 og að fólk sé að hætta að nota snjallsíma og við spyrjum okkur, var einhver að biðja þetta? Er raunhæft að ímynda sér að meðalmanneskja árið 2025 hefði hugsað með sér, ég vildi óska þess að ég gæti hætt að nota snjallsíma? Já, það er raunhæft og þú kemur út á göngunum eftir að hafa gengið í átt að ljósinu svo lengi og fattar að það losaði við snjallsíman myndi auka lífsgæðin. Svo þú leipur niður í geymslu, sækir gamla takkasímaðinn, ekki verra ef hann er snjallt samlokusími, hleðslutæki á sínum stað, hendur honum í hleðslu, færi SIM-kortið yfir og voilà, aukin lífsgæði á 5 mínútum. En býtu, hvað með rafrænu skilríkin? Ekki örvænta því þau virka vel í takkasímanum. 4 vikum seinna, þegar fráhvarfseinkennin eru liðin hjá, er eins og allt sé miklu skýrara. Þú ert búin að gleyma því hvað það er gott að láta sér leiðast, gleyma því hvað hugsanirnar þínar eru áhugaverðar og hvernig hugsanir verða hugmyndum sem verða að veruleika. Og áður en þú veist af ertu farin að skoða gamla bækur með úreldri tölfræði Evrópu sem samt ná að sá litlu fræi í hausinn á þér. Fræ sem verður hugsun, sem verður hugmynd, sem verður veruleiki. Takk fyrir mig. Takk. Já, takk fyrir þig. Þetta var pistillinn hluti sem við höfum eins og talað um. Við höfum rætt áður. Oft. Já. Ég held ég að mér þess að áður flutt einhvers konar pistil í þessu hlaðvarpi mjög sambærilegt en hérna. Algjörlega, ég hugsa það. Já, það er líka gaman sko að þú varst að lesa upp hana pistil og sérstaklega sjá Tómas við hliðina þér í snjallsímanum. Hann sko leit ekki upp sko. Það er frekar fyndið. Sem er mjög fyndið. Já, Tómi, vilt þú koma hingað og við skiptum eða? En málið er, ég ætlaði að gera þetta sem ég sagði síðast, þannig að sækja símann minn úr geymslunni sem ég gerði, svo virkaði hann ekki. Þannig að ég er ennþá með snjallsímann minn, en það er á dagskrá að setja hendum út og fá bara taka síma. Ég er búinn að sannfæra sjálfum mig með því að skrifa pistil. Stundum þarf ég að gera það, bara að skrifa mig í gegnum. Gegnum hugsanir. Starfsmaðurinn áðan á Hagavík. Þess að síminn sem þú ringir í, þú ert að ringja til að panta, það er bara svona gamaldags bleikur flip-phone. Ég sá gaurinn bara halda þetta á og ég er bara svona, hvað ákveður heldur maður? Já, þetta er alveg sniðugt sko. Og já, ég veit það ekki. Það er alveg satt með dópamínu sko, við ráðum ekkert við okkur, við erum alveg fíklar sko. En hefur einhver ekki beðið meiri afþreyingu einhvern veginn? Erum við ekki svolítið afþreyinga fíklar? Jú, en og hefur ekki einhver en hefur einhver beðið þú veist ég vil betri afþreyingu en ég veit ekki alveg hvað það er og þannig óbeint beðið þetta. Jú, en þú veist þessi sko pæling með að geta nálgast að hvar og hvernig sem er. Þú veist, ég er ekkert endilega að segja
að Netflix eða streymisveitur endilega að það séu slæmar en bara svona þessi pælingar geta einhvern veginn fengið það hvar og hvernig sem er Geta fengið það The man sko Akki getur fengið það hvar og hvernig sem er algjörlega, þetta er hæfileiki bara í Evrópu sko hvernig fannst þið kóngað? Ég sá glöggir hlustendur sá líka Argrím labba hérna og ná sér í kónga í miðjum pistli geðveikt súkkulaði er það gott? Djöfull, þetta er gott Við ætluðum að vera með miklu meiri smakkanir í þættinum komist ekkert yfir það við ætluðum að vera með mjólkusmökkun og appelsínsmökkun og eitthvað svona og kóngasmökkun einmitt og lega fólki að giska sko en þú veist kónga er það ekki bara hraun mínus crispy Rice Krispies jú er það jú Prins Pólo er þetta ekki bara flatt hraun jú þetta er æði þetta er bara eins og Prins Pólo en súkkulaði er ljósara Já, þetta er hraunsúkkulaði. Er það ekki? Ég held það frá góðu sko. Ég held að sé bara þetta er einfaldri útgáfan af hrauni sko. Ég viðurkenni alveg 10 tímar er alveg að take its toll sko. Já. Ég er alveg að vera hvað ertu að segja? Orkuleflið hefur lækkað. Já, það er komið svona smá þar í þetta sko. En við þurfum að klára út þess að ætlum við að tvöfalda þetta. Já, sko Bjöggi talaði það er ekkert að stoppa okkur að halda áfram eftir 10 tíma tja við sitjum bara hérna ég var alveg opið fyrir því að fá svo talað ef við vildum ég er svona að byrja að auga það komast bara upp í rúm og fara í síma minn og gera ekki raskat bara deyfa þig niður fá svo 2 tíma fyrir mig það er bara svo mikið í gangi alla helgina ég er bara eiginlega ekki búin að fá neitt nema svepp og þannig ekki búin að nóga honum heldur þannig ég er búin að vera bara svona ég er svolítið að hlakka til að gera bara ekki neitt í símanum eftir sko já ég skilji já sko gott þú sért ekki með taka síma sko við vorum með ég held reyndar að við skuldum smá auglýsingar og ég held að við ættum að taka lestra smá auglýsingum hafa komið einhverja nýjar smá auglýsingar inn ekki því að tala um mig sko ekki mjög neitt sko en bara því við vorum bara auglýsaðar svo oft sko er þá ekki en þú veist getur ekki bara lúpað þér og honum Bjögga aftur ekki bara lesið sömu auglýsingarna sko já ég er að segja þú veist þið eru búin að lesa báðir allar auglýsingarna en ekki eins hvað viltu að ég fara á editi núna og stingi inn bara já ég meina downloadi fælum og opni já ég meina bara í ég held að vera að tala bara fyrir sko fyrir þegar það er byrt efnið ég er bara að tala um streamið sko ég get ít á smá auglýsingar taka sko það er ekki mál ok hérna Bjöggi rétt með tölunum minna þess sko já hingað eru við komnir á ít á smá auglýsingar taka ekki alveg strax ég ætla bara að lesa nokkra smá auglýsingar bara því við erum búin að auglýsta það svo oft og við skuldum smá lestur ert þú tilbúinn? Ég skal lítið smá auglýsingar og tónlist og bara grazie mille Við minnum á íbúafund í Grafavogi vegna áforma byggingu nýs vændishús við Rimaskóla. Komdu og láttu þína skoðun í ljós og tryggjum að málið fái ánægjulegan endi. Félag Melludólga. Atelier Agency. Vantar þig áhrifavald eða aðstoð við að vera sýnilegur á samfélagsmiðlum? Heyrðu í okkur. Atelier Agency. ateliereagency.is. Þegar þú skeinið eftir númer 2, myndirðu sleppa því að skeina rassskoruna? Nei, þá skaltu ekki sleppa því að flossa. Flossi, flossi, floss. Ekki dansinn, heldur þráðurinn sem fer á milli tannana. Dr. Kristína Ben. Hlaðvarp stjórnendur athugið, sýnið nærgækni þegar rætt klósettmál og líkamsvessa. Ekkert fliss þegar rætt piss. Það að vera mál er ekkert gamanmál. Klósettmálanefnd. Rif, hryggur, lærisneðar og lundir við útvegum mannakjöt við öll tilefni. Afgreitt eftir pöntunum. Kaupfélag Suðurlands. Vantar því veikindaleyfi í vinnunni? Við erum með allar gerðir inflúensu og kórónuveira á lager. Hringdu fyrir hádegi og við sendum einhver til að hósta framan í þig sambandur. Veikindaverksmiðjan Síðumúla 23. Sími 554 7000. Hotsheep.is. Last minute deals á tours and experiences. Hotsheep.is. Iceland's hottest tours at a cheaper price. Það er ekki bara fínt. Bara nóg gott. Mjög
sko. Speglagerðin fægir, heilisspeglar, brotnirspeglar, stórirspeglar, litlispeglar, loftspeglar, gólfspeglar, veggspeglar og speglarspeglar. Ljósvangi 71, 101 Reykjavík. Nice, mjög gott. Já, sko, hvert erum við komin hérna? Sko, við erum með hérna leini dagskrárlið sem ég datt í hug að gæti verið að lesa upp úr handriti sem við skrifuðum fyrir mörgum árum. Ég, Björgvin og Tómas. Og þetta handrit hefur nú farið í gegnum nokkra lífdaga og ég deildi með ykkur, Argrimur, þú ert taka þátt í þessu. Sko, þetta er handrit til að gefa smá kontekst sem byrjuðum við að skrifa opnum blaðsíðu 13. Byrjuðum við að skrifa þegar við vorum ungir eftir að hafa séð mynd sem heitir Attack of the Killer Tomatoes og The Blair Witch Project og eitthvað svona og þetta var upphaflega bara svona grín sem við byrjum að gera einhvern tímann eftir skóla í byrjun sumars eða eitthvað og svo kláruðum við að skrifa þetta handrit og svo ídraði ég á því og bætti við og eitthvað svona og þetta er alveg skelfilega lélegt sko. Þetta er alveg svona einstaklega lélegt. Þetta er einstaklega, já ok, þetta voru, þú veist, hvað, 16 ára strákar sem vissi ekki neitt að skrifa. Og þú veist, við vorum alveg meðvitaðir um það líka á þessum tíma, þú veist, bara allir sem meðvitaðir um það, þetta var meira bara rugl, sko. En þetta fjallar sem sagt vinahóp sem fer í útilegu, 3 strákavinir og svo kemur frænka eins þeirra með í útilegu og það er í þessari náttúru þar sem þeir eru bílar þau eru föst og það er mannættugórilla og það er tjald sem étur fólk og þau þurfa að díla við það einhvern veginn og fyrst byrja þau að koma öll saman heima hjá einum stráknum og hittast fyrir útileguna og hann er að segja þeim og karakterinn heita sko Björgvin, Stefán og Tómas og stelpan þetta er svo kjánalegt sko. Þetta er bara svona þetta er svona sárt þetta er orðið cringy og þetta er svona sárt svona opinberun og stelpan heitir nafninu Hellkvella og ekki spyrja okkur af hverju Hellkvella hann kemst að því hann myndi leysa handritið Hellkvella þú ert hún ég er Hellkvella þú leikur hana Hellkvella það er nafnið hennar og hún er frænka karaktersins sem heitir Stefán og Stefán er leikinn af Tómasi og Tómas er leikinn af Björgvinni og ég leik Björgvin það er ekki bara að ruggla neitt nei, en þú leikur Stefán Björgvin, þú leikur Tómas og ég leik Björgvin já, ég leikur Tómas og Argrimur, þú ert Hellkvella ég er Hellkvella og mamma já, þú mátt líka vera mamma en við byrjum inn í stofu hjá Stefáni er það ekki blaðsíða 13? Blaðsíða 13 og þetta er sem sagt stendur fyrir utan hús já, úti, fyrir utan hús, bla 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 og svo inn í stofu hjá Stefáni og hérna blaðsíða 13 og hérna þetta er sem sagt heima hjá Stefáni og Hellkvella er frænka hans og hún er neitt til að koma með þeim og vera með þeim í þessari útilegu sem þau eru að fara í sem hún vildi ekkert fara í og strákan eru svona ennþá ég veit að ég samþykti á þann að lesa þetta handrit en ég er að snúa ég veit það þetta er alveg skelfilegt sko. ég bara gleyma ekki að skelfilegt ég var bara eitthvað, ó nei ég veit það, og sjáum bara hvað komst langt mér langar að ná einu atriði en það er nokkra blaðsíður inn en sjáum bara hvernig flæðið er ok, ég skal lesa lýsingar inni í stofu hjá Stefáni hvað, 13? já, þetta er svona fyrir miðju blaðsíðu 13 já inni í stofu hjá Stefáni þar eru Hellkvella og Stefán Stefán leggur síman á og segir Björgvin er að koma
þá er Aggi. Ég finn þetta ekki, sko. Þetta er... Já, ok. Já, Stefán, hann segir... Björgun að koma. Er hann skemmtilegur? Hann legendi. Núna heyrum við sturta niður. Tómas gengur út af baðherberginu. Hann með vídeokameru í hendinni og að taka upp sjálfan sig. Myndavél Tómasar. Nú hef ég lokið við að gera þarfir mínar og eftir vandlega íhugun hef ég komist að eftirfarandi. Eðlismassi 1,8. Lengd 2 x 4 cm plus 1 x 9 cm plus 3 x 12 cm. Geisli 1,5 cm. Rúmmál 375 rúmcentimetrar. Massi 674 grömm. Litur kastaníubrún. Niðurstaða borða meiri trefjar. Venjulegt sjónarhorn. Tómas lítur á Stefán. Heyrðu, ég fann að mamma var að kaupa nýja tegund á klósettpapír. Fáðu hana til að e-maila með típuna svo ég geti... Tómas fokkaður. Ok. Tómas lappar aftur inn á klósett. Stefán face pólvar. Tómas gerir það líka. Guð minn gott. Hvað er hann að gera með þessum myndavél? Hann tekur allt upp í þessu vídeobloggi sínu og setur á þessu ógeðslu vefsíðu sína. Hann dæmir meira að segja kúkinn sinn. Hann reyndi einu sinni að dæma kúkinn minn. Oj. Djöfull er ógeðslegur maður. Nú sjáum við Björgun hjóla með töskuna á bakinu. Hann heyrir bípað og hann bregður svo. Ok, við ætlum að hoppa aðeins áfram og við ætlum að fara undir lok eða byrja næstu blaðsíðu. Sko það sem ég vil segja samt, þú veist, með þessa kúkamælingar þú veist, við sátum inni á skrifstofu hjá þér og vorum raunverulega að reikna út hvað kúkur væri stór og er líka bara skellir hlæjandi sko. Við sko geltandi örgulega. Já. Ok, já. Hérna nei, ok, höldum bara áfram. Nú sjáum við Björgun hjóla með tösku á bakinu. Hann heyri bípað, honum bregður svo mikið, hann flýgur fram fyrir sig, hann stendur upp og næri hjólið. Skot af húsinu á Stefáns. Hvernig ætlum við að taka þetta upp? Ætlum við bara einn okkar að faceplant á hjóli? Já, bara með góðum vilja sko. Inni, heima hjá Stefáni. Tómasi Stefáni? Já, Stefáni. Hellkvelda Stefán og Tómas sitja við borð og eru að tala saman. Hei krakkar, sáu þið heimsmeistaramóti í hestamennsku í gær? Hann Gráni frá Botskriðu var óstöðvandi í tjöldinu og knappinn. Já, hann var nú ekki síðri. Ég verð samt að segja að Rauður frá Hallgerðarmýri komi nú skemmtilega á óvart. Þú segir ekki. Úti, fyrir utan hús Stefáns. Björgun kemur að flegiferð niður brekkuna öskrandi. Heimi á Stefáni, það heyri slátt öskur og þau líta hvert á hana. Björgun klessir á og flýgur áfram. Dettur, stendur upp og byrjar að labba dyrunum. Já, inni, heimi á Stefáni. Hei Hellkvalla, var það vond? Hvað? Þegar þú fjast af himninum. Stefán hoppar út í skjánum. Mér líður illa. Þetta er óþægilegt. Þetta er svo óþægilegt. Dyrabjallar hringir. Stefán stendur upp, dustar af sér. Ég með það. Stefán gengur á dyrunum og opnar. Ói, bara ég get ekki. Gefli. Blessa. Hvað sé Gefli, gott inn? Nei, blessa, Gefli húnin. Hellkvella situr við borðið, horfir á Björgun. Hún hnusar út í loftið og kúar svo og grípur fyrir vitsjar. Finn ég pissulísis svitaðaraksbyrjarlegt. Björgun gengur fram. Nipp. Björgun gengur fram hjá henni og horfir á Stefán með blöndu af því að vera hneykslaður og hissa. Hann bendur á Hellkvella og segir eitthvað í lágum hljóðum. Hellkvella kúast aftur. Björgun og Stefán setjast við borðið. Jæja, þá erum við öll mætt. Fundur settur. Ég vil koma því að framfæri að aðeins sá sem heldur á þessum penna hefur orðið. Fyrsta mál á dagskrá, þetta er Hellkvella, frænka mín sem ég er alltaf að tala um. Hún var að flytja inn til mín og mömmu á meðan mamma hennar og pappi er í útlöndum. Hún ætlar að koma með okkur í ferðina. Hellkvella, strákar, Hellkvella. Í öðru lagi, áfangastaður.
Eins og þið vitið ætlum við að fara á draugaveiðar. Ghostbusters. Haltu kjafti. Staðurinn sem við ætlum á er þekktur fyrir draugagang og reimleik. Þar á drápstjaldið að vera. Strákar, þið þekki söguna. Ég þekki hann ekki. Þegiðu kona. Og svo kemur Þegiðu kona. Ok, shit. Svo kemur eitthvað rosalangur texti af veggur og texta. Bla bla bla. Og já, svo fara þér út í ég get ekki sko. Er þetta ekki allt mikið eða? Er þetta ekki bara ágætt? Jú. Er þetta ekki bara flottu smjör þegar við erum af fornum fjöndum? Þetta er alveg skelfilegt. Þetta er alveg ógeð. Þetta er svona kaldur sviti sko. Þetta er svo vont sko. Það sem er vont er að við sóttum eitthvað styrk á Garðabæ eða eitthvað. Já, við sóttum styrk á Garðabæ og fengum eitthvað styrk upp á 10 skall sem er ekki neitt. Sem er ekki neitt. Þú veist, sem var eitthvað svona til að en það var samt meira þá. Já, algjörlega, en þú veist, náttúrulega, þú veist, samt, ekki neitt, en samt, við fengum styrk, við sendum inn þetta handrit og ég veit ekki hvort einhver hafi lesið þetta handrit. Örugglega ekki. Og örugglega ekki, og svo mættu við einhver til þess að taka á móti þessum styrk. Alveg rétt. Og þú veist, við vorum að hitta eitthvað, ég veit ekki, eitthvað svona fólk úr bænum, í einhverju nefnd. Og þau bara, já, hvað er þið að fara að gera? Og við ætluðum að gera þetta. Við ætluðum að plana, við vorum að byrja að teikna upp og setja upp einhverja helgi sem við myndum fara á gista og gera þetta. Já. Við vorum þess að fengum einhverja lánaða myndavél og byrjuðum að taka upp eina senuna. Þetta er skelfilegt. Þetta er alveg fyndið. Þetta er fyndið að hugsa um þetta, sko. Þetta er alveg fyndið. Þetta er alveg erfitt líka, sko. Þetta er svolítið vond. Þetta er helvítið vond. Allan, það gerði allir, og þú veist, ég bara sé ekki eftir neinu, sko, þannig sé. Þetta var ótrúlega gaman. Ég myndi sjá meira eftir ég hef ekki gert neitt. Já, ég meina, það var gaman hjá okkur þegar við skrifum þetta. En náttúrulega ekki frábært, sko. Já, hvernig er sumarið að leggast í byrjunin á sumrinu? Bara nokkuð vel, sko. Hvernig, ertu með eitthvað fríplanað? Nei, við erum eitthvað að skoða þetta. Alltaf ekki að leggjast vel í dóttur þína. Hún virðist ekki vera ánum með veðrið. Svona því sem ég sé. Ég er alltaf að sjá einhverja myndir í hérna story og hún er alltaf einhverja þvílíka skeifi bara. Já, hún er svolítið þungabrún. Brún og þung. Ekkert af því. Heyrðu, ég var að hugsa, til þess að loka þessu, þú veist, fara í fréttir eða? Við getum tekið fréttir í hvað kortir. Já, eitthvað svoleiðis. Já. Eitthvað annað, vil ég tala um eitthvað? Þú ert svo búinn. Ég er alveg búinn, sko. Þetta handrit átti að fylla upp í tíman. Ég er mjög ánægður með við gerðum það ekki. Já, það er bara fínt. Eigum við að halda sumartónleika? Eigum við að fá Agga til að kynna Eurovision? Gulluð átt að gera. Það er Eurovision tökur. Ég náði ekki að klára hana, sko. Klára hvað? Ég voru með óundirbúna kynningar og já, við náðum ekki að klára alltaf. Hvað sér, Eurovision? Ég getur tekið mjólk. Það að horfa? Já, ég horfa. Allt þú horfa? Já. Ég held ég nenni ekki. Hei. Nei, mér finnst ég leiði, ég sá fréttina hérna íslenska keppendur og bara eitthvað, ég er stolt af mínu landi og það var eitthvað svona, ok, það var bara flott. Great stuff, þá má bara vera það, vera í Eurovision og syngja um eitthvað drast. Já. Ég veit ekki. Já, þetta er náttúrulega, I don't know, ég er ekki mikið að fylgjast með, ég er ekki búin að hlusta lögin í ár. Ertu búin að hlusta lögin í ár? Nei, alls ekki. Ég held ég að við hlusta svolítið í fyrra. Við tókum svolítið grein að gera, nei. Já, jú, það er grein góð að gera. Vorum við þátt Eurovision? Já, við höfum gert það. Tókum við Eurovision þátt? Ég man ekki, nei, kannski hitti fyrir. Hitti fyrir að vorum við svolítið ítalega þátt. Já. Það var fínt, sko, þannig sé. Ertu búin að grilla? Ég er ekki byrjað að grilla. Já, ég er búin að kaupa grill, ég keypti grill í fyrra. Já. Það er ekki bara niður í geymslu það sem við sáum? Jú, það er niður í geymslu. Og náttúrulega Íslendingar verða grillóðir, sko. Það veit bara hvert mannsbarn hérna á. Það er auðvitað helmingur hérna borgarinnar að grilla í kvöld, sko. Ég myndi alveg hugsa það, sko. Það var svaka grillitt í gær, sko. Vesturbærin bara ilmað af própan á gasi, sko. Própangas. Lamba kjöti, sko. En það líka var nú veður í gær og í dag fyrir grill, sko. Já, ég hérna, þegar ég keypti grillið mitt í fyrra, ég held ég hafi sagt frá því, þá, þú veist, fór maður að sækja eitthvað vöruhús
og þegar maður mætti í vöruhúsi þá var bara, þetta var sameiginlegt vöruhús fyrir Elko og þetta niður á Skarfagörðum já, Skarfagörðum, eitthvað svoleiðis bara fyrir nokkuð stór fyrirtæki einhver svona lagerfyrirtæki og það var bara þegar maður mætti það voru bara staplar þú veist bara í sko 7 metra hæð af grillum steps upon steps já, og þetta voru bara alls konar típur af grillum eins og þú veist bara á þessum tíma þá kaupa Íslendingar bara 10.000 grill á ári og svo bara í lok sumars þá þeim hent og svo bara, þetta einhver svona hringur bara eins og svaka grill útsala vantanlega í lok já, við keyptum þetta samt bara í júní á fólk ekki grill eða bara rúlla út bara 10k og 10k ég skil ekki hvernig það getur verið endanlaust keypta grill ég veist við að við erum með sama grill hérna með fóreldrum mínum já, ég meina, eðlilega, flestir eru með sama grillið sko. já, þú kaupir alveg grill á hann að duga eitthvað ekki já, þannig að, nei, og ég má bara líka við mættum í Elko, vorum að skoða grillin og voru svona 7 önnur pör að skoða grill já. Það kaupa líka allir þetta grill þetta er þessi miðjustærð já, þessa típu, er þetta ekki Weber grill eitthvað svona, þú veist, það eru nokkra stærðir en þú veist, mér líður svona önnur hver ég ætla bara að ungt par á þessum ég finnst að ungt par er bara með svalir og það verður þá bara að vera nógu lítið til að passa á svalirnar sko, en samt nógu öflugt til þess að geta grilla sko. það er eitthvað gaman að grilla sko. það er alveg gaman og það er gott hann er glott á okkar manni Helga þegar hann var hérna í Helgi, þetta var bara yðnaður rumburinn hann með 3 grill og við sem sagt mættum í 30 samali þar sem var grillað vel útilagt í grilli og engin hambúrgar, það var bara kjöt það var bara rumpur, rumpsteik það var virkilega næst sko. Sko ég rak augun í hérna smá svona fréttir ég fór á MBL og skoði hana mest lesið og mér fannst þetta áhugavert bara titillin og fyrirsagnar á fréttunum það voru 4 fréttir á sama tíma í 10 mest lesnu fréttar MBL þannig að þetta er bara yfir sömu vikuna eða sama daginn eða eitthvað og þetta er titillin á fréttunum myndskeiðið sem sýnir snjókomuna í Njarðvík vekur athygli ein vinsælsta Airbnb íbúðin á Tenerife vekur hrifningu Íris Líf vekur athygli fyrir hagnýtt sparnaðaráð og svo síðast að dúllugisting á Hofsósi vekur athygli það er einhverju top journalism já, bara it's finest það er einhverju MBL bara búin að fatta bara svona, þetta er eitthvað svona nýtt clickbait það er eitthvað nýtt, bara svona, já við setjum þennan frasa það bara klikka þetta er bara eitthvað en þetta er svona allt eitthvað frá Smartland þetta er allt eitthvað frá Smartland sko þetta er ekkert eitthvað Helgi Seljan er eitthvað þessar hljóðupptökur vekur athygli nýja fjármálaáætlunin vekur athygli nei það er ekki tannig sko en þetta er ég bara veit ekki hvað er að rýna í þegar segja vekur athygli er nóg bara eitt umtal eitthvað efni sé athygli eins og þetta hérna, eitt af einhver sparnaðaráð það er bara svona eitthvað íslenskt myndband verður frekar væral á TikTok það bara vekur athygli já kannski það er alveg rétt svo var hérna fréttum að einhver maður lét býta sig sko viljandi bara sjálfur heimi á sér á snák lét snáka býta sig 200 sinnum og svo hafa vísindamenn uppgötvað það og bara í alvörinu geta nota það eitthvað svona hann var bara að gera þetta heima á sér og svo sendi hann bara á vísindafólk heyrðu ég er búin að hérna láta snáka býta mig svolítið oft bara eitthvað svona flippi hjá mér og vísindamenn bara, já ekkert í flippi, hann er var þetta ekki kóp, hvað slanga var þetta? Ég held að hann hafi látið alls konar snáka býta sig hann er ykkur sko rafvirkið eitthvað í, þú veist, ykkur fenum þarna í Louisiana eða eitthvað og hann var bara, þú veist, ég nenni ekki að deyja eitthvað hérna en hann ákvað bara að sankaði sér ykkur snákum og bara reyna að búa til ónæmi fyrir þessu og sagði bara eitthvað, já, ég er svona casually lent 3 sinnum í dá upp á spítala og var eitthvað svona en er hann ónæmur? Já, og hann er bara í alvörun að hjálpa að lækna vísindunum með þessu þeir eru að nota bara að búa til mótefni úr blóðuna því að hann er bara búin að vekja upp bara sjúklega mikið af einhverjum T-frumum og hann er svona litla stelpan í Last of Us smá, já nema bara sinnum 300 og snákar í staðan fyrir sveppafólk já ég laka til að sveppafólki kemur ég er svo hræddur við sveppi sko. Ertu hræddur við sveppi? Já, þetta sveppir eru, þetta er akkurat svona þú veist, þetta er svo mikið einhver svona sveppir svona drasli geti tekið yfir heiminn fólk er að segja þetta en þú veist, er það?
Ég meina það alveg bara því þeir eru invasive, við erum þegar að fólk díla nú þegar við ýmsa sveppi í líkamanni sko. Sveppir að taka yfir heiminn, vekur athygli. Tommi á TikTok, tala sveppi. Ég meina það eru til sveppir sem taka yfir lífverur og bara nota þér þangað til að þeir, það eru næring farin. Já, við erum ekki, það er ekki einhver bounce and leaps að einhver fokki lúði borðar einhver svona gaur aðeins flóknari. Það er alveg rökréttar að vera hræddur við influensuveiru eða eitthvað sko. Já, ég er bara svona, þetta er svo, ég líður eins og þetta sé viable möguleiki að það gerist. Og þess vegna finnst mér að vera svona. Þannig þú ert alltaf svona smá þegar þú kynnist nýja fólki. Hvað heitir þú? Ég heiti Sveppi. Að þú ert hræddur að það sé sýkt að Sveppi. Þannig að þú horfir ekki á Last of Us? Ég er búinn að sjá fyrstu seríu en ég er ekki byrjaður á annari. Nei. Ég er svona alltaf binsa þegar það komið allt út bara. Já, ykkur finnst þetta gott stöð? Þetta er gott stöð. Finnst það mjög fínt. Er þú ekki búinn að sjá þetta? Ég er ekki búinn að sjá þetta. Ég átt bara eftir að koma eitt á þetta. Hvorugt eða? Já, ég er ekki búinn að sjá. Nei, ég er ekki búinn að sjá. Þú hefur spilað leikina ekki? Eða hvað? Ég hef spilað fyrsta leikin. Þegar Steppi var gamer. Það er alveg fyndið hvað mörg atriði eru bara svona í þáttunum bara, já, ok, þetta er tölvuleiki atriði. Aha. Já. Ok. Það var svona einhver dettur niður hólu og það lokast einhver hurð þannig að þú getur ekki fætt tilbaka eða eitthvað við þurfum að finna leið út. Það er rétt, já. Það er svona mikið sem er bara allt í lagi, þau gera það vel sko. Í anda þess sko, Gaur lét býta sig af 100 górilum og er núna orðin tung sár. Hvað er að fokkin fyrir þetta? Steppi er að púla algjöran Steppi er að fá heilablóð að setja 8 mínútur í streymislokk þá er Stefán að fá heilablóð. Þá þurfum við að fara Bombardír og krokodíl bara að rölda með henni yfir á spítalan. Brr patapim. Hérna ætlaði sé fljótlegra að koma fólki úr þessu húsi þessari íbúð á spítalan á eigin nótum eða með því að hringja sjúkrabíl? Ef þú ert með bíl hér ég er genuine að pæla það er potið hraðara sko. Nei, ok, við hérna 8 mínútur strákar, 8 mínútur fókus og þessi þáttur er búinn. 8 mínútur sko, 100 gaurar 1 górilla. Ég er þá því að mennirni vinna sko. Já, sko, ég veit ekki hvort ég vilji tala nákvæmlega þetta meira bara svona phenomenonið að þú veist hvernig þetta svona tekur yfir svona heimskari umræður sko. Þú ert náttúrulega mikið þú spyrð mig að einhverju svona löguðu 3-4 sinni í viku en svo þegar þetta var mainstream þá hatar hann. Já, þá er þetta allt í einhvern veginn ég er ekkert að segja þetta sem aðstæð, þetta eru góða pælingar, það er bara búið að krifja þetta og ég held bara kannski að okkar þú veist, einhver 2 cent á þetta kannski skipti engu sérstökum máli en hversu marga 5 ára krakka myndið þið geta tekið í slag? Þú veist, þetta er sama spurningin þú veist að segja hér var asnalega þetta er spurningin, þú hefur bókstaflega spurt mig mér finnst þú bara fín en ég bara, það er búið að krifja hana það er búið að komast að niðurstöðu með það og hún er hver? Górillan á ekki sjans allir helstu górilu sérfræðingar heimsins hafa komið fram nei, það var skrifað grein þetta á Vísi náttúrulega og þá veistu að þetta er dáið sko. Ef að Jakob Bjarnar er búin að krifja þetta þá náttúrulega Jakob Bjarnar þá var hann ekki einhvern veginn svona örgulega hvernig? Jakob er það rúss? Jakob það sé smá að römpast en það hvernig er Jakob Frímar líka einhvern veginn svona hann talar mjög skvingið hann með djúpa röddu og talar mjög háflögt sko. ég er ekki með hann sko. Jakob, má ég sjá Jakob Bjarnar eftir? Jakob getur þú látað að segja tung ok, hérna fleiri eftirhermur eftirhermur keppni skjótið á okkur akko, ég og ekki keppum
Stebbi, gerð þú Jamie Carragher? Jamie Carragher Hann góður í Er það einhver fótboltagaur? Já, Tommi vildi bara gera það sjálfur Já Nei, mér langar að heyra þig reyna Ég veit ekki eins og hver fótboltagaur Ég helst í alvöru Fyrrum fótboltagaur og að ég gæti vita Nei Takk fyrir Höll Tómas Ok Já Okay. Go to kvenmannsröðin Já, nei, sko lykillinn að því að sko oft hoppa á milli kynja í svona held ég í svona eftirhermum er að bara gera eitt orð skilur, eða eitt hljóð jafnvel. Þannig að Halla Tómas í Krónunni að fatta að uppáhalds sultanennar er búinn skilur, að gera bara eitthvað svona ekki það, þú veist, ég bara svona þetta er dæmi hluti sem ég held að í staðin fyrir að vera með heila setningar í einhverju annari rödd, sko Ó nei Sultan mín er búinn Já Náði hann ekki vel? Jú, mjög Byttum með einhvern annan forseta Annan forseta? Kristján Eldjárn einhvern annan forseta sem var á undan Gunnar TH og eftir Vigdísi Finnbogadóttur Nei bara einhvern Takk þú Joe Biden Ok, ég get gert Joe Biden My fellow Americans Góðum við Barack Obama Let me introduce my vice president, Joe Biden. Og Joe Biden kemur. Hello, I'm Biden. Eitthvað svona. Það er Joe Biden. Hello. Aki, takk þú Björn Jörund. Akkur svarar hann? Björn Jörund. Er ekki neina svona? Eitthvað svona. Það sagði ekki neitt Leif mér að taka Björn Jörund þegar fattar að einhver stal handklæðin hans í sundkljáunum í Árbænum. Hann fer aldrei í Árbæ Í Vesturbæjarlauginni. Hei Geri Og takk þú Ingvari. Ok, þetta er Ingvari að hitta Björn Jörund í Vesturbæjarlauginni og þeir deila hann og þeir deila þeir skasta rassin sinn saman hei hei gigidi Þetta sem við köllum uppfyllingarefni. Það eru 3 mínútur. Já, við 2 mínútur upp. Ok, ein eftir hefnum upp. Oprah. Björk. Oprah fattar að Björk tók handklæðinar í Vesturbæjarlaug. Oh no! Gigidi. Eitthvað svona. Ok. Og Björk er svona ég er bara í klefanum að þurrka rassana með handklæðinu Ég verði að skásta eftir hann Það er svona sko Eitthvað svona Mjög gott Fínt Ok Bogi er hættur Hann er hættur Og síðustu orðin hans var Er það Bói Ágúst að Bói Nils á Íslandir? Já Við erum að segja Boga Ágúst Bogri Ágústsson Og síðasta orðið hans var Aufúsugestur Það var alveg skrítið Já, hann sagði samt að viljandi hefði hann ekki valið neitt sem var á veðböngunum Eðlilega, ég skilði það Hann vil ekki stuðla að veðmálum Aufúsugestur En Aufúsugestur er orð sem ég bara hef aldrei heyrt Ég hef ekki einu svona heyrt fyrirpartan af því sem er Aufúsu Aufúsu? Og hvað þýðir Aufúsugestir? Ég held að það hefur bara verið velkomin gestur Já, eitthvað slags En sem sagt, þetta er Bogi Ágústsson að segja Ég vona að handklæði mitt hafi verið Aufúsugestur við Björn Jörund í Vesturbæjarlauginni þegar hann fattar að Björn Jörund tók handklæði sitt Það er samt svo skrítið að veðja á þetta Ég var að fara að taka eftir hérna sorry
Ég er bara miskildi. Ég vona að handklæðið mitt hafi verið auðfussugestur. Hvernig var Björn Jörundur aftur? Hvernig var Björn Jörundur aftur? Ég veit ekki, ég veist svona. Já. Það er ákvæmst og ég. Þú, hvað ertu að segja? Ég ætla að segja, mér finnst ógeðslega skrítið að þetta sé veðmál. Hvað síðast orðið hans? Já. Því að þú veist. Það er alltaf veðmál. Nei, þú veist, ekki það, heldur bara svona, hann gætt valið, eða þú veist, hann gætt séð veðmálinn og breytt. Já, og þú veist, það er náttúrulega engin, hann hefði bara getað valið eitthvað eitt og bara veðjað á það sjálfur. Já, eða þú veist, eitthvað. Ég er alveg nokkuð vissum að sé ekkert eftirlit með því eitthvað svona boga veðmálinn, skilur það getur bara riggað þess að nenni algjörlega. Heyrðu, klukkan er orðin og ég held að við segjum þetta þá bara gott í dag. Takk fyrir að hlusta eða hlustuð, takk fyrir að horfa eða horfðu, takk fyrir að senda okkur post eða sendu post og ekkert að frétta að gmail.com. Takk fyrir að kommenta á streymið. Takk fyrir að kommenta á streymið. Ég held að það séu 3 manneskjur sem kommenta á streymið. Takk fyrir hlustunina í 200 þætti og rauðin dags í dag var bleikur monster. Stittur alveg þáttur í dag voru löggan. Ótrúlegt að sagða. Já. Manstu hvað það sagðir? Fyrir 10 síðan. Treystund eða það er traust eða landsbyðar treystum brjóta niður lögreglan eitthvað svona. Þetta er slagurinn hjá lögreglunni. Já, við þökkum bara, þú veist, Steini og Björk og Alexander og Hákon og Ingu og Eldklárum, Gunnlaugu, Rebbu, já, Andresi auðvitað, Gunnlaugu, Rebekku og Laufi. Þökkum Alexander og Áskeri og svo þökkum við auðvitað já, Aggi er náttúrulega líka bara partur af þessu hlaðvarpi, hann er ekki gestur sko. Ég er ekki auðfúsugestur. Þú ert ekki auðfúsugestur, þú ert bara partur af þessu, hvað sem þú vilt það ekki. Tómas, takk fyrir að tækna með okkur. Ekki mál. Virkilega vel þegið. Já, ég veit ekki. Viltu bæta einhverju við það? Ég ætla að aðtöku hvort það væri komin einhver síðustu komment, einhver svona bless komment, en watch-talan fór niður úr 5 í 4 allavega. Það er 4 núna. Já, fólk veit að þetta er klárast. Þannig að hún fór aftur upp í 5. Bara hérna haldið áfram að horfa. Það er margt að vera að senda á mig. Gott konga. Gott konga, já. Erum við að glabba? Hún er að fylgjast með kallur. Nice. Já, er það ekki bara? Bara slút. Ég held að. Slút kapút. Bless, takk fyrir okkur. Bless. Takk, bye. Og ég set að við komum aftur. We'll be right back. Vada.